Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn, vinsamlega gefið forseta hljóð, þriðjudaginn 3. desember. Forseta langar í upphafi fundar að óska Reykjavíkurborg, byrjum á því, til hamingju með góðar kosningar, þá meina ég framkvæmdkosninguna og starfsfólk Reykjavíkurborgar stóð hér í ströngu, fleiri hundruð manns út alla borg. Forseta langar einnig að óska nýkjörnum þingmönnum úr borgarstjórn til hamingju með kjörið og annars bara öllum öðrum til hamingju með góða framkvæmd lýðræðis í þessum kosningum. Við erum allavega sátt og sæl með framkvæmdina þó að við séum miðsæl með niðurstöðuna. Það nú bara þannig. En lýðræðið fékk að segja sitt og hér erum við í dag á þeirri lýðræðisveislu sem borgarstjórnir í síðari umræðu fjárhagsáætlunar. En forseti hefur ákveðið að umræða fyrir fyrsta lið á dagskrá fjárhagsáætlunar Reykjavíkurborgar fyrir árið 2024 og annan lið á dagskrá sem 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2024 til 2028 fari fram samhliða. Í lok umræðunnar verða teknar fyrir það breytingartillögur sem hafa borist áður en gengið verður til atkvæðagreiðslu áætlunina sjálfa. Mælendaskrá dagsins hefur verið birt á heimasíðu borgarstjórnar en samkvæmt hefð gert ráð fyrir að allir borgarfulltrúar taki til máls óski þeir þess. Í samræmi við ákvæði samþykkta ræðutími óbundinn en að öðru leyti umræðan í samræmi við hefðbundin fundarsköp. Og fyrstur á mælendaskrá tekur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, kæra borgarstjórn, ég tek undir með hamingjuóskum til nýkjörinna þingmanna hér í salnum en ætla að hefja þá aðra umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2025 og 5 ára áætlun. Og eins og fram kom í fyrri umræðu þá gerir áætlunin ráð fyrir því að við skilum afgangi á næsta ári en frá fyrri umræðu hefur komið ný þjóðhagsspá frá Hagstofu Íslands sem starfsfólk fjármála- og áhættustýringarsviðs borgarinnar hefur rýnt og við gerum grein fyrir áhrifum þessara nýju hagspárar á fjárhagsáætlun síðar í ræðunni. En við skulum aðeins renna yfir til upprifjunar hvernig fjárhagslegu viðmiðin okkar í fjármálastefnunni ramma inn markmið borgarinnar sjálfbæran rekstur. Fyrir ári síðan samþykktum við áætlun sem kvað á að við myndum ná jákvæðri rekstrarniðurstöðu á þessu ári og það að standast áætlun, samkvæmt útkomuspá. Við vorum þetta þá glæran sem við sýndum hérna í desember í fyrra og þá gerðum við ráð fyrir því að veltufyrir frá rekstri sem hlutfall af tekjum yrði enn á rauðu, þar að við myndum ekki náð því marki að komast yfir 7,5% og spáðum því þá að það mark næðist ekki fyrr en 2027. Síðan hér við fyrri umræðu í byrjun desember þá sýndum við þessa töflu sem hér ofar á glærunni og þá var gert ráð fyrir 7,4% veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum en eftir nýja þjóðhagsspá þá komin örlítil breyting og það þá hérna við seinni umræðu glæran eða fjárhagslegu viðmiðin neðar á glærunni og sýnir að veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum þá gert ráð fyrir það verði 7,7% á næsta ári og þannig gert ráð fyrir því að öll markmið fjármálastefnunnar verði uppfyllt á árinu 2025. Þannig að við erum að ná svona eitthvað af þessu nú svona stærðir sem við kannski höfum ekki áhrif á en hagspáin gerir ráð fyrir þessari breytingu. En svona stóra myndin í þessi við erum að ná markmiðum okkar frá því síðustu fjárhagsáætlun hraðar en við gerðum ráð fyrir, sem að var jákvætt. Nú, ég held að sé líka tilefni til þess að ræða aðeins eða renna stuttlega yfir skuldahlutfall sveitarfélaganna hérna á höfuðborgarsvæðinu af því að það var umræða það fyrir ekki löngu að skuldir Reykjavíkurborgar að þær væru óvenju háar og einhver samanburður sem náði aftur í tímann og það því áhugavert að bera saman skuldahlutfall sem að
sýnir heildarskuldir og skuldbindingar á móti tekjum A-hluta sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu samkvæmt fyrirliggjandi fjárhagsáætlunum, sem sagt inn á næsta ár. Og á næsta ári þá gert ráð fyrir að skuldahlutfall Kópavogs verði 105%, sem þá lægst á höfuðborgarsvæðinu. Skuldahlutfall Garðabæjar 122%, Mosfellsbæjar 129% og Hafnarfjarðar 132%. Og skuldahlutfall Reykjavíkurborgar A-hlutans hins vegar áætlað 109% og það því næst lægsta skuldahlutfallið á höfuðborgarsvæðinu. Og ríkið þarna rétt undir 150%. Og það bara fínt að halda þessu til haga og kannski sem skiptir mestu máli að horfa til framtíðar hvernig erum við að ná árangri á núna og á næstu árum. Og svo náttúrulega stefnum við hratt í þá stöðu að greiða niður meira af lánum en við tökum ný til fjárfestinga og það þrátt fyrir að við séum í miklum vexti í borginni með fjölgun íbúa og mikilli húsnæðisuppbyggingu og fjárfestingar sem tengjast því. En rennum þá yfir nýja þjóðhagsspá og forsendur frumvarpsins. Forsendur frumvarps af fjárhagsáætlun 25–29 byggja á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands sem var birt 16. apríl síðastliðinn, en þann 4. nóvember desember reyndar, birti Hagstofan uppfærða þjóðhagsspá framvindu í efnahagsmálum næstu 5 árin. Og breytingar hafa orðið á horfum í efnahagsmálum frá því í vor eins og við sjáum á þessari mynd hér, þar sem að spárnar eru bornar saman. Verg landsframleiðsla eða hagvöxtur fyrir árið 2025 lækkar 0,6% stig og gert ráð fyrir að atvinnuleysi verið 4,1% árið 2025 sem nánast óbreytt frá fyrri spá. Verðbólgan sem hefur nú reynst þrálát en gert ráð fyrir því að vísitala neysluverðs hækki 0,6% stig frá síðustu spá Hagstofu og verði 3,8%. Það gert ráð fyrir því að launavísitala hækki 0,7% stig og verði 5,8% og þá hefur gengisþróun talsverð áhrif á fjárhagsáætlun Orkuveitunar og þar með samstæðu Reykjavíkurborgar, en í endurskoðaðri spá ekki breytingu spáð á gengi krónunnar. Fjármála- og áhættustýringarsvið hefur yfirfarið áhrif nýrrar þjóðhagsspár á rekstur A-hluta. Heildaráhrif á rekstrarniðurstöðu A-hluta eru metin neikvæð 173 milljónir sem hefur í för með sér að rekstrarniðurstaðan lækkar úr 653 milljónum í 1480 milljónir. Heildaráhrifin á handbært fé A-hluta eru jákvæð 739 milljónir og hækkar þannig handbært fé í árslok úr 9.858 milljónum í 10.597 milljónir. Og það mat meirihluta Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að það sé nauðsynlegt að bregðast við þessum breyttu forsendum eins og kemur fram í breytingatillögum 13–16 sem lagðar voru fram í borgarráði 28. nóvember síðastliðnum og ég mun mæla fyrir hér á eftir. Og þá rétt að fara í þessar breytingatillögur og fyrst hér tillaga 1 vegna jafnlaunastofu. Lagt til að fjárheimildir mannauðs- og starfsumhverfissviðs verði hækkaðar 3 milljónir vegna leiðréttingar á launa- og rekstrarkostnaðargrunni. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð kostnaðarstaður 09205. Tillaga 2 vegna vöggustofunefndar. Lagt til að fjárheimildir sameiginlegs kostnaðar 09510 verði hækkaðar 37.362.000 vegna heildstæðrar athugunar á starfsemi vöggustofu Thorvaldsensfélagsins. Vinna nefndarinnar hafin en lýkur ekki fyrr en á árinu 2025 og því lagt til að fjárheimildir sem ekki hafa verið nýttar á árinu 2024 verði fluttar yfir á árið 2025. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð kostnaðarstaður 09205. Tillaga 3 vegna Sinfóníuhljómsveitar Íslands. Þar lagt til að fjárheimildir menningar- og íþróttasviðs verði hækkaðar 38.400.000 vegna samningsbundinna greiðslna til Sinfóníuhljómsveitar Íslands en Reykjavíkurborg greiðir 18% af rekstri hljómsveitarinnar samkvæmt lögum nr. 33/2023.
Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205. Svo hér 4. tillaga vegna búsetuúrræðis við Háteigsveg. Þar lagt til að fjárheimildir velferðarsviðs verði hækkaðar 216.362.000 vegna nýs búsetuúrræðis fyrir fatlað fólk á Háteigsvegi. Útgjaldaaukinn verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205. Og þá það 5. tillaga vegna tilfærslu á fjárheimildum. Þar lagt til að velferðarsvið fái heimild til að leiðrétta dreifingu á fjármagni innan sviðs. Ekki að ræða breytingar á fjárhæð, eingöngu með hvað hætti fjármagni dreifist á kostnaðarstaði. Og breytingar á fjárheimildum eru eftirfarandi eins og sést á þessari töflu. Ég ætla nú ekki að lesa það allt saman upp, með leyfi forseta. Svo hér tillaga 6 sem breytingar á innri leigu. Lagt til að fjárheimildir velferðarsviðs verði lækkaðar 29.921.000. Á sama tíma munu tekjur eignasjóðs lækka 3.172.000 og fjárheimildir á önn kostnaðarstaður 09205 ófyrirséð hækkaðar 26.749.000. Svo hér tillaga númer 7 vegna leikskólalíkansins Snorra. Þar lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 1.737.000.000 vegna innleiðingar á nýju leikskólalíkani Snorra sem var kynnt í borgarráði þann 14. nóvember síðastliðnum og gert ráð fyrir að verði tekið í notkun frá og með 1. janúar á næsta ári. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205. Þá hér tillaga númer 8 vegna sjálfstætt starfandi grunnskóla. Þar lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 300.767.000 til að fjármagna fjölgun barna og uppfærslu á framlagi til sjálfstætt starfandi grunnskóla. Fjárheimildin gerir ráð fyrir að 819 börn sæki sjálfstætt starfandi grunnskóla. Útgjaldaaukinn verði fjármagnaður á liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205 og varasjóði launa, kostnaðarstaður 09126. Þá hérna tillaga vegna sjálfstætt starfandi leikskóla. Þar lagt til númer 9. Þar lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 432 milljónir til að fjármagna fjölgun barna og uppfærslu á framlagi til sjálfstætt starfandi leikskóla vegna innleiðingar á Snorra sem nýja leikskólalíkanið. Fjárheimildin gerir ráð fyrir að 1164 börn sæki sjálfstætt starfandi leikskóla. Útgjaldaaukinn verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205. Þá það tillaga númer 10 vegna breytinga á barnafjölda í borgarreknum grunnskólum. Lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 20.325.000 til að fjármagna fjölgun barna í grunnskólalíkaninu EDDU. Fjárheimildin gerir ráð fyrir að 14.495 börnum í borgarreknum grunnskólum að þau verði þetta mörg. Útgjaldaaukinn verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205. Og þá það tillaga 11. Fjárfesting í stafrænni innviðum verði flutt í rekstur. Þar lagt til að fjárheimildir á ófyrirséð verði hækkaðar 181.679.000 til að mæta rekstrarkostnaði vegna fjárfestingar í stafrænum innviðum. Útgjaldaauki verði fjármagnaður á handbæru fé. Samanlagt gert ráð fyrir að 918.006.000 krónur verði fært úr fjárfestingu í rekstur í upphafi árs 2025. Þaraf munu fagsvið taka yfir kostnað vegna rekstrar á hugbúnaði og lausnum sem nemur 275.238.000 krónum. En af því má rekja 115.613.000 til sameiginlegra lausna og 159.624.000 vegna rekstrar á sérlausnum sviða. Reksturinn á hlöðunni og mínum síðum 242.768.000 verður færður miðlægt til útgjalda á sameiginlegan kostnað Reykjavíkurborgar og sameiginlegu kostnaður Þón vegna vörustjóra, stafrænna leiðtoga, gagnasérfræðinga og lögfræðiþjónustu verður jafnframt gjaldfærður miðlægt á sameiginlega kostnað 400 milljónir.
Þá tillaga 12, tillaga vegna hækkunar á tekjum jöfnunarsjóðs. Þar lagt til að áætlaðar tekjur frá jöfnunarsjóði vegna málaflokks fatlaðs fólks hækki 361.089.000 í samræmi við uppfærða áætlun frá sjóðnum vegna næsta árs. Hækkuninni verður ráðstafað á ófyrirséð kostnaðarstað 09205. Og 13. tillaga vegna hækkunar útsvarstekna. Þar lagt til að áætlaðar tekjur vegna útsvars verði hækkaðar 613.563.000 vegna breytinga á verðlags-, launa- og vinnumagnsforsendum í samræmi við þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá 4. nóvember 2024. Áhrif hærri verðlags- og launaforsendu á útsvarstekjur hefur jákvæð áhrif vegna þess að útsvarstekjur eru háðar launum íbúa Reykjavíkur. Hækkun útsvarstekna leiðir til hækkunar á handbæru fé. Tillaga 14 vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar. Lagt til að áætluð gjaldfærsla lífeyrisskuldbindingar verði hækkuð 350 milljónir vegna breytinga á verðlags- og launaforsendu í samræmi við þjóðhagsspá Hagstofunnar. Áhrif hærri verðbólgu á gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar eru jákvæð vegna þess að mikill hluti eigna lífeyrissjóðsins verðtryggður. Áhrif hærri launaforsendu eru neikvæð vegna þess að skuldbindingar sjóðsins eru uppreiknaðar með launavísitölu. Hækkun útgjalda hefur áhrif á rekstrarniðurstöðu til lækkunar en ekki á handbært fé. Breytingin felur jafnframt í sér hækkun á liðnum breyting lífeyrisskuldbindingar 350 milljónir í sjóðstreymi aðalsjóðs og samstæðu þar sem reiknaðan lið að ræða. Þá tillaga 15 vegna breytingar á fjármagnskostnaði A-hluta. Lagt til að nettó fjármagnskostnaður A-hluta verði hækkaður í samræmi við breyttar verðlags- og vaxtaforsendur í samræmi við þjóðhagsspá Hagstofu Íslands. Tillagan felur í sér að rekstrarniðurstaða lækkar vegna hærri verðbóta 436.441.000 og á móti gert ráð fyrir að handbært fé hækki 125 milljónir vegna endurskoðaðrar vaxtaforsendu og þar sem verðbætur hafa ekki áhrif á handbært fé. Breytingin hefur eftirfarandi áhrif á aðalsjóð og eignasjóð og felur jafnframt í sér hækkun á liðnum verðbætur, afföll og gengismunur 561.659.000 í sjóðstreymi A-hluta og samstæðu þar sem reiknaðan lið að ræða. Tillaga 16. Breytingar á milliviðskiptum A-hluta. Lagt til að milliviðskiptum samstæðu A-hluta verði breytt eins og lýst í meðfylgjandi töflu og hún skýrist af afleiddum áhrifum af breyttum verðlagsforsendum. Þá það tillaga 17. Lagt til að sviðsstjóra fjármála- og áhættustýringarsviðs verði falið að útfæra ofangreindar breytingar á kostnaðarstaði í A-hluta eftir því sem við á í samráði við hlutafélagið. Þetta voru breytingatillögurnar. Ég ætla að renna aðeins yfir fjárfestingaáætlun Reykjavíkurborgar frá 25 til 34 og þar endurspeglast forgangsröðun borgarinnar í fjárfestingum. Fjárfestingin aukin frá því í ár. Mest aukning í stofnkostnaði fasteigna og þá það einkum leikmálin og íþróttamálin sem eru þar undir. Það náttúrulega mikilvægt að halda áfram átaki í viðhaldsmálum í húsnæði, leik-, grunn- og frístundar ásamt uppbyggingu á nýjum leik- og grunnskólum vegna húsnæðisuppbyggingar og fjölgunar íbúa. Og förum bara hér í grunnskólana. Þar áfram haldið í viðhaldsátakinu og uppbyggingu nýrra grunnskóla og í viðhaldsátakinu má helst nefna Hólabrekkuskóla og ég kannski tek það fram að þetta lítur aðeins öðruvísi út heldur en fjárfestingaáætlunin í fyrra og hittifyrra vegna þess að hér þar voru stórir safnliðir en núna vildum við skýra framsetninguna og hefum brotið þetta betur niður á einstaka verkefni. Þannig að getur fólk glöggvað sér betur á því hvernig við erum að forgangsraða í þessi verkefni. En í þessum viðhaldsverkefnum má helst nefna Hólabrekkuskóla, Vesturbæjarskóla, Hagaskóla, Réttarholtsskóla og Norðlingaskóla í Laugardalnum. Í tengslum við viðhaldsátakið á Laugarnes, Laugalækja og Langholtsskóla verður komið fyrir bráðabirgðahúsnæði í Laugardalnum. Þið sjáum nú hérna myndin þarna
næst efst til hægri. Þar bílastæðið þar sem við erum að koma niður bráðabirgðahúsnæði. Nú, einn skóli verður færður í bráðabirgðahúsnæði á meðan framkvæmdum í þessum skóla stendur, sem þá Laugarnesskóli fyrstur. Svo undirbúningur og hönnun við fyrsta áfanga Vogabyggðaskóla sem áætlað að ljúki 2029 til 30 og síðan má nefna hérna viðbyggingu við matsal í Fossvogsskóla. Og svo náttúrulega framlag Reykjavíkurborgar til stofnkostnaðar og stækkun verknámsaðstöðu Fjölbrautaskólans í Breiðholti í samvinnu við ríkið. Skóflustunga var þar tekin núna í nóvember og framkvæmdum áætlað að þeim ljúki 2026. Rennum aðeins í leikskólana. Þar bæði viðhalds og nýbyggingar áætlun. Það náttúrulega mikil áhersla lögð á það að klára endurbætur og viðhald á þeim leikskólum sem hafa verið tómir sökum slæms ástands. Þar getum við nefnt Árborg, Grandaborg, Hálsaborg, Garðaborg, Hlíð, Sólhlíð og leikskólapláss sem koma inn að hluta á næsta ári eða í byrjun árs 2026 í þessum leikskólum. Sumir fyrr eða fyrr á árinu 2025. Nýjir leikskólar sem verið að vinna að eru á Fossvogsbletti. Það 10 deilda leikskóli úr timbureiningum. Við sjáum þarna myndirnar þar sem við sjáum fljúgandi leikskóla í krana og við gerum ráð fyrir því að Fossvogsbletturinn verði því ljúki 2026. Síðan leikskóli hluti af Vogabyggðaskóla, fyrsta áfanga. Þar um 120 pláss sem koma til árið 2029 eða 30. Svo nýr leikskóli við Safamýri, 8 til 10 deilda áætlaður aðeins lengra inn í framtíðina 2028. Kannski líka nefna Laugasól, Laugaborg. Þar verið ákveðið að rífa leikskólan niður og hefja undirbúning fyrir nýjan skóla. Þar voru undirstöðurnar ekki nægilega tryggar fyrir það verkefni að gera skólan upp og við ætlum að reyna að byggja nýjan hratt og örugglega. Svo eru viðbyggingar og endurbætur við Funnaborg, Kvistaborg, Hlaðhamra, Hulduheima og Klambra. Og svo höfum við í forgangi að koma niður færanlegum stofum við nokkra leikskóla, bæði til þess að fjölga leikskólaplássum og bæta aðstöðu starfsmanna. Og þessi áætlun gerir ráð fyrir því að 900 leikskólapláss, bæði þá ný og endurheimt pláss vegna sem koma úr viðhaldsverkefnum, komi inn á næsta og þar næsta ári ef allt gengur upp. Verkefni sem að klárast á þessu ári, það Stakkaborg, stækkun þar og svo stór ævintýraborg, Vörðuborg. Og menningar og íþróttasvið, þar aðeins verið að auka við fjárfestingar til íþrótta og tómstundamála. Þar einkum að nefna fjárfestingu vegna endurnýjunar gervigrasvalla og uppsetning á blendigrasi á Laugardalsvelli. Útboð á fjölnotahúsi KR í fullum gangi og áætlað að framkvæmdir hefjist snemma á næsta ári. Það einnig áhaldahús Fram sem fer á stað á næsta ári og svo heldur áfram undirbúningu fyrir knatthús, dæluhús og fleiri smærri frágangsmál þar upp frá. Og svo erum við að halda áfram undirbúningi á danshúsi í Breiðholti og svo þetta þjóðarhöll í Laugardal sem á góðum skriði í samvinnu við ríkið og það áætlað að hönnun ljúki og framkvæmdir fara á stað á næsta ári og ljúki 2028. Þá stofnkostnað fasteigna samtals, þá sjáum við að í heildina þá fjármagn aukið í málaflokkin og þá einkum leikskóla sem fá 41% fjármagnsins, grunnskólarnir 32% og íþrótta-
og tómstundamál 24%. Og það er kannski vert að nefna það að ástæða fyrir lágri upphæð í fjárfestingum inn á velferðarsviði skýrist kannski af því að þar helst verið að fara í leiguverkefni. Undir liðnum ýmsar fasteignir ber hæst stækkun hverfastöðvar á Kjalarnesi, þar sem að slökkvilið höfuðborgarsvæðisins og Landsbjörg samnýta húsnæði með Reykjavíkurborg. Aðeins og menningin, þar erum við með undirbúning og hönnun vegna breytinga á Grófarhúsi og Hafnarhúsi, þau halda áfram en vegna umfangs þeirra fjárfestinga þá hefur verið lengt í framkvæmdatímanum og við erum svona bara að halda áfram að undirbúa en erum ekki alveg tilbúin til þess að hleypa framkvæmdunum af stað alveg strax. Þjóðvegir, það nú kannski svona stærsta samgöngufjárfestingin í gegnum samgöngusáttmálann og þar inni eru náttúrulega fjölmörg verkefni sem eru fjármögnuð í gegnum samgöngusáttmálann og stofnkostnaður gatna hár þar sem að það þarf að fjárfesta víða í tengslum við húsnæðisuppbygginguna og við erum að veita fjármunum inn í nýbyggingahverfin og umhverfis- og aðgengismál, hjólreiða- og göngustígaáætlun, nýja stíga og endurnýjun eldri stíga. Við aukum fjármagn til umferðaröryggismála og bætum við umferðarhraðaáætlun sem lýtur í grunninn að aðgerðum til þess að auka öryggi gangandi og hjólandi. Og ýmsar framkvæmdir, þar kannski svona stærsti liður malbikun, nýlögn og endurbætur. Aðrar fjárfestingar, þar má nefna að stafræn vegferð heldur áfram en það hægir aðeins á henni í samræmi við áætlanir þar sem að það nauðsynlegt að sjá hvernig innleiðing á nýjum stafrænum kerfum hefur tekist. Og ef við tökum þetta allt saman þá sjáum við að fasteignir og stofnbúnaður eru 15 milljarðar cirka, gatna- og umhverfisframkvæmdir 8,2 og aðrar fjárfestingar upp á 2 milljarða og 150 milljónir tæpar, samtals 25,3 milljarðar en gatnagerðargjöldin upp á 3 milljarða rúma dragast síðan frá. Og þá ég svona búinn að fara yfir megin atriðin í þessu. Þetta eru metnaðarfull áform, metnaðarfull áætlun sem að felur í sér að það verið að fjárfesta í fólkinu í borginni, fjölskyldunum, velferð þeirra og öryggi og til framtíðar. Og það verður þó að horfast í augu við það að fjárfestingagetan ekki ótakmörkuð og það nauðsynlegt að hafa aðhald í fjárfestingu þar sem að það ekki skynsamlegt að taka of mikið af lánum, sérstaklega þegar kjör eru ekki góð. En við erum áfram að gefa í varðandi skóla, leik-, grunn- og skólamálin og íþróttamálin og mikilvægt að viðhalda núverandi fasteignum ásamt því að bæta við nýjum, sérstaklega með hliðsjón af fjölgun íbúa. Og málaflokkurinn 59% af fjárfestingunni á næsta ári. Og gatna- og umhverfisframkvæmdir á svipuðum stað og hafa verið eða 32% af fjárfestingunni á næsta ári og aðrar fjárfestingar 9% af fjárfestingunni. Forseti, kæra borgarstjórn, það ánægjulegt að sjá það að fjármálin að snúast til betri vegar. Við erum með plan, sagði nú einu sinni stjórnmálamaður og gekk vel. En okkar plan birtist hér í upphafi kjörtímabilsins þegar við sáum fjármálin snúast hratt til verri vegar með mikilli verðbólgu og ýmsum svona ytri aðstæðum sem kölluðu á aðgerðir og við réðumst í þær. Það má eflaust deila margt þegar kemur að fjármálum borgarinnar og hverjir að þakka. Þetta eitt stórt samspil ytri og innri aðstæðna sem við þurfum að vinna með á hverjum degi. Undirliggjandi hins vegar bara metnaður af hálfu meirihlutans að reka borgina með sjálfbærum hætti og að þær áætlanir sem við gerum, þau fjárhagslegu mælikvarðar sem við setjum okkur, að allt þetta standist. Og við sáum það hér í upphafi
ræðu minnar að fjárhagslegu viðmiðin okkar, þar erum við að ná þeim fyrr en við byggumst við og það er bara afar ánægjulegt. Og mig langar til þess að þakka starfsfólki borgarinnar fyrir sinn ómetanlega þátt í því. Það gerist ekkert nema við spilum öll saman og mig langar að þakka sérstaklega starfsfólki í fjármála- og áhættustýringarsviðs fyrir þeirra störf við gerð þessarar áætlunar. Og svo langar mig bara að minna á það að við erum lánsöm að búa í Reykjavík. Þetta er borg sem að geymir öll þau gæði sem við þekkjum svo vel og kunnum svo vel að meta, en við gleymum stundum í amstri dagsins. Við eigum óskaplega metnaðarfullt leik- og grunnskólakerfi sem stýrt af öflugu fólki, fagfólki alla borg, miðstöðvarnar sem að tengja hverfin við þjónustu borgarinnar og halda utan fjölskyldurnar og öll þau sem að þangað leita og samfélag sem að byggir á trausti og vináttu og samvinnu og við finnum þetta öll, við finnum þetta í heitapottinum og í starfinu hjá eldrafólki, hjá íþróttafélagunum, í foreldrafélagunum og frístundamiðstöðunum og allstaðar eru falleg samskipti og samvinna sem að gerir okkur að góðu samfélagi. Ég held að það sé gott að hafa það í huga hvað við erum lánsöm í grunninn. Á sama tíma þá erum við full metnaðar sem borgarstjórn til þess að gera Reykjavík enn betri en áður. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég hef nú mælt fyrir frumvarpið að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2025 og frumvarpið að 5 ára áætlun frá 25 til 29 fyrir A-hluta og samstæðu og legg til að þær verði samþykktar með framkomnum breytingatillögum meirihlutans. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir að taka til máls í andsvari. Það er Kjartan Magnússon og Líf Magnúdóttir í þessari röð. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Borgarstjóri er embættismaður og sem slíkur þá ber honum að upplýsa borgarstjórn og borgarbúa sem best fjármál borgarinnar allt sem að þeim snýr. Mér fannst þessi ræða borgarstjóra einkennast af því að hann heldur því á lofti sem hentar hans pólitíska málstað en ekki öðru og sérstaklega saknaði þess hversu lítið var fjallað skuldir samstæðu borgarinnar sem eru mjög miklu hærri heldur en skuldir borgarsjóðs og þegar við skoðum fjármálin þá verður að líta á bæði borgarsjóð en ekki síður samstæðuna enda ber borgin á endanum ábyrgð á þeim skuldum. Nú þær áttu að vera samkvæmt áætlunum 515 milljarðar núna áramótin, verða 527 milljarðar sem 12 milljarðar króna umfram áætlun. Ég óska eftir að borgarstjóri við tækifæri sýni okkur sama samanburð á okkur og nágrannasveitarfélögunum varðandi B-hlutann. Það verður ekki fjallað fjármál borgarstjórnar með fullnægjandi hætti nema að fjalla B-hlutann líka, ekki síst vegna þess að skuldir hafa markvisst verið færðar yfir í B-hlutann og svo langum við líka til að spyrja þessar útkomuspá borgarinnar núna. Er ekki rétt skilið hjá mér að það eru óreglulegar tekjur sem lyfta borginni yfir núllið ef spáin stenst og hvernig með útkomuspá næsta ári eða áætlun næsta árs eru það reglulegar tekjur sem standa undir eða eru það óreglulegar tekjur sem kom okkur yfir núllið því ef svo þá reksturinn ekki sjálfbær. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er bara sjálfsagt mál að ég reyndar koma inn á það í ræðu minni við fyrri umferð þessarar áætlunar í byrjun desember. Þá fór ég ítarlega yfir skuldastöðu samstöðuna líka og myndi þar á að skuldahlutfallið hjá samstæðunni er 109% og ég í öllum samanburði við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu bara mjög gott. Varðandi útkomuspána þá er það alveg rétt að við höfum verið í eignasölu og það getur haft áhrif á það hvar þetta endar allt saman en það er fleira heldur en eignasala sem að skýrir góðan rekstur borgarinnar og þróunina í honum. Þannig að ég skal bara finna glæruna sem að ég var með hér við fyrri umræðu
og senda borgarfulltrúanum hana. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið og fínt að fá þessar glærur, en það er merkilegt að ég óskaði á fundinum fyrir mánuði, fyrir fundinum, eftir því að fá ræðu borgarstjóra við framlagningu fjárhagsáætlunar, sem er yfirleitt gott yfirleitt fjárhaginn á næsta ári og svona uppgjörið. Og það merkileg var að borgarstjóri neitaði mér það að fá þessa ræðu. Ég held að maður geti fengið alla ræður sem embættismenn halda, hann er embættismaður, og mér finnst alveg ótrúlegt að því þessari ræðu var einu sinni dreift til okkar allra, bara kerfisbundið, allra borgarfulltrúa, til þess að við getum glöggvað okkur betur á málflutningi borgarstjóra. En það er greinilegt að hann er ekki stoltur, bara það hann skildi neita að afhenda mér ræðuna, sýndi mér að hann er ekki stoltur af þessari fjárhagsáætlun. Maður sem er ekki stoltari af verkum sínum er svo að hann vill ekki dreifa slíkum upplýsingum þegar það er beðið, já, þá er eitthvað. Þannig að ég ítrykka ósk mína að fá ræðu borgarstjóra sem hann flutti við framlagningu áætlunarinnar, og svo ítrykja líka spurningana varðandi óreglulegar tekjur. Er útkoma næsta árs sem á að vera í plús, er hún byggð á óreglulegum tekjum eða standa reglulegar tekjur undir sjálfbærum rekstri? Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, það er bara sjálfsagt að senda borgarfulltrúanum ræðuna. Ég hélt reyndar að þessi fyrirspurn hefði verið eitthvað grín þegar hún kom fyrst fram, en það eru hér bara umræður í salnum en líka á netinu, af því að þetta er allt saman tekið upp og meiri segja textað. En það er bara sjálfsagt að verða við ósk borgarfulltrúans ef hann hefur áhuga því að fá ræðuna mína í heild sinni. Hún var 70 blaðsíður minnir mig með glærunum. Þannig að ég skal bara koma þeirri ræðu á borgarfulltrúa Kjartan Magnússon og eins og ég nefndi áðan, þá höfum við á þessu ári verið að selja eignir, þannig að þær eru óreglulegar tekjur sem að hafa áhrif á útkomuna. Við erum ekkert að fela það. Þannig að það er bara mikilvægt að hafa eignasafn borgarinnar þannig að það nýtist borgarbúum. Ég finnst skynsamlegra að selja eignir og draga úr lántökuþörf til þess að geta staðið undir bara rekstri borgarinnar og þó það sé einskiptis tekjur þá gagnast það borgarbúum samt sem áður. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og óskar borgarfulltrúum til að gera stutta athugasemd. Örstutt, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka borgarstjóra kærlega fyrir að verða við beiðni minni, og þetta verður ekkert grínið í síðasta mánuði. Ég barði upp við hann persónulega og sendi síðan tölvupósta út af þessu. Þannig að það er bara batnandi mann er best að lifa, gott mál, en ég velti ennþá fyrir mér næsta ári, þar sem plúsin á að vera 1652 milljónir á borgarsjóði, hvort að það verði byggt á, hvort að svo útkomuspá sé byggð á reglulegum eða óreglulegum tekjum. Borgarfulltrúi á að vera fullkunnugt það og forseti vill minna á að í stuttri athugasemd er ekki tækifæri til að spyrja frekari spurninga eins og borgarfulltrúin gerði. Nú mun forseti veita borgarstjóra tækifæri til að gera örstutta athugasemd einnig. Gjörðu svo vel, borgarstjóri. Örstutt athugasemd, forseti, varðandi af því að það kom þessi spurning. Það er ekki gert ráð fyrir eignasölu með sama hætti eins og gert var ráð fyrir á þessu ári hér. Þetta er að finna í fjárhagsáætluninni. Mér minnir að það sé sáralítil eignasala á næsta ári. Óskar borgarfulltrúinn eftir að taka til máls undir fundarsköp. Örstutt, gjörðu svo vel. Má ég biðja um hljóð? Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég bara þakka borgarstjóra fyrir ágætt svör, en ég vil bera mig sakir varðandi það sem forseti sakaði mig að ég hefði verið að misnota rétt minn til þess að koma með frekari spurningar. Ég var ekki að koma með neina frekari spurningu. Ég var að ítreka spurningu sem ég bar upp í fyrsta andsvari mínu. Takk fyrir það. Og þá tekur til máls næst á mælendaskrá. Það er rétt, afsakaðu Líf Magnúsdóttir, það er alveg rétt.
er einnig á mælendaskrá varðandi andsvar og það er Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir svo sem ágætis yfirferð af gögnum sem að þegar lágu til grundvallar fyrir þessum fundi. En ég saknaði þess þó, og þetta er kannski meira svona uppbyggileg gagnrýni heldur en eitthvað annað, að borgarstjóri færi rækilega yfir þá pólitík sem að birtist okkur í þessari fjárhagsáætlun vegna þess að ég hef ekki getað sett fingur rækilega vel á það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari borgarstjóri Einars Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, já, þetta er ágætis sjónarmið. Áætlunin talar að mínum mati bara fyrir sig sjálf. Við erum að leggja áherslu á skólamál, fjárfest í fólki. Ég bara, ég get alveg haldið langa pólitíska ræðu um það hvað þessi áætlun þýðir. Hér erum við bara að samþykkja, fara yfir í aðra umræðu yfir þessa áætlun sem við ræddum hér fyrir mánuði síðan. Ég er nú bara þannig gerður að ég vil ekki vera að þreyta fólk með einhverjum langdregnum ræðum um eitthvað sem þegar liggur fyrir. En borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir kemur örugglega innblásin af sinni eigin pólitík hér á eftir og ég bara hlakka til að heyra þá uppbyggilegu og öflugu pólitísku ræðu sem þar verður að finna. Borgarstjóri hefur lokið við að veita svara andsvari og veit þá andsvar öðru sinni. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, já það er nú heila málið. Það er kannski hvernig þessir fundir hafa í gegnum tíðina byggst upp, þannig að borgarstjóri fer í fyrri umræðu og heldur 1,5 tíma langa ræðu þar sem að þylur upp tölu frá fjármálaskrifstofu. En það sem að ég sakna í rauninni er að þetta er allt fyrirliggjandi gögn og þetta eru fyrirliggjandi breytingatillögur. Ég sakna þess að við séum ekki að ræða hérna pólitíkina og í hverju hún birtist í þeim tölum sem að liggja fyrir fundunum og borgarfulltrúar eiga að hafa kynnt sér. Þannig að það er svona mín athugasemd á þennan fund og ég geti vel hugsað mér í framhaldinu að við myndum kannski rýna þetta eitthvað betur og fyrirkomulag þessa tveggja funda. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu en tekur þá til máls Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, gjörðu svo vel. Inni að kunnáttu stödd í síðari umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2025 og ræðum jafnframt samhliða útkomuspá fyrir árið 2024. Ég vék nú að helstu stærðum í fyrri umræðu og mun svona skauta hratt yfir áður en ég kynni í stuttu máli breytingatillögur okkar sjálfstæðismanna sem að félagar mínir og samherjar í Sjálfstæðisflokknum munu svo fara yfir í ítarlegra máli í ræðum sínum hér síðar í dag. En útkomuspá gerir ráð fyrir að niðurstaða af rekstri A-hluta árið 2024 verði jákvæð sem nemur 531 milljón króna. Og eins og við höfum farið yfir áður og þá vilja fulltrúar meirihlutans meina að allt stafi þetta hér af einhverjum ótrúlegum hagræðingum. En eins og ég vék að hér við fyrri umræðu að þá ef við lítum til rekstrargjalda borgarinnar, annars vegar berum saman rauntölur 24 við útkomuspá 2024 og ef við berum svo líka niðurstöðuna við áætlun, að þá erum við að sjá hækkun milli ára og við erum að sjá líka breytingu frá áætlun. Hér stenst áætlun ekki eins og áður og hér hækka gjöld stöðugt milli ára. Launakostnaður, hann lækkaði ekkert milli ára, heldur hækkaði 7,2 milljarða. Rekstrakostnaður lækkaði ekkert milli ára, heldur hækkaði 5,3 milljarða. Launakostnaður og rekstrakostnaður fyrir 3,3 milljarða umfram áætlun. Og í hverju fólst þá þessi meinti viðsnúningur í rekstri borgarinnar sem borgarstjóri vill meina stafi af hagræðingum.
Nú, rekstratekjur borgarinnar, við ætlum að bera þær saman með sama hætti og rekstragjöldin, við ætlum að bera saman rauntölur 23 við útkomuspá 24 og við ætlum að bera saman útkomuspána við fjárhagsáætlun þess árs. Nú aftur sjáum við að tekjur hækka gríðarlega milli ára og þær líka hækka almennt frá áætlun. Þannig að rekstratekjur borgarsjóðs jukust milli ára sem nemur 17,3 milljörðum króna. Og ég bið ykkur að staldra við þessa tölu því þarna birtist okkur auðvitað fyrst og fremst þessi meinti viðsnúningur. Vandi borgarinnar nefnilega útgjaldavandi, ekki tekjuvandi. Hér streyma tekjur inn stríðum straumum í borgarsjóð og eru yfirleitt helsta ástæða þess að hér hægt að halda áfram að blása út útgjöldin, þó við séum því auðvitað algjörlega mótfallin. Þannig að viðsnúningur í rekstri borgarinnar, hann stafar ekki af hagræðingaraðgerðum heldur mikilli tekjuaukningu. Og eins og ég hef sagt hér áður, og þá hef ég auðvitað fulla samúð með sviðsstjórum sem falið að fara í flatan niðurskurð á sínum sviðum, 1% hagræðingu. Það sem maður þarf auðvitað að sjá hér pólitísk forysta það að ráðast í alvöru niðurskurð, að hætta verkefnum, að hugsanlega loka einhverjum sviðum og áfram mætti telja til þess að raunverulega hreyfa nálina hér í rekstrinum. En hvernig stendur einmitt grunnrekstur Reykjavíkurborgar? Nú, þetta framtíðarsýnin sem birtist okkur alltaf í fjárhagsáætlun að fjármálastjórn borgarinnar skuli miða sjálfbærni til lengri tíma litið. Og hvað felst í því? Það að reksturinn skili afgangi og borgarsjóður standi undir skuldum og skuldbindingum á hverjum tíma án þess að gengið sé á eignir eða þjónustu í samræmi við lögbundnar skyldur. Og ég bið ykkur að muna þetta markmið að ganga ekki á eignir í þá þess að hér sé hægt að standa undir skuldum og skuldbindingum og þjónustu við íbúa þetta. Skatttekjur og jöfnunarsjóðstekjur, þær eiga að geta staðið hér undir grunnrekstri Reykjavíkurborgar. Nú, við skulum þá víkja málinu að innviðafyrirtækjunum okkar tveimur, Orkuveitu Reykjavíkur og Faxaflóa á Höfnum. Og bæði þessi félög standa nú frammi fyrir gríðarlegri fjárfestingaþörf á næstu árum sem liggur algjörlega fyrir. Og hér sjáum við arðgreiðslurnar sem að koma út úr þessum félögum nú í ár. Það í rauninni nákvæmlega sama þó að þessi félög eins og Orkuveitan á síðasta ári skilaði afkomu sem að verri en áætlanir gerðu ráð fyrir, en samt var gerð krafa að arðgreiðslur myndu aukast vegna þess að borgin notar innviðafyrirtækið sem sína prívat tekjutusku og gerir að verkum að þessi félög þurfa að skuldsetja sig enn frekar og við víkjum að því aðeins síðar hér í dag. Svo eru hér tekjur af sölu byggingaréttar, þær eru áætlaðar 4,5 milljarðar króna og söluhagnaður eigna 2,2 milljarðar króna. Og hvað býr þar að baki? Jú, við höfum fjallað það áður, það sala á Perlunni. Hér hangir rekstur borgarinnar á því að Perlan verði seld fyrir áramót. Og seljist hún ekki fyrir áramót, þá eru auðvitað hlaupið hér til og leitað að öðrum eignum til að selja bara fyrir áramót, til þess að láta niðurstöðuna líta betur út. Og ég tek fram eins og áður, ég hef ekkert á móti því að Perlan sé seld, ég hef stutta frá upphafi, mér þykir bara næsta víst að einkaaðilar geti haldið betur utan þessa eign og gert eitthvað skynsamlegt með hana. En það á ekki að vera þannig að Perlan sé seld til þess að hér sé hægt að standa undir grunnrekstri borgarinnar og þjónustu við íbúa. Þegar við seljum stórar eignir, þá ætti söluandvirðið miklu fremur að renna til niðurgreiðslu skulda eða innviðafjárfestinga. Arðgreiðslur, tekjur af sölu byggingaréttar og áætlaður hagnaður af eignasölu áætlaður 12,4 milljarðar króna árið 2024. Ef þessara tekna nyti ekki við, þá væri niðurstaðan af rekstri borgarinnar 11,8 milljarða halli árið 2024. Þannig að það alveg ljóst að útsvarstekjur og jöfnunarsjóðstekjur þær standa ekki undir grunnrekstri borgarinnar eins og fjármálastefnan gerir ráð fyrir og við erum að treysta á eignasölu. Grunnrekstur borgarinnar því ósjálfbær enda eins og ég hef sagt hangir hann á arðgreiðslum og eignasölu. Nú, við sjálfstæðismenn kynnum hér í dag nokkrar breytingatillögur og ég myndi gjarnan vilja geta staðið hér í dag og allir félagar mínir og verið að kynna hérna innblásnar tillögur og hugmyndir að hinu ýmsa sem við myndum vilja gera hér í borginni. En það verður ekki hægt að gera fyrir en við erum raunverulega búin að koma rekstrunum hér í lag. Þannig að við reynum að leggja fram mjög ábyrgar tillögur, þær snúa allar að hagræðingum eða tekjuauka eða eignasölu og sem að geta leitt til niðurgreiðslu skulda. Við leggjum til frestun fjárfestinga og þar leggjum við annars vegar til að fjárfesting í áhöldum, tækjum og hugbúnaði þróunar- og nýsköpunarsviðs
verði lækkuð 600 milljónir og við leggjum líka til frestun tiltekinna fjárfestinga í miðborginni sem við teljum að þoli bið. Við leggjum til hagræðingu í rekstri. Við leggjum til eins og áður stjórnkerfisúttekt. Við viljum að hér verði ráðnir óháðir sérfræðingar til að framkvæma stjórnkerfisúttekt á borgarkerfinu þar sem að lögbundin verkefni yrðu sundurgreind frá ólögbundnum og áhersla sett á að framkvæma og standa undir lögbundnum verkefnum. Við viljum líka ráðningabann í takið eftir miðlæga stjórnsýslu. Hér hafa fulltrúar meirihlutans oft leikið sér að því að snúa út úr tillögum af þessum toga og sagt að hér vilji sjálfstæðismenn ekki ráða inn í grunnþjónustuna. Það er auðvitað af og frá. Hér er mjög mikilvægt að manna þjónustu á borð við leikskóla, skóla, frístundaheimili og velferðarþjónustu, svo dæmi séu tekin. En hér erum við að tala yfirbygginguna, miðlægu stjórnsýsluna. Og þetta hef ég farið yfir oft áður, þennan frasa að starfsmönnum borgarinnar hafi. Þetta kom fram held ég 2023 og starfsmönnum borgarinnar hefði þá árunum á undan fjölgað nokkuð umfram lýðfræðilega þróun og þá var þróunin í rauninni sú á milli áranna 2017 og 2022 að starfsmönnum hafði fjölgað 25% á meðan íbúum hafði aðeins fjölgað 10%. Félagar okkar hér sem hafa leitt þessa borg á síðustu árum að þeir sáu sérstaka ástæðu til að setja sér þá stefnu að í borginni ætti ekki lengur að ráða í ónauðsynleg störf. Þá vík ég aftur að því sem ég nefndi hér áður. Launakostnaður lækkaði ekkert milli áranna 23 og 4, heldur hækkaði 7,2 milljarða og launakostnaður mun halda áfram að hækka, eða sem nemur tæpum 4,3 milljörðum árið 2025. Við leggjum líka til hér, kannski svo ég klári þetta, að við erum auðvitað með tillögum okkar hagræðingar að fara í ráðningabann á miðlægri stjórnsýslu en jafnframt að aðskilja ólögbundin verkefni frá lögbundnum og við tilgreinum reyndar sérstaklega að þó að leikskólaþjónusta sé ekki lögbundin þjónusta þá er það þjónusta sem er mikilvæg, grunnþjónusta á okkar mati og við viljum auðvitað að sé haldið vel utan um. En hér skiptir máli að minnka borgarkerfið, minnka báknið eins og sjálfstæðismenn hafa löngum kallaða og það er verkefnið og þetta er svona kannski vandamálið og tölurnar eins og þær blasa við okkur sem þarf að bregðast við. Við erum með tillögu að mannréttindaskrifstofa verði sameinuð velferðarsviði og að mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð verði sameinað velferðarráði og sjáum fyrir okkur að þarna mætti spara 150 milljónir króna árlega. Við erum jafnframt með tillögu að hagræða skrifstofu borgarstjóra og borgarritara sem nemur 100 milljónum króna. Við leggjum til að hagrætt verði 10 milljónir hvað varðar markaðs- og viðburðamál, sérstakar athuganir og úttektir, almannatengsl og kynningar og auglýsingar. Við leggjum til fækkun upplýsingafulltrúa á vegum borgarinnar og teljum okkur geta sparað 100 milljónir með þeirri aðgerð og leggjum jafnframt til hagræðingu sem nemur 10 milljónum króna í móttökur. Og þá vík ég aðeins máli mínu að skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Árið 2022 var tæpum 25 milljónum króna varið á skrifstofu borgarstjóra í sérstakar athuganir og úttektir. Frá árinu 2022 hefur þessi kostnaður hækkað 45 til 58% og hann stendur nú í tæpum 36 milljónum króna. Og þetta er svona eitthvað sem við höfum aldrei alveg náð utan hvað er. Liðurinn almannatengsl og kynningar hækkaði 21% milli áranna 23 og 24. Liðurinn samskiptamál hækkaði 60% frá árunum 2023 til 2024. Auglýsingakostnaður á skrifstofu borgarstjóra var 35% hærri árið 2022 á kosningaári en á hefðbundnu ári. Og hér er þetta allt saman tekið 323,3 milljónir króna sem að skrifstofu borgarstjóra og borgarritara ver í montpottin svokallaða eða grópsjóðinn sem við teljum með okkar tillögum að megi sannarlega skera verulega niður. Við leggjum líka til að hagrætt verði við skipulag borgarstjórnarfunda og við tala fyrir því að þessir fundir hér hefjist klukkan 9 á morgni. Það er jafnframt mun fjölskylduvænna. Það geti dregið úr yfirvinnustundum starfsfólks og skapað hagræði og sem fyrir leggjum við til fækkun borgarfulltrúa. Það er auðvitað ekki okkar ákvörðun en í þessu felst áskorun til Alþingis að borgarstjórn hafi sjálfdæmi fjölda borgarfulltrúa. Við leggjum jafnframt til tekjuaukandi aðgerðir og þær aðgerðir þetta eru auðvitað einskiptistekjur sem við leggjum hér til en við leggjum til fjölgun lóðaúthlutana undir fjölbreyttar gerðir íbúðarhúsnæðis og jafnframt fyrir fjölbreytta atvinnustarfsemi, atvinnulóðir.
og úr þessu mætti auðvitað fá milljarðatugi ef viljinn væri fyrir hendi. Og þetta heldur ekki tekið úr tómarúmi, en hér hafa menn verið ansi stórhuga í yfirlýsingum og undirskriftum og borðaklippingum og skóflustungum og ég veit ekki hvað og hvað á síðustu árum í borginni, og má þar ekki síst nefna húsnæðismálin. En í upphafi árs 2023 undirritaði þáverandi borgarstjóri samkomulag sem var tímamóta samkomulag, eins og þau orðuðu það, við ríkið að á næstu árum yrðu byggðar 2000 íbúðir árlega í Reykjavík. Og svohljóðandi var þessi yfirlýsing. Stefnt að því að byggja alltaf 2000 íbúðir á ári á næstu 5 árum eða á meðan verið að mæta uppsafnaðri þörf og skapa jafnvægi á húsnæðismarkaði. Og Framsókn vildi reyndar hafa þær 3000. Nú, ef við rýnum lykiltölur frá byggingafulltrúa sem að birtast okkur í fjárhagsáætlun, þá sjáum við að þetta hefur verið ansi dapurleg þróun niður á við á síðustu árum. Á síðasta ári voru fullgerðar íbúðir 874 í Reykjavík. Samkvæmt Húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem kynnti tölur nýverið, þá voru í október 877 fullgerðar íbúðir í Reykjavík. Reyndar gerir fjárhagsáætlun ráð fyrir að þær verði 900 í árslok og það kann að vera. En ef við lítum hérna á þróunina á síðustu árum, þá hefur hún verið á hraðri niðurleið. Þannig að húsnæðissáttmálinn, hann gerir ráð fyrir 2000 íbúðum árlega, en tölfræði byggingarfulltrúa gerir einungis ráð fyrir 1000 fullkláruðum íbúðum 2025. 50% árangur. Nú, við leggjum jafnframt til eignasölu. Við leggjum til sem fyrr að ljósleiðarinn verði seldur og þetta höfum við lagt til margsinnis jafnframt á síðasta kjörtímabili. Á þeim tíma fengum við aðila til að meta svona áætla virði ljósleiðarans og var það talið vera 60 milljarðar króna. Núna mætti svona fljótt á litið telja að virðið sé komið niður í 20 milljarða. Þannig að hér sjáum við afdrifaríkar afleiðingar af vondum ákvörðunum þessa og fyrri meirihluta að ráðast ekki í sölu ljósleiðarans þegar virði hans var mest. Og í dag þetta ákveðin baggi í rekstri Orkuveitunar vegna þess að ljósleiðarinn fyrirhugar að fara í gríðarlega umfangsmikla innviðafjárfestingu land allt, að ljósleiðara tengja landið allt og finnst okkur eðlilegt að Reykvíkingar ráðist í þessa fjárfestingu með tilheyrandi skuldsetningu, með tilheyrandi áhrifum á til að mynda skuldaviðmið samstæðunar. Við leggjum jafnframt til að sala á malbikunarstöðinni Höfða verði undirbúin og svo leggjum við til, sem við höfum ekki lagt til hér áður á þessum vettvangi, að bílastæðahús í eigu Reykjavíkurborgar verði hreinlega selt. Og það má áætla að virði þeirra með að við sölu á öðrum bílastæðum nýverið geti verið 10 til 12 milljarðar króna. Og við erum hreinlega þeirra skoðunar að einkaaðilar, þeir geti verið mun betur til þess fallnir að reka þessi bílastæðahús. Við leggjum til að á húsin verði þinglýst kvöð að þar verði rekin bílastæðaþjónusta. Í dag loka húsin á miðnætti. Ég er viss að það sé hægt að ná betri þjónustu út úr húsunum með því að hafa sólarhringsopnun og jafnvel einhverja aukna þjónustu fyrir notendur. Og hvers vegna leggjum við til þessa eignasölu? Við viljum fyrst og fremst að það sem tilfellur við eignasöluna renni til niðurgreiðslu skulda, hugsanlega í einhverjum tilfellum til innviðafjárfestinga. Og lítum þó aðeins á skuldirnar, en skuldir samstæðu jukust 31,5 milljarða árið 2024, en þar af jukust skuldir A-hluta rúma 12 milljarða. Og Reykjavíkurborg áætlar að ný lántaka borgarsjóðs yfir tímabilið 25 til 29, áætlunartímabilið, nemi 65,5 milljarði króna og að ný lántaka samstæðunar verði 240 milljarðar króna. Afborganir lána munu nema 11,4 milljörðum árið 2025 og hér sjáum við þróunina frá árinu í ár og til næstu ára og eins og ég hef áður sagt að þá líta sumir á eins og lántaka sé einhvers konar peningatrí en það auðvitað dýrt í rekstrinum að standa undir afborgunum og vöxtum og hugsanlega verðbótum og slíku. Þannig að það auðvitað getur verið gríðarlegt hagræði fyrir reksturinn að ráðast hér í skipulega niðurgreiðslu skulda. Ég vil nú reynda líka nefna hér vegna þess að borgarstjóri fjallaði í máli sínu skuldahlutfall Reykjavíkurborgar og nágrannasveitarfélaga. Og þetta auðvitað eins og oft áður dæmigerður leikur að tölum. Vegna þess að það ákveðið hagræði í því fyrir Reykjavíkurborg sem situr á umfangsmiklum eignum að nota sér skuldahlutfallið sem viðmið. En raunin reyndar sú að í samræmi við fjármálakafla sveitarstjórnarlaga að þá sveitarfélögum gert að
tryggja ákveðin skuldaviðmið í sínum rekstri til að geta til framtíðar sinnt sínum skyldubundnu verkefnum. Og hvað er skuldaviðmið? Það er heildarskuldir og skuldbindingar samstæðunar að þær séu ekki hærri en 150% af reglulegum tekjum. Og það er raunar þannig að borgin hefur verið á ákveðin undanþágu á síðustu árum. Undanþágu sem var framlengd í kjölfarið á heimsfaraldri út árið 2025 og undanþágan felur það í sér að það má undanskilja veitustarfsemi frá útreikningi skuldaviðmiða. Það er hins vegar svo að á síðasta ári þá stóð skuldaviðmiðið í 158% en lögin gerir ráð fyrir að það fari ekki umfram 150% og ég hnýt það í fjárhagsáætlun að þegar fjallað er skuldaviðmið samstæðunar að þá er alltaf fjallað það án orkuveitunar, út allt áætlunartímabilið, jafnvel þó undanþágan detti úr gildi í lok næsta árs. Þannig að hér er borgarstjóri að leika sér að tölum og fjalla nokkuð óheiðarlega finnst manni þróun skulda en staðan og raunveruleikinn er sá að sveitarstjórnarlög gera ráð fyrir því að skuldaviðmið borgarinnar fari ekki umfram 150%. Við sleppum fyrir horn þetta skiptið vegna þess að við erum á sérstakri undanþágu en árið 2026 að þá þurfum við að fara að starfa eftir þessu viðmiði og það er eins þá gott að hér verið tekið til í rekstrinum til þess að það náist. Og þá er það útvistun verkefna. Við leggjum að lokum til rekstrarútboð á sorphirðu Reykjavíkurborgar. Við sorphirðu Reykjavíkur mun árið 2025 starfa 95 einstaklingar. Þetta er greiðlegur starfsmannafjöldi, sveitarfélögin í kringum okkur bjóða út þessa þjónustu og við teljum eðlilegt að Reykjavíkurborg geri hið sama. Nú, hver eru áhrif þessara breytingatillagna á rekstur Reykjavíkurborgar? Við leggjum til frestun fjárfestinga sem nemur 1,15 milljörðum króna. Við erum með beinar hagræðingartillögur sem nema 370 milljónum króna en við erum jafnframt með hagræðingartillögur sem er erfitt að kostnaðarmeta á þessari stundu vegna þess að fyrst þarf að fara í ákveðna vinnu en við teljum að heildaráhrifin geti numið alltaf milljarði. Við teljum að hér megi selja líka byggingarétt fyrir tugi milljarða ef að sú ákvörðun yrði tekin og sá vilji væri fyrir hendi. Sala bílastæðahúsa borgarinnar gæti numið 10 til 12 milljörðum króna og sala fyrirtækja í eigum borgarinnar gæti numið alltaf 25 til 30 milljörðum króna. Niðurstaðan er, eins og ég nefndi áðan, ósjálfbær rekstur. Arðgreiðslur, tekjur af sölu byggingaréttar og hagnaður af eignasölu er áætlaður 12,4 milljarðar króna á þessu ári og ef þessara tekna nyti ekki við væri niðurstaðan af rekstri borgarinnar 11,8 milljarða króna halli. Og það er alveg ljóst að við erum ekki að ná framtíðarsýn í fjármálum borgarinnar að skatttekjur og jöfnunarsjóðstekjur standi hér undir grunnrekstrinum og að við þurfum ekki að reiða okkur á eignasölu. Vegna þess að perlan hún verður ekki seld tvisvar. Grunnrekstur borgarinnar er því ósjálfbær. Að lokum ætla ég bara að fara snöggt yfir þær áherslur okkar sjálfstæðismanna í rekstri borgarinnar sem ég hef tíundað hér margsinnis en við viljum að hér verði ráðist í aðhald í rekstri og hagræðingar, yfirbygging minnkuð, skipuleg niðurgreiðsla skulda, hófleg skattheimta og gjaldtaka og að borgin láti af samkeppnisrekstri og ráðist í frekari útvistun verkefna. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og hefur einn óskað eftir að koma í andsvar. Það er borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er nú kunnugleg stef hér í ræðu borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur en það er alvarlegt að borgarfulltrúan skuli láta því liggja hér að ég hafi í ræðu minni með óheiðarleika verið að reyna að villa fyrir borgarbúum með ræðu minni skuldaviðmið samstæðunnar. Þetta var almenn reglugerð sem að kvaða það að sveitarfélögum gætu undanskilið veitustarfsemina og Reykjavíkurborg er ekki eina sveitarfélagi sem að hefur rekið sitt sveitarfélag undanfarin 10 ár með þetta reglugerða umhverfi. Þessari reglugerð var breytt og gildir út 2029 en ekki 2026 eins og borgarfulltrúinn hélt hér áfram og helst alveg í hendur líka við það að ábyrgð borgarinnar og skuldum orkuveituna fara sílækkandi. En eitt hjó ég eftir að borgarfulltrúinn gerði athugasemd við aukinn launakostnað, þetta 4 milljarða. Þetta er
eiginlega að öllu leyti kjarasamningsbundnar hækkanir og þá spyr ég borgarfulltrúan, borgarfulltrúinn ekki, styður hann ekki það að við efnum kjarasamninga? Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tel mig nú ekki hafa sagt eða notað orðið óheiðarleiki í ræðu minni, hafi ég gert það, þá biðst ég afsökunar á því. Það sem ég var að tala var að framsetningin væri villandi. Borgarstjóri segist síðan sjálfur hafa í ræðu sinni fjallað skuldaviðmið en hann gerði það reyndar ekki, hann fjallaði skuldahlutfall og þetta eru tveir svona nokkuð ólíkir hlutir og inn í skuldahlutfallið hefur eignasafn borgaranna töluverð áhrif sem eru auðvitað gríðarlega sterkt, mun sterkara en nágrannasveitarfélaga. Sveitarstjórnarlögin hins vegar gera ráð fyrir að sveitarfélög hafi ákveðið skuldaviðmið í sínum rekstri. Þetta er lögbundið vegna þess að þetta er mjög mikilvægur mælikvarði á það hvort að sveitarfélaga geti bara staðið undir skuldbindingum í sínu rekstri. Við höfum stutt kjarasamninga, engin vafi á því, en það sem við höfum viljað sjá var fækkun starfsfólks en ekki sífellt fjölgun eða villandi framsetning á að stöðugildi séu einhvern veginn óbreytt eða þeim fækki lítið vegna þess að það vita allir að það er hægt að fjölga starfsfólki mjög með ákveðnum leikatölum í notkun stöðugilda. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veit þá andsvari sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, starfsfólki borgarinnar fjölgar ekki eins og ég fór yfir í fyrri ræðu minni hér fyrir mánuði síðan og launakostnaður skýrist af, eða aukinn launakostnaður skýrist af því að við erum að efna kjarasamninga. Varðandi skuldaviðmiðið þá er það rétt að það var 158% hér í fyrra og eftir að reglugerðinni var breytt þá er það í 109% minnum mig eða 11 og endurspeglar ábyrgð borgarinnar og mér finnst alvarlegt ef að borgarfulltrúinn er að gera því skóna að Reykjavíkurborg ein hangi á einhverju undanþágu umfram önnur sveitarfélög. Þetta er bara í besta falli óheiðarlegur málflutningur og engum til gagns. Við erum bara margt í þessari ræðu sem hægt er að gera athugasemdir við en mér finnst nú bara lágmarkað að fólk sé eða borgarfulltrúinn sé upplýstur um það til dæmis gildistíma þessari reglugerðar. Það er ekki 26 heldur 29. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvari sinni og svara þá andsvari sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að víkja máli mínu að starfsmannafjölda en í fyrri umræðu þá fjallaði borgarstjóri fjölda stöðugilda, ekki starfsmanna og það eru mjög ólíkar tölur ef maður rýnir fjárhagsáætlunina, fjöldi stöðugildin eða starfsmennirnir og það sem við höfum séð því miður er að Reykjavíkurborg hefur stundum og þetta hefur reyndar komið fram í til dæmis skýrslu kjaratölfræðinefndar hefur verið leiðandi í launaþróun og það er í rauninni mjög óheilbrigt á markaði. Það er enginn sem heldur því fram og ég held því ekki fram í ræðu minni að ekkert annað sveitarfélag verið að nýta sér undanþáguna heldur hins vegar algjörlega ljóst að þessu undanþága hefur gríðarlega mikið gildi fyrir Reykjavíkurborg vegna þess að við erum til að mynda með gríðarlegar skuldir inni í orkuveitusamstæðunni og hér kreistir meirihlutinn arðgreiðslur út úr orkuveitunni sem leiða til þess að Orkuveitan þarf að ráðast í mikla skuldsetningu til að geta staðið hér undir innviðafjárfestingum og allt mun þetta koma í hausinn á okkur að lokum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita svara andsvari. Búin, já. Og það var það sem forseti var að hugsa. Borgarfulltrúinn var að loka við að svara andsvari öðru sinni og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að styðjast við nokkrar glærur, sumar ekki alveg nýjar. Þessa fór ég yfir hér í fyrri umferð til þess að þessar umræðu til þess að minna okkur á það að síðustu ár hafa verið viðburðarík ekki í öllum skilningi meðal annars þeim efnahagslega og Reykjavíkurborg hefur sýnt alveg gríðarlegan viðnámsþrótt og seiglu í að vinna sig fyrst út úr hruninu
sem hafði í för með sér alveg gríðarlegar efnahagslegar afleiðingar í samstæðu borgarinnar, ekki síst í B-hlutanum, þar sem að skuldir Orkuveituna sem voru aðal í erlendri mynt ruku upp og varnir voru alls ekki nægar fyrir hendi, þannig að það stóð bara býsna tæpt að tryggja gjaldfærni Orkuveitunar og það var svokallað plan sem var sett upp til 5 ára og skilaði gríðarlega lækkun skulda, mjög miklu veltufé og sterkri rekstrarstöðu Orkuveitunar. Og eins og hér hefur komið fram í umræðu í borgarstjórn að þá Orkuveitan nú í færum til þess að skila eigendum sínum eðlilegum arði. Og ég sé eðlilegum arði vegna þess að það dálítið athyglisvert þegar að fólk sem svona alla jafna lítur á sig sem stuðningsmenn markaðshagkerfisins vilja bara búa til einhverjar alveg sérstakar leikreglur arðgreiðslur Orkuveituna til Reykjavíkurborgar, til dæmis alveg aðra leikreglur en sama fólk telur að eiga gilda Landsvirkjun sem borgar arð til ríkisins. Það ekki lengra en síðan bara í vor að fjármálaráðherra sendi sérstakt bréf til aðalfundar Landsvirkjunar, sem sagt bréf til sjálfs sín það að auka arðgreiðslur Landsvirkjunar 10 milljarða frá tillögu stjórnar Landsvirkjunar. Og það var raunar samþykkt á aðalfundinum, enda fór fjármálaráðherra með eina hlutabréfið á fundinum. Vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn seldi 46% hlut Reykjavíkurborgar í Landsvirkjun á innan við 30 milljarða fyrir tæpum 20 árum síðan, sem aldrei skildi verið hafa vegna þess að þetta var algjört smánarverð eins og allir vita. En það var ekki meginmálið í þessu. Meginmálið það að hluti af þessari sögu síðustu 15 ára í raun saga mjög umfangsmikilla aðgerða til þess að koma borginni á réttan kjöl, annars vegar eftir hrun og síðan eftir COVID. Og bæði þessi verkefni hefur borgin leyst með sóma, en þau hafa ekki leyst af sjálfu sér. Þvert á móti hefur þurft að taka á öllu og sömu aðferð hefur verið beitt, djúpri greiningu, sviðsmyndagreiningu þar á meðal, síðan hefur verið valin leið þar sem ekki að gera allt í einu, heldur vinna sig í gegnum hlutina á það bil 5 árum. Núna erum við á gríðarlega góðri leið með borgina, ólíkt árunum eftir hrun, þá var höggið í COVID fyrst og fremst á A-hlutann. Það var á bæði eftir hrun, en fyrst og fremst á A-hlutann í gegnum COVID, þó að verðbólga hafi auðvitað líka áhrif á B-hlutann. Þannig að athygli okkar hefur verið þar, en við höfum samt nýtt okkur styrk, alhliða styrk borgarinnar, til þess að bæði standa af okkur COVID og afleiðingar COVID. Það sem einkenndi tímabilið á milli var, eins og hér hefur eiginlega verið gagnrýnt eða látið eins og hafi bara komið af sjálfu sér, að það voru margháttaðar aðgerðir við að styrkja tekjugrunn borgarinnar. Efla borgina að öllu leyti, efla fjárfestingu einkaaðila í íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði, efla vöxt borgarinnar, efla fjölbreytni í atvinnulífi. Í staðinn fyrir að bankar einhvern veginn drottnu yfir atvinnulífinu, að þá hefur hugverkaiðnaðurinn með þekkingarstarfsemi í Vatnsmýri vaxið gríðarlega, ferðaþjónustan hefur vaxið gríðarlega, skapandi greinar hafa vaxið gríðarlega og við getum auðvitað að tala þetta sem landsdekkandi atvinnuvegi sem þetta eru, en hjarta þeirra allra og stóra umbreytingin sem hefur orðið hefur verið hér í Reykjavík á síðustu 15 árum. Og núna kemur þetta til góða og það gott, bæði fyrir Ísland og fyrir Reykjavík. Og við sjáum á þessari fjárhagsáætlun sem við erum að leggja fram núna, að við erum bæði að sjá í útkomuspá að við verðum réttum megin við núllið í ár og við erum að sjá
rekstrarbata inn í næstu ár. Þetta hefur allt tekið tíma og þetta hefur kostað alveg rosalega mikla vinnu og útsjónarsemi og ég vil nota tækifærið til þess að þakka allri borgarstjórn fyrir þeirra hluti í þessu en fyrst og fremst stjórnendum og starfsfólki borgarinnar, yfirstjórninni og fjármála- og áhættustýringarsviði sem hefur haldið utan þetta, bæði unnið með okkur markmiðssetninguna og eftirfylgnina og það hefur verið að gríðarlega mörg að hyggja í þessu. Og það þarf ekkert rosalega margt út af að bregða til þess að við séum í þeirri stöðu að við þurfum að bregðast við. Nákvæmlega eins og gerðist árið 2022 þegar verðbólgan reyndist vera miklu meiri heldur en spáð hafði verið og það auðvitað fer í gegnum bókhaldslega stærðir í rekstrinum og kallað á þessa vönduðu áætlanagerð og aðgerðaáætlun í fjármálum sem við erum að vinna markvisst eftir og höfum verið æ síðan. Það hefur dálítið verið talað skuldir borgarinnar, auðvitað í gegnum tíðina, en það hefur verið nánast athyglisvert hvað það hefur verið mikið talað skuldir og skuldastöðu borgarinnar í nýjastefnum alþingiskosningum, nánast eins og borgarstjórnarkosningar hafi verið að ræða. Stóra myndin sú að hlutfall skulda með við tekjur hafa helmingast síðan í hruninu. Helmingast. Þetta allt miklu viðráðanlegra. Þó hefur borgin á undanförnum árum verið í gríðarlegum vexti og ég vil undirstrika það fyrir borgarstjórn og borgarfulltrúa að rýna vel í fjárfestingaráætlanir fram í tímann. Borgin að gera ráð fyrir því að vera áfram í gríðarlegum vexti. Það hefur verið aðeins hik á fjárfestingum einkaaðila núna vegna hás vaxtastigs, en við erum að gera ráð fyrir því að vera í rauninni með fjárfestingum í íbúðahverfum, í innviðum eins og skólum og leikskólum, en síðast en ekki síst í veitum, í orkuframleiðslu, í margvíslegum verkefnum Orkuveitu Reykjavíkur. Þar erum við að fara úr þeirri krísu sem var hér eftir hrun, þar sem þurfti að öngla saman 50 milljörðum sem vantaði upp á greiðslustöðu Orkuveitunar þegar horft var 5 ár fram í tímann og núna erum við með fyrirtæki sem hefur það afl að geta fjárfest 50 milljarða, ekki á 5 ára tímabili, heldur á hverju ári, næstu 5 ár. Þessi fjárfesting mun aftur leiða af sér vöxt og velmegun og uppbyggingu bæði í atvinnulífi og í íbúðahverfum á höfuðborgarsvæðinu. Þetta grunnur að hag heimilanna með lágu verði á rafmagni, hita og vatni og ljósleiðara raunar. En þetta líka lykilatriði í samkeppnishæfni ekki bara höfuðborgarsvæðisins heldur þjóðarinnar og fjárhagslegum styrk Reykjavíkurborgar. Við getum verið gríðarlega stolt af því hvernig hefur verið haldið á rekstri og eigendastefnu og markmiðum eigenda varðandi Orkuveituna. En það eðlilegt og ég vona að við getum náð þverpólitískri samstöðu það. Það eðlilegt að við sem eigandi Orkuveitunar fáum árlega arð af því fé sem bundið í fyrirtækinu. Það eðlilegt og það bara gott og heilbrigt aðhald fyrir fyrirtækið að það sé arðsemiskrafa á það fé sem fyrirtækið höndlar og liggur með sem eigið fé. Eigið féð á ekki að vera of mikið og ég þeirrar skoðunar að það þurfi áfram að skoða fjármagnsskipan Orkuveitunar, meðal annars með augum eigenda og mér finnst ekki
rétt og eiginlega dálítið furðulegt ef það er raunverulega þannig í pólitíkinni að sjónarmið til arðgreiðslna opinberra fyrirtækja sé í grundvallaratriðum öðruvísi innan sömu flokka eftir í hvorum megin vonarstræti sem verið að ræða málin. Mér finnst það mjög ótrúverðugt, svo ekki sé meira sagt. Mjög ótrúverðugt. Ef við skoðum skuldahlutfall Reykjavíkurborgar samanborið við ríkissjóð og sveitarstjórnir hér á höfuðborgarsvæðinu, þá stendur Reykjavíkurborg vel. Við stöndumst einfaldlega allan samanburð. Við höfum fjölþættara hlutverk að gegna og erum að standa okkur miklu betur þegar kemur að velferðarmálum og mjög mörgum lykilmálaflokkum þar sem við berum hitann og þungan af bæði þjónustuþáttum, uppbyggingu og þannig mætti áfram telja á höfuðborgarsvæðinu og á Íslandi. Þrátt fyrir það er samanburður á skuldahlutföllum eins og hér getur og við eigum að vera stolt af því að við erum að ná stefnir í að nú séum að skila afgangi strax á þessu ári og við leggjum upp í næsta ár með sama markmið. Á meðan við sáum bara í fjáraukalögum og frágangi fjárlaga á Alþingi í haust að ríkið var að auka sinn halla í tæpa 59 milljarða á næsta ári og gerir ráð fyrir 9 árum í röð með halla. Ég veit að borgarfulltrúar er að hugsa nú sé að koma ný ríkisstjórn og betri tími blóm í haga. Það er alveg rétt, við vonum það. En enga síður er fjárhagslega og samanburðurinn svona en ekki á hinn veginn, eins og mætti stundum halda af pólitískri umræðu. Og er þá ekkert verið að gera lítið úr þeim gríðarlegu viðfangsefnum sem ríkissjóður hefur verið að glíma við, líka COVID, en einnig Grindavík og önnur áföll sem auðvitað þarf að vinna úr. Og ég hef litið þannig á og ekki heyrt betur heldur en að fráfarandi ríkisstjórn hafi ætlað sér að vaxa út úr vandanum, nákvæmlega eins og Reykjavíkurborg hefur verið að vaxa út úr vandanum, meðal annars með tekjuaukningu, vegna ábata af uppbyggingunni sem hefur verið að undanförnu. Munurinn er bara sá að við erum aðeins á undan ríkissjóði að ná okkur yfir núllið. En auðvitað skiptir máli að ríkissjóði nái líka tökum á sínum rekstri og jafnvægi útgjalda og tekna. Við sýndum býsna mikinn kjark hér í lok árs 2022 þegar við lögðum upp áætlun í fjármálum vegna þess að við settum hann ekki bara fram í einhverjum almennum orðum, heldur settum okkur mælanleg markmið til þess að hver sem er, hvort sem er í árshlutauppgjörum, í fjárhagsáætlunum og ársreikningi, geti metið hvernig við erum að standa okkur og allt okkar góða fólk. Og í stuttumáli eins og fram kom í góðri ræðu borgarstjóra erum við á undan áætlun. Við erum á undan áætlun og við erum á grænu þegar við horfum inn í næsta ár. Og það getum við verið stolt af. Og þar skiptir ekki máli hvort við erum að horfa á rekstrarniðurstöðu, hlutfall launakostnaðar, veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum, veltufé frá rekstri sem hlutfall af afborgunum lána, hvað við erum að taka mikið lán sem hlutfall af fjárfestingum, skuldaviðmiðin, handbært fé í árslok. Þessar lykilstærðir sem við ákváðum fyrirfram að ættu að mæla árangurinn í því sem við erum að gera. Þarna erum við einfaldlega að ná okkar markmiðum og það hefur sannarlega ekki komið af sjálfu sér. Og takk fyrir það öll sem að þessu gríðarlega mikla verkefni hafi komið.
En þetta eru tölurnar eins og ég sagði hér í fyrri umræðu, þá snýst þetta auðvitað lífsgæðin og því hvaða umgjörð við erum að skapa fyrir blómstrandi borg og mannlífið hérna. Uppeldis aðstöðu barna sem hafa tekið byltingakenndum breytingum á síðustu 20 árum. En líka heilsuborgina, aðstæður til þess að vera virkur á öllum aldri, úti við, á göngustígum, á fallegum grænum svæðum, leiksvæðum, skólalóðum, leikskólalóðum, eða bara í eldri borgaraleikfimi í íþróttahúsunum sem við höfum byggt upp af miklum krafti á allra síðustu árum. Nú eða morgunleikfimina í Sundi. Eitt ánægjulegasta og fyrsta verkið eftir að ég tók við sem borgarstjóri 2014 var að lengja opnunartíma Sundstaða til 10 á kvöldin. Hafði alltaf opnað mjög snemma á morgnana. Eins og við höfum heyrt í umræðunni, þegar við minnkuðum opnunartímanum 1 klukkustund þegar minnst var aðsóknin 2 kvöldum helgar, að þá er þessi þjónusta eins og hjartfólgnasta í borginni. Enda því líkt lýðheilsumál. Það eru auðvitað ekkert sveitafélag með sundlaugar opnar jafn lengi og Reykjavíkurborg. En við erum stolt af þessu vegna þess að þetta er ekki bara frábær aðstæða til þess að þvo sér eða hreyfa sig. Þetta er líka bara að hitta fólk, tala saman eða hanga með öðrum unglingum eins og maður sér á kvöldin. Þetta er eitt af sérkennum Reykjavíkur og eitt af því sem veitir okkur býsna miklu sérstöðu sem borg. Lífsgæðamál. Ef við horfum á fjárfestinguna þá erum við að halda áfram á sömu braut. Borgarstjóri rakti ýmis dæmi úr leik- og grunnskólum og uppbyggingu íþróttamannvirkja, en við höfum líka að láta okkur hlakka til að sjá borgarbókasafnið í Grófarhúsi umbreytast á grundvelli nýrrar verðlaunatillögu. Næsta ár fer í áframhaldandi hönnun og síðan hefjast framkvæmdir árið 2026. Þetta er geysilega stórt verkefni, en þetta er líka mjög spennandi verkefni og hvað snýst það? Það snýst alveg nýja hugsun varðandi bókasöfn, þjónustu við börn, auki læsi, að gera bækur meira spennandi, lesefni á öllu formi af öllu tagi. Er eitthvað brýnna í samtímanum? Já, kannski að koma til móts við fjölbreytta hópa, líka þau sem eru nýflutt eða nýlega flutt til Reykjavíkur, og við vitum úr þjónustukönnunum að bókasafnið okkar eru þær þjónustustofnanir sem eru með fjölbreyttasta notendahópinn, sem skiptir hundruðum þúsunda á hverju ári. Og umbreytt Grófarhús mun ná utan þessa þætti og þá nýsköpun og nýju hugsun sem hefur verið varðandi útfærslu bókasafna, og við höfum séð víða í heim, meðan annars á öllum Norðurlöndum, og verður frábært að sjá dæmi slíkt hér á Íslandi í Grófarhúsi. Þetta er ekki endanlegt útlit, þetta er mynd sem var gerð í tengslu við samkeppnina, en það er verið að vinna baki brotnu að því að útfæra þetta, þannig að framkvæmdir geti hafist, ekki á næsta ári, heldur þar næsta. Við sjáum á yfirlitinu yfir fjárfestingar í vegum að þar er af ýmsu að taka, en línan sem lætur lítið yfir sér er samgöngusáttmálinn. Fá verkefni verða samt eins umbreytandi og nákvæmlega samgöngusáttmálinn, og ég vil benda borgarstjórn og öðrum á nýja vefsjá sem ég held í muni rétt að heiti verkefnasjá og er nýfarin í loftið. Þar má fylgjast með öllum verkefnum samgöngusáttmálans og hvernig þeim vindur fram. Það var
skemmtileg frétt þetta á mbl.is sem birtist bara í dag, en þetta bara ein hógvær lína í fjárfestingaáætlun okkar, en það að fara af stað eru framkvæmdir við fyrsta áfanga borgarlínu sem mun teygja sig úr Ártúnshöfða og yfir í Hamraborg en hafa áhrif allt höfuðborgarsvæðið, brúin yfir Fossvog og Skerjafjörð framkvæmd á næsta ári og framkvæmdir upp á Ártúnshöfða líka. Við munum vonandi taka fyrstu skóflustungurnar í Skerjafirði að nýju hverfi þar. Áhrifin af þeirri frábæra ákvörðun að Miklabrautar og leiðin í göng en ekki stokk verða mögnuð og við munum verja næstu missurum í að skipuleggja svæðið sem að verður núna lífsgæðasvæði og spennandi borgarsvæði á yfirborði þegar megin hluti umferðurinnar fer neðanjarðar og við munum sjá ný borgartorg og græn göngusvæði birtast á í raun allri leiðinni frá Grensásvegi og alveg að Landspítala fyrir vikið. Sæbrautarstokkur ennþá fyrr í framkvæmdaröðinni og tengist auðvitað áformum lagningu Sundaganga eða Sundabrautar og það eru líka mikil tækifæri til þess að tengja Vogana við Vogana eins og komist hefur verið að orði. Nýbyggingahverfin eru fjöldamörg vegna þess að við erum á miklu uppbyggingaskeiði í íbúðamálum og borgin hefur markað sér þá stefnu að láta ekki standa á borginni í þessum efnum, heldur vera tilbúin með lóðir og byggingarétt fyrir uppbyggingaraðila, allt að 3000 íbúðir sem geta farið af stað á hverju ári, en við höfum alveg verið heiðarleg með það að það eru ytri aðstæður sem ráða því hversu hratt farið af stað og akkurat núna verið að bíða að einhverju leyti eftir lægri vöxtum, þó við sjáum raunar í útgefnum byggingarleyfi á þessu ári að Reykjavík hefur haldið merkilega vel dampi og það verið að leggja inn byggingarnefndateikningar að mörgum spennandi verkefnum sem fara vonandi strax á stað eða bíða örlítið eftir því að vextir lækki. En við þurfum að hafa fjárhagslegan styrk til þess að geta farið í allar þær tengdu fjárfestingar sem að þessi nýbyggingahverfi kalla á og áætlunin endurspegla það. Og það eru fjölmargir reitir sem kom í hugann. Vogabyggðin hefur tekið ótrúlegum stakkaskiptum á undanförnum árum en það ennþá verið að byggja út á Tangan og það verkefni sem þá á leið í undirbúning og útbúð nýji Vogabyggðaskólinn sem jafnframt mun brúa yfir, ef maður kalla það síkið, sem að skilur Fleivang frá Vogabyggðarhverfinu. Verður magnaður og dásamlegur skóli í senn. Við erum auðvitað líka að fjárfesta áfram á Hlíðarenda og Ártúnshöfðin fer að koma inn af sívaxandi þunga núna á næstu misserum og Gufunesið að halda áfram uppbyggingu. Jarðvinna þar á fullu í tengslu við næstu áfanga og kvikmyndaþorpið mun stækka. Með stærstu nýmælum í fjárfestingaráætluninni aukin áhersla á gönguborgina og við vorum að samþykkja í borgarstjórn, ef maður rétt með öllum greiddum atkvæðum, að fara að gera áætlun gönguvæna borg eins og við höfum gert varðandi hjólreiðar síðastliðinn áratuginn og þetta skiptir verulegu máli og helst í hendur við aðra stefnumörkun, samgöngusáttmálann en líka aðalskipulagið og það hvernig við sjáum fyrir okkur að mæta
auknum áhuga og vilja til þess að fara gangandi borgina og njóta hennar þannig. En auðvitað munum við halda áfram með hjólreiðaáætlunina og eitt af því sem spennandi á næsta ári að láta hjólreiðaáætlunina taka mið af því að núna búið að stórauka metnaðinn í uppfærðum samgöngusáttmála varðandi hjólreiðar. Og það 36 milljarðar sem eru í uppfærðum samgöngusáttmála í hjólreiðar og þá gefst okkur tækifæri til þess að leggja áherslu á í raun aðrar fjárfestingar og skyldverkefni í hjólreiðaáætlun þegar að samgöngusáttmálinn dekkar þetta. Og hafa komið fram spennandi hugmyndir það. En við erum líka að umbreyta borginni meðal annars samhliða samgöngusáttmálunum og miklar framkvæmdir á Hlemmi yfirstandandi og framundan. Hlemmur var svona en verður svona og það ekki langt í að borgin breytum svip að þessu leyti. Við munum síðan líka sjá mikla andlitslyftingu Lækjartorgs og annarra almenningsrýma samhliða framkvæmdum við borgarlínu og frábærar tillögur sem að liggja fyrir þetta auk þess að gera Kvosina miklu gönguvænni. En stóru línurnar eru þær að við erum að snúa við blaðinu, við erum að sjá A-hluta borgarsjóðs og auðvitað samstæðuna alla koma út með afgangi á þessu ári. Við erum að stefna að afgangi í fjárhagsáætlun næsta árs og á 5 ára áætlun og raunar 10 ára áætlun. Yfir þessu getum við bæði glaðst og verið stolt, en ég fyrst og fremst þakklátur gagnvart öllu því fólki sem hefur komið að undirbúningi áætlunarinnar, stjórnendum og starfsfólki, samstarfsfólki í borgarstjórnarmeirihlutanum en reyndar í borgarstjórn allri, borgarstjóra og fjármála- og áhættustýringarsviði sem hafa auðvitað borið hitann og þungan að þessu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, 2 hafa óskað eftir að koma í andsvar. Það Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, gjörðu svo vel. Og afsakið og Friðjón Friðjónsson sem þá í þeirri röð, gjörðu svo vel Hildur. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þarf að nýta þetta tækifæri til að svara ákveðnum ávirðingum í máli borgarstjóra en fyrir framan mér ég með bréf frá eftirlitsnefnd fjármálum sveitarfélaga sem dagsett 1. október. Og þar leggur nefndin áherslu á það við borgarstjórn að leita verði leiða til að uppfylla lágmarksviðmið nefndarinnar fyrir árið 2026 þegar ákveðnir undanþágur áttu að falla úr gildi í sveitarstjórnarlögum. Borgarstjórinn hnýtti hér í mig og sagði að það verið gríðarlega óábyrgt af minni hálfu að vita ekki af því að undanþágan hefði verið framlengd. Ég var svolítið skák og mát og rýndi í fundargerðir borgarráðs, ég sitt líka í stjórn sambandsins, ég rýndi í þær, aldrei hefur þetta verið rætt á þessum vettvangi. Í ljós kemur að þáverandi innviðaráðherra, formaður Framsóknarflokksins Sigurður Ingi, setur reglugerð inn í samráðsgátt degi eftir að Bjarni Benediktsson boðar þingrof og leggur til í rauninni þessa framlengingu sem auðvitað gríðarlegu greiði við framsóknarmanninn borgarstjóra vegna þess að hann fær hér þessa framlengingu sem að lagar töluvert rekstratölur borgarinnar sem áttu að skekkjast allverulega árið 2026 þegar einmitt verða sveitarstjórnarkosningar. Mér finnst þetta verulega furðulegt og þetta kallar á svör frá borgarstjóra í hans seinni ræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti vissum að borgarstjóri mun koma inn á þetta í sinni ræðu í lokin en ég geri ráð fyrir því að borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson, formaður borgarráðs, vilji nú kannski koma inn í þetta einnig. Gjörðu svo vel, Dagur. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég veit ekki hvort ég að byrja á því að bera mig sakir, ég ekki borgarstjóri, en ég kann þessa sögu sæmilega og hygg að það sé svo að þáverandi innviðaráðherra Svandís Svavarsdóttir setti drög að reglugerð í samráðsgátt með skemmri gildistíma en var bent á það að vegna þess að það var vísað til þess að það ætti að endurskoða kafla sveitarstjórnarlaga ýmislegt að það gæti tekið tíma og þar sem það væri lagaskyld að gera áætlanir til 5 ára það væri langa eðlilegast að þessar breytingar sem hafa verið í gildi meira að minna síðastliðin 20 ár en fellu úr gildi að runnu út öllu heldur 2020 ef mann rétt, myndu gilda til 2030 og það kom í hlut
nýs innviðaráðherra í starfsstjórninni að klára málið og birta viðkomandi reglugerð ekki í samráðsgátt heldur í stjórnartíðindum. Það var gert, það er eðlilegt og það er sá grunnur sem við vinnum á og hann er tilkominn eftir að þetta bréf eftirlitsnefndar er sent. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, reglugerðin er einmitt undirrituð af Sigurði Inga Jóhannssyni. Ég ætla bara að gera athugasemdir við það að þetta mál hafi ekki komið inn á borð okkar í borgarráði. Ég sé það ekki heldur inn í embættisafgreiðslum, það hefur ekki komið inn á borð okkar í sambandi íslenskra sveitarfélaga. Ég hef haft samband við aðra bæjarstjóra sem ekki vissu af þessu heldur. Þannig að mér finnst svolítið sérkennileg málsmeðferðin á þessu máli og hvernig við höfum ekki fengið kynningu á því. Þetta er auðvitað gríðarlega mikil breyting og hefur mikil áhrif á hvernig við reiknum ákveðin viðmið í okkar rekstri. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni. Borgarfulltrúi Dagur eða, já, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi breyting var raunar orðin áður en lögð var lokahönd á fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og greinargerð með henni, þannig að það kemur skýrt fram í gögnunum að það sé miðað við þessa nýju reglugerð í öllum þeim gögnum. Ég ætla eins og að bregðast bara mjög vel við því að það komi fram ósk að fá frekari yfirferð yfir þessa reglugerð í borgarráði og sjálfsagt bara að gera það. Við getum þess vegna gert það bara strax á fimmtudaginn. En þetta kom býsna skýrt fram í máli borgarstjóra í fyrri umræðu að nýja reglugerð væri að ræða, þannig að hér á ekkert að vera málum blandið en sjálfsagt að fara dýpra í þetta á vettvangi borgarráðs eftir því er óskað. Í þessari ræðu. Takk fyrir það. Hins vegar hefur borgarstjóri óskað eftir að koma upp í ræðu og verður forseti við því. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar bara vegna nákvæmlega þessa máls þá kannski gott að ég fara að senda ræðuna úr fyrri umferð til ykkar borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins vegna þess að ég tók þetta sérstaklega vel fram þar. Mér minnir reyndar líka að Samband íslenskra sveitarfélaga hafi fengið umsagnarbeiðni þetta, þessa reglugerðarbreytingu eftir að málið fór inn í samráðsgátt og að á fundi sambandsins hafi verið lögð blessun yfir þessa umsögn sambandsins af stjórn þar sem að við sitjum nú bæði. Þannig að það er hægt að fletta því upp. Þannig að við höfum einnig rætt þessi mál í borgarráði. Þannig ég sé ekki alveg hvers vegna borgarfulltrúinn kemur svona fjöllum þegar þetta mál er hér til skoðunar. En það getur verið að þetta hafi farið fram hjá borgarfulltrúum en ég taldi mig gera mjög góða grein fyrir þessu á fyrri fundi okkar hér fjárhagsáætlun fyrir mánuði síðan. Og enda ekkert leyndarmál við þegar við höfum verið að ræða fjármál borgarinnar, skuldastöðu og fleira, þá höfum við einmitt lagt á það áherslu að þessi reglugerð sem að fjall úr gildi var í gildi frá 2012 til 2022 þar sem að starfsemin var undanskilin að þegar hún rann sitt skeið þá hafði það áhrif á þessar stærðir og ég hef talað fyrir því að leita eftir því við stjórnvöld að þessari reglugerð verði breytt aftur og þetta samtal milli Sambands sveitarfélaga, borgarinnar, annarra sveitarfélaga og ríkisins hefur bara verið gott, það er skilningur á þessu og það er bara gott að kannski líka fara aðeins yfir það í borgarráði við tækifæri hvernig ábyrgðir borgarinnar á skuldum orkuveitunar fara sífellt minnkandi. Þannig að það er eðlilegt að bara ræða þetta í þaula og útskýra eins vel og við getum. Og gildistíminn er til 2029 en samhliða því er unnið að endurskoðun fjármálareglna sveitarfélagana í sveitarstjórnarlögunum
og það eru ýmsar hugmyndir það hvernig eigi að stilla þeim upp. Við erum með A og B hluta sveitarfélagana. Ég held að sé fullt tilefni til þess að kanna hvort það eigi að vera C-hlutafélög eða hvernig við eigum að stilla þessu upp. En á meðan þessi vinna er í gangi, og hún hefur reyndar verið í gangi nokkurt skeið en það fæst ekki niðurstaða í hana, þá eðlilegt að setja þessa reglugerð aftur með þeim hætti sem hún var frá 2012 til 2022 og ekkert óeðlilegt við það. Borgarstjóri hefur lokið við að koma inn í ræðu, borgarfulltrúinn búinn með andsvör. Ég hins vegar hljóp aðeins á mig þegar forseti sagði að andsvörum undir ræðu Dags B. Eggertssonar borgarfulltrúa væri lokið. Það var ekki rétt hjá forseta, það var einn eftir á andsvaralista, það var borgarfulltrúi Friðjónar Friðjónssonar. Já, andartak, þannig að ég ætla að bjóða honum að taka til máls en ég ætla að hleypa að Hildi Björnsdóttur með örstutta athugasemd og forseti ítrekar það að í þeirri athugasemd séu ekki spurningar sem ekki verið hægt að svara. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð nú bara að bera mér sakir í þeim efnum að hér hafi fólk ekki verið að hlusta eða hafi ekki kynnt sér eitthvað nægilega vel sem hafi komið fram á einhverjum tilteknum fundum þar sem ég hafi setið, það er bara ekki rétt. Þessi mál voru ekki á dagskrá stjórnarsambandsins og hér er ég með fyrir framan mig til dæmis fundagerð af stjórnarfundi sem átti sér stað á þessu tíma. Það eru ýmsar umsagnir, ekki þessi. Þetta verður ekki heldur verið rætt á vettvangi borgarráðs og mér þykir leitt ef ég hef ekki heyrt þetta í 90 mínútna langri tilþrifalausri ræðu borgarstjóra lesinni upp af blaði hér á dögunum en ég þakka fyrir ábendinguna. Takk fyrir þetta og þá skulum við bara getum ekki farið í þetta, þú verður bara, ég ætla bara, forseti biður. Ég óska þess að bera mig sakir. Forseti verður að leyfa það, gjörðu svo vel, borgarstjóri, örstutt. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ber af mér sakir það að ræða mín hér fyrir umræðu hafi verið tilþrifalaus. Hún var þvert á móti flutt af miklum tilþrifum og ég vísa þessari hörðu gagnrýni til föðurhúsanna. Takk fyrir það. Þá það andsvar frá borgarfulltrúa Friðjóni R. Friðjónsssyni til Dags B. Eggertssonar borgarfulltrúa og forseti biðst afsökunar á þessu frumhleypi forseta að hleypa borgarstjóra inn. En málið er að borgarstjóri hefur tækifæri til þess að fara upp í ræður eins og allir þekkja. En auðvitað hefði forseti átt að bíða með það eftir andsvar Friðjóns. Gjörðu svo vel, Friðjón. Forseti, ég hef fullan skilning á ákvörðunum forseta og ger ekki athugasemd við það. Mig langar til þess að spyrja borgarfulltrúann Dag B. Eggertsson vegna þess að hann notaði hluta á ræðu sinni til þess að víkja að arðgreiðslum Landsvirkjunar og talaði það hvernig sumir flokkar hefðu ólíka skoðun eftir hvar á héldi. Veit borgarfulltrúinn Dagur Eggertsson hver var fjármálaráðherra þegar aðalfundur Landsvirkjunar var haldinn 30. apríl á þessu ári? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Dag B. Eggertsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hefur væntanlega verið Sigurður Ingi Jóhannsson sem hefur fylgt eftir þessari beiðni ríkisstjórnarinnar. Reykjavíkurborg fékk greitt fyrir 46% hlut í fyrirtækinu fyrir tæpum 20. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvari öðru sinni Friðjónar Friðjónsson borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, það er eiginlega ekki hægt að leggja að jöfnu upphæð sem var greitt fyrir 20 árum síðan og sem greitt í ár. Það má líka benda á það að skuldastaða Landsvirkjunar aðeins önnur heldur en Orkuveitunar og það skýtur skökku við að þegar við vitum að fjárfestingarþörf Orkuveitunar gríðarleg á næstu árum að eins og borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir tók til orða að tekjutuskan sé undin til hins ítrasta.
til þess að kreista út hverja einustu krónu út úr Orkuveitunni til þess að standa undir ósjálfbærum rekstri borgarinnar. En mig langaði bara til þess að fá það á hreint hvort að borgarfulltrúinn Dagur Eggertsson væri meðvitaður þessar pillur til formanns Framsóknarflokksins og hvort það færi ekki betur á því að hann myndi bara eiga frekari orð við og halda áfram þessari gagnrýni á borgarstjóra og félaga sinni í meirihlutanum. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvaraðri sinni og svara þá andsvaraðri sinni borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrstverandi Framsóknarflokkinn, hann hefur gott fjármálavit bæði ríkismegin og borgarmegin og styður arðgreiðslur báðum megin. Sjálfstæðisflokkurinn hins vegar nokkrir flokkar, klofnir, en leikur þann hallaríslega pólitíska leik að vera á móti arðgreiðslum í borgarstjórn og með þeim í ríkisstjórn. Það var það sem ég var að gera athugasemdir við. Ef að við viljum síðan ræða hvað það hefur verið búin til góð umgjörð fjármál Orkuveitunar, að þá skal ég glaður gera það því að það er ótvírætt, meðal annars felst það í því að hafa fyrirfram ákvæðin, fjárhagsleg viðmið varðandi arðgreiðslur og hæfni til arðgreiðslna og ég held að ríki geti lært mikið af í raun þeirri þróun í eigendastefnu og eigandastefnu sem nú tvennt ólíkt sem hefur átt sér stað hjá borginni síðustu 15 ár vegna þess að það margt til fyrirmynda meðal annars þetta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvörum öðru sinni og þá er andsvörum sannarlega lokið undir ræðu Dags B. Eggertssonar borgarfulltrúa. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi Pírata. Forseti. Ég kynni hér sem formaður umhverfis- og skipulagsráðs Reykjavíkur fjárhagsáætlun umhverfis- og skipulagssviðs 2025. Starfsárið 2025 mun einkennast af metnaði, skilvirkni og mikilli vinnu í mjög umfangsmiklum verkefnum. Umhverfis- og skipulagssvið hefur lagt áherslu á og er að leggja áherslu á að vera í fararbroddi með því að innleiða stefnumiðaða stjórnun, skilgreindar aðferðir verkefnastjórnunar, nýja þjónustuferla, stafræna umbreytingu sem er sannarlega að skila okkur árangri en ég mun fara inn á það hér síðar og aukna teymisvinnu. Og þar er markmiðið að auka gæði, skilvirkni og að veita betri þjónustu. Hér ber svo að líta skipurit umhverfis- og skipulagssviðs og þróun undanfærin ár ber þess merki að áhersla á þjónustu, eftirlit og gæðaferla hefur verið aukin verulega með sérstakri skrifstofu stjórnsýslu og gæða. Umbóta starfi og eftirliti hefur verið gert hátt undir höfði. Þar með talið eftirlit með framkvæmda svæðum og aðgengi þar að lútandi. Viðbragð vegna ábendinga framkvæmda svæði er nú snarpara og það er mjög mikilvægt öryggisatriði. Það hefur verið að gera sérstakar leiðbeiningar aðgengi á framkvæmda svæðum og það verður vonandi til þess að skapa skýrari ramma og tryggja það sem skiptir öllu máli sem er öryggi fólks, líka á framkvæmdatíma. Í borg sem er að taka stakka skiptum og er í miklum framkvæmdum er þetta ekki aukaatriði heldur aðalatriði og ég vildi nota tækifærið og draga þetta fram. Og þetta snýst auðvitað að okkar hugsjón raungerist að gangandi og hjólandi séu engin auka stærð í samgöngukerfinu, heldur þvert á móti í forgangi eins og eðlilegt er, njóti öryggis og aðgengis. Það er búið að vinna í ýmsu áhugaverðu innan sviðsins sem þetta varðar. Til dæmis hefur verið unnið að því að auka teymisvinnu með því að
gera sætaval frjálst til að auka flæði á milli skrifstofa starfsfólks og það ýtir jú undir samvinnu og samstarf. Það verið að undirbúa innleiðingu gæðastjórnunarkerfis með áherslu á bætta þjónustu, aukna skilvirkni og skýrari ferla. Og það hefur líka verið vinna við að innleiða víðtæka umbótavinnu þegar kemur að öryggismálum. Stafræn umbreyting hefur skipt miklu máli inn á sviðinu og ný umsóknargátt fyrir rafrænar umsóknir byggingarleyfi verður tekin í notkun í byrjun næsta árs og leysir hún eldri gátt af hólmi sem flókinu meðförum bæði hjá umsækjendum og starfsmönnum byggingarfulltrúa. Samdráttur í losun vegna þessara breytingar 10,4 tonn af koltvíoxíði og minnkun á akstri sem nemur 1,6 hringi kringum sólina bara vegna þessarar byggingagáttar. Og það munar minna. Innleiðing á nýju skipuriti skrifstofu Borgarlandsins heldur áfram og þar nýjungi útboði vetrarþjónustu gatna þegar innleidd. En á árinu verður haldið áfram með endurskoðun vetrarþjónustunnar og nú einblínt á göngu og hjólastíga. Hér svo rammi sviðsins fyrir komandi ár, bæði fyrir eignasjóð og reksturinn. Og breyting á milli ára nemur tæplega 783 milljónum króna og rammi næsta árs upp á ríflega 16 milljarða. Verið að dekka betur vetrarþjónustuna eins og við vitum að það brýn þörf á því og það hefur verið unnið að því að finna þessu stað innan ramma að megninu til. Að sama skapi meðal annars viðbót vegna kjarasamninga og innri leigu. Hér svo rekstraryfirlitið sjálft fyrir árið bæði fyrir aðalsjóð og svo eignasjóð. Niðurstaða fyrir aðalsjóð nemur ríflega 12 milljörðum, fyrir eignasjóð nemur þetta ríflega 4 og samtals eins og áður segir ríflega 16 milljarðar. Hér eru viðbæturnar og mun ég gera einstökum liðum betri skil hér síðar í ræðuminni en hér ber að nefna að það betur verið að dekka vetrarþjónustuna eins og við vitum að þurfti sárlega á að halda eins og áður sagði. Hér ber svo að líta vinnu við að stuðla betri loftgæðum í borginni, vinnu við gönguvæna borg og aukinn stuðning við fjölskyldugarðana. Það einn þeirra sem sérlega vel lukkaður til dæmis Seljagarður þar sem skapast hefur skemmtilegt samfélag. Og við höfum samþykkt í takti meirhlutasáttmála að efla enn frekar borgarbúskap í borginni og styðja við myndun samfélagi í kringum ræktun í þéttbýli. Og við viljum þannig auðvelda fólki verkið og hvetja fjölbýlishús til að nýta sínar lóðir í þessum tilgangi. Við viljum sérstaklega skoða hvernig hægt að stuðla að inngildingu og vinna gegn einmannaleika og einangrun með borgarbúskap og styðja samheldni innan hverfa, nágranna og hópa. Hér eru svo breytingar til lækkunar og vil ég sérstaklega draga fram breytingar varðar byggingafulltrúa sem að skila 2 stöðugildum vegna stafrænnar umbreytingar inn á skrifstofunni. Þannig að stafræna umbreytingin skilar sannarlega árangri og hér dæmi það. Svo eru hér breytingar á tekjum milli 2024-2025 upp á 915 milljónir. Þá hér rekstraryfirlit aðalsjóðs, þá þessari 915 milljón króna viðbót og eignasjóðs. Mér langar svo aðeins að nefna græna planið sem auðvitað lykilstefna hjá okkur og hún að snýra því að vinna að kolefnishlutlausri framtíð og þetta lagt til grundvallar ásamt aðalskipulagi Reykjavíkur og þetta vísar okkur öllum veginn og þetta stefna þróun borgarinnar til ársins 2040. Húsnæðismál, vistvænar samgöngur, torg og græn svæði skipta stóran sess og lykilstefið græn og réttlát þróun borgarinnar fyrir öll. Reykjavík þátttakandi í mikilvæga Evrópusamstarfi kolefnishlutlausar og snjallar borgir 2030 og Reykjavík með í gildi stefnu kolefnishlutleysi fyrir árið 2040 og ítarlega aðgerðaráætlun. Með þessari þáttöku í þessu mikilvæga verkefni verið að herða á þeirri stefnu og flýta kolefnishlutleysis markmiðum okkar áratug eða til ársins 2030 og þá verðum við sannarlega að bretta upp ermarnar.
Áhersla auðvitað á að hraða íbúðauppbyggingu og það þarf að leggja grunn að því að draga úr kolefnisspori byggingariðnaðarins og tryggja gæði til framtíðar. Það eru mörg mikilvæg verkefni þar undir og eitt áhugavert auðvitað þróun á Keldnalandi og það undir formerkjum vinningstillögu FOIAB arkitekta og það slær svolítið nýjan tón. Ég vil nefna líka nokkur mikilvæg, græn og góð verkefni sem varða samgöngur og borgarþróun, auk samgöngusáttmála sem ég mun nefna hér betur á eftir. Borgarhönnunarstefna mun liggja fljótlega fyrir og innleiðing á að hefjast strax á næsta ári. Og hún skiptir miklu máli, hún snýst það að það verið að þétta byggð, enda það sjálfbær borgarþróunar aðferðafræði sem ekki bara okkar stefna, heldur stefna allstaðar á heimsvísu, hvert sem litið en það ekki sama hvernig það gert. Og borgarhönnunarstefna snýr að því að tryggja gæði í þéttri byggð, tryggja grænt og vistlegt umhverfi, tryggja að hlutirnir eru teknir alla leið og að okkar sýn nái inn í verkefnin. Þar verið að fjalla alls konar hluti eins og aðgengi að vistvænum ferðamátum, eins og gróður, þekju og slíku, eins og birtu í húsnæði og aðrir slíkir þættir sem mjög mikilvægt að við höfum skoðun á og því að vinna þessa mikilvægu stefnu. Og ég vil líka nefna áherslu okkar á Reykjavík sem gönguvæna borg sem risastórt verkefni með ákveðinni stefnumótun og áætlanagerð sem við höfum öll sameinast í sameiginlegri tillögu borgarstjórnar og það var mjög ánægjulegt að við skildum sameinast hana til þess að styðja við að þessi samgöngumáti sé tekin alvarlega og þetta sé sett á sama stall á hjólreiðaáætlun og hjólreiðar í borginni og það skiptir mjög miklu máli og við stefnum að því að við hefjum fjárfestingar í þessum anda strax á næsta ári og við erum stöðugt að vinna að því að auka hlutfall gangandi hjólandi og almenningssamgangna og við vitum að það skiptir miklu máli hvernig við fjárfestum og hvað við gerum. Þegar fyrsta hjólreiðaáætlun var samþykkt 2010 var hlutdeild hjólreiða í ferðum 2% en 7–8% í dag. Þannig að við vitum að þetta skilar árangri og þetta skiptir máli. Nú erum við að fara að gera hið sama fyrir gönguvæna borg. Og á næstu árum gert ráð fyrir 300 milljónum króna innviði fyrir gangandi en verið að vinna ákveðið ástandsmat á gangstéttum sem byggt verður á í þessu samhengi. En einnig gert ráð fyrir 200 milljónum í að fylgja eftir hámarkshraða áætlun og bæta öryggi í hverfunum. Sér í lagi á leiðum barna til skóla og frístunda. Og þetta hefur verið eitthvað sem mjög mikilvægt og alltaf lögð áhersla á og talað því að þetta skilar miklum árangri í því að gera hverfin vistlegri og bæta öryggi sér í lagi barnan okkar. Og þetta hríslast í gegnum alla 5 ára áætlun og mun borgin sannarlega bera þess merki næstu ár. Við erum sífellt að leita leiða til að gera borgin okkar grænni, aðgengilegri og skemmtilegri. Aldrei hafa fleiri göngusvæði verið í borginni og nú síðast var Austurstræti gert að göngugötu endilagt í sumar og aftur nú jólin. Það hefur verið heimilað að hjóla sig gegn einstefnu til að auka aðgengi hjólandi fólks og við erum að vinna að fjölgun gatna þar sem þetta leyfilegt og þetta svona dæmi litla hluti sem snýr að aðgengi og þægindum þeirra sem að hjóla og svo þeirra sem að ganga á gangstéttum þar sem þröngt eins og í miðborginni. Við höfum líka hugað að hagsmunum dýra og dýraeigenda í borginni með sérstakri tillögu þess efnis að huga betur að þeirra þörfum í skipulagi. Þannig að verkefnin eru mörg þegar kemur að grænu borginni. Og þá vil ég nefna líka viðhaldsverkefnin en þau hafa aldrei verið fleiri en stærri en á sama tíma verið að undirbúa byggingu nýrra skóla en nýjum hverfum. Á árinu 2025 verður átaksár í viðhaldi, jafnt í fasteignum og götum, gangstéttum og göngustígum. Og Laugadalurinn þar mjög umfangsmikið verkefni, en það eru líka miklar framkvæmdir á nýjum byggingarsvæðum við Elliða
Vogabygð, Hlíðarenda, Gufunes, Bryggjukverfi, Ártúnshöfða og fleira. Og ég vil líka nefna okkar stóru samgöngubyltingu og það eru stór verkefni í samstarfi við ríkið í vinnslu. Uppfærsla samgöngusáttmála liggur nú fyrir eins og við þekkjum öll og á árinu 2025 á vænta aukins kraft í þessum verkefnum. Fjármögnun borgarlínu og innviða fyrir vistvæna ferðamáta loksins tryggt með uppfærðum samgöngusáttmála. Í þessu felst svo líka rafvæðing vagnflota strætó, 71% íbúa munu búa í göngufjarlægð við hágæða almenningssamgöngur. En stefnt að því að bæta strætó strax á næsta ári. Hluti af þessu eru 100 kílómetrar af hjólastígum eða 80 kílómetrar auk þeirra 20 sem þegar hafa verið lagðir á vegum samgöngusáttmála. Og eins og ég nefndi þá skilar svona innviða fjárfesting árangri og við erum rétt að byrja. Við erum á réttri leið og við stöndum í dyragættinu og horfum inn í risastórar breytingar í þessu efni. Við vitum það líka af sögunni að innviða fjárfesting getur haft þveröfug áhrif. Það hægt bæði að auka aðgengi vistvænna ferðamáta og það hægt að vinna gegn þeim. Árið 1947 notuðu 16% fólks einkabíl á meðan 34% notuðu almenningssamgöngur. 42% löbbuðu og 8% notuðu reiðhjól til að ferðast sinna ferða. En 90–98% af fjármagni í samgöngur var ákveðið að setja í einkabílinn í samgöngur á landi. Og þetta var gert í rauninni allt frá millistríðs árunum þegar mun lægra hlutfall íbúa notaði bílinn og svo fór sem fór og okkar stóra verkefni að vinda ofan af þessu en það auðvitað risastórt og við verðum að halda áfram á fullri ferð. Þá vil ég nefna aðeins vinnuskólan. Árið 2025 verður haldið áfram með þær breytingar á verklagi og verkefnum vinnuskólans sem við höfum staðið í á þessu ári enda hefur vinnuskólinn gengið í gegnum endurnýjun lífdaga og gengið í gegnum mikla nútímavæðingu og uppfærslu, nýja verkefnalista, nýtt utanumhald og bara hefur það gefið mjög góða raun og við höldum áfram með þá vinnu sem mikilvæg og spennandi. Hér eru blómin í borginni og þá vil ég nú nefna líffræðilega fjölbreytileikann sem að við leggjum líka ríka áherslu á og ætlum að halda áfram með og bæta jafnvel í. Blómin í borginni eru svo líka svo falleg og við vitum það að það líka verið að huga þeim að veturna sem til fyrirmyndar, að kerin standi ekki bara auð og það yndislegt og gleður okkur. Hér svo yfirlit yfir gjaldskrár fyrir árið 2025 og vil ég þá fara yfir í úrgangsmálin. En nýtt og samræmt flokkunarkerfi innan sorphirðu hefur verið innleitt að fullu og það dregur úr losun gróðurhúsalofttegunda vegna urðunar. Losun vegna urðunar hefur dregist verulega saman en vinnsla í Gæju kemur í veg fyrir losun á 19.200 tonnum af koltvíoxíði og það samsvarar 10.000 fólksbílum og þeirra akstri. Það snýr líka að því að innleiða flokkun á lífrænum úrgangi í samvinnu við Sorpu. Og við erum búin að innleiða þessa breytta hirðu líka á Grendarstöðum á árinu 2024 til samræmis við svokölluð hringrásarlög sem tóku gildi í upphafi árs 2023. Þannig að það margt sem hefur verið í gangi í þessu. Hirða á 8 úrgangsflokkum við heimili eða grendarstöðvar hefur þá verið innleidd en eftir að hefja söfnun á spilliefnum í nærumhverfi og þetta verður verkefni núna árið 2025. Þannig að það heilmikið búið að gerast í þessu risastórar breytingar og núna siglum við nokkuð leiknigan sjó í þessu. Við höfum verið að breyta líka utanumhaldi söfnun á textíl og það hefur verið breytt svolítið skipulagi í kringum utanumhald þetta. Þá vil ég nefna líka vetrarþjónustuna en miklar breytingar voru gerðar á útboðum til að auka hagkvæmni án þess að skerða þó þjónustustig. Og ég vil nefna aðeins þær breytingar sem verið að gera í þessu samhengi. Þegar kemur að stofn- og tengibrautum þá tækjafjöldi í viðveru að fara úr 10 tækjum í 8. Viðvera minnkuð úr 24 tímum í 18 tíma á dag
og boðið eru út með þeim hætti að viðvera má vera að lágmarki 20% og hámark 50% á heildartilboðsverði. Þegar kemur á húsagötunum þá fer tækifjöldi í viðveru úr 19 í 17. Viðvera er takmörkuð við 12 tíma á dag en möguleiki að kalla utan viðverutíma á sérstöku tímagjaldi og við höfum aðgang að sérstökum tækjum sem ekki eru í viðveru þegar þörf er á samkvæmt sérstökum tækjalista. Nýverið var annars haldinn samráðsfundur tækifæri til að efla vetrarþjónustu við gangandi og hjólandi. þar sem fjölmargar góðar ábendingar komu fram frá hagaðilum. Oft eru það hlutir sem eru jafnvel einfaldir að bregðast við án aukins kostnaðar. Og þetta sýnir hvað samtalið er mikilvægt og hvernig gott samráð bætir ákvarðanir. Vilji er til að festa svona samráðsfundi í sessi og er það í raun upplifun mín af þeim samráðsfundur sem hafa verið haldnir almennt að fólk finnur svo sárlega fyrir hversu gott það er að tala saman milliliðalaust og hversu miklu það skilar, úrbótum án mikillar fyrirhafnar í raun. Og það er gæði og það eykur líka traust til okkar kerfa. Breyting á viðverugjöldum milli útboða 2023 og 2024 er svo hér neðst eða samtals tæpir 300 milljónir króna með því að hnika til, greina betur og skoða tækifærin og það munar minna. Og ég vil þakka kærlega fyrir þá frábæru vinnu og útsjóna semi. Hér er svo áætlaður kostnaður við vetrarþjónustuna í heild en þetta eru auðvitað heilmiklir fjármunir og því er mikilvægt að halda vel utan verkefni og leita alltaf leiða til að draga úr kostnaði en halda nauðsynlegu þjónustustigi. Ég vil svo bara nefna að Reykjavík er að færast í rétta átt og það er ekki tilviljun. Það er vegna innbeitts vilja til verksins. Því við látum verkin tala og við gömum minna á bylgjunni og vinnum meira. Stundum ættum við kannski að gjamma meira á bylgjunni. Það er bara spurning. Við skilum árangri og ég er stolt af því. Ég er stolt af frábæru samstarfi 4 flokka í gegnum árin. Ég er stolt af samheldni, jákvæðri og uppbyggilegri umræðu og hvernig við slípum hlutina til út frá almannahag og út frá mismunandi hagsmunum og það er lýðræðislegt og þannig náum við frábærum árangri í sameiningu. Ég vil þakka starfsfólki kærlega fyrir frábær störf. Takk kæra starfsfólk umhverfis- og skipulagssviðs sem leggið ykkur öll fram á hverjum degi í þá íbúa. Takk kæra starfsfólk Reykjavíkur á öðrum sviðum. Þið skiptið öll miklu máli og við værum ekki koma neinu í verkefni ykkar og við erum svo þakklátt fyrir hvað metnaður ykkar er mikill og við finnum það og við sjáum það. Ég vil þakka Ólöfu Örvarsdóttur sviðsstjóra umhverfis- og skipulagssviðs og Hreini Ólafssyni fjármálastjóra umhverfis- og skipulagssviðs. Ég vil segja takk kæru til okkar kæru skrifstofustjóra og takk þið öll sem láti borgina virka á hverjum degi. Takk Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi Vinstri grænna. Gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég lofa að vera með þá drepleiðilegustu ræðu norðan Alpafjalla svona fyrir borgarstjóra. Þannig að hann geti komið hérna upp í andsvar við mig og sagt mig hvað þetta hafi verið nú ópólitísk og staglkennd ræða og hefjast þá bragðuleikar. Í fyrri umræðu fjárhagsáætlanagerð þá fór ég yfir það hvernig fjárhagsáætlun í rauninni ekki að sjá eins og þessi fjárhagsáætlun er lögð fram núna. Það einhvern veginn lullast bara áfram og tilfinningin er svo að það er engin pólitísk yfirsýn eins og ég nefndi í ræðu minni hér í fyrri umræðu. Það þarf nefnilega að gera meira. En hefur nefnilega ekki verið leiðrétt á milli umræðuna að þeir vanfjármögnuðu og lögbundnu liðir sem ég velti upp og benti á og sannarlega varða þeir skólamál og velferðarmál og að fjárfesta í fólki.
En það er nefnilega ekki pólitík að hagræða, heldur er það pólitík hverju er hagrætt. Og í því samhengi langar mig bara að nefna nokkur atriði og það eru meðal annars atriði sem að varða stærsta sviðið okkar, skóla- og frístundasvið, vegna þess að það komu ekki neinar fjárheimildir til þess að lagfæra liði sem hafa drabbast niður síðastliðin ár og er veruleg þörf á að bæta. Og það er langt síðan að það var þörf á því. Og þá vil ég taka fram eins og í fyrri ræðu minni, það er rekstur Klettaskóla, akstur fatlaðra, sérstakt frístundastarf, rekstur leikskólana, skólaakstur, afleysingakostnaður vegna langtíma veikinda kennara sem að við virðumst ekki ná nægilega vel utanum og við mættum gera betur. Og þá þarf að bregðast við þessum aðstæðum með því að færa til fjárheimildir innan SFS. Nú, hvað þýðir það? Já, það þýðir niðurskurður. Og það þýðir frestun verkefna og niðurskurður og jafnvel frestun verkefna sem eru í meirihlutasáttmálanum, sem koma þá ekki til framkvæmda og sitja á hakanum. Sem að er náttúrulega frekar léleg pólitík að mínum mati. Ef þú segist ætla að gera eitthvað, þá viltu væntanlega gera það, hvernig sem svo á reynir. Og það er eftirtektarvert líka varðandi það sem að við reyndar afgreiddum hér í fyrri umræðum fjárhagsáætlun sem voru gjaldskrár, það var náttúrulega tekjuhliðin, og það rifjaðist líka upp fyrir mér að við vorum auðvitað búin að til þess að ná hófstilltum kjarasamningshækkunum, að þá vorum við búin að færa gjaldskrár niður 2%. En nú erum við auðvitað 1. janúar að fara að hækka þar aftur 3,5%. Þannig að hvar er sáttmálinn? En svo ég haldi nú áfram að þá blasir ekki vel við þessu stóra, mikilvæga sviði sem að snýst skólamál og ekki bara það, heldur einmitt að fjárfesta í litlu fólki. Þannig að það er ekki að sjá að það sé pólitíki sem er viðhöfð hér í þessari fjárhagsáætlun. Hana bara einfaldlega skortir og er í rauninni bara að vinna ef að eitthvað segist vera að hafa það fyrir augum í hverju sem hann gerir, þá er það bara einfaldlega rangt. Það bara er verið að vinna gegn fólki og litlu fólki sérstaklega. Og því sem að mér finnst meðal annars eitt af því mikilvægasta sem við gerum í þessari borg, það er að hlúa vel að þeim lögbundnu stofnunum sem að við sannarlega berum ábyrgð á en erum ekki að gera núna. Og þá má nefna hvað er tekið til, hvað er nú hægt að leggja á borðið og hægt að við að gera og skera niður og í fjárhagsáætlunin þá er þetta allt sundurliðað og það kemur allt saman fram og það leiðilega við þetta allt saman er að þetta kemur væntanlega til framkvæmda. Því fjárhagsstaða Reykjavíkurborgar er ekki nægilega sterk og það eru blikur úr lofti og við erum skuldsett, sannarlega, við erum að taka lán. Og ég per se er ekkert á móti því að taka lán fyrir fjárfestingum. Ég er ekki á móti því að taka lán til þess að byggja leikskóla eða grunnskóla eða íbúðakjarna eða setja eitthvað inn í félagsbústað til þess að fjölga félagslegu leiguhúsnæði. Bara nema síður sé. En við þurfum að gaumga og sýna ráðdeild þegar við gerum þessa hluti og við bara spyrjum að leikslokum. En verkefni sem að, og nú ætla ég bara að nefna nokkur verkefni með leyfi forseta, fyrir í frístundaheimilin, það er hægt að fresta því. Það var verkefni í meirihlutasáttmálanum. Fresta fyrirhuguðu verkefni sem snýra áfallateymi og fjölmenningaráðgjöf í miðstöðunum, 265 milljónir. Og ég spyr mig, getum við frestað þessu? Var tekin umræða það í meirihlutanum? Fannst engum þetta að vera mikilvægt? Eða er það svo, eins og ég fór yfir hérna í fyrri umræðu, er ekki þá betra að fara í saumana á þeirri stafrænu vegferð sem að íþyngja svo sviðin? Er það ekki eitthvað skakt? Hvað var lagt hér á borðið til umræðu, hvar er yfirsýnin?
Ég hefði gjarnan viljað vera með í því samtali, en það hefur ekki farið sem skildi vegna þess að borgarstjóri lofaði hér í upphafi kjörtímabils að það væri kannski hægt að viðhafa einhver önnur vinnubrögð og hleypa kannski minnihlutanum meira að þegar við erum að ræða stóru línar. Auðvitað verður ekkert sátt um það, en þá er kannski hægt að fá útskýringar á því hvað er valið og hverju er hafnað og hvað skiptir máli. Og það er pólitíkin sem að ég er að biðja hér í dag og alla daga að við séum að ræða. Og það var það sem að ég meðal annars gagnrýndi hér í andsvörum. Það er bara, við getum ekki endalaust verið með þetta stagl. Við hljótum að þurfa einhvern veginn að tala saman. Við erum kjörin til þess, við erum kjörin fyrir almenning, 8 ólíkir flokkar. Þetta verður alveg skemmtilegt samtal, það er málefnalegt. En já, það eru ýmsir hérna stóri liðir og mikilvægir, sérstaklega, og ég er ennþá að fjalla skóla- og frístundasvið. Það er rýna á túlkaþjónustu og breytingar í tengslu við aukna tækni og netþjónustu, allt í lagi, ok. En hvað felur það í sér? Erum við þá að veita minni túlkaþjónustu, þar sem að hennar er þörf? Fresta fyrirhuguðu verkefni sem er hækkun framlags vegna Íslensku 2. Er þetta verkefni sem við megum að fresta miðað við alla umræðuna? Það verður ágætt að fá svör fyrir því hvernig þetta er valið. Fækka frístundafræðingum. Við erum í vanda með að hleypa börnum inn á frístundaheimilin meðal annars á haustin af því það vantar starfsfólk og við þekkjum öll þá umræðu af hverju það er. En er þá þetta góð leið? Ef við ætlum að fjárfesta í fólki og hlúa að börnum og skólakerfinu. Rýna að hætta þjónustu frístundaheimila á löngum dögum. Loka sumafrístund í 5 vikur í stað 4. Ég veit ekki hvort að vinnandi foreldrar og lágtekjufólk og foreldrar sem hafa ekkert stuðningsnet séu sáttir við þetta. Hagræðing í rekstri brúaskóla, 30 milljónum króna. Það held ég að sé algjörlega vanráðið. Rýni á sumarlokun leikskóla til skoðunar í tengslu við nýtt líkan. Það má alveg rýna þetta, en það er náttúrulega, við vitum ekkert hvað sparast. Og við vitum í rauninni ekki, og þess vegna erum við meðal annars með kynjaða starfs- og fjárhagsáætlanagerð, vegna þess að við þurfum að vanda okkur þegar við breytum þjónustustigi. Af því að hvað sparast og hver eru áhrifin? Og við ræðum þetta ekki nægilega vel, nógu mikið og vel í þessum sal hérna. Mér finnst þetta reyndar alveg hafa gleymst í þessu meirihluta bæði feminismu og umhverfisvernd, en það er svo annað mál. Ég ætla ekki að fara í það núna. Og svo er rýni á fækkun keyptra kennslustunda á tónlistarskólanum og breytingar á samningi við myndlistaskólann. Og ég held að það sé líka afræðið. Þar fyrir utan er 15 milljónir á breytingar á samningi við myndlistaskólann. Þetta eru í rauninni smá aurar í samhengi allra hluta. En talandi að fjárfesta í fólki í borginni og skólakerfinu og fyrsta menntastiginu, að þá virðist mér heldur ekki að við séum að hefja stórfellda uppbyggingu í leikskólamálum, nema síðu sé. Ég veit alveg að það er framtíða tónlist. Ég sé alveg fjárfestinguna, ég sé áætluninnar, en við gerum ekki ráð fyrir því að fjölga leikskólum mikið á næsta ári og ég veit líka til þess að við erum ekki að gera allt sem við getum til þess að fjölga leikskólaplásum í borgarreknum skólum. Og þar megum við standa okkur mikið, mikið betur. Og talandi fjölganir og því sem var nú lofað stórfelldri uppbyggingu á húsnæðismarkaði og hvaðina, í gögnum sem að fylgja þessari fjárhagsáætlun, þá langar mig líka að benda á það, og ég skal ekki hafa þetta svo mikið lengra og svona drefleðilegt, að þá erum við á áætlun 2025 að fara að fjölga til dæmis þjónustuíbúðum 3.
Ég held að það sé ekki svo þörf sem að hefur verið metin, alls ekki. Og það má spyrja sig, er þetta þessi sparnaður sem að er búið að búið á hagræðing og ábyrg meðferð fjármuna? Þess bara geta tilbúnar íbúðir í Reykjavík alls í útkomuspá 2024 eru 850, eiga að vera 1000. Þetta er bara nokkuð gott, kannski ekki eins og Framsóknarflokkurinn spáði að hann ætlaði að gera eða sagðist ætla að gera. En þess má geta að raun útkoma fyrir 2023 var 874, á meðan fyrir 2022 voru þær 1062. Þannig að hér eru loforð ekki endum fjölgun íbúða í Reykjavík. Alls ekki. Þannig að það er mikil óvissa í kortunum. Þessi áætlun ber ekki með sér að hérna sé félagslega þengjandi meirihluti sem að setur fólk og menntun og velferði í forgang. Heldur virkar þetta bara eins og dálítið flatur niðurskurður að þetta skuli bara lullast áfram og svo rettum við þessu seinna. Mér finnst vanta og skorta pólitík. Ég er búin að nefna hérna nokkuð dæmi og ég er bara búin að vera mjög sanngjarn í því. Það stendur allt í fjárhagsáætluninni. Og ég held eins og ég boðaði hérna í fyrri ræðu minni að þá náttúrulega ef að stafrænar lausnir eru farnar að hafa sligandi áhrif á lögbundna og mikilvæga þjónustu fyrir íbúa Reykjavíkur, þá eru þær ekki til þess fallnar að ná markmiði borgarinnar. Það bitnar nefnilega augljóslega á því sem borgarstjóri fór yfir hér í ræðu sinni, skólamálin okkar og að fjárfesta í fólki. Þannig að mér finnst við þurfa pólitískt svar. Hver er línan? Hvar er skýra stefnan? En ég held að liggi í augum uppi að eftir þessa yfirferð og eftir að sjá þær litlu breytingar sem að urðu á milli umræðna, að þá þurfum við að staldra við. Við erum í erfiðu fjárhagslegu árferði og eins og ég sagði áðan, þá eru blikur á lofti. Ég vona að allt fari vel. Ég vona auðvitað fjárhagur Reykjavíkurborgar batni og við getum snúið þessu einhvern veginn borgarbúum með vil, fjárfest í fólki og tryggt lögbundna þjónustu sem við getum verið stolt af. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi Flokks fólksins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hér að ræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2025, síðari umræða. Það lítur út fyrir að rekstrarafkoma borgarinnar sé betri en í fyrra, en hvort sé að ræða raunverulegan ábóta tilkomin vegna skynsamlegrar fjármálastjórnunar er auðvitað spurning. Hafa skal í huga að 6 milljarðar króna eru fluttir frá Orkuveitu Reykjavíkur yfir í A-hluta borgarsjóðs. Í öðru lagi eru hinar umdeildu matsbreytingar eigna hjá félagsbústöðum sem nema hærri fjárhæð en heildartekjur fyrirtækisins til að ná fram jákvæðri rekstrarniðurstöðu. Svo er það sala Perlunnar sem ekki ennþá er frágengin, en skal færð sem rekstrartekjur í A-hluta og á þann hátt er jákvæðum rekstrarafgangi náð. Þessi aðferðafræði gengur á svig við lögbundnar bókhaldsreglur sveitarfélaga. Eignasala er einskiptis aðgerð. Söluandvirði eigna á að ganga til að greiða niður skuldir en ekki til að greiða rekstrargjöld.
Á borðinu liggur bréf frá eftirlitsnefnd sveitarfélaga að Reykjavíkurborg uppfyllir ekki öll viðmið ráðuneyti sveitarstjórnarmála fjárhagslega sjálfbærni. Einnig hefur verið seilst í vasa borgarbúa. Fasteignaskattar hafa hækkað vegna hærra fasteignamats en ekki vegna betri rekstrar. Og veltufé frá rekstri 10,6 milljarðar eða 5,5% af heildartekjum. Því raunverulegt veltufé frá rekstri hjá A-hluta borgarsjóðs samkvæmt útkomuspá 2,3% sem langt fyrir neðan allar viðmiðanir. Ef litið til næstu ára þá mættu batahorfur vera mun betri. Ekki þarf mikið til að allt fari á heljarþröm. Það sést til dæmis á því að veltufjárhlutfall A-hluta borgarsjóðs fer lækkandi á tímabilinu og komið niður undir 0,8. Mikil lækkun veltufjárhlutfalls undir 1 eykur líkur á að dráttarvextir hækki. Það mun þó taka langan tíma að koma mikilvægasta atriðinu í fjármálastefnu borgarinnar í ásættanlegt horf og það veltufé frá rekstri. Ekki verður undan skorist að ræða stöðu húsnæðismála í Reykjavíkurborg þegar horft til næstu 5 ára. Skortstefna hefur ríkt í úthlutun lóða margra ára skeið. Áherslan á þéttingarstefnu sem hefur leitt af sér mikla hækkun á húsnæðisverði. Það dýrt að byggja á þéttingarreitum. Bílastæðum hefur fækkað þannig að víða ekki nema 0,2 til 0,5% bílastæði á hverja íbúð. Í grundvallaratriðum Flokkur fólksins ósammála meirihlutanum í útdeilingu fjármagns. Veita þarf meiru í beina þjónustu við fólkið. Og hverjar hafa áherslur okkar í Flokki fólksins verið? Þær hafa fyrst og fremst verið á að laga stöðu þeirra verst settu. Í það þarf að setja meira fjármagn og það þarf fjármagn sem taka þarf úr kerfum sem farið hafa offari í þenslu og bruðli. Eina tillögum Flokks fólksins sem lögði fram núna við seinni umræðu hækkun grunnfjárhæðar fjárhagsaðstoðar og skal uppfærsla miða við prósentuhækkun matarkörfunnar. Sárafátækt hefur aukist í Reykjavík síðustu misseri. Þetta þýðir að sækja þarf fjármagn til verkefna sem ekki bráðnauðsynleg og sækja þarf fjármagn þar sem þess ekki þörf akkúrat núna. Öryrkjar sá hópur sem einna verst settur í Reykjavík. Hann líður skerðingar vegna laga almannatryggingar en Reykjavíkurborg getur farið sínar eigin leiðir í þessum efnum og gert vel við öryrkja í Reykjavík. Til að sækja fjármagn fyrir fólk eins og þeir sem hafa það ekki eins gott á aðrir eða bara hreinlega hafa það skítt hér í Reykjavík, leggur Flokkur fólksins áherslu á aukið hagræði í rekstri, meiri skilvirkni og minni yfirbyggingu. Standa þarf vörð lögbundna þjónustu og aðra þjónustu við börn og viðkvæma hópa. Huga þarf að þeim verst settu en fátækt hefur aukist í Reykjavík á vakt þessa og síðasta meirihluta. Flokkur fólksins getur ekki heilum á sér tekið fyrir að búið að eyða biðlistum í félagslegt húsnæði og fagþjónustu barna. Ef horft til næstu 5 ára koma einnig samgöngumál upp í hugan og erfiðleikar með okkar einu almenningssamgöngur sem strætó. Þjónusta hefur verið skert hjá strætó en vonir bundnar við nýtt leiðakerfi strætó og það verði eini valkostur almenningssamgangna næstu árin og áfram spáð heilmikil fólksfjölgun. Skoða þarf málefni strætó af alvöru og gaumgæfilega. Með nýju meirihluta stóðu vonir til að einhverjar breytingar myndu verða í átt til bættra lífskjara hinna verst settu og þeirra sem standa höllum fæti. Það hefur hins vegar ekki orðið. Allt of stór hópur barna, öryrkja og eldra fólks á sárt að binda og líður ekki vel. Og margar fjölskyldur og einstaklingar geta ekki séð sér farborða og hafa áhyggjur á grunnþörfum sem fæði, klæði og húsnæði. Vissulega ekki allt svart. Ýmislegt gengur vel í Reykjavík og mjög margir hafa það virkilega gott. Svo það sé nú sagt og því haldið til haga. Engu að síður þá hafa rannsóknir verið að sýna ítrekað
að vanlíðan barna og öryrkja og ákveðins hóps eldri borgara hefur farið vaxandi. Einmannaleiki fólks hefur aukist og ógn fátæktarinnar leggst mismunandi að sjálfsögðu á fjölskyldur en verst á börnin í þeim fjölskyldum sem bágast standa. Sýnt hefur verið fram á með rannsóknum að ójöfnuður og fátækt hefur aukist og það auðvitað skýtur skökku við að því allt þetta er búið að vera á vakt Samfylkingarinnar hvað mest og auðvitað núna Framsóknarflokksins. Umræða húsnæðisskort í Reykjavík hefur verið hávær allt árið. Flokkur fólksins leggur til að huga verða fjölbreyttari leiðum til úthlutun lóða eða við úthlutun lóða. Til eru nú þegar mjög góðar staðsetningar þar sem innviðir eða grunnur að þeim eru fyrir hendi en síðan þarf að horfast í augu við að brjóta þar nýtt land undir byggð. Fólki fjölgar á ógnarhraða. 2-földun á 50 árum og 4-földun mögulega á næstu 100 árum. Og það vantar meira val. Það vantar allar tegundir af húsnæði. Þeir sem koma verst út á húsnæðismarkaði eru einstæðir foreldrar og öryrkjar sem eru á leigumarkaði. Leigumarkaðin er þungur fyrir fjölda manns enda leiguverð í hæstu hæðum og nánast þurrkar út laun fólks. Ekki bólar á neinum úrræðum til að styðja sérstaklega við þessa hópa. Þetta er allt saman sérkennilegt og hefði við þetta vilja sjá þetta vera með allt öðrum hætti. Flokkur fólksins hefur talað fyrir því að gripið verið til markvissra aðgerða í þágu þeirra verst settu meira en gert hefur verið. Hækka þar fjárhagsaðstoð og ætti það mál að vera í forgangi. Og þá að horfa sérstaklega til barnafjölskyldna þar sem áhrifin eru eins og áður sagði mest og erfiðast og neikvæðast á börnin. Hér vil ég nota tækifærið og nefna barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem virðist ekki enn komast almennilega upp á borð hjá meirihlutanum. Það mál ætti að sjálfsögðu að vera í forgangi, að innleiða hann í Reykjavík, svo vel sé. Flokkur fólksins lagði til að farið verið með kerfisbundnum hætti að vinna að innleiðingunni. Tillögunni var vísað til borgarstjórnar eða borgarráðs, ég man það ekki alveg en þar situr hún enn óafgreidd. Við höfum verið óþreytandi í umræðinu biðlista og undir haust fekk fulltrúi Flokks fólksins tækifæri til að leiða stýrihóp sem rýna skyldi biðlistina og finna leiðir til að auka skilvirkni. Eins og vitað er þá hafði fjölgun orðið skuggalega mikil á öllum biðlistum barna eftir þjónustu og í rauninni var alveg ljóst að eitthvað var ekki að virka. Biðlistar barna eftir þjónustu fagfólks, einna helst sálfræðinga og talmeinafræðinga, hafði farið frá 400 börnum 2018 og á 3.000 barna núna bara fyrir svona hálfu ári síðan. Þessi hópur, stýrihópur, er búinn að núna hitta fagfólk og starfsmenn skólaþjónustunnar og var sameiginleg niðurstaða að gera þurfti nokkrar breytingar og skerpa og ydda biðlistan sem virtist vera nokkuð kraðak, svona ef bara má taka þannig til orða. Sú vinna er hafin af krafti og er nú þegar að skila raunhæfum tölum hvað mörg börn eru raunverulega að bíða eftir þjónustunni. Ein af tillögum sem kom frá hópnum, kannski svo mikilvægasta, er að fjölga verði 1 stöðugildi talmeinafræðings í skóla- og frístundaþjónustu á hverri miðstöð. Áætlaður heildarkostnaður eru 64 milljónir á ársgrundvelli sem yrði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð. Þessi tillaga er mjög mikilvæg því að biðlista eftir talmeinafræðingum eru núna 493 börn. Fulltrúi Flokks fólksins vonar innilega að þessi tillaga fái brautargengi enda gríðar mikið í húfi fyrir börnin sem bíða. Að baki þessara tillögu má taka það fram hér að er svo sem hér stendur, fulltrúi Flokks fólksins, en einnig fulltrúar úr Framsóknarflokki og úr Samfylkingu sem áttu sæti í stýrihópnum. Og þau tvö hafa staðfest að þau standa baki þessara tillögu heils hugar. Það eru þau Þorvaldur Daníelsson og Ellen Kalmon og ég vil að það komi fram hér því að það er mikill samhugur í þessum hópi að þessi tillaga fái áframhald einhvers konar og verði allavega ekki vísa frá eða felld hér í beinni útsendingu í dag. En af mörgum ástæðum sem ekki verður rakið hér er líðan hóps barna ekki nógu góð.
og flest börn svara því til að þeim, þó að eins og ég sagði hér fyrir að flest börn svara því til að þeim líði vel og það gangi vel. Og mér finnst mikilvægt að gleyma því alls ekki að við erum mögulega að tala flest börn sem eru ánægð í eigin skinni og ánægð í sínum skólum og leikskólum. Og þó svo að við séum að sjálfsögðu kannski oftar tíðrætt þau sem eru ekki í þessum hóp þar að því að við viljum laga stöðu þeirra að þá má ekki gleyma að tala þá sem eru virkilega sáttir. En þrátt fyrir þetta allt saman að þá hefur tilkynningum vanrækslu, ofbeldi og áhættuhegðun aukist. Eina afleiðingum þessa ástand sem nú ríkir í Reykjavíkurborg aukin vopnaburður eggvopna og barefla ungmenna. Í borgarstjórn á haustdögum 2022 lagði Flokkur fólksins fram tillögu að stýrihópur yrði settur á laggirnar sem myndi kortleggja aukin vopnaburð og eggvopna meðal ungmenna í Reykjavík. Sem svar við þessu var stór hópur ýmissa aðila settur á laggirnar. En öll vitum við hvað skilvirkni lítil þegar margir koma að borðinu. Í tillögu Flokks fólksins áttu hópurinn aðeins að vera innan borgarinnar en leita samráðs til annarra eftir atvikum. Varla þarf að minna nokkurn á þann hræðilega atburð sem varð á menninganótt og fleiri ámóta þótt ekki allir enduðu með láti einstaklings eins og á menninganótt. Þetta sagði okkur að við höfum brugðist, við höfum sofnað á verðinum, öll sem eitt, verið of hæg í viðbrögðum okkar og of kærulaus. Hér vil ég sérstaklega biðla til meirihlutans í Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði sem hefur það sem sitt meginhlutverk að stýra stefnu og aðgerðum til að sporna við ofbeldisþróun. Ég vil biðla til meirihlutans í þessu ráði að fylgja þessu máli fast eftir. Það að það verða settar fram aðgerðaáætlanir og þeim fylgt eftir í raun og sann. Og það verða aldrei bara tómt orð á blaði. En þá vil ég víkja aðeins að samgöngum sem áður hefur nú aðeins verið komið inn á. Því að samgöngur varð okkur öll. Allir þurfa jú að komast leiðar sinnar, hvernig sem þeir svo fara að því og hvar sem þeir eru í sveit settir. Strætó hefur valdið gríðarlegum vonbrigðum því sífelldar skerðingar hafa verið boðaðar. Vandamál strætó virðist ná mjög djúpt. Þetta er alveg einstakt mál í rauninni þegar horft á þetta byggðasamlag. Flokkur fólksins myndi vilja sjá algera uppstokkun á stjórn og stjórnun strætó. Nýir aðilar þurfa að koma að borðinu og setja þjónustustefnu ofar á dagskrá. Það er vont að heyra frá fólki sem óttast öryggi sitt í strætó vegna aksturslags sem dæmis. Nýlega kvartanir sem hafa borist til Flokks fólksins eru alvarlegri en nokkru sinni fyrr. Fólk telur sig sumt hvert bara heppið að komast heilt út úr strætó og þá vegna grófs aksturslags bílstjóra. Hér ekki verið að ásaka alla bílstjóra, en þeir sem sýna kæruleysi við akstur eru að skaða hina í stéttinni. Þannig það bara alltaf ef það er einhver í einni stétt sem ekki að standa sig, að þá kemur það óorði á alla stéttina. Þetta verður til þess að minnka notkun borgarbúa á almenningssamgöngum. Fólk er hrætt og það bara í fyrsta sinn sem að við erum að fá svona upplýsingar og þetta er grafalvarlegt mál. En öll vandamál á þessu tagi eru að mati okkar í Flokki fólksins fyrst og síðast stjórnunarvandi og þangað þarf að horfa. Nú en þrátt fyrir að betur ári ögn í fjármálum borgarinnar hefur ekki enn tekist að draga úr þenslu einstakra sviða. Þjónusta við viðkvæma hópa skert á meðan staðið vörð miðlæga stjórnsýslu og þjónustu og nýsköpunarsvið. Og nú á að herja á skóla og frístundasvið og kreista hverja krónu úr viðkvæmri þjónustu. Einnig seilst í vasa eldri borgara sem nú þurfa að greiða gjald í sund og í skíðabrekkurnar. Hvar endar þetta? Í þeim tillögupakka sem Flokkur fólksins leggur fram núna megin áherslan á að draga saman og spara á miðlægu sviði og þjónustu og nýsköpunarsviði sem hástökkvari í eyðslu fjármagns úr borgarsjóði síðustu ár. Afurðir láta hins vegar á sér standa,
til dæmis á skóla- og frístundasviði. Enn er kallað eftir búa, laust fyrir skólaskráningar. Á sama tíma virðist vera til botnlaust fjármagn í alls konar aðrar lausnir. Flokkur fólksins hefur spurt en fær ekki svör. Flokkur fólksins hefur sem dæmi ítrekkað lagt til að sótt verði fjármagn til þessa sviðs með því að hætta kaupum og áskrift erlendra ráðgjafar sem þar hefur verið í gangi í heilan áratug án sýnilegs ávinnings. En svo virðist vera ekki megi hrófla við miklu í þessu degur sviði meirihlutans, barni Pírata allra helst. Forgangsröðin á verkefni virðist allavega lengi vel fara að mestu leyti eftir því hvað sé skemmtilegast að gera í stað þess hvað var brýnast að gera, eins og berlega hefur komið í ljós í allri hugmyndavinnu og rannsóknum sviðsins sem lítið hefur komið út úr. Fara hefði átt strax í náið samstarf við hins sveitafélögin og Stafræna Ísland í stað þess að vera ein á ferð í stafrænni vegferð eins og þjónustu- og nýsköpunarsviðið lagði upp með og kostaði borgina háar fjárhæðir. Flokkur fólksins leggur til að breytingar verði gerðar á skipuriti og innra skipulagi þjónustu- og nýsköpunarsviðs og skrifstofur og deildir sameinaðar. Stafrænar lausnir eru sannarlega framtíðin og muni flýta fyrir allri þjónustu, það er ekki deilt. En breyta þarf forgangsröðin í þágu viðkvæmra hópa og meðal tillagna er að hagræða og forgangsraða í þágu sérstaklega lögbundinnar þjónustu. Við höfum áður nefnt svona ýmislegt smærra kannski, en margt smátt gerir jú eitt stórt og leggjum til núna aftur að dregið verður útgjöldum vegna leigubílaferða, starfsmanna og utanlandsferða, að minnsta kosti helming. Gera þarf jafnvel enn betur við dagforeldra sem er stétt sem er einhvern veginn alltaf utangarðs og að fara í nauðsynlega úrbætur á aðgengi í skólum Reykjavíkurborgar. Ég vil draga saman þessa ræðu áður en ég fer í að fara yfir tillögur Flokks fólksins hérna í svona styttra máli. En sá tími eftir að nýr borgarstjóri tók við hefur verið erfiður. Hér má nefna hvernig borgarstjóra tókst að fleygja sprengju inn í Grafavoginn með því að fara með allt og útfærðar tillögur uppbyggingun í hverfið og halda bara að allir myndu klappa. Auðvitað eiga Grafarvogsbúar sjálfir að koma með fyrstu hugmyndur hvar þeir telji að eigi að byggja. Þau þekkja hverfið sitt best, eins og foreldrar þekkja barnið sitt best. Í raun er sama límið í þessu meirihluta og þeim síðasta. Saman út yfir gröf og dauða, saman í hvaða vitleysisgangi sem er. Meðvirkni í meirihlutanum er eiginlega eins og versta sem ég hef séð og hef ég nú séð ýmislegt og upplifað sem sálfræðingur. Samráð við borgarbúa er verulega ábótavant þótt eitthvað hafi verið bætt í þar í sumum verkefnum. Bjóða þarf upp á athugasemdir fyrr á ferli, kannski bara strax. Sjá má að margt sem kallað er samráð er algjört sýndarsamráð. Fólk fær að segja nokkur orð, nánast í sömu viku og málin eru samþykkt. En ég hef farið vítt og breytt við sviðið eins og það lítur út fyrir okkur í Flokki fólksins í borginni. Fyrir okkur er auðvelt að draga skýra línur, forgangsraða á í þágu fólksins í borginni. Til þess þarf fjármagn. Lengi hefur Flokkur fólksins talað fyrir að geyma fjárfrek verkefni þar til málefni fólksins sjálfs eru komin í betra horf. Geyma má framkvæmdir við Hlemm, ég veit að það er ekki skemmtilegt, og eins með Grófarhús og Lækjartorg. Ekkert af þessu er gargandi nauðsyn. Hagræða má mikið í rekstri og óhætt er að segja að Brauðla hafi verið með fjármagn síðustu ár og er hér ekki ýkjur að ræða. Lögbundin þjónusta hefur liðið og ekki síður önnur þjónusta eins og bein aðstoð við fólk, börn og viðkvæma hópa. Biðlistar hafa lengst margfalt með hverju árinu og nú líða þau börn sem þarfnast aðstoðar talmeinafræðinga langmest og það er þess vegna sem að sú tillaga er sett í algjöran forgang.
Leikskólamálin svartur blettur og búið að vera lengi. Öll þessi loforðum pláss hafa verið svikin og hægt gengur að brúa hinn mörgu bil. Myglumálin svo enn ein sagan. Stafrænaráðið nánast bara grín og hafa fleiri en Flokkur fólksins lagt til að það verði lagt niður. Þar fullkomlega ekkert í gangi nema uppákvittanir og stimplanir eins og gamalli stimpilskrifstofu. Stafræn mál gætu allt eins átt heima í einhverju hinna ráðana eins og var á síðasta kjörtímabili. Það kostnaðarsamt að halda út í fagráði. Nóg hefur samt verið eitt í heimagerðarlausnir sem margar hafa dagað uppi og allt í beinni samkeppni við nýsköpunarfyrirtæki og einkaaðila. Stórum upphæðum var eitt í að stækka húsnæði og mublera fyrir þjónustu og nýsköpunarsvið og allt það fyrir utan ráðningar ótal sérfræðinga, fjárfestingar í áhöldum og tæki og áskriftir hjá erlendum og innlendum fyrirtækjum. En eitthvað hefur nú verið hreinsað til í þessum málum en gera þar betur. Flokkur fólksins hefur einnig ítrekað lagt til að hagrætt verði til mun á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Þar eru málaflokkar og fjármagn til þeirra ekki nógu vel skilgreint. Nefna mætti ótal margt annað sem telst til óþarfa á meðan ekki nægilega hugað að útrýmingu biðlista. En áfram skal haldið, kjörtímabili rúmlega hálfnað og Flokkur fólksins sterkur sem aldrei fyrr. Við munum halda áfram baráttunni fyrir réttlæti, sanngirni fyrir þá sem minnst mega sín. Fæði, klæði og húsnæði okkar kjörorð og eins og fram hefur komið af nógu að taka. Enda þótt öllum okkar tillögum sé formlega hafnað, fögnum við því að sjá þær skjótast upp stuttu síðar ýmist hjá meirihlutanum með öðrum flokkum. Við höfum fundið sterkt fyrir að Flokkur fólksins hefur áhrif. Frá því Flokkur fólksins hefur haft mikil áhrif þótt í minnihluta sé að sjálfsögðu fær hann aldrei lof en það svo sem allt í lagi, það sama hvaðan gott kemur. En borgarbúar taka eftir því og það elja og þrautseigja og það það sem við viljum halda áfram með og sjá aðra gera líka. Við viljum hlusta á hvað fólk að segja, til dæmis þessar kvartanir frá strætó, fólki sem hefur verið í strætó og gera eitthvað í þeim málum. Hlutverk okkar og ætti að vera okkar allra að vera málpípa fólksins og vinna skal öll mál með hagsmuni borgarbúa að leiðarljósi. Við erum að leggja fram núna 21 tillögu og höfum áður lagt fram 5 gjalda- og tekjubreytingatillögur í fyrri umræðu. Tillögurnar snúa að bættri þjónustu við börn, þær eru 3 við fatlað fólk, aðra 3 að aðgengismálum 2, að bættri þjónustu við aldraða 2 og að víkja frá skerðingum á sviði skóla og frístunda, sviðs 2, að draga úr fátækt 2 og 7 tillögur sem snúa að sparnaði, hagræðingu, draga úr sóun og bruðli og gera skipulagsbreytingar. Ég langar að renna hratt yfir þessar tillögur því að við vitum það hér á eftir þegar að farið í kosningu að þá rennur þetta í gegn á slíkum hraða ljóssins að það mun náttúrulega enginn taka eftir neinu og fæstir sennilega nenn að lesa þetta í gögnum. En fyrst að lagt til að borgarstjórn samþykki að fjölga verði 1 stöðugildi talmeinafræðinga á skóla- og frístundasvið á hverri miðstöð og ég hef áður nefnt þessa tillögu. Lagt til að borgarstjórn samþykki að veitt verði meira fé til félags- og velferðarmála fatlaðs fólks og það áætlaður kostnaður 600 milljónir og það þessi frægi liður ófyrirséð sem náttúrulega kemur nánast við í öllum tillögum. Við viljum að farið verði hraðar í að bæta úr biðstöðum strætó, það allt og hægfara verkefni og mun taka næstu 50 árin ef að halda á þeim hraða sem að meirihlutin leggur til. Við viljum að samþykkja fjármagna fullu uppbyggingaráætlun sértækt húsnæði fyrir fatlað fólk sem samþykkt var sumarið 2022. Það vantar mikið upp á að það sé í gangi nægjanlega og þetta sérstakt ákall frá Öryrkjabandalaginu. Við viljum fjölga félagsmiðstöðum fyrir aldraða og þannig að félag eldri borgara sem dæmi eitt fárra félaga
ef ekki eina félagi innan Landssambands eldri borgara sem nýtur ekki stuðnings frá sínu bæjarfélagi, Reykjavíkurborg. Og þarna gæti verið að ræða eins konar ígildi 18. félagsmiðstöðvar Reykjavíkurborgar sem verður þá til sem sérstök félagsmiðstöð fyrir félag eldri borgara. Síðan það þessar skerðingar á ráðstöfun fjármagns á skóla- og frístundasviði sem var bara mikið áfall að sjá. Við viljum að fallið verði frá að fresta verkefninu fyrr í frístundaheimili, að fallið verði frá frestunarverkefninu áfallateymi og fjölmenningaráðgjöfum í miðstöðum, að fallið verði frá frestun á hækkun framlags til grunnskóla vegna íslensku 2, fallið verði frá lækkun þróunarstyrkja menntastefnu, fallið verði frá fækkun frístundafræðinga og fallið verði frá skerðing á þjónustu frístundaheimila á löngum dögum, fallið verði frá að loka sumarfrístund, fallið verði frá styttingu á opnunartíma frístundaheimila frá skólabyrjun til skólaslita og fallið verði frá því að úr fjármagn til reksturs brúarskóla, að fjármagn til skóla og frístundu sem verði hækkaðar 30 milljónir krónur til samræmis og fallið verði frá því að skerða sumarlokun leikskóla, fallið verði frá því að stytta opnunartíma leikskóla og fjármagn til skóla og ég ekki að fara inn í þessar tölur hérna því að tíminn kannski að verða svona svolítið alveg komin hjá mér. Og síðan að fallið verði frá því að fækki ráðgjafarhópi og fjármagn til skóla og frístundasviðs verði hækkað til samræmis. Ég að fara yfir þetta hérna á hundavaði því að þetta mikið en þið getið lesið allt nákvæmlega þetta náttúrulega víða og með þessu fylgir greinagerð. Við viljum líka hækka styrkveitingu til foreldrahús um 5 milljónir því að þetta foreldrahús ekkert á leiðinni á fjárlög sem það þyrfti auðvitað að vera. Við erum ekki alveg að sjá það gerast kannski á morgun en hér getur Reykjavík gert betur og úrbætur á aðgengi skóla Reykjavíkurborgar. Það víða aðkoman ekki nógu góð og sérstaklega fyrir börn sem eru fötluð eða eiga glíma við einhverja vandamál með hreyfifærni og síðan erum við með hækkun fjárhagsaðstoðar og það bara hóflegt, ætti að vera viðráðanlegt að skoða það og við erum með breytingu á launum formanna íbúðaráða og jafnvel mætti vel skoða að endurskoða íbúðaráðin alveg frá grunni og jafnvel skoða að leggja þau niður. Við þurfum það þarf að gera úttekt á þessum íbúðaráðum hvað þau hafa verið að skila því að þau virðast vinna mjög mismunandi en þetta gríðarlega dýrt fyrirkomulag. Og síðan var ég búin að nefna utanlandsferðirnar og við viljum auki fjármagn til námskeið fyrir börn og foreldra og þá mætti bæði skoða þessi hefðbundu PMT og lengri námskeið sem þarf sérfræðinga til að kenna en líka þurfum við að spýta verulega í lófana, setja á laggirnar styttri námskeið og ég vil eiginlega bara ganga svo langt að gera það að ákveðnu skilyrði að foreldrar, sérstaklega þegar börn þeirra komin í ferli hjá skólaþjónustu, að foreldrar fái öll að verði boðið upp á stutt námskeið í grunnatriðum uppeldistækni og uppeldisfræði. Foreldrar að kalla hátt eftir aðstoð og ráðgjöf. Við höfum áður verið með tilraunaverkefni og útboði sorphirðu í einu póstnúmeri til þess að sjá hvernig það kemur út. Og við höfum áður verið með tillögum breytt fyrirkomulag lóðarúthlutunina og losa það því að við þurfum auðvitað, húsnæðismálin stærsta vandamálið hér í Reykjavík og eiginlega má kenna Reykjavík mest hvernig komið í þeim efnum, stærsta sveitarfélagið. Og við erum hérna með tillögu breytingu á skipulag og þjónustu og nýsköpunarsviði sem í mjög ítarleg og mér langar mjög mikið að lesa hana alveg frá orði til orðs en ég ætla að hlífa ykkur hér við því, vonast til þið lesið það í gögnum. Tillaga að falla frá leiguverðshækkun hjá félagsbústöðum og skoða frekar möguleika á styrkja félagsbústaði til þess að halda fyrirtækjun á floti og við erum líka að tala niðurskurð og skrifstofu borgarstjóra og borgarritara og þar var sett á laggirnar einhver nefnd í fyrra ef ég man rétt sem áttu að koma með hugmyndir fyrir árslok. Og það þýðir að það bara einhverjar 3 vikur til stefnu og það verður spennandi að sjá hvað sá hópur leggur til. En það segir mér líka að það eru fleiri hér inni sammála að þarna mætti spara.
Og síðan viljum við bara sjá stafrænt ráð út og þau verkefni fari annað eða dreifist en þarna er komið tími til þess að setja punkt við það bull sem þar er búið að vera í gangi. Og ég hef áður nefnt tillögum úttekt á búsetuhögum og búsetuúrræðum hérna. Nú, þá held ég að það sé komið og þá bara þakka ég fyrir mig í þessari síðari umræðu. Afsakið að ég fór svona hundavaði yfir sumt en þið hefur kannski mörg hver viljað að ég læsi þetta mikið betur en það eiga fleiri eftir að taka til máls og við viljum kannski gjarnan bara skvera okkur í það. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, það Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka ræðuna. Mér langar til þess að nefna sem stjórnarformaður Strætó að ég tek heils hugar undir þá mikilvægu vinnu að huga að þjónustunni þar og ætla að vitna með leyfi forseta í tillögu sem var samþykkt nú í haust varðandi þetta þar sem er lagt til að ráðast í úrbótavinnu þegar kemur að þjónustuferlum Strætó BS með áherslu á notenda með nálgun á þjónustukönnun. Unnar verði viðeigandi greiningar þjónustunni í þessu samhengi sem leiði til tillögu að nýrri þjónustustefnu ásamt aðgerðaáætlun með það að markmið að gera þjónustuna aðgengilegri, bæta upplifun farþega og auka notkun. Unnið verði með fram- og bakenda allra þjónustu sem snertir farþegana þar með talið upplifun farþega viðmót og akstursaks bílstjóra, tíðni ferða, tíma, áætlanir og skipulag, klappið gæðaferla, reglur sem gildi vögnum, aðbúnað og aðra stefnumörkun eftir atvikum. Auk upplýsingagjafar meðal úrbótatóla verði meðal annars lifandi þjónustukannanir, reglulegar hulduheimsóknir, námskeið þjónustumenningu fyrir starfsfólk, endurskoðun gæðahandbókar og svo heildstæð greining þar sem fyrirliggjandi efniviður er dregin saman. Og það eru frekari punktar þarna sem að ég mæli með að kynna sér, þannig að það hefur heilmikið verið skoðað í þessu og verið að vinna að breytingum. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég vissi að þessu en hlutirnir ganga bara allt og hægt og ég vil ekki að við séum bara að bíða eftir að stórslys gerist. Það er virkilega alvarlegar kvartanir að berast og fólk er bara einfaldlega hrætt eins og ég sagði áðan og það er ekki nóg að stilla einhverju svona upp á blaði. Fara þarf í þess að vinna krafti og ég verð bara að segja með allri virðingu fyrir öllum sem þarna eru að oft er þetta náttúrulega ekkert nema á stjórnunarvandi og þarna þarf að skipta út fólki og gjörbreyta hlutum og það þarf að gera það sem fyrst. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, eins og borgarfulltrúanum er kunnugt þá munu auðvitað koma inn meira fjármagn í rekstur almenningssamgangna með nýjum samgöngusáttmála sem munu auðvitað auka tækifærin til að gera betur og það hefur ekki verið viljan sem hefur vantað heldur fjármagnið vegna þess að hluti af peningunum sem að fara til Strætó hafi ekki verið vísitölu bætt. Þannig að það hefur mikil áhrif, það er mikil vilji til að breyta og þess vegna er nú verið að samþykkja svona tillögu til þess að fylgja henni eftir og það er verið að gera það. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu. Við tökum 15 mínútna fundarhlé.
Stráka, eða ekki bara merki þau eru tilbúinir og ég byrja fund. Ok. Þá er fundi áfram haldið eftir stutt hlé og næst til þess að taka til máls er Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Sjá hvort ég mann. Ja, forseti ágæta borgarstjórn og aðrir sem kunni var að hlusta. Í dag er alþjóðadagur fatlaðs fólks. Þannig mun ykkur að óska öllum fötluðum til hamingju með daginn og líka kannski svolítið viðeigandi að við séum að samþykkja fjárhagsáætlun okkar á þeim degi þar sem að það er svona eitt af því sem að við verðum að leggja áherslu á komandi ári að full fjármagna málaflokk fatlaðra. Ég tek í rauninni bara undir með félögum mínu sem hafa talað hér áður að mér finnst fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2025 endurspegla ábyrgan rekstur við krefjandi aðstæður. Við erum að nýta þetta stjórntæki sem að fjárhagsáætlun er til þess að ákveða hvað við ætlum að gera í rekstri og framkvæmdum og hér sjáum við að við erum að búast við því að það verði 1,7 milljarða króna afgangur af rekstri að hluta á næsta ári. Afsakið þetta, en má ég biðja hljóð í salinn? Kæru borgarfulltrúar, má ég biðja hljóð í salinn? Við töljum að vaxa úr COVID og það hefur við gert og erum að gera í sjálfu sér. Og við sjáum það í þessari fjárhagsáætlun, það kemur það líka skýrt fram að við þurfum að halda áfram að vera með þessa skörpu forgangsröðun og aðhaldi í rekstri. Og við erum í sjálfu sér ekki komin alveg út úr þessu. En við erum samt að gera hérna áætlunina út frá því að rekstrarniðurstaðan verði 14,3 milljarðar á samstæðunni og 8 milljarðar jákvæð niðurstaða á þessu ári. Þannig að við erum að komast vel frá þessu ef við horfum á alla samstæðuna. Við höfum auðvitað verið að fara í gegnum ótrúlega tíma þar sem að fólki hefur fjölgað gríðarlega hratt á höfuðborgarsvæðinu, á Íslandi, líka í Reykjavík, hlutfallslega mest í Garðabæ og Mosfellsbæ, en í Reykjavík hefur okkur fjölgað 16% á 10 árum og það er rosa mikið. Við höfum alveg fundið fyrir því. Það hefur kallað á miklar fjárfestingar, miklar breytingar og mikil hlaup hjá starfsfólki borgarinnar sem hefur þurft að þjónusta nýja íbúa sem margir hafa mjög ólíkan uppruna innbyrðis og hafa aðra reynslu heldur en við, aðra þjónustu þarfir. Og við höfum litla eðlilega á þessum tíma verið að fara í gegn sögulegt uppbyggingarskeið og íbúðahúsnæði og að jafnaði síðustu 5 árin hefur verið í byggingu 1000 íbúðir eins og við höfum oft komið inn á. Og þó að nú sé kannski smá eitthvað út af aðstæðum, ytri aðstæðum, þá er mikilvægt að við höldum áfram þeim dampi. Og við erum með húsnæðisáttmála, samgöngusáttmála og fleira sem sýnir að það er gríðarlega mikilvægt að til þess að við höfum nú pláss fyrir allt þetta fólk og það komist á milli staða að við höldum þétt utanum okkar áætlanir og framkvæmdir og vonandi fáum áframhaldandi lækkun verðbólgu og vaxta sem er sannarlega eitthvað sem við höfum tekið þátt í að sporna gegn hér á Íslandi. Af því að þetta er auðvitað mjög ótryggt umhverfi og ég veit að allur almenningur finnur fyrir því hvað áhrif vextir og verðbólga hafa á þeirra líf. Það finna sannarlega fyrirtækin og það finna sannarlega sveitarfélögin og ég held að, já bara vonandi, þá verður næsta ríkisstjórn, hver sem hún verður, með puttana á púlsinum þar og heldur áfram og gerir betur. Hér er bara kannski augljóst að sjá. Við höfum auðvitað farið, nýlega fórum við yfir þessi mál á fjármálaráðstofnun sveitarfélaga. Við fórum yfir kannski ekki akkurat
sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. En við sjáum bara hér greinilega hversu, á síðustu 2 árum, hversu mikið í rauninni háir vextir og verðbólga, hversu mikil áhrif þau hafa á rekstur sveitarfélaga. Og þar í rauninni öll sveitarfélög undir og við auðvitað sátum upp með mikinn COVID-kostnað eins og önnur sveitarfélög og fengum minni stuðning heldur en önnur sveitarfélög í löndunum í kringum okkur til að komast út úr því og við sjáum bara hér eru myndir af áhrifum síðustu ára á A-hluta rekstur sveitarfélaga. Og það auðvitað þannig að síðustu ár frá 1998 þá hafa komið 2 ár þar sem að sveitarfélagastigið hefur verið í plús. Þannig að Reykjavík er auðvitað í sér flokki, stendur betur en margir aðrir en við þurfum auðvitað að gera betur. Mér fannst kannski líka rétt að taka fram þar sem að ég ætla nú kannski ekki að fara svona vítt og breitt yfir, aðrir hafa gert það, bæði borgarstjóri og Dagur B. Eggertsson, kollegi minn hér og formaður borgarráðs. En mér langaði kannski að lyfta því svona sem inngang inn í velferðarmálin að við erum auðvitað að verja stærri hluta okkar útgjalda í velferðarmál heldur en sveitarfélögin sem við erum gjarnan að bera okkur saman við. Og það sést líka greinilega í hvaða sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu málefni fatlaðs fólks taka stærri part. Og það eru í rauninni þar sem að hærri upphæðirnar eru. Og þetta eru nettó útgjöld per íbúa, þannig að þetta ætti að vera sambærilegar tölur. Og við sjáum þetta og ef að kafa er ofan í þetta eru bara myndir af Sambands íslenskra sveitarfélaga, ekkert endilega fallegustu myndir í heiminn, bara þannig að þeir eru teknar beint þaðan, að þá sjáum við að það sem að Reykjavík er í rauninni að veita umfram þá þeir sveitarfélög, Hafnarfjörð og Mosfellsbær sem eru líka með umfangsmikla þjónustu við fatlað fólk, er þá þessi þjónusta við tekjulægari hópa og fólki í félagslega erfiðum aðstæðum. En ef ég vind mér aðeins inn í velferðarsviði sem að eru þetta sem að ég fengi að fara fyrir undanfarin ár, þá eru við náttúrulega að bara fylgja sömu fjárhagsforsendum og aðrir og fengum hér gjaldskrárhækkun það sama, 3,5%. Við fengum reyndar annan rekstrakostnað bættan sem hefur ekki verið síðustu ár. Það munar það og eins líka húsalegu til þriðju aðila. Við eigum að fjármagna það ófyrirséð og við þurfum í rauninni að fjármagna sjálf það sem við ætlum okkur að gera á næsta ári innan ramma nokkurn veginn. Þannig að við í rauninni komumst að því inn í velferðarráðið saman þau sem eru í ráðinu og bara fá að þakka þeim kærlega fyrir gott samstarf á þessu ári því að við höfum unnið þar þvert og flokka. Allir sem eiga þar fulltrúa, allir fulltrúar sem hafa verið þar, það hafa ekki verið alveg sömu allt árið, en allir verið príðskoður og tekið fullan þátt í að forgangsraða. Og við erum að sjá það að við þurfum að færa 800 milljónir innan fjárheimildasviðsins til þess að loka ramma, þannig að við getum gert það sem við viljum gera á næsta ári. Og við erum búin með hluta af því og við þurfum að klára afganginn. Við erum að fara að fjármagna nýjar áherslur, við þurfum að veita heimilislausum betri þjónustu, við þurfum að gera það sem við höfum ákveðið að gera og þá þurfum við að hætta einhverju öðru á móti. Og þannig höfum við reyndar unnið mjög mikið af stórum hluta á velferðarsviði síðustu ár. Við höfum vaxið hratt en mjög mikið innan ramma. Auðvitað bætist alltaf eitthvað við. Ný verkefni bætast við, það eru verðbætur og það eru ýmislegt en svona er þetta og það getur verið að þetta verði dálítið strembið á næsta ári. Af því að það að mæta ófyrirsjáanlegum útgjöldum innan ramma verður eflaust mjög strembið. En ramminn er þá svona og hér er í rauninni bara tekjur, þessar beinu tekjur, samningar sem velferðarsvið gerir, ekki tekjur vegna málefna fatlaðra vegna jöfnunarsjóðs. Hér. Og síðan erum við með, hér er í rauninni bara fjárhagsrammin með bundnu liðunum inni og ef ég bara segi það eru hérna nokkrar breytingar, það er til dæmis breyting vegna ráða og nefnda
það minnkar, það ekki það að við höfum verið svona rosa dýr og höfum hætti, heldur færðist umdæmisráð barnaverndar á milli yfir á miðlæga skrifstofu, við bundnir liðir, það svona aðeins breyting þar og fjárhagsaðstoð og annað slíkt. Við erum að fá viðauka núna, geri ég ráð fyrir, á milli umræðna, vegna þess að við erum að fara að opna nýtt úrræði fyrir fatlað fólk á Háteigsvegi. Það er hluti af gömlu uppbyggingaráætluninni en við höfum ekki fjármagnað þessa nýju og það er þá líka kannski gaman að fá að gera það í dag. Ef ég tala viðaukana sem komu í rauninni inn í ramma 25 og komu inn árið 24, þá eru það auðvitað endurmatsstarfa því við höfum tekið þátt í starfsmati eðlilega. Síðan eru það úrræði á Vesturgötu og Laugavegi og Rökkurtjörn. Þar var komið á úrræði og síðan fjármögnun vegna nýrra NPA-samninga sem verður sannarlega fjármagna með viðbót. Það voru ákveðin fjármögnun vegna heilsustefnu Reykjavíkur. Það voru breytingar vegna kjaranefndar röðunar stjórnenda og skipulagsbreytingar hjá fjárhættu og áhættustýringarsviði og við ætlum að stækka Mánaberg, við fengum það inn, stækkum það í rauninni, þurftum að auka, það er úrræði fyrir börn á vegum barnaverndar og síðan auðvitað kjarasamningshækkar sem að koma inn í rammann. Þannig að þróun rammans hefur verið svona og þið sjáu að þetta í sjálfur sér svona ákveðin stígandi en þó ekki kannski í samræmi við verkefni. Við höfum verið að styrkja í rauninni reksturinn gríðarlega, til dæmis með því að koma upp rafrænni miðstöð, að nýta tækni og reyna að nýta tíma fólksins betur til þess að sinna fleiri verkefnum og það eru auðvitað kannski þeim verkefnum sem að okkar starfsfólk vill helst vera að sinna. Það er að þjónusta fólk, það er að valdefla fólk, styðja það til virkni og vinnu og svo framvegis. Það er auðvitað það sem við viljum vera að gera og okkar fólk. Hérna eru skipting gjalda eins og við áætlum það á næsta ári eftir starfseiningum og mér langaði kannski að sparpa þessu upp af því að þarna kemur miðlægu verkefni og margir halda að það sé eitthvað rosa djúsi og spennandi. Það er í rauninni að stærstum hluta, það er keðjan sem er þar stærsti parturinn. Við erum, eða stór partur, það eru 3,2 milljarðar, þar eru við að þjónusta 1100 börn núna með ýmsum úrræðum sem við erum með. Rafræna miðstöðin sem ég var að tala um áðan sem hefur tekið þá, við höfum fært fjármagn og verkefni úr miðstöðunum inn í þessa rafræna miðstöð. Við erum með virknihús og virknimiðlun sem fær 227 milljónir en er að ná gríðarlegum árangri og við sjáum það að eftir að fengum á síðasta velferðarráðsfundi svona árangursmælingu að það voru í rauninni einungis 26% þeirra sem voru að fjárhagsaðstoð þegar þið byrjuðu á úrræðum sem að virknimiðlun, vinnu og virknimiðlun er með, sem er ennþá fjárhagsaðstoð þegar úrræðinu lýkur. Þannig að árangurinn er gríðarlega mikill og ekki síst, ekki endilega fjárhagslegur bara heldur fyrir það fólk sem að kemst í vinnu eða virkni. Og síðan eru auðvitað samningur og styrkir, við erum að borga ferðaþjónustu og fleira slíkt. Þannig að þetta er svona þetta miðlæga, þannig að það er nú voða samnings- og verkefna bundið. Og síðan eru það barnaverndin sem er 6% og síðan miðstöðurnar og bundnu liðirnir. Ef við köfum aðeins betur ofan í þjónustu þættina þá getið þið séð að þetta eru að búsetu þjónustan er í rauninni langstærst og þessir þættir sem að tengjast fötluðum. Eðlilega, það er varðandi stöðugildin, þá er nú mikið rætt um það oft í þessum sal og við gerum áætlun og gerum ráð fyrir því að fækka stöðugildum núna. Það er í rauninni eitthvað sem við munum útfara líka áfram og koma með. Við höfum verið að skoða þetta, við höfum verið að fækka á miðlægri skrifstofu, gerum ráð fyrir að fækka þar
og við ætlum aðeins að hagræða inn á miðstöðunum og síðan er verið að skoða líka stjórnun á úrræðum, tengdu málaflokki, fatlaðs fólks og einhverju fyrirkomulagi á þjónustu. Þetta er svo sem ekki stórkostlegt en það er engu að síður. Þannig við gerum í rauninni litla breytingar, við gerum ekki, þetta eru stöðugildi 2424 stöðugildi í staðinn fyrir 2247 og getur vel verið að þetta eftir að breytast ennþá frekar á árinu. Við gerum líka ráð fyrir því að geta lokað hjúkrunarheimilinu Seljahlíð frá okkar hendi, en auðvitað þau rými munu flytjast annað og vera annar staðar. Og við munum sjá fyrir okkur að opna ný úrræði líka og ef þið horfið hér á búsetuþjónustuna sem er efst hér þá hefur fólki fjölgað þar og það er vegna þess að við opnum nýtt úrræði á Vesturgötu og Laugavegi á síðasta ári. Við erum, já, þannig að það er kannski aðalega þar. Annað er nú svolítið kannski ekki miklar breytingar. En ef við förum bara beint þá inn í málaflokk fatlaðs fólks, þá höfum við auðvitað náð 2 svona góðum áfangasamkomulögum við ríkið að fjármagna þann mikilvæga málaflokk. Ætluðum okkur að gera annað samkomulag í ár, en það fór nú þannig að í staðinn var blásið til kosninga og það er þá bara eitthvað sem er óklárað og er alvarlegt, þar sem að fólkið bíður þá eftir þjónustu sem að það á rétt á, lagalega rétt á. Og það er algjörlega ljóst að við erum í rauninni ekki búin að semja framtíðina. Við höfum hingað til verið að semja fortíðina að fá upp í hallan. Það er ennþá, framtíðin er ennþá ófjármagnuð og það hefur valdið það að biðlista lengjast í sveitarfélögum eftir úrræðum. Hallinn verður líklega einhverju 10 milljarðar á þessu ári og við þurfum líka að semja það, pluss framtíðina. Og þetta verður bara úrlausnarverkefni næstu ára. Við þurfum að geta veitt fólki þá þjónustu sem það á rétt á. Nú fellur til dæmis áramótin úr gildi innleiðingartímabil notendastýrðrar persónulegar aðstoðar. Kannski það eina sem er komið á hreint varðandi málaflokkin er að það fjármagn sem hefur verið til þess að greiða niður 25% af NPA-samningum mun færast til jöfnunarsjóðs og þeir munu áfram greiða út það fjármagn. Annað er nánast óljóst og það veldur mér miklum áhyggjum og ég vona að það veldi ykkur líka vegna þess að það þýðir að einhver er að þjónusta þetta fólk og það er þá ekki hið opinbera og fólk sem að gæti verið í vinnu og virkni er mögulega ekki í vinnu og virkni og svo framvegis, ég veit að þið þekki þetta. Og hér sjáu þið í rauninni bara hlutfallið af því sem ég var kannski búin að koma inn á að málaflokkurinn eru auðvitað risa partur af heildarútgjöldum velferðarsviðs, þetta er 60%. Þannig að, 40% segja af heildarútgjöldunum. 60% annað. Hér eru í rauninni, kannski aðalega það sem ég langaði að nefna við ykkur hér, eru samningar við varðandi þroska og geð. Það er í rauninni, NPA er stór partur en það eru líka samningar vegna þroska, börn með þroska og geðraskanir. Við erum með 1,5 milljarð inn í það sem við í rauninni teljum okkur að litlum hluta eiga vera að græða. Það er hins vegar ekki bara Reykjavík sem gerir það. Sveitarfélögin hafa verið að bara tryggja þessum börnum úrræði þar sem úrræðum hefur verið lokað á undanförnum árum. Og við vonumst til þess að ná þar líka hagræðingu árangri á næsta ári af því að mér heyrðist allavega og sýndist á fundi sem Sambandískra sveitarfélaga hélt með fulltrúum flokkana að það verður allir flokkar sammála því að ríkið ætti að bera ábyrgð á þjónustu á 3. stigi. Þannig ég vona bara að sama hverjir endi ríkisstjórn að þá muni koma hér öflugt úrræði fyrir þessi börn sem eru með þroska og geðraskanir með fjölþættan vanda vegna þess að þau þurfa markvisst úrræði sem er ekki til í dag og þetta er úrlausnarefni sem að sveitarfélögin hafa setið uppi með og er engan veginn ásættanlegt. NPA er líka 1,7 milljarður í ár og samningur og styrkir 3,3 þannig að þetta er svona
en annars sjáum við þetta kannski nokkuð vel. Þá förum við bundna liði sem nú ótrúlega skemmtileg hugtak, en þið þekkið þetta náttúrulega, þetta eitthvað sem að breytist í rauninni, við spáum út frá því hvernig þjónustan og heldur áfram út frá fjölda og hvað við spáum. Áætlunin byggir við áætlum það að fjárhagsaðstoð breytist í rauninni ekki mikið. Svolítið erfitt að áætla þetta því við vitum í rauninni ekki alveg hversu margir flóttamenn komið til með að koma. Við erum ekki búin að gera samninga varðandi áframhaldandi móttöku. Það er mikið bara óvissa í þeim málaflokki en að meðaltali eru 1300 einstaklingar að fá fjárhagsaðstoð hjá Reykjavíkurborg til framfærslu og tæpur helmingur þeirra hefur verið flóttamenn og flestir þeirra hefur fengið endurgreitt fyrir frá ríkinu tilbaka þar sem þeir eru á fyrstu árum. En það auðvitað okkur komið að nýta þann tíma til þess að koma þeim í vinnu og virkni þannig að þeir dagi ekki þarna uppi og það auðvitað sérstaklega fyrir þeirra hag þar sem að fjárhagsaðstoð til framfærslu alls ekki ætluð sem langtíma framfærslu leið þar sem að þetta allt of lág upphæð til þess. Við höfum hækkað grunnfjárhæðina 3,2% í þessari áætlun, gerum ráð fyrir því og erum í rauninni þá kannski aðeins að dragast aftur úr félögum okkar hér á höfuðborgarsvæðinu. Hvað varðar upphæð til framfærslu? Skipting, þið sjáu þetta langmest að við horfum á skiptingu gjalda sem í þessum útgjaldalið, langmest þetta framfærslustyrkur. Það eru líka þarna heimildagreiðslur sem eru þá greiðslur sem fyrir fólk sem ekki getur bjargað sér sjálft. Það er oft húsbúnaður og annað slíkt. Það eru átaksverkefni þar sem við erum að reyna að ná utan fólkið og koma því, valdefla og koma þeim á betri stað. Og síðan eru hér aðstoð vegna barna á framfæri sem ég hef ágjörð af að eru lítið. Mér finnst mikilvægt að við horfum á það áfram og á þessu kjörtímabili höfum við breytt þessum reglum. Það var öflugur hópur sem fór fyrir því og ég held að við þurfum alltaf að vera vakandi fyrir því hvernig erum við að ná utan börn fólks á fjárhagsaðstoð vegna þess að það er hætta ef við náum ekki verið utan þau að þau endi líka í fátækt. Eða endi í fátækt. Fjárhagsaðstoð. Þið sjáu hér, við erum ekki að gera ráð fyrir miklum breytingum en samt við gerum ráð fyrir því endurgreiðslan fari lækkandi. En þetta er kannski ákveðin óvistu þáttur sem við vitum ekki en þá mun endalegu kostnaður borgarinnar minnka ef við fáum meira endurgreitt. Það hefur auðvitað, eftir að stríði í Úkraínu kom, þá auðvitað fjölgaði verulega í þessum hóp og þetta hefur reynt mikið á starfsfólk borgarinnar. Og mér finnst eiginlega algjörlega dásanlegt hversu viljugt og flott starfsfólkið hefur verið og úrræðagott og einhvern veginn tekið þessi verkefni í rauninni á þess að við höfum endilega svo mikið tekið eftir svona í samfélaginu. En auðvitað tökum við eftir fólkinu í samfélaginu og tökum eftir húsnæðisskorti og öðru en þau tekist gríðarlega vel að langflestu leyti og það er auðvitað veldur á að þetta takist áfram vel að við höldum áfram að hlúa stöðum þar sem fólk kemur saman og getur kynst hvert öðru og það hefur við gert til dæmis í samfélagshúsunum þar sem við höfum verið að reyna að blanda saman hópum eldra fólks í virkniúrræðum, flóttafólks og svo bara alls konar fólks sem vil koma við og fá sér að borða eða taka þátt í einhverju starfi. Við erum með úrræði þar líka fyrir fólk sem er heima með lítil börn sem kemur. Það er nú fátt fallegra heldur en að sjá lítil börn og gamalt fólk hittast og þarna hittist fólk og þarna minnka fordómar og eykst skilningur á milli hópa. Þannig að við erum ennþá í nokkurri óvissu hér, þannig að þetta er kannski ekki það öruggasta. Nú síðan er það sérstakur húsnæðisstuðningur, þar erum við að byggja svolítið á sögulegum gögnum, spá og kostnaðarmati breytinga og reglna á þessu ári sem hafa verið þó nokkrar. Við gerum ráð fyrir því að við komum til með að hækka húsnæðisbætur, þannig að það er gert ráð fyrir því í áætluninni. En við þurfum líka að gera ráð fyrir því að þetta er eitthvað sem við eigum eftir að tala meira um á komandi ári því að við sjáum að við erum
ekki kannski alveg að ná nægilega vel utan hópinn tekjulágir einstaklingar og við höfum verið að greina það núna mjög mikið undanfarið í velferðarráði. Þetta eru kannski þær hækkanir sem við höfum bara ráðist í á árinu, bæði fyrst 7. mars til þess að ná betur utan hópinn, síðan 13. júlí og aftur hækkum við tekjumörk, þannig að þetta er eitthvað sem við höfum verið að gera. En þið sjáu hér að það er helmingur og helmingur þeirra sem fá sérstakan húsnæðisstuðning eru á almennu markaði, helmingurinn er hjá félagsbústöðum. Við höfum verið að skoða hækkanir á húsnæðisstuðningi til þess að mæta þeim sem þessari beiðni félagsbústöðum að hækka leigu. Og það færi auðvitað slíkur stuðningur einnig til fólks á almennu markaði. Það hefur svo sem líka verið stefnan okkar að fólk þurfi ekki endilega að búa í húsnæði sem er í eigu Reykjavíkurborgar í gegnum félagsbústaði til þess að fá stuðning, en þetta er eitthvað sem við erum bara ekki klár með, ekki tilbúin með og er í skoðun hjá starfsfólki borgarinnar í raun að koma með tillögur það hvernig þetta verður best gert. En það er í rauninni mikilvægt að gera það hratt þannig að eignasafn félagsbústaða haldi áfram að stækka og við getum útlitað fólki í þeim vanda að það geti ekki útvegað sér húsnæði sjálft, öruggu húsnæði. Við höfum líka verið að skoða félagslega matið og hvort að það er hindrun í að fá, hvort við erum ekki kannski alveg þar og það getur vel verið að við komum á nýju ári með tillögur að breyttu félagslegu mati þar. Aðeins bara magntölur og biðlistar, ég veit að þið eru öll búin að lesa hérna alla greinargerðina og allt það, mæli með því, þannig ég ætla ekkert að vera að fara í allt þar, en þið sjáu að það eru kannski engar stórkostlega breytingar á milli ára. Þar, sýningur hér, það eru í rauninni örlítið færri sem fá fjárhagsaðstoð, aðeins fleiri sem fá stoðþjónustu, en í rauninni minni breytingar heldur en að maður myndi kannski vilja sjá, því að ef við sjáum þróun biðlista, þá höfum við í rauninni náð að taka nokkuð vel utan hann með því að, eins og ég sagði án, nýta fjármagnið, nýta fólkið, gera verkferla skarpari, styttri, betri og þar eru auðvitað fyrst og fremst sviðsstjóri og framkvæmdastjórn sem hefur átt þar en líka bara rafræna miðstöðin sem er ötul í að mæla tíma og koma með tillögur að breyttu verklagi og reyna að einfalda þannig að hið mannlega varðandi tölvukerfin sé minnst og við getum nýtt tíman í fólkið. Þið sjáu að við höfum svona fækkað í rauninni, það var styst biðlistar í 8 málaflokkum af 11 en þessir 3 varða húsnæði hafa lengst og þess vegna er mikilvægt að við náum utan þetta og eins líka varðandi heimastöðning, þar hefur lengst biðlisti sem er auðvitað ekki gott. Það er engin stórkostleg breyting þar. Varðandi kynjaða fjárhags- og starfsáætlun, þá langaði mig kannski frekar aðeins að koma inn á það, af því ég veit að þið eru búin að lesa allar greinargerðirnar og ég þarf ekki að vera að endurtaka það. En mér finnst þetta mjög mikilvægt verkefni og mér finnst í rauninni að það mætti alveg fá meira pláss þegar við erum að kynna fjárhagsáætlunum okkar, almennt. Þetta er tól sem hefur verið notað mjög víða til þess að passa að við séum þegar við erum úthlutað fjármagni að það nýtist öllum hópum og það nýtist sem best. Þannig að við séum auðvitað fyrst fremst kynin, fólk af öllum kynjum, líka fólk af ólíkum uppruna. Við séum alltaf að rýna alla þjónustuþætti og hvernig þetta hefur verið gert. Og við höfum auðvitað verið hér Reykjavíkurborg fór að innlega þetta 2011 og hefur verið og velferðarsvið hefur tekið mikinn þátt í þessu. Það hefur verið smá mismunandi eftir sviðum. En nú er í rauninni velferðarsvið búið að rýna alla þjónustuþætti sína með þessu tóli og það hefur í rauninni skilað okkur mjög áhugaverðum upplýsingum og góðum upplýsingum. Og við erum svona svolítið að rýna núna hvernig getum við nýtt þetta ennþá frekar, að þú veist, í staðin fyrir að fara alveg í annan hring á alla þjónustuþættina, því við höfum notað, ef það hefur komið eitthvað, þá höfum við lagt til úrbætur á ferlum eða mati eða öðru og ef eitthvað kemur varðandi áherslu, sérstaklega hvað varðar áherslur og jafnrétti kynjanna sem hefur alveg stundum komið. Við höfum verið að skoða það núna og það er ákveðin áætlun núna að rauninni
gera þetta aðeins svona, fara kannski aðeins meira í ákveðina svona ferla. Þannig að í rauninni þegar við erum að ákveða þjónustu við flóttafólk, skoða þar betur út frá kynjum og út frá hvort við erum að mæta öllum og hvort við erum okkar reglur er að ná utan alla hópa. Úthlutunar í félagslegt húsnæði. Við höfum lengi séð að þar eru mismunandi hópar sem fá úthluta og eru á biðlista og við bara eitthvað þar í reglunum okkar sem eru ekki eðlileg. Og svo eins matsviðmiðin fyrir sérstakann húsnæðisstuðning, eins og ég var að tala við ykkur áðan. Og mér finnst ekkert ólíklegt að það komi út úr þessum greiningum einhverja breytingar því það hefur áður gerst. Og það er mikilvægt að nýta svona tól til þess að svona fara yfir núverandi framkvæmd og reglur og leggja upp með úrbætur. Því að það er náttúrulega í sanna jafnrétti ef við erum alltaf að skoða og gera og passa við séum ekki að taka ákvarðanir sem að síðan hygla einu kyni umfram annað. Og það hefur alveg komið í ljós á velferðarsviði bæði eitthvað sem hefur verið til hagsbóta fyrir konur og eins fyrir karla. Þannig það hefur nú alveg verið í báðar áttir. Við hefum líka lagt áherslu á að jafnréttisskima fjárfestingar og fjárhagsáætlunina og alla tillögur sem við leggjum til og ég veit svo sem öll sviðin að gera þetta en ég held kannski alveg að það væri gaman að tala meira það þegar við erum að leggja fram okkar áætlanir, okkar fjárhagsáætlanir vegna þess að við erum með að nýta þessi mikilvægu tól til þess að gera þetta betur. Að síðustu þá hlakka ég til í rauninni næsta árs. Mér finnst þetta er alveg, maður myndi oft vilja gera ýmislegt og ég var alveg til í að vera með minn eigin langa lista af hugmyndum sem ég myndi vilja fjármagna. Við höfum verið að reyna, ég kannski glimti að taka það fram að það er til dæmis við erum með hóp í gangi núna sem er að fara yfir skólaþjónustu, hefur náð miklum árangri þar að mér skilst og við höfum að fá kynningu á því bara á þarnæsta fundi. Þar hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, við samþykktum tillögu hennar að þeim hópi. Hún er farið fyrir honum, hlakka til að sjá á niðurstöður þess. Við erum að taka bara úr núna umsögn, nýja aðgerðaáætlun með málefnum heimilislausra. Ég vona að við náum að koma með það bara inn á næsta borgarstjórnarfund. Þar sem við þurfum að fara betur aðeins yfir hvernig við erum að ná utan hópinn. Við erum að móta stefnu í málum eldra fólks. Þannig að þá munum við geta farið aðeins betur í svona þjónustu við eldra fólk og hvernig við erum að koma inn í þetta gott að eldast. Á síðasta velferðarráðsfundi var reyndar ákveðið við að taka að okkur í 2 ár að veita fólki allt land upplýsingar þjónustu við eldra fólk og það er greitt af ríkinu. En þar sem Reykjavíkurborg er komin lengst í þessu, þá samþykktum við það. Þá mun ég líka kannski geta kynnt fyrir ykkur aðeins betur innleiðingu á velferðartækni því að það er í rauninni algjörlega magnað og heimastöðningurinn, Selmuteymið, er í rauninni orðin svona nýsköpunar hraðall í heimaþjónustu. Þar er að koma upp hugmyndir sem eru fjármagnaðar og hafa breytt alveg ótrúlega miklu. Þannig að ég hlakka bara til næsta árs bæði með velferðarsvið en líka bara með okkur öllum því ég held að með nýju ári og nýri sól þegar aðeins vera að birta aftur og daginn að lengja að þá líka muni aðeins birta yfir borginni og við munum sjá það að við komumst út úr þessu, við ætlum að vaxa út úr þessum COVID-vanda, við erum að gera það, við erum á góðri leið og við höldum áfram og ég er þráttur allt nokkuð bjartsýn eftir þessa fjárhagsáætlun og þakka fyrir mig. Þá er Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég mun fara hér yfir stöðu mála, annars vegar í menningar- og íþróttamálum borgarinnar og hins vegar í því sem að lítur að uppbyggingu í leikskólamálum sem að hefur verið í gangi undanfarin ár og verður kraftmikil á komandi árum eins og ég mun fara betur yfir á eftir. Annars eins og fram hefur komið í þessari umræðu heildarmyndin svo að fjárhagsstaða borgarinnar batnar jafnt og þétt. Við skilum afgangi á þessu ári, ekki verulegum en samkvæmt þeirri fjárhagsáætlun sem við munum samþykkja á þessum fundi stefnir í að sá afgangur verði 0,5 milljarður á næsta ári og skuldir fari lækkandi.
Nú, ef við förum yfir stöðuna á menningar- og íþróttasviði þá má sjá á þessari mynd að velta sviðsins eru rúmir 23 milljarðar á komandi ári, tekjurnar 2,7 og framlög úr borgarsjóði því 20,7 milljarðar. Forsendur þeirrar áætlunar sem við leggjum af stað með hér í þessari áætlun eru þær helstar að gjaldskrársviðsins hækkaði 3,5%, samningar við þriðja aðila og annar ekstrakostnaður bættur miðað við vísitölu neysluvers eða 3,2%. Gert ráð fyrir því að launavísital hækki 5% og fjárheimildir launa hækki í takt við þá kjarasamningar sem að þekktir eru. Það voru þekktir þegar áætlunin var lögð fram. Eins og við þekkjum þá var ekki gefin út miðlæg hagræðingarkrafa á öll svið að þessu sinni en hins vegar ákvað menningar- og íþróttasvið að hafa borð fyrir báru og leggja hagræðingarkröfu á launalið sinna stofnana til þess að mæta nýjum verkefnum og áætlað að það skili tæplega 30 milljóna króna lækkun útgjalda. Og ég vil í því samhengi bara árétta að það metnaður okkar að halda okkur innan fjárheimilda á þessu sviði og fara vel með sameiginlega fjármuni borgarbúa, halda upp í góðri og fjölbreyttri þjónustu sem bætir, hressir og kætir svo ég vitni í gamlan Opal-pakka með leyfi forseta að sjálfsögðu. Nú, ef við skoðum hlutfallslega skiptingu rekstrarþátta þá myndin þessi að framlög til íþróttaborgarinnar vega þyngst 43%, þar munar auðvitað mestu samninga við öll íþróttafélögin í borginni. Menningarborgin með 16%, söfnin taka til sín 15%, útgjaldana og sundlaugarnar önnur 15%, síðan það sem við köllum útilífsborgin með 4%, hitthúsið sömuleiðis og 2% fara í yfirstjórn. Rekstrarkostnaður skiptist þannig að hlutur innrilegu húsnæðis og búnaðar 30% af kökunni, launakostnaður tæp 27%, styrkir svipað hlutfall 26,5%, annar rekstrarkostnaður tæp 8% og aðri liðir eru lægri. Helstu breytingar milli ára eru þessar að gjaldskrár lækkuðu 2,5 milljón vegna kjarasamningana á fyrri hluta ársins. Gjaldskrár sviðsins munu hins vegar auðvitað hækka á nýjum áramótin eins og venja til 3,5% sem að skilar 54 milljónum í aukna tekjur. Verðbætur og annar rekstrakostnað nema rúmum 330 milljónum. Verðbætur og viðbætur á innri leigu reknast á 420 milljónir og kjarasamningsbundnar hækkanir vegna þessa árs og hins næsta losa 435 milljónir króna. Ef við skoðum síðan svona sértækari breytingar að þá hefur verið samið ákveðna tilfærslur á verkefnum sem ég vildi vekja athygli á frá skóla- og frístundasviði til menningar- og íþróttasviðs. Það felast helst í því að miðstöð útivistar og útináms sem að hefur verið undir hatti skóla- og frístundasviðs undanfarin ár færist yfir til menningar- og íþróttasviðs og sameinast þar með útilífsborgin og verður vega mikill þáttur í því starfi. Fjárheimildir fylgja með upp á rúma 90 milljónir. Síðan tekur sviðið við rekstri Kleberslaugar á Kjalarnesi og jafnframt allra íþróttahúsa grunnskólana í borginni. Áætlað að tekjur sundlaugana hækki 30 milljónir á næsta ári vegna þeirra breytinga á gjaldskrá aldraðra í sund sem að við samþykktum mitt ár. En á móti eykst stuðningur við íþróttastarf í þágu aldraðra 20 milljónir sem að kemur fram í hækkun á samningi við Íþróttabandalag Reykjavíkur. Af sértækum aðgerðum sem að koma inn í fjárhagsáætlun að frumkvæði okkar í menningar, íþrótta og tómstundaráði helst að nefna að við hækkum almennu menningarstyrkina 15 milljónir og þetta annar áfangi af 3 í áætlun sem að við lögðum fram í fyrra og gekk út á það að vinna tilbaka á 3 árum skerðingar á styrkjánum sem að höfðu ekki fylgt verðlagi í alllangan tíma þar á undan. Sömuleiðis erum við að hækka núna framlög til listaverkakaupa Listasafns Reykjavíkur sem að sömuleiðis hafa rýrnað í verðbólgu undanfarin ára og mun nýtast verulega til þess að styrkja kaup á verkum samtímalistamanna og efla þannig myndlistarlífið í borginni. Nú, nýjasta útibú Borgarbókasafnsins á Kjalarnesi fær tryggt rekstrarfjármagn fyrir næsta ár upp á 5 milljónir en það hefur verið kærkomin þjónustu aukning fyrir íbúa á Kjalarnesi sem að hefðu ekki átt sitt eigið bókasafn fyrir en að við opnum það í byrjun árs 2023.
Það fer nú inn í sitt 3. starfsár vonandi til frambúðar því að móttökur íbúa og aðsókn hefur farið fram úr björtustu vonum. Nú, ef við skoðum áskoranirnar, helstu áskoranir í rekstri sviðsins, þá eru þessar kannski vegamestar að það eru samningar sem eru vísitölubundnir og ekki með fyrirvara fjárhagsáætlun borgarinnar. Þetta er við Egilshöll, íþrótta- og sýningahöllina, Hörpu og Sinfóníuljóstina og það er ekki viðbótar fjármagn inn í þessum samningum og til viðbótar mætti nefna samningi við Borgarleikhús og IBR. Að reyndar með þeirri undantekningu að það er tillaga í breytingatillögu skjali meirihlutans sem að við greiðum atkvæðum á þessum fundi viðbótar fjármagn til Sinfóníunnar sem ég þakka fyrir. En ég legg sömuleiðis áherslu á það að það er auðvitað eðlilegt að taka upp samtal við menningarmálaráðuneytið og nýja ráðherra fyrirkomulega á fjármögnun Sinfóníuljósstarinnar til framtíðar. Þetta er mjög veigamikill hluti upp á vel á 300 milljóna króna sem að borgin leggur fram til Sinfóníunnar á hverju ári. Öll viljum við veg Sinfóníunnar sem mestan en það er eðlilegt að fleiri sveitarfélög taki þátt í þessari fjármögnun. Eða þá að gerða verið einhverja tilfærslu sem myndi þýða að ríki tæki alfarið við fjármögnun en borgin geti þá á móti tekið við öðrum verkefnum sem eru á hendi ríkisins í dag. Nú, aðrar áskoranir sem við þurfum að velta fyrir okkur hér að það er fyrirsjáanlega mikil fjölgun barna í frístundastarfi fatlara sem ég fer nánar yfir á eftir. Við drógum saman 1 klukkutíma á laugardags- og sunnudagskvöldum, kvöldopnun sundlaugum helgar og við erum að rýna það mál, viljum gjarnan geta stigið skrefið tilbaka leið og hagur vænkast. Sumarlokun bókasafna er annað viðkvæmt mál sem við erum að rýna núna hvort að hægt sé að útfæra með öðrum hætti sem að hefði minni áhrif á þjónustustigið. Við erum með harðsnúin stýrihópastörfum varðandi Kjalarnes og frístundastarf þar. Það er áskorun varðandi gervigrasvellina og aukin orkukostnað sem hefur valdið halla á þeim lið. Og síðan er merk vinna í gangi varðandi endurskoðun á öllum gjaldskrám sviðsins sem ég kem nánar á eftir. Ef við förum örstutt yfir þessi mál í meira á dýptina þá hefur kostnaður við rekstur á gervigrasvöllunum í borginni verið að aukast og felst fyrst og fremst í meiri orkukostnaði sem hefur farið hækkandi á undanförnum árum með auknum fjölda valla og fleiru. Það hefur ekki fengist fjármagn til þess að mæta þessum kostnaði að fullu sem hefur valdið talsverðum halla sem að núna á þessu ári stefnir í að fara yfir 40 milljónir. Við höfum verið að rýna starfsemi Hinshússins sem að heldur út í starfsemi fyrir ungmenni á aldrinum 16 til 25 ára og hefur gert árabil og við lögðum til í skýrslu sem að var kláruð á þessu ári að það er breytt forgangsröðun í starfsemi Hinshússins þannig að það myndi leggja aukna áherslu á forvarnastarf og vinnum við að fyrirbyggja og draga úr áhættu hegðun ungmenna og vonandi fáum við svona niðurstöðu í þau mál á fyrir hluta nýs árs. Og það er fyrirsjáanleg veruleg fjölgun þeirra ungmenna sem eru skráð í frítímastarf fatlara á hausti komanda. Mikil aukning á fjölda þeirra ungmenna sem að gera maður ráð fyrir því að koma inn í þetta mikilvæga starf sem að þarna er unnið á hverju ári samkvæmt upplýsingum frá skóla og frístundasviði. Það var talsverð aukning á fjölda þeirra ungmenna sem kom inn í starfið á þessu hausti og er áætlað að kostnaðaraukningin vegna þess að geti numið 65 milljónum króna sem að þarf að gera ráð fyrir í væntanlega viðauka á næsta ári. Nú, Borgarbókasafnið flagga því hér að starfsfólk Borgarbókasafns í Grófinni hefur upplifað ótta vegna gesta sem að sýna áhættuhegðun í safninu. Starfsfólki hefur verið ógnað og allmörg tilvikar að leita hefur þurft til lögreglu til að verja gesti og starfsfólk fyrir ógnandi hegðun. Og þarna hefur verið metið að þörf sé á 2 starfsmönnum í samstarfi við velferðarsviðin í bókasafnið í 2 hlutastörf, 45%. Nú hafa þessar glærur sem ég var með uppi dottið út, ég vonast eins og það komi inn aftur fljótlega, en ég held áfram og nefni hér að við erum að vinna í stýrihópi frístundastarf á Kjalarnesi. Þetta er þetta minnsta
minnsti borgarhlutin í okkar safni, eins og allir þekkja, en stýrihópnum var ætlað að rýna sérstaklega þáttöku barna og ungmenna á Kjalarnesi, en við höfum séð það á tölfræði undanfarin ára að það eru 3 hverfi í borginni þar sem að þáttaka í skipulögðu frístundastarfi, hvort sem að það er íþróttastarf eða menningar eða listnám. 3 hverfi sem að hafa svona verið vel undir meðallagi. Það er auðvitað Breiðholtið þar sem að við höfum verið með mjög markvisst og gott starf á undanförnum árum til þess að ná upp þáttökunni. Það er Miðbærinn og það er Kjalarnesið. Og öll eiga þessi hverfi það sameiginlegt að þarna er hlutfall barna og ungmenna með erlendan bakgrunn hærra en annars staðar í borginni. Og við erum að rýna þessi mál, erum með ýmsar tillögur sem að verða kynntar væntanlega í janúar á næsta ári, sem að er ætlað að örva þáttökuna og svona höfða til ekki síst stúlkna, af því að það er talsverður kynjamunur sem hefur birst okkur í þessum gögnum. Þannig að stúlkur hafa síður tekið þátt í skipulögðu frístundastarfi hjá Kjalarnesi og síður nýtt þann frístundastyrk sem að borgin hefur boðið hér og haldið úti lengi. Ég nefndi endurskoðun og samræmingu á gjaldskrám og það er verið að rýna þau tækifæri sem að felast í einfaldari framsetningu og samræma þær verðskrár þvert á þjónustu og verkefni stofnana. Markmiðið með þessari vinnu er fyrir utan samræmingaþáttinn að auka tekjur en gera líka gjaldskrár aðgengilegri fyrir íbúa og gesti í takt við þjónustu stefnu borgarinnar. Og við vonumst eftir því að fá niðurstöður úr þessari vinnu á fyrirhluta næsta árs. Frístundastyrkurinn, ég nefndi hann, við þekkjum það að hann var hækkaður, það var eitt af fyrstu verkum núverandi meirihluta að hækka frístundastyrkinn helming úr 50.000 upp í 75.000 á ári fyrir hvert barn á aldrinum 6 til 18 ára og þetta er stór hópur, rúmlega 20.000 börn og ungmenni sem að eiga rétt á þessum styrk. Þessum börnum hefur fjölgað 135 á milli ára 24, eða mun fjölga 135 á milli árana 24 og 5 í borginni og það mun auka kostnaðinn. Það sem er gleðilegt við þróunina undanfarin ár er að nýtingin er alltaf að aukast. Við sjáum það að 2015 og þá var nýtingin með þeim hætti að það voru svona það bil 2 af hverjum 3 börnum í borginni sem voru að nýta frístundastyrkin en núna er hlutfallið komið úr 65% upp í 78% á þessu ári og stefnir yfir 80%. Þetta er auðvitað frábært að sjá en vissulega hefur þau áhrif að það þarf að setja meira fjármagn inn í þennan lið og það er ófjármögnuð nýting á frístundakortinu sem að losar yfir 100 milljónir á þessu ári. Íþróttamálin, það er markviss uppbygging íþróttamannvirkja hér og þar í borginni. Það var nýlega gengið frá samningi við Val um uppbyggingu á Hlíðarenda, tilfærslu eigna og svo framvegis. En stærsta verkefni framundan er markviss uppbygging íþróttamannvirkja í Vesturbænum og á þeirri aðstöðu sem að KR rekur þar. Það er búið að leggja á þessu hausti nýjan gervigrasvöll fyrir yngri flokka í knattspyrnu sem að nýtist bæði strákum og stelpum. Nýtt fjölnota íþróttahús fór í útboð á dögunum sem mun nýtast fjölmörgum deildum félagsins og svo eru viðræður við forsvarsmenn félagsins að breyta aðalvelli KR í gervigrasvöll eins og tíðkast hjá flest öllum félögum í efstu deild í dag. Vonandi verður þetta að hefja undirbúningsvinnu við það verkefni á allar næstu vikum og stefnt er að því að íþróttahúsi verði tekið í notkun á árinu 2027. Og við þekkjum þjóðarhöllina og það verkefni í Laugardalum sem að er ætlað að stórbæta meðal annars aðstöðu barna og ungmenna í hverfinu sem og félagana Þróttar og Ármanns. Stemt að því að tvöfalda æfingatíma félagana auk mikillar bætingar á aðstöðu fyrir skólana í Laugardalum. Og nýjustu fréttir af því stóra verkefni eru að það liggur fyrir ákvörðunum að Þjóðarhalli HF er heimilt að hefja samkeppnisferli vegna útboðs á byggingu þjóðarhallar í Laugardalum. Það ferli gæti hafist núna í desember og er gert ráð fyrir verklokum og þar með opnun þjóðarhallar í árslok 2027.
Lengra inn í framtíðinni síðan uppbygging á knatthúsi og svona minni áttar aðstöðubæting hjá Fram í Úlfarsárdal að ógleymdum þjóðarleikvangi í Laugardal. Og þá vonustu eftir því að skriður komist á stækkun fimmleikahús Fylkis í Árbænum, dans- og fimmleikahús í Breiðholtinu sem voru mjög ofarlega í forgangsröðun íþróttamannvirkja í upphafi þessa áratugar sem okkur mikið í mun að verði að veruleika. Og hér hafa verið nefnd í umræðunni fyrir í dag uppbygging Grófarhús og Hafnarhús, þar mun undirbúningur halda áfram. Það verður ekki ráðist í þær framkvæmdir strax enda eru það verkefni sem ekki í fyrsta forgangi og við þurfum að komast lengra í að lyfta fjárhagi borgarinnar áður en hægt að ráðast í svo stóra fjárfestingar á allar næstu árum. Nú, ég vil svona að síðustu undir þessum liðum menningar og íþróttamálin nefna það að við erum með í gangi stýrihóp sem að vinna að tillögum varðandi framtíðarstefnu í málefnum Viðeyjar. Það var mjög gleðilegt að okkur tókst að tryggja fjármagn til þess að fara í nauðsynlegar endurbætur á friðarsólunni á þessu ári með góðu samstarfi bæði Orkuveituna og listakonuna Yoko Ono sem að auðvitað þá hugmyndi að því merka tákni frið í heiminum. Og við erum reyndar í spennandi samtali við fulltrúa listakonunar viðbótarverkefni tengt friðarmálum út í Viðey sem að vonandi verður hluti af þeim tillögum sem að við skilum á okkur á nýju ári. Það hefur verið gott samstarf í gangi við fráfarandi ráðherra menningarmála málefni eins og sviðslistir sérstaklega og reyndar líka aðstöðumál fyrir tónlistageirann í borginni og á höfuðborgarsvæðinu. Það samstarf heldur vonandi áfram. Við fengum mjög öfluga manneskju Vigdísi Jakobsdóttur til liðs við okkur á dögunum varðandi það að ljúka kortlagningu á aðstöðu fyrir sviðslistir ekki bara í borginni og ekki bara í Tjarnarbíó heldur á höfuðborgarsvæðinu öllu og ég reikna með að við fáum niðurstöðu þeirra vinnu á fyrsta ársfjórðungi 2025. Sömuleiðis svona byrjaðar þreifingar varðandi tónleikaaðstöðuna í borginni sem auðvitað gríðarlega mikilvægt að við snúum þar vörn í sókn eftir að hafa mist úr geiranum allt of marga staði á undanförnum árum sem áður voru að hýsa tónlistaflutning okkar öflugu tónlistamanna og hljómsveita. Nú, samandregið, það bara heilmikill kraftur á menningar- og íþróttasviði og með hækkandi sól í fjárhag borgarinnar viljum við gjarnan sjá aukinn kraft settan í spennandi verkefni á borðið Vetrargarðinn sem að myndi stórbæta aðstöðu til skíðaiðkunar í borginni, aðstöðu til sjósunds og útivistar í Nauthólsvíkinni, bætta þjónustu við almennis íþróttir og sund og aukinn stuðning við grasrótina í menningargeiranum. En sem sé, eins og hér hefur komið fram, borgin skilar afgangi í ár á sama tíma og ríkisstjórnin skilar fjármálum ríkisins í því ástandi að halli ársins stefnir í 75 milljarða hvorki meira en minna og syrti þar í álinum rúma 30 milljarða bara á þessu ári frá samþykkt fjárlaga fyrir tæpu ári. Það verður pressandi verkefni fyrir nýja ríkisstjórn að vinna úr þeirri stöðu. En borgin skilar afgangi, þráttur að við fáum auðvitað ekki þá rúmlega 5 milljarðar sem að héraðsdómur dæmdi borginni í dómsmáli við ríkið í desember síðastliðnum vegna þeirrar mismununar sem að börn með annað móðurmálin íslensku meðal annars hafa í reynd mátt þola vegna búsetu sinnar undanfarin ár. Við þekkjum það sem að fylgst með fréttum undanfarnar vikur að Hæstiréttur sneri þeim dómi við á dögunum og staðfesti þar með þessa mismunun þar sem Reykjavík eitt sveitarfélag fær ekki framlag úr jöfnunarsjóði til að mæta kostnaði við íslenskukennslu þessara barna meðan sum önnur sveitarfélög fá slík framlög þó þau nýti ekki útsvarsheimildir sínar til fullnustu. Það verður verkefni nýs þings og nýrrar ríkisstjórnar að leiðrétta þessa mismunun með breyttum lögum og vonandi sjáum við slíka leiðréttingu í náinni framtíð. En forseti ágæta borgarstjórn, ég mun nú venda kvæði mín í kross og fara yfir í allt önnur mál sem er staða mála í því mikla verkefni sem við höfum kallað brúum bilið og væri ágætt að fá upp glærur sem að tengjast því máli. En það fjallar eins og við þekkjum uppbyggingu í leikskólamálum til þess að geta boðið yngri börnum inn í leikskólana.
Nokkur orð í upphafi tölfræði og árangurinn af þessu starfi til þessa. Staðan í dag svo að 1150 ný leikskólapláss hafa verið opnuð frá því að þetta verkefni var sett af stað, þessi aðgerðaáætlun sem við köllum Brúum bilið, en það var svo áætlun var kynnt í mars 2018. Við höfum á þessu tímabili opnað 6 nýja borgarrekna leikskóla, stækkað 10 starfandi leikskóla, opnað rúmlega 30 sérútbúnar ungbarnadeildir og gengið til samninga við sjálfstætt starfandi leikskóla opnun nýra leikskóla eða fjölgun plássa í starfandi leikskólum. Aðeins til upprifunar, þarna 2018 var lagt upp með það að við myndum fjölga plássum 700 til 750 á 4 til 6 árum, en fjölgunin til þessa dags eða fram að síðustu áramótum réttara sagt sem sagt það bil helmingi meiri. Hins vegar hafa allir sem að fylgst hafa með þessum málaflokki tekið eftir því að ýmsir þættir hafa orðið til þess að tefja fyrir því að öll þessi nýju pláss skiluðu sér í lægri inntökualdri barna og þar munar auðvitað mestu það að óvenju margir leikskólar eða leikskóladeildir hafa þurft að loka tímabundið vegna myglu, rakaskemmda eða annarra framkvæmda. Þegar verst lét árið 2022 var stærðargráðan sú að þar lokuðu 600 pláss á einu ári, en í dag eru það það bil 400 pláss sem eru lokuð tímabundið vegna framkvæmda, þannig að það svona, þetta hreyfist í rétta átt þó að maður myndi vilja sjá meiri hraða í þeim framkvæmdum. Nú það kom ákveðin barnasprengja í tengslu við COVID-faraldurinn sem olli tímabundinni fjölgun barna, en hún hefur hins vegar gengið tilbaka á ný allra síðustu misserin. Þriðji skýringaþátturinn síðan mönnunarvandinn, en við þekkjum það og það hefur verið þannig lengi að það hefur ekki tekist að manna allar stöður í þessum geira og þar með halda öllum plássum opnum. Þar hefur þó nást árangur sem ég vil vekja athygli á og hrósa okkar fólki á skóla- og frístundasviði fyrir það að það hefur tekist síðustu árin að fylla í auknum mæli laus pláss sem að eitt sinn voru á 400 en standa nú í kringum 100. Mönnunarvandinn, það má líka gleðjast yfir því að það að fjölga jafnt og þétt þeim sem að leggja stund á leikskólakennaranámið. Það staðreynd þó að vissulega þyrfti hraðinn þar að vera ennþá meiri og betur megi að duga skal, en þetta skiptir mjög miklu máli auðvitað bæði af augljósum ástæðum. Fagmennskan auðvitað undirstaða öflugs leikskólastarfs, en það líka annað sem að kemur með auknum fjölda leikskólakennara og það meiri stöðuleiki í starfsmannamálun og minni starfsmannavelta. En í hnotskurn staðan þessi, leikskólaplássum og börnum í leikskólum borgarinnar hefur sannarlega fjölgað á undanförnum árum, en þá fer eftir því hve langt aftur í tíman við drögum samanburðin hve mikil sú fjölgun Ég tók eftir því í fyrri umræðuna því var haldið fram af oddvita Sjálfstæðisflokksins í fyrri umræðu fjárhagsáætlunar og í fjölmiðlum í kjölfarið að börnum í leikskólum borgarinnar hefði fækkað 940 á síðastliðnum 10 árum. En eins og hér má sjá, að minnsta kosti fyrir þá sem hafa skarpa sjón, þá sýna nýgögn frá skóla- og frístundasviði að börnum í leikskólum borgarinnar hefur fjölgað 530 á undanförnum 15 árum frá 2009. Fjölgunin mun minni ef við horfum bara 10 ár aftur í tíman, 121 barn, og skýringin á því sú að einhver svo að eftir hrun, nánar tiltekið 2010, var tekin ákvörðun það á skóla- og frístundasviði að fjölga tímabundið börnum inni á deildum leikskólana á þess að neinar aðra breytingar ættu sér stað. Það var ekkert fjölgað eða byggt nýtt húsnæði eða annað slíkt, en það var verið sannarlega að mæta hálfgerðu neyðarkalli úr röðum barnafjölskyldna í borginni sem urðu fyrir þungu efnahagslegu áfalli með bankahruninu og þurftu að leita á náðir leikskólana í þröngri stöðu. Það stóðu þetta alltaf til og var hluti af samþykktin á sínum tíma að draga þessa fjölgun tilbaka og það var sannarlega gert á árunum 2015 til 2020, meðal annars í samhengi við metnaðarfullar aðgerðir sem að við stóðum fyrir á fyrirhluta árs 2018, í mars 2018, til þess að bæta starfsaðstæður í leikskólunum. Þar var verið að koma til móts við eindregna tillögu fagfólks um fækkun barna á deildum til að draga úr álagi á börn og starfsfólk. Svona lítur myndin út frá 2009 til 2023. Ef við skoðum hins vegar styttra tímabil og bara horfum á hvað hefur gerst eftir að Brúum bilið aðgerðaáætlunin var fyrst kynnt og síðar samþykkt 2018,
að þá hefur börnum í leikskólum borgarinnar fjölgað rúmlega 920. Og ástæðan fyrir því að fjölgunin ekki enn meiri í raun og veru sú sama og ég nefndi áðan, allmörg pláss lokuð vegna framkvæmda, líka það að það tekur nokkur misseri að fylla öll pláss í nýjum leikskólum vegna stöðu mönnunarmála og barnafjölgunar á tilteknu árabili, en vægi þessara þátta fer þó minnkandi síðustu misserin sem skýrir af hverju kúrfan jafnt og þétt á leiðinni upp. Nú aðeins til þess að bara rifja upp þessa sögu, hvaða leikskólar eru þetta sem hafa bæst við. Þetta eru nýr leikskóli við Dalskóla í Úlfarsárdal, ungbarnaleikskólinn við Bríetatún og 4 svokallaðar ævintýraborgir við Eggertsgötu, Nauthólsveg, Vogabyggð og nú síðast við Vörðuskóla sem heitir Vörðuborg en hann opnaði núna í októbermánuði. Og ég hvet alla borgarfulltrúa sem ekki hafa þegar gert það til þess að gera sér ferð og heimsækja þessa nýju leikskóla okkar í borginni og taka út þessa aðstöðu sem í mörgum tilvikum til hreinna fyrirmyndar. Nú því til viðbótar eru síðan allmargir leikskólar sem hafa farið í gegnum endurbætur og stækkun. Það er kannski veigamest þar eru í raun og veru nýjir leikskóla Brákaborgar sem opnaði nýja starfsstöð við Kleppsveg og Múlaborgar í Ármúlanum. Þeir eru reknir undir merkjum starfandi leikskóla en í reynd erum við að tala nýja fullbúna leikskóla sem starfa undir bara sama nafni og fyrri skólar. Síðan hafa aðrir 7 leikskóla verið stækkaði með nýjum húsum á viðkomandi leikskólalóðum og þá eru ótaldar rúmlega 30 sérútbúnar ungbarnadeildir sem við fórum í að opna í öllum hverfum borgarinnar við starfandi leikskóla frá og með árinu 2019. Ef við horfum aðeins fram á veginn, hvað að fara að gerast á komandi misserum, þá næsta verkefni sem klárast stækkun Stakkaborgar sem er leikskóli í Bólstaðarhlíðinni og mun opna fleiri pláss í kringum áramótin. Það að fjölga plássum á leikskólanum Kvistaborg með nýjum færanlegum einingum sem vonast standa til að vera teknar í notkun öðru hvoru megin við næstu áramót sömuleiðis. Leikskólinn Klambrar við Háteigsveg að stækka á fyrsta ársfjórðungi næsta árs þegar íbúðum eru breytt í leikskóladeildir. Jöklaborgin stækkar með endurbættu húsnæði við Hlaðhamra í Grafarvogi og loks stækkar leikskólinn Hulduheimar í Vættaborgum sömuleiðis í Grafarvogi. Segir svo að það gerist aldrei neitt í Austurborginni. Ef við förum síðan lengri inn í framtíðina, þá stefnt að því að framkvæmdir ljúki við stækkun Seljaborgar í Breiðholti, viðbygging við Funaborg á einni fallegustu leikskólalóð borgarinnar norðan við Gullinbrú í Grafarvoginum. Nýuppgerður leikskóli Kvistaborgar verður þá vonandi á lokametrónum, þarna á haustmánuðum 26. Það stefnt á opnun nýs leikskóla við Þorragötu í Vesturbæ og eitt stærsta verkefnið framundan 180 til 200 barna leikskóli í miðjum Fossvogsdalnum, sömuleiðis á einum fallegasta staði í borginni, sem vonast standa til að fara í útboð fljótlega á næsta ári og verði tilbúin fyrir árslok 2026. Þessu til viðbótar síðan verið að undirbúa stækkun á allt að 8 leikskólum með færanlegum húsum, þar með talið í Vesturbæ, Breiðholtinu, Grafarvogi, Grafarholti eða Úlfarsárdal, Háaleiti bústöðum og Árbæ. Þessi listi getur enn tekið breytingum, ég vek athygli á því, en myndin varðandi endanlega staðsetningu þessara deilda og við hvaða leikskóla hún mun skýrast fljótlega á nýju ári. Og við reknum með að fyrstu húsin verði komin upp haustið 25. Ég nefndi áðan væntanlegan leikskóla við Þorragötu og menn munað kannski eftir því að fyrir örfáum vikum var gengið frá plaggi í borgaráði, viljayfirlýsingu og lóðarúthlutun til Félagsstofnunar stúdenta sem rekur í dag 2 leikskóla, Mánagarð og Sólgarð, vestur í bæ og stefnir sem sagt að því að reisa þann 3. á næstu 2 til 3 árum. Þar stefnt að því að verði að ræða allt að 120 barna leikskóli í miðju háskólahverfinu, þar sem að þörf fyrir ný pláss alltaf mikil. Ég vil líka nefna það hér til upplýsingar að það eru viðræður í gangi við fleiri sjálfstætt starfandi rekstraraðila leikskóla, bæði þá sem eru starfandi í borginni núna, eru starfandi í öðrum sveitarfélögum í nágrenni okkar eða hyggjast hasla sér völl í þeim geira. Þannig að það gæti bæst við þennan lista á komandi mánuðum eftir því sem að
þeim málum miðar fram. Nú, lengra inn í framtíðin eru síðan nokkur stór verkefni. Arnarbakki, sá skóli sem verður samrekinn leik- og grunnskóli í Vogabyggðinni sem að borgarstjóri og fleiri komu inn á hér áðan. Endurbættur leikskóli á Sunnuási, í Laugardalnum, Vesturborg, Völvufell, Safamýri, Miðborg og Skerjafjörður. Þetta eru risastór verkefni sem að munu gera heilmikið þegar þau verða tilbúin. Og samandregið, hvað í pípunum? Svona varfærarnar tölur gefa til kynna að þetta séu rúmlega 1500 pláss á þeim 5 árum sem framundan eru, 560 frá 24 og til fram á mitt ár 2026 og síðan 1000 26-29. En eins og ég nefndi áðan, þetta eru bara verkefni sem þegar hafa verið ákveðin, fleiri í athugun og á teikniborðinu. Nú, viðhaldsmálin skipta mjög miklu máli. Þarna verður að viðurkennast að þau máli að einstaka framkvæmdir gangar hægar heldur en við höfum viljað sjá, en þetta þokast þó í rétta átt. Þessa mundir eru rúmlega 400 pláss sem eru ónýtanlega vegna viðhaldsframkvæmda. Að ári liðnu eiga þau að vera komin niður undir 300 í 288 það bil og vorið 26 232. Og það eru mörg spennandi tækifæri á leikskóla uppbyggingu framundan. Við settum út í annað sinn á dögunum eða fyrir í haust svokallaða markaðskönnun þar sem við vorum að leita eftir tillögum og hugmyndum frá fasteignafélögum og þeim sem að ráða yfir húsnæði. Varðandi það að fá inn svona einhvers konar yfirsýn yfir það hvaða vænlegu kostir væri við því að breyta atvinnuhúsnæði í leikskóla eða byggja nýja leikskóla á lóðum í eigu einkaaðila eða mögulega borgarinnar. Og út úr því hafa nú þegar komið nokkra tillögur sem við erum að vinna með og freistum þess að ná niðurstöðum á allra næstu vikum. Þá líka unnið að kortlækningu á heppilegum lóðum fyrir leikskóla sem að gætu nýst annarkvort borginni eða sjálfstætt starfandi aðilum. Það kannski ekki tímabært að nefna nákvæmlega hvaða tillögur þetta eru strax, en ég get þó sagt að þarna meðal annars verið að skoða nýbyggingu sem mundi nýtast börnum í hínu nýja höfðahverfi sem að er að fara að byggjast upp á komandi árum og sömulegis stækkun leikskóla sem að borgin rekur í dag miðsvæðis í borginni. Samandregið þá erum við á fullri ferð í þessum málaflokki og það gleðiefni að fjármagn til leikskóla uppbyggingarinnar sömuleiðis að hækka 600 milljónir á næsta ári. Mun þá losa 3,6 milljarða fyrir utan það fjármagn sem að rennu til viðhaldsverkefna í leikskólum. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég læt hér staðar numið en vil að endingu þakka starfsfólki menningar og íþróttasviðs, öllu því fólki sem hefur unnið vel saman í stýrihópnum Brúum bilið, starfsfólki leikskólaskrifstofu, skóla- og frístundasviðs, starfsfólki fjármála- og áhættustýringasviðs og síðast en ekki síst félögum mínum bæði í meiri og minnihluta hér í borgarstjórn fyrir ánægjulegt samstarf á liðnu ári. Þá hefur Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi sem hefur reyndar klárað sín andsvörbeðið að fá að gera stutta athugasemd við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég baði að gera stuttu athugasemd vegna þess að í ræðunum var fjallað tölur sem ég kom með við fyrri umræðu fjölda leikskólaplássa. Tölurnar sem birtust okkur hér á skjánum sýndu, ef þær eru réttar, að frá árinu 2014 þegar leikskólapláss á borgarreknum leikskólum voru 6.003, þá hefur þeim fækkað 324. Standi 2023 sem var síðasta árið þarna á Glærunni í 5.679, þannig að það er fækkun. Fjölgunin sem við sjáum er á sjálfstætt starfandi leikskólum. Ég vil hins vegar benda á að í greinargerð með fjárhagsáætlun á skóla- og frístundasviði þá birtast okkur allt aðrar tölur í lykiltölum í rekstri og mun færri leikskólapláss og það eru tölurnar sem ég byggja á og við í minnihlutanum höfum auðvitað bara aðgang að þeim tölum sem að sviðin veit okkur í fjárhagsáætlun. Og þá bendi ég líka á að frá árinu 2014 hefur dagforeldrum í borginni fækkað úr 916 í 375 og allt hefur þetta greiðlega áhrif. Börnum hjá dagforeldrum afsakið. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að gera stutta athugasemd og svarar athugasemdinni Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi.
Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það er hárrétt að börnum hjá dagforeldrum hefur sannarlega fækkað og ég held það er engin ágreiningur það við borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur. Það er bara þróun sem við höfum séð undanfarin ár. Þrátt fyrir að borgin hefur ef ekki þrígang ráðist í ýmsar aðgerðir til þess að svona hvetja nýja aðila til þess að hefja slíkan rekstur, bæði með stoppstyrkjum, með námskeiðahaldi, auknum framlögum og svo framvegis. En þetta er þróun sem heldur áfram. Hitt er svo bara greinilega ágreiningur það að leikskólaplássum í Reykjavík er að fjölga mjög mikið. Við höfum opnað mörg ný pláss, en eins og ég rakti ítarlega í minni ræðu að þá hefur tafið fyrir því að þetta skili tilætluðum árangri að það hefur þurft að loka tímabundið mörgum plássum út af framkvæmdum. En það þokast í rétta átt. Við náðum ákveðnum toppi eða lágpunkti vil ég segja einlega frekar 2022 þegar þessi pláss voru 600. Þau eru í kringum 400 núna og stefna í rúm 200 á næstu 2 árum. Þannig að við erum klárlega á réttri leið. Fjölgunin frá því að brúumbilið fór í gang að losa rúmlega 900 pláss og við munum sjá þau áhrif mjög skart þegar að viðhaldsframkvæmdirnar klárast. Þá hefur Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lokið við að svara athugasemd og gera þá aftur stutta athugasemd sem er eiginlega bara að koma út í andsvör en allt í lagi. Ef það er eitthvað hér að leiðrétta, annars stoppar forsetið það. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég bendi á að mín umfjöllun sneri að tímabilinu 2014 til 2024 og varðaði borgarstjóratíð Dags Bjargertssonar, borgarfulltrúa. Það er sannarlega rétt að á síðustu árum hefur leikskólaplássum verið að fjölga, en þeim fækkaði mjög árið 2017 þegar reglur barngildi voru innleiddar og allt hefur þetta mikil áhrif. En ég vil hins vegar benda á og lýsa við miklum vonbrigðum með það að á áætlun fyrir árið 2023 var gert ráð fyrir 252 nýjum leikskólaplássum, en þeim fjölgaði bara 60 það árið og áætlun fyrir þetta ár var gert ráð fyrir 650 nýjum leikskólaplássum en þeim fjölgaði bara 50. Og svarar þá stuttu athugasemdinni Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Takk fyrir. Þetta er alveg skemmtileg umræða og væri gaman að geta tekið hana langt fram á kvöld. En ég vildi hnykkja á því sem ég nefndi áðan. Skýringin á því að plássunum fækkar á árunum eftir hrun sú að það er tímabundið þá tekin ákvörðun það að fjölga mjög börnum inn á deildum í öllum leikskólum borgarinnar. Og þetta var fjölgun sem hljópa á nokkur 100 plássum. Þau voru síðan eðlilega tekin út aftur en það stóð það alltaf til. Og hér voru ramakvein til dæmis haustinn 2016 frá okkar starfsfólki í leikskólum sem sögðu bara hér er álag komið fram úr öllu hófi og það verður að grípa til aðgerða til þess að verja starfsemina og minnka álag á bæði börn og starfsfólk. Það var sannlega gerst. Sú fækkun sem stóð alltaf til hófst þarna 2015 og hún stóð alveg næstu 5 ár. Það er megin skýringin á því af hverju plássunum fækkar svona mikið ef að maður tekur og byrjar samanburðinn á árinu 2014 eins og Hildur Björnsdóttir gerir. En eins og ég nefndi áðan, ef við byrjum í jafnvægisástandi sem er 2009 og þá erum við að tala fjölgun upp á rúmlega 500 pláss á öllu tímabilinu. Þá er stuttum athugasemdum lokið og næst tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti og öll sem að fylgjast með. Í fyrri umræðu fjárhagsáætlanagerðar þá fjölluðum við sósíalistar mikilvægi þess að efla tekjustofna sveitarfélagana. Svo hægt var að bjóða upp á góða og öfluga þjónustu og þá lögðum við einnig áherslu á nauðsyn þess að hér yrði byggt upp húsnæði á félagslegum grunni, mun meira en hefur verið gert áður, þar sem mikil þörf er á góðu húsnæði sem er á viðráðanlegu verði. Í dag erum við með 4 tillögur og eins og við höfum áður gert þá leggjum við til að laun borgar- og varaborgarfulltrúa taki ekki hækkunum á næsta ári en sósíalistar hafa í gegnum tíðina kallað eftir umræðu laun borgarfulltrúa og þróun þeirra í samhengi við aðrar stærðir innan borgarinnar. Þessum laun taka mið af þróun launavísitölunar og slíkt hefur leitt til hækkunar 2 sinnum á ári
á meðan að það á ekki við aðra tekjur. Til að mynda þá þarf að mínu mati að setja fram skýrari viðmið þróun fjárhagsaðstoðar þannig að upphæð hennar þróist í takt við ytri áhrifaþætti en ég mun fjalla upphæð fjárhagsaðstoðar nánar á eftir. Við leggjum til í ljósi efnahagsstöðunnar og í ljósi þess hve há launin eru að laun borgarfulltrúa taka ekki hækkunum á næsta ári. Er að slatta hækkun þegar grunnurinn kominn yfir 1 milljón á mánuði. Hækkunin hefur áður verið takmörkuð þegar borgarráð ákvað að takmarka launahækkun og þetta var fjallað á vefsíðu borgarinnar á sínum tíma með þessum orðum með leyfi forseta. Laun kjörinna fulltrúa hækka minna vegna efnahagsaðstæðna, tilvitnun lýkur, og þar kom fram að launin hækkuðu þá 2,5% í staðinn fyrir 7,88% hækkun sem var fyrir huguð út frá þróun launavísitölunar á þeim tíma. Ef að tillagan yrði samþykkt nú að hækka ekki á næsta ári þá áætlað að mætti spara með því 35,5 milljón. Önnur tillaga okkar hér í dag snýr að því að afnema gjaldtöku fyrir þjónustu við börn þegar kemur að frístundaheimilum. Þannig að frístundaheimilin verði gerð aðgengileg fyrir börn óháð félagslegri og efnahagslegri stöðu. Og ég ætla að vitna í skýrslu frá Reykjavíkurborg sem notkun á frístundakortinu og þó að skýrslan sé orðin frekar gömul frá október 2020 að þá standa ýmsir punktar þar sem eiga við í þessu samhengi. Einn þáttur snýr að punktum sem kom frá íþróttafélögum að það ætti ekki vera hægt að nota frístundastyrk til að greiða fyrir frístundaheimili og það ætti frekar að vera hluti af skólakerfinu og fjármagn ætti að koma annars staðar frá, svo gæti þá nýtt frístundastyrkin einmitt í einhverja svona íþróttir eða annað sem þeir hefðu áhuga á. Og hér rétt að nefna líka að með því skrefi sem var tekið nú nýverið gjaldfrjálsar skólamáltíðir fyrir öll börn, þá þetta eðlilegt að skoða fleiri þætti í skóla- og frístundakerfi borgarinnar til að einmitt tryggja að skóla- og frístundastarf á vegum borgarinnar sé börnum og fjölskyldum þeirra gjaldfrjálst. En það þetta mjög margt sem kostar og einmitt, innan veggja skólans, það oft alls konar viðburðir og það svona ýmislegt sem týnist til. Svo ég haldi áfram að vitna í þessa skýrslu, þessa úttekt sem var unnin, að þá bentu fulltrúar skóla- og frístundasviðs á að foreldrar og forráðamenn væru yfirleitt að nýta frístundastyrk að hluta til á frístundaheimili, en að það væri þá mikilvægt að fjármagna frístundaheimilin að fullu án þess að frístundakortið kæmi þar að. Og hér við sósíalistar að leggja til að þessi frístundaheimili borgarinnar verði gjaldfrjáls en eins og við vitum þar fer fram fjölbreytt frístundastarf fyrir börn á aldrinum 6 til 9 ára. Tekjulækkun skóla- og frístundasviðs yrði þá 1,089 milljónir miðað við að ekki yrðu breytingar á þeim barnafjölda sem nú þegar að nýta sér þjónustuna. Og það lagt til að kostnaðarauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrir séð. Og svo við sósíalistar með tillögur varða fjárhagsaðstoð en lagagrundvöllur fjárhagsaðstoðar byggir á lögum félagsþjónustu að skylt sé að veita fjárhagsaðstoð til framfærslu einstaklinga og fjölskyldna sem ekki geta séð sér og sínum farborða án aðstoðar. Og þessi svokallaða aðstoð getur nú numið alltaf 239.895 krónum á mánuði fyrir skatt. Já, ég segi fyrir skatt af því að þessari mjög svo lágri upphæð tekin skattur og mjög óréttlátt skattkerfi að það sé tekið af þessari upphæð sem við vitum að kemur engum vel í gegnum mánuðinn. Og þessi grunnupphæð, hún tekur síðan breytingum út frá búsetuformi og lægri ef að viðkomandi rekur ekki eigið heimili. Og með rekstri eigin heimilis að þá átt við þegar að viðkomandi býr í eigin húsnæði eða leigir húsnæði og getur sýnt fram að það eins og með að leggja fram þinglistan húsaleigusamning.
á næsta ári þá er gert ráð fyrir því að þessi grunnupphæð fjárhagsaðstoðar verði 247.572 krónur og þessi upphæð er hugsuð sem neyðaraðstoð fyrir þau sem geta ekki leita neitt annað. En við vitum að það býr til fleiri og stærri vanda að þurfa að framfleyta sér á upphæð sem ekki dugar til framfærslu. Og því leggjum við til að fjárhagsaðstoðin verði hækkuð upp í lægsta taxta launa sem er sett við 425.985 krónur á mánuði og til að fyrirbyggja einmitt að einhver festist í vítahring lágra tekna og krefjandi félagslegra aðstæðna, þá er mikilvægt að þessi aðstoð sé raunveruleg aðstoð og stuðningur sem raunverulega styðji í stað þess að skapa fleiri vandamál. Og því það er augljóst að upphæð sem er rétt svo yfir 200.000 krónum, hún er ekki að duga til framfærslu. Og við vitum að breiður hópur fátæksfólks leitar til hjálparsamtaka eftir matarúthlutun. Þar með talið þau sem að framfleyta sér með fjárhagsaðstoð sveitarfélaga. Og þetta er meðal annars fjallað í úttekt á fyrirkomulagi úthlutana og ráðgjafar hjálparsamtaka, hvaða hópar leita aðstoðar og var gefið út af Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands og þar kemur meðal annars fram að húsnæðismöguleikar fólks sem að framfleyta sér á fjárhagsaðstoð sveitarfélaga eru oft takmarkaðir. Vegna rýrrar fjárhagsaðstoðar að þá sé fólk oft að leita á það ráð að leigja á svörtum markaði og hefur þá ekki rétt á húsaleigubótum. Þannig við sjáum þennan vítahring bara skapast. Þetta er lág upphæð, þú leitaðir að einhverju svörtu markaði en þá ert ekki skráður sem einhver sem er að reka þitt eigið heimili og fær þá jafnvel ennþá lægri upphæð fjárhagsaðstoðar og vítahringurinn bara heldur áfram. Þannig að lágar upphæðir leysa ekki neitt vanda, heldur búa til fleiri og stærri vandamál. Og því leggjum við til að grunnupphæð fjárhagsaðstoðar verði hækkuð og kostnaðaráhrifin eru 3,6 milljarðar og er lagt til að útgjaldaliðurinn verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð. Og svo að lokum þá leggjum við til að það verði gerðar breytingar varðandi hver uppfylli skilyrðin desemberuppbót sem eru á fjárhagsaðstoð eða sem eru með fjárhagsaðstoð til framfærslu, að það eigi þá við alla sem að eru með slíkt, en hingað til þá hefur það einungis náð til þeirra sem hafa fengið fulla fjárhagsaðstoð undangengna 3 mánuði samfellt. Og desemberuppbótin er núna 25% af grunnupphæð fjárhagsaðstoðar og kostnaðaráhrif tillögunnar eru metin á 14,5 milljón króna og lagt til að fjárheimildir velferðarsviðs hækki sömu fjárhæð og kostnaðaraukinn verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð. Svo ég seti þessa tölu aðeins í upphæð og aðeins í samhengi að þá er helmingi ódýrara og meira en það að tryggja öllum á fjárhagsaðstoð desemberuppbót heldur en að hækka laun hjá 31 borgar- og varaborgarfulltrúum. Og svo að lokum þá verði ég að nefna tekjustofna sveitarfélaga og vona að ný ríkisstjórn einblíni á þær lagabreytingar sem þurfa að eiga sér stað svo að við fáum réttlátt skattkerfi til að standa undir útgjöldum og má þar nefna útsvar á fjármagnstekjur þannig að fjármagnseigendur greiði í sameiginlega sjóði til nærsamfélagsins. Takk fyrir. Það hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi.
Já, virðulegi forseti og ágæta borgarstjórn. Nú hef ég einungis verið hér í fullu starfi í 2 ár sem fullgildur borgarfulltrúi, en ég byrjað að þekkja hana Tango okkar í meiri og minni hluta ansi vel. Þetta svona sama sagan, borgarstjórnarmeirihlutin lýsir því yfir ár hvert að rekstur borgarinnar sem besta móti, allt sé eftir plani og engu þurfa að breyta. Og það sé þá í raun og veru hin sveitarfélögin sem helst eru með allt niður sig sé miðað við rétta mælikvarða. Og þeir sem að finna kannski eitthvað sem betur mætti fara, ættu þá auðvitað bara að vita að það í raun og veru ríkinu að kenna. Sjálf þykir mér alltaf merkilegast að viðsnúningurinn í fjárhag borgarna sé orðið svona árlegur viðburður. Hversu oft þetta að snúa við í ykkur viðsnúning. En oddviti okkar sjálfstæðismanna hefur nú tvívegis gert þessari tilteknu fjárhagsáætlun mjög góð skil, fyrst í oddvita umræðum og svo aftur núna. Og tölunar bara tala sínu máli. Niðurstaðan alveg skýr og að þrátt fyrir að borgin slái tekjumet ár hvert, það einfaldlega eyðslan og skuldasöfnunin slík að það þá helst á eignasölu reiðandi fyrir borgina til að koma sér við núllið. Og hagræðingin, hún hefur þá aðalega verið í þjónustu við íbúa, ekki síst með styttingu opnunartíma, verið það þá í sundlaugum eða leikskólum, eða niðurskurði í þjónustu, bókarkaupum til barnanna og svona. Og að öðru leyti í raun og veru frekar skrítið að vera að tala hagræðingu. Þegar það voru helst á að það voru meiri lántekin og nánast allar mögulega gjaldskrár hækkaðar við íbúa. Og í raun og veru hafa íbúar aldrei borgað mikið til Reykjavíkurborgar og nú á sama tíma og fasteignverðið hefur aldrei verið hærra eða fyrir allan að sífellt hærrandi eða hækkandi fyrirgefið vegna skorts og leikskólavandinn bara eins og raun ber vitni, gjörsamlega bara fáránlega mikill. Á sama tíma og síðustu fréttir herma tæplega 200 börn fá ekki pláss í frístund. En snúum okkur að fjárhagnum í gegnum árin. Hérna hef ég tekið saman rekstrarniðurstöðu borgarinnar síðan 2014 og sett hann í samanburði við rekstrarniðurstöðuna eins og nátt að vera samkvæmt fjárhagsáætlunum borgarinnar. Og formaður borgarráðs, Dagur B. Eggertsson, og þar til fyrir stuttu fyrrum borgarstjóri í tæpan áratug, birti okkur áður segja mynd yfir atburði í ytra umhverfi borgarnar síðustu 15 ár. Hann var að nefna til hrunið, COVID og núna nýjast náttúruhamfarirnar. En hann setur þetta í þetta gamalkunna samhengi að það sé hreinilega merkilegt að fjárhagur borgarinnar skuli þó bara vera þetta slæmur eða ekki verri. Árin 2016 til 2019 var hagvaxtarskeið, líkt og kom fram á hans mynd og maður sér að það raun og veru einu árin hér sem að fjárhagsáætlun borgarinnar virðist ekki vera algjörlega úr takti við raunstöðuna. Og þetta voru árin sem að mörg önnur sveitarfélög notuðu til þess að greiða niður skuldir eða vinna í viðhaldi og vinna upp þá viðhaldsskuld sem kannski var á hrunárunum og fóru þá í þetta nauðsynlega viðhald á skólum og öðrum byggingum en ekki í Reykjavík. Það eiginlega ótrúlega. Því að hér í borginni ákvað þáverandi borgarstjóri og borgarstjórn að bara svelta skólabyggingar nauðsynlegt viðhald, líkt og kom glögglega fram í dökkri skýrslu innri endurskoðunar alvarlegan viðhaldsskort á skólabyggingum í Reykjavík. Og núna standa afleiðingarnar af þessum lélegu ákvörðunum bara ekki á sér og við erum að horfa fram á endalaust hækkandi veikindahlutfall starfsfólks og fagfólks og við vitum öll að mönnunarvandanum í borginni og flótta fjölskyldufólks úr borginni líka og til þess að setja það í svona tölulegt samhengi að þá talað að það eru 7 börn á hvern fullorðinn í Kópavogi, það eru 7 fullorðnir á hvert barn í Kópavogi, hér eru 19 fullorðnir á hvert barn í borginni. Sem sagt 19 fullorðnir á hvert barn í Reykjavík. Og borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason, takk forseti, ég gleymi alltaf þessum eftirnöfnum. Borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason
Hann sýndi okkur þessa ágætu mynd sína að fjölda barna í leikskóla í Reykjavík og hann var þó reyndar að gera það með það í huga að gera oddvita okkar sjálfstæðismanna afturreka. En það sem mér þótti nefnilega merkilegt við þessa mynd og málflutningin í raun og veru var það að á myndinni kom skýrt fram að á síðustu 15 árum það hefur börnum í borgarreknum skólum fjölgað 10. Það er bara 10 börn fleiri í borgarreknum skólum á síðustu 15 árum. En á meðan hefur fjöldi barna í einkareknum skólum tvöfaldast. Og ég vil bara segja, mikið er í þakklátt þessum einkareknum skólum. Því að minna dóttir mín fekk ekki leikskólapláss fyrir hún var hann 2 ára gömul á borgarreknum leikskóla og ef ekki væri fyrir einkareknum skóluna þá væri það ekki sannlega fyrir 3 ára aldur sem að hún hefði fengið pláss í leikskóla. Þannig að ég veit ekki alveg hvað hann var að reyna að segja þarna en ég get ekki sagt að það sé mikið til sóma fyrir uppbyggingu og leikskólaplássum í Reykjavík að það séu bara 10 börn fleiri á síðustu 15 árum í borgarreknum leikskólum. En ok, allavega, að því að borgarfulltrúinn Davíð B. Eggertsson hélt í einnig fram að það væri skoðun okkar sjálfstæðismanna á arðgreiðslum orkufyrirtækja hér að það færi eftir í hvorum megin við vonarstrætið við værum. Og þá mjög svona fyrirsjáanlega ákvaðan að sleppa því að ólíkt Orkuveitunni er Landsvirkjun nánast skuldlaus eða hún hefur verið markvisst að greiða niður skuldir sínar í heilan áratug og bara því miður er þetta ekki staðan á Orkuveitu Reykjavíkur. Þar hafa skuldirnar alls ekki minnkað, neinu vitið að vera að aukast svolítið upp á síðkasti og það er raun og veru helsta ástæðan fyrir því af hverju Orkuveita Reykjavíkur mun á öllu óbreyttu aldrei koma til með að geta reitt fram jafn háar arðgreiðslur og Landsvirkjun. En það kemur mér raun og veru ekkert óvart með við mynd fjármálastjórn borgarinnar að fyrrverandi borgarstjóri skuli bara annarkvort virða þennan mun á Orkuveitunni og Landsvirkjun að vettugi eða bara ekki átta sig á honum. En það er svona kannski til helsti vitnis ásamt þessu ósæmilega skítkasti hans gamlar sjálfstæðismönnum hve svona ábyrgðarlaus græðgi örvæntingafullra manna getur verið. En ástæða þess að sjálfstæðismenn hafa slegið varnagla við arðgreiðslukröfu borgarinnar á Orkuveituna núna er einfaldlega sú að ef að borgin myndi ætla sér að fara að kreista meira úr Orkuveitunni myndi það bara brjóta alla arðgreiðsluskilmála. En ok, talandi fjármálavitt, á heimasíðu borgarinnar stendur með leyfi forseta fjárhagsáætlun afmarkar fjárheimildir sviða og stofnana til 1 ár og er eitt helsta stjórntæki borgarstjórnar til að ná fram markmiðum sínum í rekstri og framkvæmdum. Ég ætla að endtaka. Fjárhagsáætlun er eitt helsta stjórntæki borgarstjórnar til þess að ná fram markmiðum sínum í rekstri og framkvæmdum. Þannig ef að fjárhagsáætlun er eitt helsta stjórntæki borgarstjórnar, þá bara hvaða óstjórn er þetta? Og við skulum bara hafa það alveg á hreinu hér að þetta er ekki starfsfólki borgarinnar að kenna, þetta er ekki þeim að kenna sem að gera útreikningana eftir stefnu borgarstjórnar meirihlutans. Þetta er bara óstjórn á ábyrgð borgarstjórnar meirihlutans og þá helst framkvæmdastjóra sveitarfélagsins sem er borgarstjóri. Og það er augljóslega ekkert að segja með við þetta að mennina hafi eitthvað sérstakt taumhald á rekstrinum. Hvorki fyrrverandi né núverandi borgarstjóri, svona ljósið þess hve lítið fjárhagsáætlun borgarinnar eiga skylt við rekstrar niðurstöðu borgarinnar. En líkt og tíminn hefur staðfastlega leitt í ljós ár hvert. Þegar að tölunar hafa ekki alveg verið í takt við yfirlýsingarnar hefur þessi meirihluti hiklaust kennt ríkinu að ríki væri ekki að greiða sitt eða standa við sitt. Sama ríki og ríkisstjórn sem undir stjórn forystu sjálfstæðismanns í fjármálaráðuneytinu tryggði fjármagn til þess að halda áfram að greiða laun fólks í COVID sem tryggði sveitarfélögunum útsvari sitt og tryggði fjármagn fyrir uppbyggingu varnarvegs og keypti upp hús í Grindavík til þess að lágmarka tjón fólks þar vegna náttúruhamfaranna. Og það er þetta hörmulega fjármálavill sjálfstæðismanna að mati oddvita Samfylkingarinnar. En okkar málstæður á það til að eldast mjög vel. Málstæður okkar hérna í minnihlutanum, málstæður okkar sjálfstæðismanna hér og tíminn hefur það bara raun og veru
yfirleitt leitar staðfestlega í ljós ár hvert að við höfum bara frekar þokkalega mikið rétt fyrir okkur. Og ef fer eins og á horfist í stjórnarmyndunar viðræðum þá mun tíminn sannlega leiða það í ljós áfram að við höfum yfirleitt nú bara mjög vel rétt fyrir okkur og gott fjármálavit. En ég verð að segja, ég hlakka til að fylgjast með hverjar afsakanir borgarstjórnarmeirihlutans verða þá. Munið þið halda áfram að benda á ríkið og kenna alltaf ríkinu allt sem virkar ekki hér í borginni eða verður eitthvað frumlegra sótt þá? Takk fyrir. Þá hefur Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, það er orðið löngu ljóst að Reykjavíkurborg þarf að taka til gagngerrar endurskoðunar allan rekstur til að ná tökum á þeirri geigvænlegu skuldasöfnun sem viðgengst hefur árabil. Við borgarfulltrúar verðum að gera okkur grein fyrir því að þessi viðvarandi skuldasöfnun kemur fram í aukinni skattheimtu og skertri þjónustu við borgarbúa. Barnafjölskyldunar í borginni hafa ekki farið varhluta af því. Ekki við tekist að stytta biðlista á leikskóla en nú eru börnin sem bíða þeim lista hátt í 1000. Þá hækkar stöðugt meðalaldur barna við inntöku á leikskóla og eru börnin komin vel á 3. ár þegar þau komast loks inn á leikskóla. Skuldavandinn hefur ekki síst bitnað á nauðsynlegu viðhaldi skólahúsnæðis sem ekki hefur verið sinnt sem skyldi þrátt fyrir neyðarkall frá skólunum, leikskólum og frístundaheimilum. Og nú er svo komið að rakaskemmdir og mygla hafa fundist í á 4. tug starfsstöðva skóla og frístundasviðs. Gerðar hafa verið áætlanir endurbætur en þær framkvæmdir hafa því miður ekki náð að svara þeirri miklu uppsöfnuðu viðhaldsþörf sem skólar borgarinnar standa frammi fyrir nú. Sífellt bætast við fleiri skólar sem þarf að loka vegna slæms ástands skólahúsnæðisins. Í því sambandi má nefna nýleg dæmi, Brákarborg og Laugasól, en það húsnæði var í svo slæmu ástandi að lagt hefur verið til að það verið rifið. Rúmlega 411 leikskólapláss eru ónýtanleg vegna ástands leikskólahúsnæðis og 140 pláss vegna manneklu. Það gera samtals 551 pláss sem samsvara því að 7 leikskólar væru lokaðir. Að 7 leikskólar væru lokaðir, takið eftir. Eins hafa leikskólar þurft að bregða á það ráð að skerða þjónustu með styttri vistunartíma barna. Þannig hafa foreldrar ýmist þurft að sækja börn sem fyrr eða jafnvel sleppa úr degi eða parti úr degi. Þrátt fyrir þessar staðreyndir leyfa borgarfulltrúar meirihlutans sér að stæra sig af því að forgangsraða sig í þágu barnafjölskyldna í borginni og neita að horfast í augu við vandann og hlusta á foreldrana sem koma hér reglulega í Ráðhúsið til þess að vekja athygli á vandanum. Ástandið í leikskólamálum endurspeglast best í því að á síðustu árum eða frá árinu 2019 hafa fjárheimildir leikskóla ekki verið í takt við rekstrargjöld og því verið mikill rekstrarhalli í leikskólunum. Þá hafa fjölmargir grunnskólaborgarinnar liðið fyrir skort á viðhaldi langt árabil. Staðan víða er mjög alvarleg og hafa skólarnir í Laugardalnum liðið fyrir skort á fullnægjandi viðhaldi langt árabil. Margítrekaðar kvartanir yfir þessu ástandi hafa ekki skilað tilætluðum árangri. Er þetta virkilega stefnan betri borg fyrir börn sem boðuð hefur verið hér? Börnin í borginni eiga það skilið að forgangsraða sé í þeirra þágu en ekki í rándýr gæluverkefni sem geta beðið. Það er orðið löngu tímabært að taka á skuldavandanum, fara í hagræðingar og minnka yfirbygginguna og að forgangsraðað verði í þágu grunnþjónustu en ekki í þágu gæluverkefna. Við sjálfstæðismenn leggjum hér fram 18 tillögur í dag sem endurspegla þá hagræðingu sem nauðsynlegt er að ráðast í svo unnt sé að ná tökum á skuldavandanum. Hér mun ég fara yfir 3 þeirra, tillögu frestun fjárfestinga í miðborginni,
tillögu fækkun upplýsingafulltrúa og tillögu að hagræða við skipulag borgarstjórnarfunda. Og fyrsta tillagan hljóðar svo D3, tillaga frestun fjárfestinga í miðborginni. Lagt til að fjárfestingu vegna Hlemssvæðis verði frestað að hluta og framkvæmdum við göngugötur í Kvos verði frestað í heild. Kostnaðarlækkun vegna frestunar við Hlemssvæði nemi 400 milljónum króna og kostnaðarlækkun vegna frestunar við gönguleiðir í Kvos nemi 150 milljónum króna. Kostnaðarlækkun vegna tillöguna nemur samanlagt 550 milljónum króna og fer af kostnaðarstað 3105. Lagt til að handbært fé verði hækkað samsvarandi fjárhæð. Tillaga fækkun upplýsingafulltrúa hljóðar svo. Það tillaga D9. Lagt til að hagrætt verði sem nemur 100 milljónum króna hvað varðar samskiptamál á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Fjárheimildir af kostnaðarstað 0,128,8 verði lækkaður 100 milljónir og handbært fé hækka sem því nemur. Já, það þetta með upplýsingafulltrúana. Það náttúrulega ekki eðlilegt að Reykjavíkurborg haldi úti heilli ritstjórnarskrifstofu. Og allur sá fjöldi sem þar starfar á pari við góða fréttastofu á fjölmiðli út í bæ. Og maður spyr sig hvort það sé þörf á því að Reykjavíkurborg haldi úti ritstjórnarskrifstofu og hvert sé markmiðið með þeirri starfsemi þegar hægt væri að úthýsa þessum rekstri með töluvert minni kostnaði. Því að rekstur ritstjórnarskrifstofu ekki hluti af grunnþjónustu borgarinnar. Þá kom við að tillögu D11 sem tillaga að hagræða við skipulag borgarstjórnarfunda sem hljóðar svo. Borgarstjórnarfundir hefjist klukkan 9 að morgni, 2 þriðjudaga í mánuði og verði þannig dregið úr kostnaði við yfirvinnu starfsfólks og fjölskylduvænna vinnuumhverfi skapað. Áætlað að hagræðing vegna þessa nemi býtu nú við, þarna vantar eitthvað inn í til, já. Nemi já, verðum við kannski aðeins að fá að fjárheimildir skrifstofu borgarstjórnar, já. Það vantar hérna inn í tillöguna, ég verið að biðjast afsökunar á þessu. Þarna vantaði upphæðina inn í tillöguna. Þannig að við leggjum sem sagt til að það verði hagrætt á skrifstofu, sem sagt á að borgarstjórnarfundir hefjist klukkan 9 að morgni, 2 þriðjudaga í mánuði og verði þannig dregið úr kostnaði við yfirvinnu starfsfólks og fjölskylduvænna umhverfi skapað. Þetta hefði náttúrulega átt að vera fyrir löngu síðan verið framkvæmt. Við töluðum þetta hérna í upphafi kjörtímabilsins að gera borgarstjórnar fjölskylduvænni vinnustað og hefja okkar vinnu klukkan 9 að morgni eins og aðri launþegar hér í landinu þurfa að gera. Þeir þurfa að mæta til sína vinnu klukkan 8 eða 9 að morgni til og vinna annarkvort frá 8 til 4 eða 9 til 5. Og það ætti svo sem alveg að geta gilt hér okkur og myndi auk þess verða hagræðing í rekstri á skrifstofu borgarstjórnar samfara því. Ég vona að verið tekið vel í þessa tillögur okkar. Það hefur nú ekki verið gert undanfarin ár eða frá þessu upphafi þessa kjörtímabils. Sumar af þessum tillögum sem við höfum lagt til hér í dag höfum við lagt fram áður og þær hafa ekki fengið hljómgrunn en ég vona að augu borgarfulltrúa í meirihlutanum hafi opnast fyrir því að minnsta að taka þessar tillögur til skoðunar. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Nei, hann búinn að missa tækifærinu. Nei. Hann að koma. Hann þar.
Forseti, ég er hérna til þess að mæla fyrir 2 tillögum sem að við sjálfstæðismenn höfum lagt fram. Breytingatillögum við fjárhagsáætlun og við bara vinda okkur í það strax. Við erum með tillögu líkt og í fyrra það að lækka og fresta fjárfestingum í áhöldum tækjum og hugbúnaði hjá Þón eða þjónustu- og nýsköpunarsviði úr 1600 milljónum niður í 1000 milljónir. Við vitum náttúrulega öll hér inni hvernig fjárhagsstaða borgarinnar er og þó að með eignasölu og æfingum sýni bókhaldur núna lítinn plús, þá er meirihluti borgarstjórnar að hegða sér eins og fjölskylda sem að þarf að fara í lífstílsbreytingu sökum útgjaldaæðis en ákveður að selja bílinn í staðinn, sem er kannski ágætt, en það getur ekki verið að það sé sjálfbært til lengdar að stóla á eignasölu til þess að standa undir rekstri. Líkt og oddviti okkar sjálfstæðismanna kom hérna inn á fyrir í dag, að þá er staðan bara sú að raun rekstrarhalli fer vel yfir 10 milljarða króna á þessu ári. Þess vegna þurfum við að kíkja í öll horn. Þess vegna þurfum við að leita í allar matarholur og því miður hefur það ekki verið þannig að hinn stafræna umbreyting sem að ég hef fullan skilning á að þurfi að gera að mörgu leyti, þá er hún ekki að ná fram þeim sparnaði sem að stefnt var að í upphafi. Hún er ekki að ná fram þeirri hagræðingu eða þeirri skilvirkni sem að stefnt var að. Því miður. Og enn er það svo, og við höfum séð það á öðrum sviðum, að útgjöld eru að aukast vegna hins stafræna kostnaðar og ekki að fara niður annar staðar. Þess vegna held ég að það sé tímabært að stíga tilbaka og svona fara bara í það allra nauðsynlegasta og sjá hvað er á sjóndeildarhringnum. Við erum líka með tillögu það að mannréttindaskrifstofa verði færð undir velferðarsvið og mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð verði sameinað velferðarráði. Við áætlum, eða áætlað er að breytingin muni fela í sér hagræðingu sem að nemur 150 milljónum króna árlega. Það er ekki þar með sagt að við séum að vinda ofan af mörgum nauðsynlegum verkefnum sem að eru á sviði mannréttindamála hérna í borginni. En aftur, fjárhagsstaða borgarinnar krefur okkur að sýna ráðdeild, krefur okkur að stíga tilbaka og ég held að ein mikilvægasta tillagan sem að við erum með hérna í dag er tillaga sem að borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir mælti fyrir í dag stjórnkerfisúttekt. Vegna þess að ég verð að viðurkenna að
mér finnst skrítið hvernig borgin er rekin. Mér finnst það furða að við erum með yfir 30 manns á launum sem borgarfulltrúar og varaborgarfulltrúar. Það við erum enda með aðra tillögu sem að komið verður, tillögu þess efnis sem komið verður inn á hérna seinna í dag. En mín upplifun af borgarkerfinu, þessi 2,5 ár sem núna sem að ég hef verið borgarfulltrúi, er ekki sú að þetta er skilvirkt kerfi. Hún er ekki sú að þetta sé velrekin borg og þar er ekki að sakast, við erum ekki að sakast við starfsmenn borgarinnar með neinum hætti. Heldur held ég að við erum einhvern veginn föst inn í kerfi sem að, pólitísku kerfi sem að miðaði við borgarfulltrúa sem voru í hjáverkum, stjórnsýslu sem að var og er víðast hvar landið unnin í hlutastarfi og það er einhvern veginn þann yfirbragð á þessu að þetta er ekki skilvirkt. Ég set verulegt spurningamerki við það að við hérna inni séum í fullu starfi við þetta starf. Og þetta mörg. Fyrir mörgum árum síðan bjó ég í milljón manna sýslu í Bandaríkjunum. Þar eru 10 bæjarfulltrúar sem að reka sýsluna. Það eru 1100.000 mann sem búið þar. Við sjáum í höfuðborgum Norðurlandana að þar eru borgarfulltrúar almennt ekki í fullu starfi við sín störf. Og það er einhver skekkja í þessu kerfi öllu saman. Ég held að það væri ráð að við horfum aðeins inn á við og festum okkur ekki í hvernig hlutirnir hafi alltaf verið gerðir. Og festum okkur ekki í því hverjir eru hvaða stöðu sem fyrir heldur myndum nýta núna þessa 18 mánuði sem eru fram að kosningum alvörunni að skoða hvort að við séum að reka borgina með réttum hætti. Alvörunni skoða hvort að það sé nauðsynlegt að hafa 30 manns á næstum því fullum launum. Í alvörunni skoða það hvort það sé heilbrigt að setja 600 milljónir á ári í laun og kostnað kjörinna fulltrúa hérna. Og þar með ekki talið tilfallandi kostnaður vegna varaborgarfulltrúa sem að koma inn og svo framvegis. Þetta er bara þessi fasti kostnaður, mánaðarlegi kostnaður. Ég hef ekki trúað því að þetta sé eðlilegt. Ég hef ekki trúað því að þetta sé skynsamlegt. Við erum borgarbúar eru ekki ánægðir því miður með hvernig borgin er stjórnað. Við sjáum það í könnunum. Ég minntist á það hérna fyrir ári síðan að vegna þess hvernig Framsóknarflokkurinn sem að mér er oft tíðrætt í þessari pontu hafi svikið loforðið breytingar fyrir 2,5 árum síðan að síðan þá hafa hann verið á niðurleið í trausti kjósenda. Það var síðan uppskorið núna helgina. Í ræðu minni fyrir ári síðan
benti ég á að það væri hætta á því og samkvæmt könnunum þá voru forystumenn Framsóknarflokksins í hættu að falla á þingi. Síðan kom nú borgarviti fyrir 2 vikum eða 10 dögum síðan og hann sýndi að borgarstjóri er ekki einu sinni mældur inn í borgarstjórn. Þetta eru viðbrögð kjósenda við því þegar að þeim var lofuð breyting sem að ekki síðan var staðið við. Ég minni nú að borgarstjóri sem að þá var formaður borgarráðs hafi fundist ég vera svartsýnn fyrir hans hönd þarna fyrir ári síðan. En það kom nú annað á daginn, ég reyndist bara að hafa rétt fyrir mér, eða allavega kannanirnar höfðu rétt fyrir sér og fyrir hönd og áhyggjur mínar af stöðu Framsóknarflokksins sem eru langvinnar og ítrekaðar raungerðust því miður. Ég er í sömu stöðu og formaður Framsóknarflokksins. Ég sé eftir Willum Þór Þórsinni. Ég sé þetta líka eftir Lilju Dögg Alfreðsdóttur, þó að formaður Framsóknarflokksins hafi ekki minnst að það. En sem komið er. En ég held að við myndum gera vel ef við horfðum aðeins inn á við næstu 18 mánuðina og spurðum okkur þeirra spurningar. Þurfum við að kosta svona miklu til? Eru skattgreiðendur í Reykjavík, eru kjósendur í Reykjavík að fá það fyrir peningin sem að þeir greiða til borgarinnar? Ég held ekki. Ég held að við getum nýtt peningin betur. Ég held að við getum annarkvort nýtt peningin betur til í þjónustu við borgarbúa eða bara skila meiri peningum aftur til skattgreiðenda. Þessi æfing sem er búin að standa núna í einhver 15 ár, að vera með borgarfulltrúa á fullum launum, held ég að sé, og þennan fjölda sem að nú er orðinn, held ég að sé útrunnin og ég held að ef að kjósendur eruðu spurður að því hvort að þeir myndu vilja að peningunum verði betur varið, þá efast ég ekki hvert svarið væri. En áður en að það fer fyrir borgarstjóra eins og félögum hans í forystu Framsóknarflokksins, þá held ég að vera ráð að við spurðum okkar þessar spurningar og gengum í þetta verk sem að mælt var fyrir hérna fyrir í dag og í alvörunni skoðuðum hvort að við getum ekki gert hlutina betur heldur en við erum að gera hérna núna. Þá hefur Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Árla Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Mér langar til að byrja á því að óska þeim sem hér sitja og félögum okkar sem að nú taka sæti á Alþingi innilega til hamingju með nýja stöðu. Við munum að sjálfsögðu sakna þeirra sem að héðan fara. Á sama tíma langar mér líka að óska þeim til hamingju sem að upplifðu sigur í niðurstöðum þessara kosninga og segja við þá sem eru í hinni stöðunni sem að eins og Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi kom inn á áðan að þá er minn flokkur Framsókn ekki að bera kannski hið mesta úr býtum en
Við vitum það að félagar okkar sem eru tilheyra Pírötum, Sósíalistaflokknum og Vinstri grænum hafa reynst okkar góðir starfsfélagar og við óskum þess að alveg eins og við í Framsókn þurfum að horfa í eigin barm og huga að endurskipulagningu að þá getur mótlæti oft orðið til þess að maður fari í skoðun á sjálfum sér sem að verður manni til góðs. Þannig að því sögðu þá vil ég líka gjarnan þakka öllum þeim sem að hafa í rauninni komið upp í pontu og tala það svið sem að ég fer fyrir sem formaður skóla og frístundar og ég finn það mjög sterkt í dag sem og svo sem alla aðra borgarstjórnarfundi og annarkvöld þriðjudag að fólk hér inni hefur ber mikla væntumþykju til sviðsins, til barnanna okkar og að mörgu leyti að þá slá hjörtu okkar borgarfulltrúa til þess að vinna eins og Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi komst á orði svo ég fari í tilvitnun á henni fyrir litla fólkið í borginni. Við skulum aðeins horfa yfir skóla og frístundasvið. Ég veit að ég að segja þetta í ansi þið sem hér inni viti nákvæmlega hvað ég að tala en gagnvart þeim sem að hugsanlega hlýða á ræðu mína núna þá langar mig að vekja athygli á því hversu risastórt skóla- og frístundasvið Reykjavíkurborgar er. Við erum eins og hér má sjá með 44 grunnskóla, þar af 38 sem eru borgarreknir. Við erum með leikskóla og dagforeldra og okkar snærum, það eru 83 leikskólar, þar af 66 borgarreknir. Við erum með 25 starfsstaði félagsmiðstöðva, við erum með 37 frístundaheimili, við erum með 4 skólahljómsveitir og sem eru í hverjum borgarhluta, við erum að sjálfsögðu með miðlæga skrifstofu og við erum með Betri borg fyrir börn sem að við erum ákaflega stolt af sem að er rekið núna í 4 hverfismiðstöðvum og meðal annars kom borgarfulltrúi Heiða Hilmarsdóttir inn á þá starfsemi sem að við erum og rekum með velferðarsviði sem að er frábært fagstarf. Þessi mynd sýnir að við hugsum Betri borg fyrir börn og við hugsum starf okkar fyrir börnin þannig að þau séu hjartaði því sem að við erum að gera og hér fer frábært fagfólk í rauninni má segja að sé í hverju rými eða rúmi og það eru rúmlega 6.000 starfsmenn sem að starfa á þessu sviði. Nú helstu verkefni ársins, ég var satt best að segja, fannst mér bara alveg ótrúlegt að það væri komið ár frá því að ég var hérna síðast og fyrst þegar ég hugsaði með það að segja bara við erum í rauninni kannski ekki búin að vera að gera neitt nema að hagræða þetta árið. Og satt best að segja þá höfum við lagt á áherslu að líta undir hvert stein í starfsemi okkar þetta árið. Það er neyðin sem kennir naktirkonu að spinna og við erum hagsýnar húsmæður sem að höfum stýrt þessu sviði og það eru margir búin að koma hér fram og lýsa því yfir hvort að við höfum gert okkur grein fyrir því hvað við erum að gera og ég get lofað ykkur að þessi meirhluti sem að ég er svo heppin að tilheyra með frábærum samstarfsaðilum, við erum búin að leggja ótrúlega mikla vinnu í það að fara yfir hvert einasta ef að hægt að segja hot sem að í starfsemi okkar er. En almennt séð þá erum við nú samt líka að vinna faglegt starf sem við erum ákaflega stolt af og það skemmtilegasta í starfinu þetta árið verði ég að segja hefur verið að starfa með grasrótinni að því að gera innleiðingar áætlun menntastefnunnar sem að sjálfsögðu var unnin til 2030 en við erum að skerpa á því hvað við viljum leggja áherslu á næstu 3 árin og í samstarfi við vettvanginn að þá erum við búin að koma okkur niður á það að þessi inngilding, farsæld og læsi í víðum skilningi og stafræn umbreyting sem að skipti okkur verulega miklu máli og við ætlum að setja í forgang. Við erum að rýna í skólahverfamörk vegna breytinga á nemendafjölda í einstökum skólahverfum, hefum lagt mikla vinnu í það. Við erum áfram að leggja áherslu á brú og bili sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason fór vel yfir áðan og vinna markvisst á uppbyggingu skólahúsnæðis á nýbyggingasvæðum og erum tæplega 1000 pláss sem eru ný áætluð á næsta ári eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason fór vel yfir áðan.
Við erum líka að leggja af stað í endurskoðun á reiknilíkani frístundar, sérdeilda og sérskóla. Við höfum verið að styrkja starfi í félagsmiðstöðum. Ég er sérstaklega ánægð að segja frá því að fyrirverandi mennta- og barnamálaráðherra Ásmundur Einarsson, hann lagði til 50 milljónir inn í, eða hann, ekki hann heldur ráðuneyti, lagði til stóra upphæð inn í starfsemi flotans og það má í rauninni rekja til þess að á þessu ári höfum við því miður verið að upplifa mikið og aukið unglinga ofbeldi og við þurfum að bregðast við með því að gera það sem við getum og við höfum gert það og flotinn sem sagt, hefur verið kynntur tiltölulega vel hér þar sem við erum að mæta börnunum þar sem þau eru sem sagt, út í hverfunum og úti ef að svo má orða. Við höldum áfram að tryggja góða mönnun og góðan aðbúnað til skóla- og frístundastarfs og miðlægt erum við að leggja okkar að mörkum til þess að fjárfesta í menntun barna og að samningar náist við kennara fyrir lok janúar 2025. Það skiptir okkur verulega miklu máli. Við erum í stefnumótun varðandi fagstarf leikskóla og framkvæmd leikskólastarfs. Við höfum verið að setja af stað og höfum lokið við innleiðingu og erum að fara í aukna innleiðingu á Snorra sem er nýtt leikskólalíkan til þess að ná mun betri yfirsýn og utanumhald rekstur leikskólana. Og við höfum gert nýja samninga við sjálfstætt starfandi leikskóla og stóra breytingin er innritun leikskólabarna í sama kerfi og betri yfirsýn yfir stöðu innritunar. Betri þjónusta við fjölskyldur að geta sótt alla leikskóla á einum stað. Ég vil því segja það að það er von mín þetta árið að á næsta ári förum við að uppskera. Ég vil ávarpa þá foreldra sem að hafa verið í öngum sínum og þurft að bíða og þurft að brúa bilið og við höfum í rauninni lent í gríðarlegri mótstöðu. Við höfum staðið svolítið með vindinn í fangið varðandi það að við höfum lent í of oft höfum við þurft að taka húsnæði sem er orðið krefst þess að við þurfum að færa börn til þess að nýta pláss sem við höfum verið að búa til. En við erum að sjá hérna ávinning af því starfi á næsta ári og bæði munu börn fara á nýja staði en líka fara í endurbætta staði og ég vil nefna Grandaborg sem dæmi leikskóla sem við þurft að fara í gegnum alveg algjöra endurklössun og þar munu börnin koma inn í fallega nýja skóla eða skóla sem hefur verið endurbættur töluvert. Ef við förum yfir og þegar ég segja hagræðing hérna með stóru hái þá höfum við virkilega verið að leggja á okkur þetta árið. En mér langar til að vekja athygli á því að varðandi rekstrarþróun skóla- og frístundasviðs að þá erum við í rauninni að reka okkur á sama verðlagi eins og við vorum árið 2019. Þrátt fyrir það hafa bæst við 886 börn. Og þetta er einfaldlega staðan. Við höfum verið að draga saman það sem við getum og þurfum og auðvitað metum við það út frá faglegu starfi hverju sinni. Ég ætla ekki að leggja meira en það. Við höfum farið í töluvert miklar hagræðingar sem að felast í allt frá því að þurfa að skerða ákveðna, við reynt að gera það ekki með skerðingu á þjónustu en við höfum þurft að draga úr ýmsum þeim þáttum sem snúa að sviðinu og ég ætla ekki að fara yfir hvern og einn vegna þess að það er bara of langt mál en við getum séð það hér í þessari kynningu. Þegar við erum þá að fara yfirleitt hagræðinga á þessu ári 2025 að þá erum við að sjá að ná þeim árangri og það verður að taka tillit til þess að við erum alltaf með skólaárið undir. Sem betur fer það þannig að við getum ekki breytt skólaárinu fyrir að hausti og við hugsum alltaf við skólaárið þannig að þegar við horfum á hagræðingatölur og þá eru hagræðingatölunar bundnar við skólaárið og þar af leiðandi leggjast sumar til á næsta vormisseri. Við höfum nú þegar farið á þessu ári hagræðingu upp á sem að verður 793 milljónir, í leikskólanum 80, í frístundu á félagsmiðstöðvarstarfi 155, í sérskólum 40, á miðlægri skrifstofu 60 og við höfum hagrætt í verkefnum upp á 120 milljónir. Það þýðir, auðvitað höfum við þurft að fresta ákveðnum verkefnum, leggja til og skila meðal annars húsnæði og svo framvegis en við trúum því að það skiptir máli að við séum að ná árangri í rekstri því það er það sem svo sem þeir sem að koma hér fram frá minnihlutanum hafa verið að berja á okkur, það er það sem er hlutverk okkar að fylgjast með því.
Þannig að í rauninni má segja að við stöndum hér og ég legg áherslu kannski á sýningur þarna breytingarnar á milli ára sem að skapast að því þessi tala 82 er ekki í samræmi við töluna sem var að framan sem voru 76 og það er vegna þess að við erum að greiða innri leigu, við erum að gera ráð fyrir ákveðnum kjarabreytingum og gjaldfrjálsar skólamáltíðir er eitthvað sem við þurfum að taka á okkur. Að lokum þá er það þannig að við skóla- og frístundasvið erum ekkert nema fyrir það starfsfólk sem þar starfar og mér langar til þess að nota tækifæri og minnast þess að við erum að standa frammi fyrir miklum breytingum og stöndum á krossgötum því að okkar góði sviðsstjóri Helgi Grímsson sem hefur gegnt þeirri stöðu í 9 ár, hann er að ljúka störfum og við munum taka á móti nýjum sviðsstjóra í byrjun árs og því vil ég nota tækifæri og þakka Helga Grímssyni fyrir frábær störf í þágu barna í Reykjavík. Hann er búinn að starfa í 9 ár, búinn að leiða þessa menntastefnu og búinn að standa sig algjörlega frábærlega sem að heitir Látum draumana rætast. Það er þannig að Reykjavík eins og ég talaði hér í upphafi er langstæðsta menntakerfi landsins. Þannig að mínu mati þá er sú sviðsstjórastaða sem að Helgi hefur gegnt langmikilvægasta menntastefnumótandi starf í landinu. Og það er líka þannig að stæðsta kerfi fær alltaf mestu gagnrýnina og hefur Helgi staðið sig frábærlega bæði að vera stefnumótandi aðili en líka að takast á við ýmislegt mótlendi sem hefur komið og hann hefur staðið hvert storminn af sér með miklum sóma. En þess fyrir utan höfum við líka fengið nýjan fagstjóra yfir grunnskólanum sem er hún Ardís og erum við þakklát Sofíu Vaksdóttur sem að gegndi því embætti áður. En áfram göngum við og ég geng bjartsýn til næsta árs. Sérstaklega er varðar að ég held að við munum sjá meiri árangur varðandi það að fá inn fleiri pláss varðandi leikskólana og er nú þegar farin að reyna að vekja sérstaklega athygli þeirra sem að vilja sækjast eftir gæðastarfi að koma til okkar í það frábæra starf sem við rekum á skóla- og frístundasviði í Reykjavíkurborg. Þakka ég öllum þeim starfsmönnum sem að hafa unnið á því sviði og náttúrulega hjá borginni allri þetta árið. Takk fyrir mig. Þá hefur Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þakka fyrir að forseti gaf mér dýrmætt pólitísk ráð áður en ég gekk í pontu. Við vitum að pólitík er svo mikið svona spurningum tímasetningar. En þegar við förum yfir það frumvarp sem hér liggur fyrir og fjölmörg fylgiskjöl, þá sjáum við að þetta frumvarp ber með sér að meirihluti Samfylkingar, Framsóknarflokks, Pírata og Viðreisnar hefur enga stjórn á fjármálum borgarinnar. Rekstur Reykjavíkurborgar er ekki sjálfbær, hvernig sem við lítum á málið. Borgarsjóður á að skila 531 milljón króna í rekstrarafgang nú í ár, samkvæmt útkomu spá. Sá afgangur næst fram með óreglulegum tekjum, til dæmis sölu eigna. Rekstur borgarsjóðs á auðvitað að skila afgangi með reglulegum tekjum og hann á að standa undir skuldum og skuldbindingum á hverjum tíma án þess að gengið sé á eignir. Ekki það að ég sé neitt á móti sölu eigna, yfirleitt eru við sjálfstæðismenn hlynntir sölu á þeim eignum sem lagt er til, en það væri málið að söluhagnaðar þessa eigna gengi beint til lækkunar skulda borgarinnar í stað þess
að fjármagna rekstur með þeim hætti. Skatttekjurnar standa þannig ekki undir grunnrekstrinum eins og það er hægt að gera. Þessi rekstrarafgangur sem við sjáum núna og væntanlega líka á næsta ári skýrist annars vegar af mikilli tekjuaukningu og hins vegar af eignasölu og arðgreiðslum frá borgarfyrirtækjum. Við sjáum það líka á þessum frumvarpi að skuldsetning er einkennandi fyrir fjármálastefnu vinstri meirihlutans í borgarstjórn. Ef skuldir borgarinnar halda áfram að aukast 10 milljarða á ári, þá endar borgin auðvitað í greiðslu þroti. Við vitum bara ekki alveg hvenær það verður. Skuldir borgarsjóðs átt að nema 208 milljörðum króna núna í árslok samkvæmt gildandi fjárhagsáætlun. Samkvæmt útkomuspá verður þar 1 milljarði lægri. Það er gott. Samkvæmt frumvarpinu er hins vegar gert ráð fyrir að skuldir borgarsjóðs hækki að nýju árinu 2025 og verði 218 milljarðar í lok þess. Samstaða borgarinnar átti samkvæmt útkomuspá eða á að auka rekstrartekjur sínar tæpa 26 milljarðar á milli ára eða tæp 10%. Rekstrarútgjöld aukast hins vegar 16 milljarðar króna. Og skuldir samstæða borgarinnar átt að nema rúmlega 515 milljörðum króna í árslok 2024. Samkvæmt útkomuspá þá verða skuldir samstæðunar hins vegar orðnar 527 milljarðar komandi áramót. Frávik frá áætlun nemur þarna rúmum 11 milljörðum króna. Samkvæmt frumvarpinu munu skuldir samstæðunar enn hækka á næsta ári og nema tæpum 558 milljörðum í árslok 2025. Samkvæmt frumvarpinu mun samstæða Reykjavíkurborgar auka skuldir sínar 62 milljarðar króna á 2 árum, 2024 og 2025, eða 31 milljarð hvort ár. Og það vekur undrun að sjá borgarstjóra fjalla fjármálin hér og nefna þá sérstaklega að áætlunar sé að standast því að tölurnar sýna okkur að það gera það ekki. Það er einmitt miklu frekar sérstakt áhyggjuefni þegar við lítum yfir tölurnar að þar sjáum við að áætlunargerð borgarinnar er í mólum. Og það kom meðal annars mjög vel fram á greinargóðu yfirliti sem Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, sýndi okkur hérna áðan. Þetta er eitt af því sem hefur langað til að gera, hefur ekki haft tími í það, en þetta sýndi mjög vel að sá sem er í rekstri og fer yfir svona línuritt og sér munin á áætlunum annars vegar og raunin hins vegar að áætlunargerðin er því miður í mólum. Hún nær ekki að vera það stýritæki þessar áætlanir sem ætti að vera fyrir okkur. Það er því afar mikilvægt að fjármál borgarinnar verði tekin föstum tökum í því skyni að ná stjórna fjármálum og láta af skuldasöfnun. Til þess þarf að endurskoða allan rekstur og ráðast í víðtækan sparnað og hagræðingu. Sem fyrr eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins reiðubúnir til samvinnu við meirihlutann raunverulegar aðgerðir að þessu leyti. Hálfkák dugar ekki. Í apríl 2020 sendi Reykjavíkurborg neyðarkall til Alþingis vegna slæmrar fjárhagsstöðu sinnar. Í umsögn borgarinnar til Alþingis lagafrumvarp var að finna eftirfarandi lýsingu á stöðunni. Vitni hana með leyfi forseta. Vandinn snýst hins vegar ekki aðeins skammtíma fjármögnunarvanda, heldur stefnir í algerlega ósjálfbæran rekstur til margra ára. Þessa ósjálfbærni er ekki hægt að leysa með hækkun leyfilegra skattlagningar eða þjónustugjalda eða með stórfelldu niðurskurði í útgjöldum borgarinnar sem varða að langmestu leyti leik- og grunnskóla og velferðarþjónustu. Hefðbundnar aðgerðir eru ekki í boði. Þá er ekki hægt að leysa þennan vanda með stórfelldum lánveitingum þar sem veltufé frá rekstri mun ekki til margra ára framundan standa undir afborgunum. Tilvitnun lýkur. Þessi lýsing var skrifuð af fjármálastjóra Reykjavíkur borgar og lögð fram í borgar árið 2020. Í aðalatriðum hefur þessi lýsing gengið eftir því miður. Borgin hefur nú safnað skuldum linnulítið í 30 ár og áramót verða þær komnar í 527 milljarða króna eins og áður segir. Það þýðir að borgin hefur skuldsett hvern íbúa sinn 3.760.000 krónur og hverja 4 manna fjölskyldu rúmar 15 milljónir króna. Og eins og ég kom inn á hér fyrir á fundinum, þá verðum við að skoða fjármál borgarinnar í samhengi. Ég viðurkenni það algjörlega að það hjálpa mjög mikið að horfa á borgarsjóðinn sér alhlutan, en það verður líka til að átta sig á heildarstöðunni að horfa á samstæðuna, A og B saman. Öðruvísi getur maður ekki dæmt
dæmt fjármál borgarinnar og við sjáum hvernig borgin hefur markvisst verið rekin með því að koma skuldum yfir á B-hlutann, koma skuldum yfir á fyrirtækin, en þetta verður að skoðast í samhengi því að hendur orkuveitunar til að lækka skuldir sínar eru að sjálfsögðu bundnar meðan að mikil arðgreiðslukrafa er gerð á það fyrirtæki. Nú svo eru önnur fyrirtæki eins og til dæmis Strætó sem treystir beinlinni sem eru þetta bara viðhaldið með fjárframlögum úr borgarsjóði og ég held að fáum detti í hug sem skoðar reikninga Strætó að Strætó muni sjálfur af eigin ramleik geta losað sig út úr þeim skuldum sem hann er í. Þar treystir hann auðvitað á borgarsjóð og þess vegna er ekki hægt að láta eins og B-hlutin sé ekki til þegar við fjöllum fjármál borgarinnar. Enda erum við meira og minna ábyrg fyrir öllum þessum skuldum og skuldir B-hlutans eru miklu hærri heldur en skuldir A-hlutans. En samkvæmt þessu frumvarpi þá stefnir meirihlutinn greinilega því að halda áfram ósjálfbærum rekstri borgarinnar og frekari skuldsetningu. Ólíkt fjármálastjóra borgarinnar er vinstri meirihlutinn í algerri afneitun gagnvart hinum mikla fjárhagsvanda sem við er að glíma. Léleg lánskjör Reykjavíkurborgar eru skýr vitnisburður versnandi fjárhag hennar. Á árinu hefur borgin 4 sinnum hætt við að halda áður auglýst skuldabréfa útboð. Tíð niðurfelling útboða endurspegla versnandi lánskjör borgarinnar og minnkandi áhuga fjárfesta á skuldabréfum hennar. Erfiður fjárhagur og slök áætlanagerð hefur þau áhrif að markaðurinn treystir ekki alveg spám borgarinnar, býst við miklu framboði á borgarbréfum og álagið er eftir því. Í útboði sem var haldið í september seldi Reykjavíkurborg verðtryggð skuldabréf með lokagjald árið 2044 fyrir rúma 4 milljarða króna að nafnvirði með ávöxtunarkröfunni 3,90. Í næsta útboði undan, sem var í apríl af því það var svo mikið fellt niður viltíðinni, tók borgin tilboðum í verðtryggð skuldabréf með lokagjaldaga 2053 á ávöxtunarkröfunni 3,45. Þegar verðbólgan er 5–6% þá verður ekki framhjá því litið að Reykjavíkurborg er að fjármagna sig á afar háum vöxtum þar sem verðtryggð skuldabréf er að ræða. Það eru afar kjör fyrir stóran opinberan aðila eins og Reykjavíkurborg og síður eins og fagnaðarefni. Takmarkaður áhugi fjárfesta á skuldabréfum borgarinnar er helsta ástæðan fyrir þeim afar kjörum sem hún verður að sætta sig við. Og það vakti athygli í september við afgreiðslu skuldabréfa útboðsins þar sem skuldabréf voru seld á þessum slæmu kjörum, að þá sáu fulltrúar meirihlutans í borgarráði sérstaka ástæðu til þess að lýsa yfir ánægju sinni með góðar viðtöku markaðarins við nýjum skuldabréfaflokki og lækkandi markaðsálagi, miðað við eitthvað. Mér fannst það mjög langsótt til í las þessar bókun að það væri hægt að fagna svo lélugum lánskjörum. Sennilega voru menn að þakka fyrir það að borgin var enn fær að ná í nokkra milljarða króna með útgáfu skuldabréfa þótt á afarkjörum væri. Og það mjög mikilvægt að við gerum okkur nefn fyrir þessu. Ég heyrði það reynda borgarstjóra að segja það fyrir á fundinum sem ég vil hrósa honum fyrir að ég heyrði það í ræðu hans, hann var að tala fjárfestingar og hann, ég heyrði ekki betur en hann gildi varhug við miklu viðbóta fjárfestingum sem eru fjármagnar með lánveitingum, sérstaklega þegar að vextir væru háir eins og nú var ræða. Þannig að ég verð að segja að það eru þá ákveðin varnaðaróð sem borgarstjóri kom með sem ég varst væntum að heyra, sem maður hefur rauninni ekki heyrt frá borgarstjóra í mörg ár. En svona er þetta nú og það var mjög mikilvægt að við borgarfulltrúar gerum okkur grein fyrir stöðunni. Nú, það er í mörg horn að líta hjá borginni og hér hefur meðal annars verið komið inn á viðhald. Skuldirnar, við sjáum rekstrarkostnaðinn og skuldirnar, beinar skuldir hér í reikningnum, en síðan eru ýmsar aðrar skuldir sem við kannski sjáum ekki og þar ber viðhaldsskuldirnar einna hæst. Viðhald hefur því miður verið stórlega vanrækt í borginni síðustu ára og jafnvel áratugi og þess vegna hafa safnast upp himinháar viðhaldsskuldir, en þar sem ekki gert ráð fyrir, þar eru ekki taldar upp í reikningnum sem við höfum fyrir framan okkur, þá er erfitt að átta sig á þeim.
Reyndar var í fyrra lögð fram í borgarráði skýrsla viðhaldsleysi í skólahúsnæði og hún var svolítið sjokkerandi ef ég má sletta. Þar kom fram að það væri að uppsöfnuð viðhaldsskuld í húsnæði skóla og frístundaheimila væru 30 milljarðar króna og 80–85% húsnæði þyrfti á verulegu viðhaldi að halda. Það var brugðist með þessu meðal annars með því að taka erlent lán í voru eða sumar. Þá var fundin í leið til að skuldsetja borgina með því að taka 100 milljónir evra láni hjá Þróunarbanka Evrópuráðsins til að bæta úr þessu viðhaldsmálum. Og nú það gott í sjálfu sér að menn skuli viðurkenna þann vanda og reyna að taka á honum. Það samt ekki gott að menn telji sig þurfa að taka erlent lán til þess og þarna að stórum hlutarunni vera að fjármagna rekstur með þessu láni. Og ég sagði þetta nú held ég á borgarráðsfundi og það var eitthvað sem mótmælti því og sagði að þetta ekki verið fjárfesta rekstur af því við munum eignfæra þetta viðhald. En þannig það nú samt með viðhaldið að maður á að fjármagna viðhaldið, langstærstan hluta viðhalds á maður að fjármagna jafn óðum bara af rekstrarreikningnum. Þannig að hins vegar maður vanrækir viðhaldið þá húsnæðið komið í svo slæmt horf að þá kannski neyðist maður til þess að fara í miklu viðameiri og dýrari framkvæmdir heldur en hefði verið hægt ef eðlilega hefði staðið að málum. Og þá kannski kemur afsökun fyrir því að eignfæra þetta viðhald og halda fram að fjárfestingu sé að ræða, en auðvitað skýrist það því að reksturinn þátt að taka þetta af rekstrarfénu og reksturinn viðhaldið verið vanrækt með því að taka þetta af rekstrarfénu og það einfaldlega lélegur rekstur. En á sama tíma og við sjáum því miður að viðhaldi hefur verið vanrækt, þá sjáum við að það alls konar gæluverkefni sem fá vangi og þá kemur til dæmis upp í hugan Grófarhús sem var fjallað fyrr á þessum fundi, en það var upplýst á fundi menningar, íþrótt og tómstundaráðs daginn að kostnaður, það ekki einu sinni talað þar viðhald eða breytingu, það talað umbreytingu hvorki meira né minna, kostnaðurinn komin í tæplega 200 milljónir króna. Það gífurlegu kostnaður þegar haft í huga að verkefnin þá á hugmyndastigi. Þegar Borgarbókasafn, Borgarskjalasafn og Ljósmyndasafn Reykjavíkur flutti í Grófurs á sínum tíma, þá var ráðist í miklar endurbætur á húsinu sem þóttu vera kostnaðarsamar á þeim tíma. Þótt vissulega sé þörf á ákveðnu viðhaldi í húsinu, þá ekki þörf fyrir slíka algera og fógdera umbreytingu á húsinu eins og nú stefnt að. Og í október síðastliðnu þá var heildarkostnaður við umbreytingu hússins áætlaður 5,3 milljarðar króna, en jafnframt tekið og þar af vekur athygli að kostnaður við hönnun og verkefnastjórn var áætlaður 1165 milljónir króna eða 22% heildarkostnaður við verkefnið. En það var líka tekið fram leið og þessar upplýsingar voru lagðar fram að slík endurbyggingaverkefni eiga það til að fara hressilega fram úr áætlunum og tekið það fram að vikmörk væru mikil vegna óvissuþátta sem gera mátti ráð fyrir að gætu með 50%. Þannig að ef það stenst þá gæti þessi kostnaður verið 10 milljarðar króna við þetta eina hús sem eins og staðan var í fyrra þá þriðjungur af uppsafnari viðhaldsskuldu skóla og frístundahúsnæðis í borginni. Og þarna komu upp fleiri mál sem hefur verið fjallað bragginn í Nauthólsvík, Fossvogsbrú, Brákarborg, allt þetta dýr verkefni sem talin voru fyrirmyndaverkefni á sínum tíma en komið í ljós að þau hafa síðan svo verið til fyrirmyndar og manni sýnist þegar maður rýnir inn í framtíðina og sér verkefni sem á teikniborðinu að skólabrú á Fleyvangi og miðborgarleikskólinn við Njálsgötu þessu marki brennd. Það eins og ekkert aðhald sé haft þar við þegar þessar framkvæmdir eru skipulaðar, heldur þarna hafi fólk fengið eitthvað leyfi til að leika sér og brugðið sé eitt af þessu markmiði, sem svo slæmt. Við erum sennilega næststærsti fasteignarekandi í landinu og eftir ríkinu og við sjáum að húsnæðiskostnaður að mörgu leyti að sliga borgina, ekki síst þegar borginni bæði rekið með tapi og svo viðhaldið vanrækt sem þetta, eins og við vitum, viðhaldið dýrasta skuld sem að getur, dýrasta láni sem að tekur að fresta viðhaldi.
því að við vitum að við komum okkur ekki undan því, það kemur bara seinni hausinn á okkur og þá yfirleitt dýrari heldur en það hefði ella orðið. Og bara eins og ég bent á áður, bara með miðborgarskólan, leikskólan við Njálsgötu væntanlega, það er svo ótrúlegt þegar maður les útboðslýsinguna, hvaða hugmyndir sá sem hefur skrifað hana virðist hafa bygginguna. Það eru gerðar ýmsar kröfur í útboðslýsingunni, sumt þeim eru sérst bara eiginlega tiktúrur, dettur mann í hug. Og til dæmis krafa gerð í lýsingunni að á framkvæmdatíma reisi verktaki sérstaka tjald yfir byggingu, yfir alla nýbygginguna sem á að halda bæði úrkomu og vindum. Tjaldið á að vera í yfirstærð svo hægt sé að vinna við einstaka byggingarhluti utanfrá, en jafnframt hífa undir tjaldinu. Það á semst á að vera byggingarkrani innan tjaldsins eins og ég skil það. Og til að kóróna vitleysunna gerð krafa að tjaldið sé klætt með hvítu segli, svo Reykjavíkurborg geti varpað myndum á það á verktímanum. Það á að vera semst einhvers konar myndasýning í gangi á þessum byggingarstað. Nú, miðborgarleikskólinn á að vera 12 metrar á hæð, þá þarf tjaldið líklega að vera svona, ég myndi segja 18-20 metrar, svo að sé hægt að hæfa undir því. Og það er ljóst að slík tjaldbygging verður mikil áskorun fyrir verktakann vegna veðurs og mun hækka, eftir þessi verktaki sagði mér, hækka verulega kostnað við framkvæmdina. Ég veit ekki til þess að slíkt tjald hafi verið áður reist yfir nýbyggingu hérna í borginni og raunin ekki hérlendis. Og ekki tilboð barst þegar bygging miðborgarleikskólans var fyrst boðin út sumarið 2022. Það er verktaki sem sagði mér að ætlaði að bjóða verkefni en hætti við það þegar hann sá allar kröfurnar sem voru taldar upp í útboðslýsingunni. Nú, útboðið var síðan endurtekið og þá barst eitt tilboð sem var 2,8 milljarðar króna að núvirði eða 72% yfir kostnaðaráætlun. Tilboðinu var sem betur verið ekki tekið og farið í einhverjar viðræður, en það er ljóst að umrædd leikskólabygging verið mjög dýr ef haldið verið áfram með verkið án þess að útboðslýsingu verið breytt til sparnaðar. Kæru borgarfulltrúar, þetta er bara eitt af mörgum dæmum sem heyrir innan úr borgarkerfinu, einnig frá verktungum sem vinna fyrir borgina af einhvern veginn því miður svona brugðuleg menningu sem virðist eiga sér stað. Maður hefur heyrt margar sögur úr gamla daga þar sem það virtust vera menn í borgarkerfinu með einhver hörkutól með augu á hverjum fingri sem lágu yfir höfuðbókunum til að finna dæmubruðl og tóku á málum. Ég man til dæmis þegar ég settist fyrst í stjórn borgarfyrirtækis, þá voru menn í alvöru hræddir fyrir það, þeir klúðruðu einhverju og voru í alvöru hræddir við það að nú kæmi borgarlögmaður brjálaður því að hann hefði meðal annars það hlutverk að fylgjast með fyrirtækjunum og taka menn þar til bæna ef þeir klúðruðu einhverju sem kostaði verulegt fé. Ég hygg að það sé ekki slíkt eftirlit lengur, að minnsta kosti verð ég ekki mikið var við það. Nú, aðeins íþrótt- og æskulýðsmálin, þar getum við kannski fundið önnur dæmi skuldir sem ekki taldar upp í okkar fjárhagsáætlun með ársreikningnum. Það eru skuldbindingar við íþróttafélög. Ég held að borgin gerir samninga við íþróttafélög án þess að þessi skráðir sem beinar skuldbindingar. Ég held að sé ennþá þannig. Svo er það bara eftir í hvernig liggur á borginni hverju sinni, hvort að samningar eru efndir og með hvaða hætti. Nú er reyndar eins og borgarstjóri gat það er verið að efna gamlan samning við KR byggingu knatthús ásamt við byggingu og ég legg áherslu á, ég held að sé mjög mikilvægt að draga lærdóm á vandkvæðum sem upp hafa komið við alútboð vegna slíkrar bygginga áðurbyggða knatthúsa í borginni. Það þarf að vanda til verka við útboð verksins, samningagerð og eftirlit á framkvæmda tíma. Við höfum dæmi þar sem að farið í alútboð í Breiðholti og tókst ekki og það er að minnsta kosti verkefni sem hægt er að læra af. Okkur finnst einnig óeðlilegt að það sé gerð svo krafa í þessari heildarmynd varðandi KR að KR gangi á mjög takmarkað athafnasvæði sitt með byggingu fjölbýlishúsa í því skyni að fjármagna uppbyggingu íþróttamannvirkja, þar að segja í framhaldi af þessu knatthúsi. Slíka kröfur eru að jafna ekki gerðar til hverfis íþróttafélaga í borginni vegna uppbyggingar íþróttamannvirkja félagsvæðin þeirra. Nú, fram er annað dæmi. Það voru erfið samskipti milli Fram og Reykjavíkurborgar í mörg ár vegna loforða borgarinnar íþróttaaðstöðu þar og uppbyggingu mannvirkja.
það tókst loksins að höggva á þann hnút, hélt maður með samningi árið 2017 og samkvæmt þeim samningi áætlun með honum þá var skýrt kveðið á að knatthús yrði byggt á árunum 2019–2020 en það hefur dregist úr hömlu og nú daginn þá var gerður nýr samningur samkomið til borgarinnar og fram að húsið yrði tilbúið 2029. Það samt töf næstum því áratug með það sem áður var samið og maður skilur stjórnendur fram þegar þeir segja við okkur þeir skilji ekki að þeir gerir samkomulag 2017 sem þeir treysta borgin muni standa við, svo bara líður nokkur ár og þá séum þeim tilkynnt að sá samningur sé ekki lengur í gildi vegna þess að borgin hafi ákveðið að skipa nefnd til að forgangsraða íþróttamannvirkjum og þessi samningur sé bara eitt af þeim málum sem þarf verið skoðað. En alltaf lagi nú komið dagsetning 2029 við sjálfstæðismenn lögðu reyndar til að það yrði farið í þetta fyrr þannig að þetta gæti verið tilbúið til notkunar 2026 að okkar áliti en við vonum þá að þessi niðurstaða haldi. Eins er með málefni Fylkis, þar var líka gerður samningur heldur 2017 við sjálfstæðismenn lögðu fram tillögu um málið árið 2015 að Fylkir afhenti borginni lóðir og fengi ákveðin hluta af hagnaði við sölu á þessum lóðum og það var gerður samningur það 2017 en mér vitanlega sem hefði fært Fylki nokkur 100 milljónir króna sem hefði sjálfsög alla verið notaðar til frekari uppbyggingar af svæði félagsins en það ekki verið staðið við það. Og í áður nefndri forgangsröðun sem fór fram á síðasta kjörtímabili þá reyndar má geta þess að viðbygging við Fylkisselið, mesthúsið gamla til að þjóna fimleikadeildinni var sett efst á forgangslistan en mér vitanlega hefur engin vinna átt sér stað til að koma því ágæta máli til framkvæmdar. Þannig að maður skilur mjög vel að íþróttafélögin séu ósátt við það að það séu gerðir samningar hina á þessi mannvirki, gjarnan rétt fyrir kosningar, svo geti kannski liðið áratugur jafnvel á þess að slíkir samningar séu efndir sem eru samt samningar en á meðan eru alls konar önnur mannvirki eins og til dæmis bragginn, það hefur verið að byggja heilt íþróttahús í staðinn fyrir braggann ef út í það er farið eða gróarhús sem geti endað í 10 milljörðum að slík mál séu í forgangi. Nú, ég vil þakka Kolbrúnu Baldursdóttur borgarfulltrúa fyrir að gera málefni Strætó að umfjöllunarefni hér áðan. Það er svo sannarlega þurfa að ræða þetta í fjárhagsáætluninni. Staða Strætó er áhyggjuefni og það er margt sem að vera hægt að laga og ég vil bara segja það að mér finnst að við ættum að vinda okkur strax í að bæta almenningssamgöngur í borginni í gegnum Strætó í stað þess að bíða endalaust eftir borgarlínu. Ég held að maður sé búin að bíða eftir þessari borgarlínu sem í 20 ár. Ég held að sé tala núna á borgarlínuna að byrja 2031 en að mínu viti þurfum við ekki að bíða fram á næsta áratug eftir henni því að það væri hægt að laga ýmsa hluti strax. Það var talað hér hraðakstur strætisvagnanna. Borgarfulltrúinn gerði það og ég get tekið undir það, ég fæ líka stundum ábendingar slíkt en strætisvagnastjórar þeir segja mér og það sem fer einna verst í taugarnar á þeim er það að klappið sem er algjört þriðjaflokks greiðslukerfi þó það sé að vísu farið að virka þá eru þið mjög ósáttir við það, þetta tekur alltaf langan tíma og vagnstjórar segja mér það að vegna þess að það sé svo seinvirkt þá taki hringurinn hjá þeim töluvert lengri tíma en ella og þá þurfa þeir að klípa tafatíminn sem kemur út af klappinu, gera það verkum að þeir þurfa að klípa í sínum kaffitíma og við ættum kannski að við sem sitjum hér á fundi daginn langan og drekkum kaffi kannski allan tíman á meðan bara í hægindastólum við ættum að átta okkur að því að fyrir vagnstjóra sem eru að aka og þurfa að halda fullri einbeitingu í akstrinum þá hefur kannski kaffitíminn í þeirra huga hefur miklu meiri gildi þeirra huga heldur en fyrir okkur því að kaffitíminn er þeim mjög naumt skammtaður og þá er ég að segja það er lélegt bara upp á almenningssamgöngur, það er líka lélegt bara upp á pening og annað að fjárfesta í dýru klappkerfi sem er reyndar fundið uppeldi frá byrjun með öllum sínum barnasjúkdómum í staðinn fyrir að kaupa bara nota kerfi sem hefur gengið vel út í heimi. Kerfi sem þar að ekki senkar strætó mjög verulega, það veri
fróðlegt að gera mælingu á því, seinkar þetta mjög verulega og tekur takmarkaðan frítíma eða kaffitíma pásuna af bílstjórunum okkar. Það er slæmt, Klappi virðist hafa fært þessi mál til hins verra og þetta held ég að hafi sín áhrif á málin hjá Strætó. En það væri hægt að laga Strætó verulega fyrir aðeins brota því sem þessi fyrirhugaða borgarlína á að kosta. Við getum byrjað að leggja forgangsakreinar á næsta ári, haldið þeim áfram, þær voru lagðar til 2015, þá held ég þeim að meira og minna verið hægt ef það var búið að leggja 4 kilometra, en Strætóstjórar segir mér það að ef það væri lagðir svona 3-4 kilometrar í viðbót, þá væri hægt að koma í veg fyrir allar þær tafir sem Strætó verið núna fyrir í kerfinu. Og Strætóstjórar, þeir hafa sagt mér það að þessar forgangsakreinar séu sennilega besta sem borgin, það besta, það var nú smá hrós í þessu, það besta sem borgin hafi gert fyrir Strætó í marga áratugi. Nú, að lokum ætla ég að koma aðeins inn á málefni félagsbústaða, fyrirtækisins okkar. Nú, það er fjárhagsáætlun þar sem liggur undir. Hún ber því miður með sér að það eigi að halda áfram hallarekstri félagsins, þó að mér skilst að það sé verið að það samþykkja heimild í félagsins til að hækka leiguna. Og hagnaður næsta árs er áætlaður að eigi að vera 7 milljarðar króna, en áætluð matsbreyting fjárfestingar eigna, það er að segja fróðuhagnaðurinn, nemur 7,5 milljarði. Allur svokallaður hagnaður er því tilkominn vegna matsbreytingar fjárfestingar eigna. Það gefur, eins og ég sagði áður, það gefur alls ekki rétta mynd af rekstri félagsbústaða að nota slíka virðishækkun á fasteignum félagsins til að fegra rekstrarreikning þess, enda er slík matsbreyting reiknuð stærð sem skilar ekki raunverulegum tekjum til rekstrarins. Þetta ættum við að hafa í huga. Ég hef takt hér á mörgum atriðum sem koma við fjármál borgarinnar. Hér þarf að sjálfsögðu að bæta rekstur, ég held að allir viðurkenni það. Og hér er alveg blálokkin kem ég hérna inn á borgarstjórnarmálin. Ég verð að segja að mér finnst upplýsingagjöfin til kjörinna fulltrúa, mér finnst hún hafa versnað frá því ég byrjaði hér í borgarstjórn. Það tekur alltaf langan tíma að fá upplýsingar til þessi fjármál, það getur tekið vikur, mánuði, jafnvel ár, og sjálfsögðu hefur það letjandi áhrif á okkur og áhrif á okkar störf ef við fáum ekki upplýsingar fljótt og vel, og það verður hægt að nefna mörg dæmi það. Og mann sýnist að vera þannig eftir þessum upplýsingarkerfum verið dýrari og sagt að þau séu fljótvirkari, þá séu við borgarfulltrúar lengur að fá upplýsingar, en samt segja embættismennirnir mér alltaf að í rauninni taki bara 5 mínútur að fá upplýsingar út úr kerfinu, þeir þurfi bara að fá leyfi frá okkur ofan til þess. En ein af þeim tillögum sem við höfum lagt hér fram, borgarfulltrúar, Sjálfstæðisflokk ekki í fyrsta sinn, er að borginni verið gert kleift að fækka borgarfulltrúum, að borgarstjórn skori á Alþingi að endurskoða lagaákvæði í sveitarstjórnarlögum í því skyni að borgarstjórn hafi sjálfdæmi fjölda borgarfulltrúa. Á sínum tíma var borgin rauninni þvinguð með lagabreitingu til þess að fjölga borgarfulltrúum sínum, en ég hefði eftir áræðanum heimildum Alþingi að sú beiðni hafi komið hér úr sölum borgarstjórnar frá vinstri flokkunum sem vildi fjölga borgarfulltrúum, og ég held að þetta hafi gengið alveg vel hérna þegar það voru 15 borgarfulltrúar og allir þurftu að hafa yfirsýn. Ótrúlegt að þeir skuli vera komnir orðnir rúmlega 30, og eins og við Sjálfstæðismenn hefur margoft bent á, þarna var þetta að spara verulega fjármuni fyrir borgarbúa. Það var ótrúlegt á sínum tíma þegar þessi breyting var keyrð í gegn, að þá var því jafnvel haldið fram að það myndi sparnaður hljótast af því að fjölga borgarfulltrúum úr 15 í 23 með öllu sem því myndi fylgja. Það var svo augljóst bull, en meiri segja vandaðir fjölmiðlar sögðu frá því eins og sannindi verið að ræða. Ég held að það hafi algjörlega komið á daginn, og það sér maður þegar maður bara rýnir þetta frumvarp, að kostnaðurinn hefur að sjálfsögðu aukist við það að fjölga kjörnum fulltrúum í þessari litlu borg. Og
Ég efast að það sé nokkur önnur borg í heiminum, svona lítil borg, 140.000 manna borg, sem hafi yfir 30 manns á fullu launum við að stýra sínum málum og flesta í fullu starfi. Annars vil ég bara nota tækifærið til þess að þakka fyrir ágætt samstarf í flestum nefndum sem ég sit í. Mér finnst að samstarf að hafa farið batnandi, mér finnst að hafa verið eiginlega betra núna heldur var til dæmis í upphafi kjörtímabilsins og auðvitað þannig að það bara margt mjög vel gert hjá okkur og við þurfum að einbeita okkur að því að gera fleira betur og taka síðan á þeim vanköntum sem óneitanlega eru til staðar. Og ég vona að nýja árið beri það í skauti með sér fyrir okkur. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og forseti gerir matarhlé til klukkan 7.
Fundi borgarstjórnar er áfram haldið klukkan 19:10. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Alessandra Brím. Forseti, borgarstjórn, góði borgarbúar. Ég ætla að byrja á að fara aðeins yfir fjárhagsáætlun og fjárfestingaráætlun þjónustu- og nýsköpunarsviðs. Erum við með glærurnar sem að ég sendi eða hvernig er það? Ég er ekki vön að vera með glærur í ræðum en svona einstaka sinnum. En já, ég valdi ekki þennan font, ég veit ekki alveg hvaðan það kemur. En já, rekstraráætlun þjónustu- og nýsköpunarsviðs fyrir árið 2025 gerir ráð fyrir að rekstrarkostnaður verði 4 milljarðar og 451 milljón. Þar af eru tæpir 2 milljarðar í laun og launatengd gjöld og þið sjáu kannski á glærunum að það eru tæpir 2,5 milljarðar í tekjur. Og svo sjáum við annar kostnaður er 4,9 milljarðar og ég ákvaða eftir að vera búin að fara aðeins yfir sundurliðun og öðrum kostnaði að það væri sennilega ekkert vola mikið fútt í því að fara eitthvað mjög djúpt í það en 52% af liðnum annar kostnaður er vegna innri leigu og það eru 2,56 milljarðar og svo er kostnaður vegna viðhalds- og þjónustusamninga 1,5 milljarðar króna. Þessi liðir svona vega þyngst í því, svo er hægt að fá restina af gögnunum. Stærsta breytingin á þessu er auðvitað að við erum að færa rekstur kerfana okkar úr fjárfestingu yfir í rekstur. Ég fer aðeins ítarlegar yfir það eftir, það er eiginlega ekki inni í þessum glærum, það var ekki búið að full útfæra það þegar þær voru búin til fyrir mig. Skulum sjá. Hérna er aðeins það. Svo er fjárfestingaáætlun fyrir 25 til 29 og þið sjáuð á henni að á árinu er gert ráð fyrir 1,6 milljarði í fjárfestingu. Og auðvitað vitum við að það er svona töluverður samdráttur frá því við vorum í átaki þarna en við sjáum líka að það er að skila sér. Við sjáum það að sparnaður vegna stafrænnar umbreytingar er 300 milljónir árlega í bara beinhörðum peningum enn sem komið og það er úr bara svona 6 stórum verkefnum af yfir 200 og þessi tala mun bara hækka eftir því sem á líður. Og þar fyrir utan getum við talað óbeinan ávinning í bættri þjónustu til íbúa og nýtingu tíma starfsfólks sem er erfitt að greina beint, hagræði fyrir borgarbúa, sparnaður á pappír og akstri og þá með tilheyrandi jákvæðum áhrifum á kolefnissporið. En kannski fyrst og fremst það sem við græðum er betri yfirsýn, betri upplýsingagjöf, meira gagnsæi og endanum bara betri ákvarðanataka sem hlýst af því að hafa betra utanumhald gögn, betri yfirsýn, betri samkeyranleika gagna og kerfi sem geta unnið saman og nýtt gögn saman og þannig getum við samnýtt betur bæði kerfi, starfsfólk og tíma. Svo getum við farið aðeins yfir svona það sem það er hægt að fá þessar glærur en þetta er, ég ætla að fara svona stuttlega yfir þessi fjárfestingaáætlun á 25 árunum og þó að það hljómi ekki mjög áhugavert, þá er eitt af því sem er svolítið spennandi, við erum að sameina vefsvæði borgarinnar. Og þannig að þá verða til dæmis starfsfólk skólakerfisins ekki lengur á alfarið öðru kerfi en annað starfsfólk. Þið munið kannski heitir rfk.skólar. En þá þegar þetta er allt komið á eitt yfirsvæði þá verður auðveldara að innleiða lausnir heildrænt, tryggja gagnaöryggi og rekjanleika og þetta getur verið eitthvað 86 milljónir í vinnusparnaði bara út úr þessari einu breytingu. Við erum svo líka að útfasa bæði núverandi mannauðskerfið, núverandi launakerfið og líka mötuneytishugbúnaðinn og kerfið sem við nota til að halda utan fjárhaginn, það er hægt að sjá það þarna. Við erum að fara í endurnýjun á miðlægum búnaði, fjarfundakerfi, endurnýjun á síma- og samskiptakerfunum. Við erum að fara í töluvert og margþætt átak í að bæta öryggisinnviði upplýsingatækni. Við erum að fara að fá ýmis ný kerfi eða uppfæra, það er til dæmis mínar síður, það er Bjargey sem er nemendagrunnur sem er nú búið að ákveða að verður unnið í samstarfi við ríkið þannig að þó að við erum ennþá að gera það þá er það ekki kannski að fara að vera eins sjálfstætt verkefni innan hús hjá okkur. Við setjum samt alveg fólk í það og tíma og peninga en þá er það í samstarfi við ríkið. Við erum að fara að fá nýjan ábendingavef, við erum að fara að innleiða ráðgjafann sem er nýtt kerfi fyrir málaskrá og velferðarsviði. Við erum að þróa áfram skólaþjónustuna og kannski gaman að segja frá því að við hlutum á dögunum fyrstu verðlaun í snjallborgarsamkeppni Seúlborgar í Suður Kóreu
fyrir þá nýja kerfið Betri borg fyrir börn, en þar kemur einn heildstæður grunnur í staðinn fyrir 27 mismunandi eyðublöð og pappír og þar ber að þakka fyrir bara okkar frábæra starfsfólki og skóla- og frístundasviði og velferðarsviði og á Þóninu og svo líka starfsfólkinu á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara sem var í samskiptum við Seúl. Þannig að þetta er bara, það er svona skemmtilegt að geta hafa svona góðar sögur frá að segja. Ég ætla ekki að fara yfir þetta kannski lið fyrir lið. Það eru öryggi ljósleiðara, tenginga og öruggt samþættingarlag og samþættingarlagið hljómar líka ekki mjög sexy en það er mjög mikilvægt og það gerir miklu auðveldara að vera með kerfi sem tala hvert við annað og geta boðið upp á þá tengjanleika fyrir þriðju aðila ef að samþættingarlögin eru góð. Ég ætla ekki að fara í gegnum þetta alveg allt heldur sko. Við erum líka að innleiða skýrara verklag í stafrænaráðinu til að átta okkur betur á væntri hagræðingu og sparnað á tilteknum stafrænum verkefnum áður en að lagt er upp. Við höfum verið að fá þannig mat en það er betra að hafa það ennþá skýrara og kannski innleiða betra verklag um það hvernig því mati er beitt í ákvarðanatökunni. Það er eitthvað sem við erum að þróa áfram og við erum alveg að sjá ágætis árangur í. En það er til dæmis gott að vita það fyrir víst sem sagt hvað er að skila sér hvert. Það er að segja vænt hagræðing af stafrænum verkefnum, hvað þetta er að skila sér en hvert að skila sér og hvenær. Það er ekki kannski nóg að vita það að tiltekin lausn sé að spara okkur eitthvað. Við viljum vita að hún spara okkur kannski x mörg stöðugildi eða x mikil vinnutíma og það er ekki þar með sagt að þó að lausn spari okkur 2 stöðugildi eða 5 stöðugildi eða hvað það er að þá munum við reka 2 manneskjur eða 5 manneskjur eða eitthvað svoleiðis en það þýðir að það getur kannski sparað okkur eitthvað aðra ráðningar eða það þýðir að við getum haft þá væntingu að þau stöðugildi fara að gera eitthvað ákveðið annað og við getum þá kannski ákveðið hvað það verður í staðinn fyrir að það bara einhvern veginn renni saman inn í einhver ógegnsæja hít og við vitum ekkert í hvað peningarnir eru að fara. Við viljum svolítið vita hvert peningarnir eru að fara og hvert hagræðingin er að leiða okkur og hverju hún er að skila. Mér finnst það mjög mikilvægur hluti af gagnsæinu í þessu verkefni. En já, ég er svona í sjálfu sér, ég ætla ekki að fara í gegnum alla þessa liði sko, ég er búinn að svolítið vera að tala um þetta. Þetta var svona yfirferðin yfir fjárfestingaáætlunina en stóra málið svona síðustu vikur og mánuði hefur verið rekstrarlíkanið fyrir stafrænu innviðina og þeir voru þróaðir á fjárfestingu en það er ekki hægt að reka þá á fjárfestingu nema kannski bara allra fyrst á meðan það verið að fínpúsa þá og stilla þá af og kannski aðeins að þróa þá áfram. Það er ekki hægt til lengdar og núna erum við svolítið komin á þann stað að það verður að færa þessa miklu innviði sem við byggðum upp á átakstímanum yfir á rekstur, annars erum við bara ekki að bókhalda rétt. Þannig að það er bara mjög mikilvægt að það sé gert. Núna erum við að færa kringum milljarð af þessum kerfum úr fjárfestingu yfir í rekstur og það er mjög mikilvægt. Það verður að gerast. En því miður þá hefur það lent svolítið harkalega á sumum sviðum borgarinnar, sérstaklega því að þið upplifðu sér ekki fá nægan fyrirvara og upplifðu að þetta væri svona einhvern veginn fyrirvaralaus niðurskurðarkrafa. Og þess vegna tel ég að það sé í raun skynsamlegt að fresta aðeins fullum áhrifum þess á sviðin. Bara svona svo að það sé skýrt. Þá erum við ekki að hætta við þetta líkan en við erum að fresta því að þau þurfi að alveg díla við fullan kostnað af þessu. Ég held að það sé nauðsynlegur millileikur, svo verðum við að klára þetta á næsta ári. En þess vegna sjáum við eina breytingatillögu meirihlutans um að taka 461 milljón af ófyrirséð og að lækka handbært fé 181 milljón. En við verðum að hafa það í huga að þetta er ekki eitthvað ný krafa frá Þóninu eða eitthvað svona mjög ósanngjarnt. Þetta eru kerfi sem eru til og eru í notkun. Og það var tekin ákvörðun um það að það væri best og mest gagnsæi í því að þau væru á ábyrgð þeirra skrifstofa eða sviða sem að nota þessi kerfi og þessi kerfi vinna fyrir og að þau greiði þá fyrir það til þjónustu- og nýsköpunarsviðs sem ber ábyrgð á að viðhalda þeim og þróa með svipuðum hætti bara og svið og skrifstofur greiða innri leigu fyrir húsnæði. Þetta er bara ákveðin resource sem að þau nota og hefur hingað til verið á fjárfestingu en getur ekki verið það lengur. Og höfum það alveg í huga að það hefði verið hægt að fara hina leiðina, en ef við hefðum farið hina leiðina þá hefðu kerfin verið færð annarkvort yfir á þjónustu- og nýsköpunarsvið eða yfir á einhvern annan miðlægan stað
og peningarnir hefðu alltaf verið teknir með. Þetta eru kerfi sem eru í notkun á þessum sviðum og eru að koma í staðinn fyrir önnur eldri kerfi eða í einhverjum tilfellum engin kerfi. Þannig að með þessari aðferð þá á að vera gegnsæra hvernig hagræðið af stafrænni umbreytingu skilar sér og þannig að hvatarnir fyrir þróun og innleiðingu nýrra kerfa séu skýrari og bara skýrt hvar þeir séu staðsettir. Forseti, það verið að veifa andsvar, hún verið svolítið mikið að veifa. En svo ég bara nefni það mikill kerfislægur ábati af þessari breytingu, bæði beinn og óbeinn. Ég skil vel að þetta bar brátt að og mér finnst mikilvægt að koma aðeins til móts við það sjónarmið. Það var farið að líta svolítið illa út hjá hinum af þessum sviðum, þannig að mér finnst allt í lagi að koma til móts við það. En það hefði alltaf þurft að færa þessi kerfi af fjárfestingu fyrr eða síðar og það hefði alltaf þurft að hafa skýra umsjón, skýra ábyrgð á utanumhaldri og rekstri þessara kerfa. Ég vil aðeins fara inn í að tala samstarfið stafræna innviði, þá bæði samstarfið við Samband íslenskra sveitarfélaga og við ríkið, þá fyrst og fremst í gegnum Ísland.is en líka við ákveðnar ríkisstofnanir sér. Eins og ég hef farið yfir, þá höfum við nýtt okkur alla þá kosti sem í boði og sem virka fyrir sveitarfélaga af okkar stærðargráðu hjá Ísland.is og höfum gengið lengst allra sveitarfélaga í því og við höfum líka átt annað samstarf við ríkið. Bæði fengum við umsagnarkerfið frá Alþingi til að nýta í umsagnir mál hjá borginni og það ágætisgangur í samstarfi við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun sameiginlega byggingagátt og við miðstöð mennta- og skólaþróunar nýja nemendagátt sem við vorum reyndar byrjuð að þróa sem Bjargey en það verður núna unnið í þessu samstarfi eins og ég nefndi. En það skiptir auðvitað máli að þetta samstarf sé gott og við upplifum að Samband íslenskra sveitarfélaga sé að taka þennan málaflokk af meiri festu og alvöru en oft áður en í fortíðinu höfum við svolítið upplifað okkur brenda því að ætla að fara í eitthvað samstarf eitthvað ákveðið kerfi, bíða eftir því að það fari í gang og bíða bara og bíða þar til á endanum gefumst upp á að bíða og förum þá af stað sjálf og eru þá kannski bara búin að missa einhver 2-3 ár sem hefðu átt að fara í að gera kerfið fyrr. Núna útlit fyrir að það sé mögulega aðeins meira að gerast og ég held að þarna sé mjög mikið af tækifærum til samstarfs, bæði við sambandið og við ríkið, þá í einhverjum tilfellum að þróa lausnir saman, í einhverjum tilfellum að ríkið þrói lausn, eða í einhverjum tilfellum að við þróum lausn, eða önnur sveitarfélög og deili svo kóðanum, eða þannig að aðrir geti nýtt kóðan, eða þá að við, eða ríkið getum sett upp eitthvað kerfi og rekið það þá fyrir smærri sveitarfélög gegn einhverju kostnaðarþátttöku, sem væri alltaf hagstæðari fyrir alla aðila heldur en að hver þrói sína lausn hver í sínu horni. Og þetta allt saman hlutir sem við erum með í skoðun núna. Það skiptir máli hvaða ríkisstjórn sem tekur við núna eftir þessar kosningar að hún sé með opinn hug í þessu máli og hafi smá vilja til að setja púður í það að gera þetta vel og vinna með okkur og hinum sveitarfélögunum í því að efla þjónustu og stafræna innviði á Íslandi. Það getur eflt þjónustu til muna eins og við höfum séð hér, það getur sparað fé, það getur gert stjórnsýslu mun auðveldari með til að gera lítilli fjárfestingu, svona miðað við ábatan og sérstaklega ef okkur tekst að afstýra því að öll sveitarfélögin þurfi að vinna þessa hluti hvert fyrir sig. Og ég kannski leyfi mér að nota tækifærið og segja að ég treysti á þá borgarfulltrúa sem nú eru á leið á þing að beita sér fyrir því, hvort sem að þeir borgarfulltrúar munu koma til með að sitja í meirihluta eða minnihluta, að ríkið vinni með okkur í því að bæta stafræna innviði á Íslandi og greiða úr svona einhverjum kerfislægum göllum. Ég ætla til dæmis að nefna að það er fullkomlega fáránlegt að í dag það þannig að hvert og eitt sveitarfélag þarf að fara í gegnum það að meta hvort tiltekin tæknilausn í skólamálum standist lög persónuvernd og fjarskiptalög og svo kröfur aðalnámskrár og það getur kostað margar milljónir og marga mánuði og svo hefur það gerst að sveitarfélög eru bara kærið eftir að þó þau fara í gegnum þetta mat. Og það að eitt sveitarfélag komist að einhverju niðurstöðu og svo niðurstaða sé ekki yfirfæranleg á annað sveitarfélag heldur þurfum það líka að fara í gegnum ferlið. Það er fullkomlega fáránlegt og ég held að við hljótum öll að vera sammála að það hlýtur að vera hægt að finna betri lausn en það til dæmis á þessu máli. En svo ég fjalli kannski aðeins fjárhags- og fjárfestingaáætlun borgarinnar almennt. Þetta hefur ekkert verið auðvelt og það hefur verið meira og kannski virkara aðhald en okkur þykir skemmtilegt og sumt af því hefur verið bara mjög sárt. Það er bara mikill í rauninni niðurskurður og aðhaldskrafa víðsvegar í kerfinu
en það er samt að virka og við erum að sjá að við erum að ná árangri í bara komast á réttan stað við þessa hagvísa sem er gert krafa að við stöndum réttum megin við og við erum að komast þangað fyrr heldur en á horfðist og við erum að uppfylla alla þessa staðla bara hratt og samt erum við til dæmis að fara að innleiða nýtt rekstrarlíkan fyrir leikskólana og mér finnst það löngu tímabært. Ég hlakka mikið til að sjá hvernig það reynist og það eru 1,7 milljarðar bara í því og það kostar, en eins og við vitum kannski, þá er það líka bara raunhæfari vænting hvað leikskólarnir kosti. Þannig að ég held að það sé í rauninni ekkert brjálæðislega mikil umfram eyðsla. Þetta er bara afstilling á því, á því sem við eigum að vera að gera. Ég held að þetta sé líka bara að vera mjög mikilvæg umbreyting fyrir leikskólan okkar. Við erum í dag með næst lægsta skuldahlutfallið á höfuðborgarsvæðinu og töluvert minna skuldahlutfall heldur en ríkissjóður. Og við erum að vinna okkur í haginn, við erum að komast hraðar út úr þessari sveiflu sem kom vegna COVID sem við fórum vissulega meðvitað inn í til þess að spyrna á móti og við erum að komast hraðar út úr sveiflunni heldur en á horfðist. Það er frábært. Við hérna inni vitum ekki hvernig framtíðin lítur út. Ég leyfi mér til dæmis að vona að næsta ríkisstjórn muni taka skýrari ábyrgð og forystu í húsnæðismálum, muni leysa úr gagnslausum deilum milli ríkis og sveitarfélaga, bæði tekjur sveitarfélaga og verkskiptingu, sérstaklega þegar það kemur að þjónustu við fólk með fötlun, NPA-samninga, rekstur hjúkrunarheimila, móttöku barna af erlendum uppruna. En á sama tíma þá gæti verið að á heimsvísu séum við að keyra inn í erfiða tíma. Það er tilvonandi forseti Bandaríkjanna sem hefur lofað að innleiða mjög harkalega tollastefnu sem að gæti haft bara mjög neikvæð hagræn áhrif í öllum heiminum og líka hér. Og enginn veit hvernig staðan mun þróast í Úkraínu eða hvaða áhrif það mun hafa á hagkerfi heimsins. Mun það stríð draga saman og klárast? Mun það breiða úr sér? Við vitum það ekki. Við hérna inni, við stjórnum ekki þessum hlutum. Við stjórnum ekki hagkerfi heimsins. Við stjórnum ekki hagkerfi Íslands. En við erum búin að sýna það að við erum færum að bregðast við, laga okkur að aðstæðum hverju sinni. Gefa í þegar er samdráttur, draga saman og vinna í haginn til þess að vera í sem bestri stöðu þegar það er ekki samdráttur, þá til að annarkvort grípa tækifærin þegar þau gefast, eða þá til þess að eiga eitthvað inni til að bregðast við næstu erfiðleikum þegar þeir koma. Borgin er nefnilega vel rekin. Það er staðreyndin sem hefur verið reynt að þvæla og fela allt of lengi. Hér erum við með færa sérfræðinga sem hjálpa okkur að átta okkur á heildarmyndinni, hjálpa okkur að setja áhrif stakra ákvarðana eða stærri ákvarðanapakka í samhengi þannig að við áttum okkur á plúsum og mínusum, á tímarömmunum sem er að ræða og bara hverjar afleiðingarnar af því sem við kannski ákveðum ekki muni hafa. Og við búum svo vel að vera með einstaklega gott fólk í þessu. Við búum líka svo vel að okkur í pólitíkinni hefur tekist það ágætlega að forgangsraða út frá þessum upplýsingum, velja hvenær skuli gefa í eða draga úr og hvað ég leggja áherslu á og hvað ekki. Og þó auðvitað verðum við aldrei öll sammála það allt, þá hefur það gengið bara nokkuð vel. Ég held að tölurnar sýni það. Það á enginn einn flokkur einkarétt á því. Þetta hefur verið samstarfsverkefni og það hefur gengið mjög vel í þessu samstarfi að ná utan verkefnið. Ég veit ekki hvort að við getum beðið mikið meira en það. Að því að við erum nýkomin úr kosningabaráttu, þá vil ég nefna það að mér finnst það svolítið sorglegt að í þeirri kosningabaráttu var það notað sem hálfgerð grýla til að hræða fólk að tala Reykjavíkurmódelið. Ég í alvöru átta mig á því. Ég held nefnilega að þingheimur myndi öfunda okkur af því ef þau kæmu hingað inn hve samstarfið hérna inni er gott, hve þroskuð og vinsamleg umræðan er, hvernig okkur gengur að ná málamiðlunum og bara líða vel í kringum hvert annað. Ég myndi bera saman okkar meirihlutarsamstarf hér við fráfarandi ríkisstjórnarsamstarf með jákvæðum hætti hvenær sem er og ég held að engin heiðarleg manneskja myndi gera annað.
Og líka bara, já, bara samskiptin við minnihlutann. Ég segi það bara. Ég þekki fólk sem að þar til fyrir skemmstu sat á þingi og þau þekktu það vel hvernig var yfir í minnihluta á þingi og ég veit að þeim hefði þótt bragur á því ef að á þinginu væru mál minnihlutans rædd jafn reglulega og ítarlega og hér í borginni. Ég veit að fulltrúar minnihlutans hér inni væru ekki mjög sátt við það ef að þau þyrftu að semja við okkur með grátstafinn í kverkunum það að hver flokkur fengi kannski eitt mál til umræðu og atkvæðagreiðslu á hverju önn. Og ég myndi ekki vilja taka þátt í meirihluta sem að starfaði þannig. Þannig að, já, ég held líka að við hljótum að viðurkenna þó að samskiptin okkar á milli séu á köflum erfið, þá eru þau þó almennt betri heldur en hefur verið á þingi, held ég. En fyrst og fremst held ég að hvaða ríkisstjórn sem gæti verið stolt af því að ná sams konar árangri og við höfum náð hér. Og þá meina ég bæði árangur meirihlutans og aðhald og gagnrýni minnihlutans. Það ekkert að Reykjavíkurmódelinu. Bara módel þar sem að fólk talar saman, ber virðingu fyrir hvert öðru, kemst að málamiðlunum með bara ítarlegum samtölum og stendur svo við það. Ef það einhver hræðileg grýla, þá bara ég til í þá grýlu. Við erum þrátt fyrir allt að standa okkur býsna vel hérna. Meina aftur ekki bara meirihlutann, líka minnihlutann. Til hamingju með góðan árangur öll sömul. Takk fyrir gott samstarf. Takk fyrir okkar frábæra starfsfólk og embættismenn. Og bara vonandi tekst okkur áfram að takast vel á við framtíðina þrátt fyrir að breytingar verði í heiminum eða í ríkisstjórn eða hér inn í þessum sal. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú byrja á að þakka borgarfulltrúanum Alexandru Brím fyrir jákvæða ræðu og falleg orð okkur í borgarstjórn og ég vil nú taka undir það að svona þegar ég boðið í einhverja fjölmiðla þá hef ég talað vel okkur í borgarstjórn og við höfum staðið saman að þungum og erfiðum málum þó svo auðvitað séum við síðan að takast á. En það er kannski tvennt og það auðvitað snýr að því sem ég oftast hef talað hérna í borgarstjórn af þjónustu- og nýsköpunarsviði að borgarfulltrúinn kom inn á að það hefði verið að bíða eftir sambandi sveitarfélaga að taka við sér. En síðan höfum við náttúrulega hér í borginni og sviðin verið líka að bíða eftir sumum mjög mikilvægum lausnum sem einhverra hluta vegna hafa ekki ratað upp á borð. Og svo kannski ein spurning í lokin að því ég hef tækifæri til að fá svar. Af hverju þessi leynd núna allt í einu yfir málum frá þjónustu- og nýsköpunarsviði samanber bara borgarráð núna í vikunni að það allt trúnaðarmál? Borgarfulltrúinn hefur lokið það að veita andsvarsvarð og ansvari borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, ég þakka bara fyrir góðar og málefnalegar spurningar. Það alveg rétt að það getur verið mislöng bið eftir að mál komist almennilega til framkvæmda. Það hefur farið svolítið eftir því hversu tilbúin svið eru til að fara í ákveðnar breytingar og almennt séð tel ég að það hefði verið valið tiltölulega rétt þar úr en það getur alveg verið að það hefði ekki alltaf gerst jafn, hvað segjum við, það má alltaf gagnrýna svona forgangsröðun og við erum að reyna að ná betur utanum núna hvernig við formgerum það og hvernig við afgreiðum þá forgangsröðun til þess að það sé meira gegnsæi í því. Ég bara tek þeirri gagnrýni fagnandi að það mætti vera skýrara en það veltur líka pínulítið á því hversu tilbúin sviðin eru og bara hver verkefnastaðan. Til dæmis ef að þú ert, ég vil ekki fara út í ómikla dítilera í stuttu svari. Innspurningin það trúnaðarmerking þegar við erum að tala verkefni sem eru með kostnaðartölum í sem gætu farið í útboð og við viljum ekki að væntanlegir bjóðendur sjái hvaða verðhugmyndir við höfum áður en þeir bjóða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari óskar borgarfulltrúinn eftir að veita annað andsvar? Nei. Ekki þó fleiri andsvör undir þessar ræðu og telst þá andsvörum undir henni lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Björn Gíslason.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Þegar ég horfi hérna á klukkuna til hliðar við mig, þá sé ég það byrjar hérna mjög spennandi leikur hjá stelpunum okkar eins og sagt er. Það er að spila í riðlakeppni Evrópumótsins eða úrslita leikum að komast í Evrópumótið og þannig að ég stytti ræðu mína 1,5 tíma svona til þess að ég geti nú eitthvað fylgst með þessu. En að öllu góðu gamni slepptu, þá forseti, þá liggur hér fyrir frumvarp að fjárhagsáætlun fyrir árið 2025 ásamt 5 ára áætlun 2025 til 2029. Ljóst er af þessum áætlunum að skuldir og skuldbindingar borgarinnar aukast stöðugt. Nú samkvæmt þeim er áætlað að samanlagðar skuldir A- og B-hluta borgarsjóðs muni nema 557 milljörðum króna á næsta ári. Þessi þróun veldur stöðugt auknum vaxtakostnaði, eins og gefur að skilja, sem bitnar á okkur öllum borgarbúum. Nú sérstaklega er ráðgert að skuldir A-hluta borgarsjóðs, þar með talið aðalsjóðs og eignasjóðs, fari yfir 217 milljarða króna í lok árs 2025, sem hækkun 10 milljarða frá fyrra ári. Til samanburðar námu skuldir A-hlutans 107 milljörðum króna árið 2018. Þetta jafngildir 102% aukningu á 6 árum. Ennfremur er gert ráð fyrir að skuldir A-hlutans haldi áfram að vaxa jafnt og þétt næstu árin þar til 2028, þegar ráðgert er að skuldbindingar lækki 1 milljarð en lækkunni var upphaflega sögð verða 2 milljarðar í síðustu fjárhagsáætlun en er nú aðeins 1 milljarður króna. Þá eiga skuldir og skuldbindingar A-hluta að lækka 4 milljarða á milli áranna 2028 og 2029. Fara semst úr 226 milljörðum í 222 milljarða. Það er vel ef af því verður, en við sjáum hvað setur í þeim efnum. En forseti, þegar skuldir og skuldbindingar samstæðu borgaranna eru skoðar, sést að þær munu nema hátt í 600 milljörðum króna á næsta ári, 2026, eða 578 milljörðum króna samanborið við 299 milljarða árið 2018. Þetta jafngildir 93% hækkun. Þessi óábyrga fjármálastefna hefur tíðkast í valdatíð Samfylkingar og bandamanna þeirra, bitnar á skattgreiðendum, sérstaklega þeim sem minnst mega við því. Ennfremur hefur þetta alvarleg áhrif á hagkerfið, en í heild sinni þar sem Reykjavíkurborg er stór eining í íslenska efnahagskerfinu. En forseti, fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa ítrekað bent á mikilvægi þess að greiða niður skuldir borgarsjóðs til að bæta grunnþjónustu fyrir borgarbúa. Við höfum lagt fram fjölmargar tillögur í þeim efnum, bæði á þessu og síðasta kjörtímabili, en þær hafa nær undantekningarlaust verið felldar. Forseti, í fjárhagsáætlun 2025 er áætlað að samanlagðar rekstrartekjur borgarinnar aukist 14 milljarða króna milli ára, fari úr 277 milljörðum árið 2024 í 291 milljarð árið 2025. Þar hafi gert ráð fyrir að skatttekjur A-hlutans hækki 10 milljarða úr 145 milljörðum í 155 milljarða króna. Nú frá 2023 hafa rekstrartekjur borgarinnar aukist 15,7% og útsvarið í hámarki allan tíman. Þetta sýnir svart á hvítu að vandamál borgarinnar er fyrst og fremst útgjaldavandi en ekki tekjuvandi. Eina leiðin til að snúa þessari þróun við er að auka aðhald á þeim sviðum sem þola aðhald eins og miðlægri stjórnsýslu. Jafnframt leggjum við áherslu á sölu eigna sem hægt er að losa eins og malbyggingarstöðina Höfða. Nú forseti og góðir borgarfulltrúar, Sjálfstæðisflokkurinn telur rétt að hefja undirbúning að sölu á malbyggingarstöðinni Höfða án tafar. Andvirðið verði nýtt til að greiða niður skuldir A-hluta borgarsjóðs. Malbyggingarstöðin Höfði er í samkeppnisrekstri og því eðlilegt að borgin sem opinber aðili láti af slíkum rekstri.
Með eignarhaldi á Höfða skapast hagsmunaárekstrar sem grafa undan frjálsri samkeppni og borgin á ekki að vasast í samkeppnisrekstri sérstaklega þegar er til staðar. Og það eru til staðar 3 malbyggingarstöðvar hér á suðvesturhorni. Nú forseti, í ljósi framangreinds legg ég hér fram eftirfarandi tillögu fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins sem merkt D13. Lagt til að hafinn verði undirbúningur á fyrirhuguðu söluferli malbyggingarstöðvarinnar Höfða. Styrkum stoðum verði rennt undir reksturinn á næstunni svo fýsilegt verði að setja félagið í söluferli við lok kjörtímabilsins. Nú forseti, ég ætlaði nú aðeins að ræða hér einnig um sölu á bílastæðahúsum en Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, fór nú ágætlega við það en ég sé mikil tækifæri í þessu fyrir marga ef við gerum þetta. Við sjáum að þeir getur verið með ýmsa þjónustu svo sem þrif á bílum og ýmsu eins og við hefum nú séð reyndar hérna upp í Höfðatorgi, þar er svona starfsemi og þetta gæti held ég henta mörgum og yrði bara betri rekstur á þessu hjá einkaaðilum eða sem væru tilbúnir að skoða þetta mál. En forseti, ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég stíg í pontu hér fyrst og fremst sem borgarfulltrúi en með ástríðufullan áhuga á borginni en líka sem formaður innkaupa- og framkvæmdaráðs og nefni það í því samhengi að síðastliðið voru samþykktar nýjar innkaupareglur, raunar samþykktar endanlega í borgarráði en það var sviðið eða lögfræðingar sviðsins sem mótuðu þær og ráðið samþykkti og þessar nýju reglur þeim er ætlað að gera allt innkaupaferlið skýrara og skilvirkara og gagnsærra og eru þetta liður í því að koma á meiri hagkvæmni og betri þjónustu í borginni bæði fyrir bjóðendur og kaupendur en eins og þeir sem hafa smá innsýn inn í þennan málaflokka þá einkennist hann af býsna flókinni og býsna sérhæfðri tilboðs- og innkaupalögfræði. Og ég held að þessar nýju reglur séu gott skref í rétta átt. Nú, hér í dag eins og svo oft áður á þessum ágætu fundum að þá er rætt fjárhagsstöðu borgarinnar og sitt sýnis hverjum og það er bara mjög eðlilegt sko og mér finnst það samfærandi sem að hefur komið fram og sem við sáum á súlurítum hér hjá núverandi borgarstjóra og fyrrverandi borgarstjóra að skulda hlutfall borgarinnar árið 2024 það er talsvert betra en skulda hlutfall ríkissjóðs, já, eða flestra sveitarfélagana hérna í nágrenni okkar og ég hef alveg skilning á því að sjálfstæðismenn gagnrýni fjárhagsáætlunina, það er ekkert við það að athuga. Það er kannski frekar að mér finnst skrítið að það sé að þeim finnist alveg ómögulegt að bera saman skuldahlutfall ríkissjóðs og annars sveitarfélaga og Reykjavíkurborgar. Er það ekki einmitt fullkomlega eðlilegt að gera það? Við hvað annað þetta miða? En fjárhagsmálin eru auðvitað gríðarlega mikilvæg og ég held að mikilvæg og þau þurfa að vera í lagi og ég held að þau séu það og að þessi fjárhagsáætlun sýnir það. Enga síður að þá held ég að ein mikilvægasta spurningin sem að við hér í borgarstjórn og raunar allir íbúar borgarinnar
þurfum að svara að hún sé þessi í hvernig borg viljum við búa. Það eru auðvitað skipta skoðanir, það er alltaf skipta skoðanir og þó ekki alveg því að sennilega vilja allir búa í borg þar sem er gott að lífa og starfa. En sagan sýnir að það gerist ekki alveg að sjálfu sér og eiginlega alls ekki sjálfu sér. Það þarf til að mynda að koma til skipulagsstefna sem að tryggir að almannahagsmunir ráði ferðin í ákvörðunum en ekki sérhagsmunir. Og stefnan þarf alveg endilega að fela í sér ákveðina framtíðarsýn, vera vel rökstudd og byggja á góðum reynslurökum og einnig að það sé sett fram áætlun hvernig stefnunni og hvernig framtíðarsýninni verði náð. Og þessi framtíðaráætlun, það er það sem við köllum aðalskipulag. Það er alltilega rifjað upp held ég að því að góð vís er aldrei oft kveðin. Aðalskipulag Reykjavíkur 2010 til 2030 fól í sér mjög róttæka stefnubreytingu frá því sem áður hafi verið. Hún kvað á að 90% nýs húsnæði skyldi vera innan byggðamarka og þéttingarreitum. Og hvað einnig á eflingu vistvænna samgöngumáta. Sama línan var tekin við aðalskipulagið sem samþykkt var fyrir nokkrum missurum, eins konar viðbót og sem framlengdi aðalskipulagið til 2040 og þar er raun að gert ráð fyrir 100% þéttingu og þar er miðað við eins og við rætt í borgarstjórnarsal miðað við vaxtarmörk byggðarinnar á höfuðborgarsvæðinu eins og það er skilgreint eða þau eru skilgreint í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins. En eins og kom líka fram hér daginn í umræðunni hérna í borgarstjórnarsal þá á að vera hægt að byggja það bil 57.000 íbúðir innan vaxtarmarka á höfuðborgarsvæðinu og það ætti nú að duga okkur eitthvað fram eftir öldinni. Ef ég maður rétt þá eru cirka 56-57.000 íbúðir í Reykjavík í dag sem hafa byggst upp á, cirka 100 árum. Og talandi uppbyggingu þá er alveg hægt að slá því að föstu að það hefur sennilega aldrei í sögunum verið byggt jafn mikið af íbúðum í Reykjavík og undanfarin 10 ár. Og ef byggt hefði verið jafn mikið í öðrum sveitarfélögum landsins þá væri held ég enginn að tala hér húsnæðisskort. Og tölur og línurit sem að finna má í fasteignagátt HMS sýna til dæmis ljóslega að sú kenning Moggans og nokkurra verktaka stenst ekki að þéttingarstefna borgarinnar undanfarin ár hafi verið helstu dragbítur og uppbyggingu húsnæðis, íbúðarhúsnæðis hér á landi, hlutfall íbúðarbygging í borginni miðað við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu hefur nefnilega aukist verulega frá því sem það var áratuginn á undan. Og það sem meira er að þá hefur verið undir forystu Dags B. Eggertssonar fyrrum borgarstjóra verið sérstök áherslu á samvinnu borgarinnar við húsnæðissamvinnufélög sem ekki hagnaðardrifin en undanfarin ár hafa verið byggðar tæplega 1000 langtímaleigu íbúðir fyrir láglaunafólk af verkalýðshreyfingunni víðsvegar borgina og segja má eiginlega að verkamannabústaðakerfi hafi verið endurvakið hér í Reykjavík en segja má að það hafi verið lagt af árið 2004 endanlega. En það hafi búið að endurreisa það og auðvitað á verkalýðshreyfingin mestan heiður af því. Einnig hafa verið reistar eða byggðar 1000 leiguíbúðir fyrir stúdenta nota bene allstaðar af landinu, njóta þess og þetta líka allmikið af erlendum stúdentum. Aldrei í sögunni hafa verið byggðar jafn margar stúdentaíbúðir í Reykjavík eða á landinu og svo má nefna að búseti hefur byggt undanfarin ár mörg hundruð íbúðir og einnig byggingafjölög aldraðra.
Það hefur verið lögð sérstök áhersla á uppbyggingu íbúða fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Það var gert til að mynda með samkeppni fyrir nokkrum misserum að byggja 500 íbúðir á hagkvæmu verði fyrir þennan hóp líka víðs vegar borgina. Og svo finnst mér líka að rétt að endurtaka það sem að hefur oft komið fram að borgin, það eru orðin 10-12 ár að borgin mótaði sér samningsmarkmið við lóðarhafa sem að hafa leitt til þess að borgin hefur gert einkaréttarsamninga við lóðarhafa sem að skuldbinda sig til að 20% íbúðana sem þeir byggja séu leiguíbúðir og að félagsbústaðir Reykjavíkur hafði forkaupsrétt á 5% íbúðana en félagsbústaðir eru langstærsta fasteignafélag landsins með yfir 3000 íbúðir. Þessir samningar voru reyndar kærðir að undirlagi samtaka iðnaðarins en samtökin töpuðu því máli gegn borginni, bæði í héraðsdómi og svo var það ekki landsrétti. Þannig að það var nú merkileg saga. En bara nokkur orð á lokum framtíðina, mér sýnist hún bara vera býsna björt hér í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu. Verum borgarstjóri sýndi það ágætlega hér á nokkurum glærum það sem stendur til og það jú fyrsti áfangi borgarlínunar, hann kemst í gagnið á næstu árum til að mynda með Fossvogsbrú og ég hlakka til að setjast upp í borgarlínuna og þjóta með henni suður í Kópavog, þó ég veit ekki alveg hvað ég að gera þar, eða upp á Ártúnshöfða. Svo má nefna húsnæðissáttmálann sem mjög merkilegt framtak. Það kveðið á að 16.000 íbúðir verði byggðar næstu 10 árin. Já, það mjög bratt og jú, það alveg rétt sem að bent hefur á. Við erum ekki að ná kannski fyrsta árinu eða fyrstu 2 árunum með eins miklum hraða og krafti og vonast var til, en ég segi nú bara orð eru til alls fyrst og svo það líka ekki síður mikilvægt að í þessum húsnæðissáttmála kveðið á að 35% íbúðana af þessum 16.000 íbúða skulu vera hagkvæmar og vistvænar íbúðir. Reykjavík raunar, eftir því sem ég best veit, eina sveitarfélagið sem hefur undirritað slíkan sáttmála. Á hverju ætli það sé? Á hverju ætli bæjarstjórar í Hafnarfirði, Garðabæ, Kópavogi og Seltjarnarnesi vilja ekki skrifa undir slíkan sáttmála? Það áhugaverð spurning. Nú, bara rétt að nefna nokkra helstu uppbyggingareiti sem blasa við okkur. Það var að ég tók aðeins þátt í því að hringja í borgarbúa fyrir minn flokk og hringdi á góðan mann í útkverfi sem var mjög á móti öllu því sem væri í gangi í borginni og sagði það væri bara ekkert að gerast í borginni í mörg ár. Og ég nefndi það við hann að það væri mjög mikið af uppbyggingareitum, mjög víða, innan byggðarinnar, í Vogabyggð með Suðurlandsbraut, Ártúnshöfða. Og þá sagði hann þessi rösknum maður, já ég veit það ekki lengur hægt að keyra borgina fyrir öllum þessum húsum. En já, það þessi reitir sem að blasa við, það náttúrulega mjög mikið við Suðurlandsbrautina, Orkuhúsið, Grensusugur 1 og svo skilst mér að það eigi að ræða samninga við byggingafélagið Eik á næsta borgarráðsfundi mikla uppbyggingu og mjög spennandi á, ekki Skeifan 7 og 9, gengt Glæsibæ. Þar verður ein helsta stoppistöð eða skiptustöð borgarlínunar. Þannig að það kannski loks að fara að gera sem að við spáðum fyrir 10 árum að hlýta að gerast mjög fljótt enduruppbygging Skeifunar, skulum við segja. Og auðvitað það langstærsta byggingarsvæði til næstu ára, það Höfðinn með uppbyggingu upp Ártúnshöfðunum og á landfyllingum við Sævarhöfða
og það eru byrjað að byggja fullum krafti og svo áður en mjög mörg ár líða þá verður byrjað að byggja við Keldnaland og það verður geggjað hverfi til að búa á, sýnist mér. Mér langar aðeins að nefna það að það er svona miðborgir standa fyrir frammi ákveðnu vanda að því víðum heiminn að því að verslunarhættir að breytast, netverslun að aukast mjög mikið og það ein ástæðan fyrir því að borgir leggja núna meiri áherslu að miðborgir séu meiri svona upplifunarborgir. Það sé verið mikilvægur í þáttur jafnvel heldur en sem sagt að þetta sé bara lítið á þessum verslunarborgir og reyndar gat Ingibjörg Sólrún Gísladóttir fyrrum borgarstjóri, hún gat eða nefndi þetta fyrir 25 árum og fekk nú að ég maður rétt bátt fyrir að nefna þetta en þetta nákvæmlega staðreynd og ég nefni þetta vegna þess að eitt af því sem við erum að gera, höfum verið að gera, það er að gera torgin í borginni, miðborgarsvæðinu svona fallegri og skemmtilegri, mannvænni, Óðinstorg gott dæmi, Hlemmur verða líka, Káratorg og Lækjatorg og ég held að við verum öll bara mjög stolt af þessum torgum þegar klárast og nákvæmlega þess vegna ég smá hissa á tillögum sjálfstæðisfólks að vilja hægja á eða jafnvel hætta við þessar framkvæmdir en að því að það bara ég held að muni allir fagna þeim. Nú svo líka dálítið mikilvægt að hérna séu svona eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á mjög mikilvægt að þetta sé svona menningarborg. Hér séu tónleikastaðir, galleri, listasöfn, leikhús, bíó og við þurfum svolítið að passa upp á þetta og ég nefni þetta vegna þess að já, það kannski má nefna það líka, ég fagnaði mjög að ég reyndi að sem hjálpa til að nú myndlistaskóli Reykjavíkur, svo merka listastofnun og menningar- og menntastofnun flutt upp á Hlemm og það alveg frábært, frábært finnst mér, skólinn þarna á horninu á Rauðarárstíg og Laugavegi á Hlemmi. Mjög fegin að það skuli ekki vera byggt enn eitt hótelið ef þessi alveg svo að því einsleitnin má ekki vera mikil. En síðan samþykktum við daginn í umhverfis- og skipulagsráði beiðni það eða tillögu, deiliskipulagstillögu að breyta gömlu tunnuverksmiðjunni við Ægisgötu 7 í lítið hótel. Og það svolítið það smá súrt og við létum eftirfarandi bókun fylgja með leyfi forseta. Í dag fjöldi vinnustofa listamanna í gömlu tunnuverksmiðjunni við Ægisgötu 7. Starfsemin þar blómleg. Það áhyggjuefni ef slíkir staðir hrekjast stöðugt undan annarri starfsemi. Engu að síður felur tillagan í sér töluverða framför frá gildandi deiliskipulagi hvað varðar útlit hússins og tillagan í samræmi við aðalskipulag borgarinnar. Og já, þarna var borgin ekki stætt á því að hafna þessu og en það er rétt að við höfum þetta í huga. Ég minni rétt undir lokin á setningu sem að danski arkitektinn Jan Gehl eða samlíkingu var einu sinni með á það sem að líkti, sagði góð borg eins og partí þar sem að svo gaman að gestirnir vilja helst ekki fara. Og það voru kosningar eins og hér búið að minnast á og það gætu verið haft ánægileg áhrif fyrir borgina því að ég fagna því að málsvarar borgarinnar og borgarmenningar, urbanisma, tveir fyrrverandi borgarstjórar, Jón Gnarr og Dagur B. Eggertsson, þeir verða þingmenn og líka varaborgarfulltrúarnir Pavel Bartósek og Ragna Sigurðardóttir. Já, og líka, ég veit það, Kolbrún Baldursdóttir og við í borgarstjórn væntum auðvitað mikils af þeim því að hagsmunir borgarinnar hafa oft farið svolítið halloka í umræðum á þingi, finnst mörgum okkar.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég var nú með ansi langa ræðu hérna í fyrri umræðu en þá var ég nú að fara almennt yfir pólitíkina og stefnuna í fjárhagsáætlun en nú langar mig aðeins að fara yfir þau mál sem að kannski ég ber ábyrgð á fyrir utan það að vera forseti borgarstjórnar að þá eru það atvinnu nýsköpunar og ferðaþjónustumál. Og það vitum við sem erum og vinnum í sveitarfélögum að ef engin atvinnan í sveitarfélögunum þá nú ekki mikið samfélag. Og við höfum oft rætt það hérna að mjög gjarnan eru sveitarstjórnarfólk að ræða atvinnumál, hvort sem það útgerðarmál í sínu svæði eða landbúnað eða nýsköpun og iðna og þetta verða gjarnan kjarnamálin. Og við erum lánsöm hérna í borginni. Við höfum kannski ekkert svona dagsdaglega miklar áhyggjur af þessu. Ég sit meðal annars fyrir hönd borgarinnar í stjórn Faxaflóahafna og sit þar með kollegum mínum frá Akranesi og Hvalfjarðarsveit. Og ég finn bara mjög mikið fyrir því hvaða áhrif það hefur á kollega mína sem sita hérna frá Vesturlandi þegar að breytingar verða. Og nú síðast urðu mikla breytingar á Akranesi þegar eitt af stöndugu fyrirtækjunum þar fór í gjaldþrot og það hafði gríðarleg áhrif á sveitarfélagið. Og við svona aðstæður þá getur maður eiginlega ekki sett sig í spor sveitarstjórnarfólks landið kring þegar við hérna í höfuðborginni höfum svona búsældalegt og gott atvinnulíf. Þannig að það ber að þakka fyrir það. En það ekki nóg að vera bara þakklátur á dögum eins og þessum, heldur verðum við líka að vita nákvæmlega hvaða sem við viljum, hvernig við ætlum að byggja upp atvinnulífið í borginni og hlúa að því og styðja við. Ekki bara á tyllidögum og gefa okkur það að atvinnulífi hérna sé bara alltaf blómstrandi þó að sannarlega þurfum við ekki að hafa sömu áhyggjur og kollega okkar allt land. Við samþykktum hérna í borginni nýja atvinnu, nýsköpunar og ferðaþjónustustefnu fyrir nokkrum árum síðan, eða í rauninni fyrir 2,5 ári síðan. Og þar settum við fram þá framtíðarsýn og það var kannski svona nýlundan í stefnunni að við vildum bæta hér inn í borgina sköpunarkraft og framtakssemi og finna og búa til frjóan og frjósaman jarðveg fyrir gott atvinnulíf og ekki síður fyrir nýsköpun og ferðaþjónustu. Og við vildum og róum fram hvernig sú stefna hefði áhrif bæði á samfélagið, hvernig það hefði efnahagsleg áhrif og hvernig það hefði menningarleg áhrif á okkur. Ásamt því hvernig það hefur áhrif á nærumhverfi okkar hérna í borginni og á náttúruna. Og við settum á laggirnar aðgerðaráætlun sem var samþykkt í kjölfarið og þar drögum við fram ákveðna svona 6 grunnþætti. Það það hvernig við ásamt atvinnulífinu getum stutt við og stuðlað að sameiginlegum skilningi þannig að borgin í sínu kerfislega umhverfi skilji þarfir atvinnulífsins og hvernig atvinnulífið skilji hvernig stjórnvald borgin er. Við einskoruðum okkur einnig að hlúa að og gera gott umhverfi atvinnulífs og nýsköpunar og gerum það með alls kyns verkefnum. Við viljum fleiri stoðir verðmætasköpunar, það þýðir að við byggjum fleiri stoðir undir atvinnulífið og við viljum einnig búa til sögur, góðar sögur úr borginni fyrir fyrirtæki til að sjá og heyra. Við viljum stuðla að grænum vexti og þetta þekkjum við í gegnum græna planið okkar og í gegnum loftslagsmarkmiðin okkar og ekki síður þessi félagslegi vinkill sem að enginn verður skilinn eftir. Þessi aðgerðaráætlun, hún liggur fyrir og hún núna kynnt reglulega í forsætisnefnd. Við fylgjum henni eftir og pössum upp á þau verkefni sem að í rauninni eru dagsdaglega
í forgrunni og það eru meðal annars nokkuð verkefni sem að við erum í samstarfi við stofnanir eins og Íslandsstofu, við samtökin hérna, við sveitafélögin í kring og ég ætla aðeins að fara yfir þessi verkefni. Við byrjum aðeins á ferðaþjónustunni. Það sem hefur gerst á undanförnum misserum er það að Reykjavíkurborg hefur stuðlað að góðu og miklu samstarfi við hagaðila innan ferðaþjónustu og ber þar hæst núna sameiginleg stofnun okkar, fyrirtækjana á höfuðborgarsvæðinu og sveitafélagana á höfuðborgarsvæðinu svokallaða markas- og áfangastaðarstofu höfuðborgarsvæðisins sem var stofnuð 2023. Og ég fór ágætlega yfir það hérna í borgarstjórn þegar það gerðist. En markastofan, hún þróar og markasetur áfangastaðinn Reykjavík eða höfuðborgarsvæðið í heild. Og áherslan er að efla atvinnustarfsemi og auka gjaldeyristekjur og þetta er tekjumál. Þetta er ekki kostnaðarmál. Þessari stofu er ætlað að passa upp á það að við búum hér til tekjur. Stofan gengur undir merkjum Visit Reykjavík á erlendum mörkuðum en hérna í innlendu samstarfi kallast hún Markastofan. Í dag eru yfir 100 samstarfs- og aðildarfélagar og ég vil hvetja borgarstjórn á að lesa fréttabréf sem þeim berst reglulega frá Markastofunni en ekki síður að mæta á þá viðburði sem opnir eru öllum og borgarfulltrúar hafa ítrekað fengið boð á að koma og það er meðal annars ferðamálaþing höfuðborgarsvæðisins sem síðast var haldið núna í síðasta mánuði eða í lok október á ferðadeginum Hittumst sem verður núna í vor. En meðal annars á síðasta degi Hittumst þegar öll ferðaþjónustu fyrirtæki í borginni sem eru aðilar að stofunni komu saman til þess að kynna sig fyrir hvort öðru, það mættu yfir 1000 manns. Og þetta var eitt risastórt tengsla netverka hittingur sem að ferðaþjónustan hefur haldið á höfuðborgarsvæðinu í áratug. Þannig að þetta er gríðarlega mikilvægt að við nýtum þennan samtalskraft. Það eru fullt af verkefnum sem að Markastofan hefur núna farið fyrir sem hefur með stóra höfuðborgarsvæðið að gera. Mér langar að fara í gegnum nokkuð þeirra. Eitt þeirra eru verkefni sem við þekkjum mörg hver hérna, meðal annars úr skipulaginu og það er Hallgrímskirkju umhverfið. Hvernig á það að vera þegar stóra rútur eru að koma þangað? Við erum líka með íbúa sem búa þarna, við erum með atvinnulíf allt í kring, við erum með börn að fara í leikskólan. Þetta er svona klassískt verkefni, það sem að allir eru með sín gleru og við þurftum eitthvað svona málamiðlara í miðjuna. Í þetta fór Markastofan og við fáum fljótlega að heyra af niðurstöðunum af þessu. Þarna komu, eins og við segjum oft hérna með leyfi forseta, allir og amma þeirra að. Og ég veit ekki betur en að þetta hafi verið mjög kröftug vinna. Það voru nokkur úr pólitíkinni sem meðal annars tóku þátt, en aðalega voru þetta hagaðilar, íbúar, foreldrar barna í skólum og leikskólum, þetta voru atvinnurekendur allt í kring og þetta voru líka þeir sem reka kirkjuna. Annað svona dæmi sem er mjög tengt Mosfellsbæ og er svokölluð Álafoss-kvos. Þar á nákvæmlega sama hátt óskaði sveitafélagið Mosfellsbær eftir aðstoð markaskrifstofunnar til þess að koma að því að taka samtalið og taka vinnufundi það hvernig á að þróa Álafoss-kvosina sem hefur ákveðið menningarlegt og efnahagslegt gildi inn í Mosfellsbæ sem þessi gamalgróni staður. Ok, hvernig á hann að vera? Og inn í þetta fór Markastofan og þetta hefur þegar verið kynnt í Mosfellsbæ og þetta verkefni var sérstaklega kynnt á ferðamálaþingi höfuðborgarsvæðisins núna í október. Eitt af svona verkefnum sem eru á að taka fyrir á höfuðborgarsvæðinu á næsta ári er meðal annars Seltjarnarnes. Og af hverju Seltjarnarnes? Jú, út á Gróttu er gríðarlega mikið af ferðaþjónustu fyrirtækjum sem fara þegar það koma norðurljós. Nákvæmlega svona kvöldum eins og núna, það sem er mikið frost eða kalt og það er hávetur og þanga bara að fara ferðaþjónustuaðilar og ferðamenn sjálfir af því að þeir eru að leita að norðurljósum. Og hvað gerum við með aðstöðun út á Seltjarnarnesi? Er hún góð? Alls ekki. Það þarf að byggja upp innviði, það þarf að gera þetta skipulag, það þurfa allir að koma að. Og það mun vera gert árið 2025. Mér langar að beina athyglinni ykkar líka á 2026, því að 2026 verður hérna á Íslandi sólmyrkvi. Sólmyrkvin verður í ágúst, hásumartíma bara rétt eftir verslunarmannahelgi. Og hvað gera sólmyrkvar? Já, þeir geta kallað á fleiri þúsund manns sem koma í einum grænum og við þurfum að vera undir það búin.
Og undir þetta eru Vestfirðir meðal annars að undirbúa sig því að sólmyrkvinn verður í örskamma stund á jaðarsvæði Íslands sem eru Vestfirðir, Snæfellsnes, Seltjarnarnes, Álftanes og Reykjanes. Og það sem getur gerst er þegar það eru þegar byrjað að bóka gríðarlegan fjölda ferðamanna sem ætla að koma hérna bara til að skoða þetta og þau munu síðan hreyfa sig eins og risastíldartorfa eftir því hvernig veðrið verður á þessum dögum og hver möguleikin er á sýnileika á sólmyrkvanum. Og undir þetta þurfum við að vera tilbúin. Þetta er ekkert minna en einhver risa menningarnóttar skipulag. Bara svo ég seti þetta í eitthvað samhengi. Fólk gerir sér enga grein fyrir því hvaða áhrif þetta getur haft á bara ósköp venjulegan þriðjudag í ágúst. Það eru svona verkefni sem skiptir máli að við á höfuðborgarsvæðinu ásamt geiranum í þessu tilviki ferðaþjónustuna vinnum saman. Eitt af þessum stóru verkefni sem við höfum einnig verið að vinna núna er stefna álagsstjórnun og þolmörk skemmtiferðaskipa. Og það hefur verið í gangi mikið samráðsferli og stefnan er núna á lokametrunum. En þetta er samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar og Faxaflóahafna og þeir sem sita í þessum stýrihóp fyrir utan undirritaða sú sem hér stendur og oddvita Sjálfstæðisflokksins, þá eru þarna fyrst og síðast fulltrúar frá hagaðilum, fulltrúar frá menningu og listum, fulltrúar frá íbúum og við höfum verið að undirbúa þetta sem er þá stefnan og þetta er í rauninni risastórt ferðalag sem við erum komin á. Við erum núna að undirbúa stefnu og þolmörk þar sem að verður búið til sameiginlegt stefnuskjal, þar sem að við sjáum hvert við erum að fara, en það er bara fyrsta skrefið. Því að næsta skref er að móta aðgerðaáætlun og ekki síður að ræða við stjórnvöld, því að þetta er allt saman gert í rauninni undir aðgerðaáætlun stjórnvalda. Þetta er svokölluð C7 aðgerð stjórnvalda í ferðaþjónustu sem var samþykkt á vorþingi 2024. Þegar við erum síðan klár með svona sirka hvurslags aðgerðaáætlun við viljum sjá hérna á höfuðborgarsvæðinu, þá þurfum við að fara í að innleiða hana og mögulega í aðgerðir. Og þetta gríðarlega stórt verkefni sem við þurfum að vera með puttana á púlsanum, en við gerum ekkert af þessu ein. Og í öllum þessum málum er það samvinna á milli atvinnulífsins, þarna í þessu tilviki ferðaþjónustunar, okkar hérna stjórnvaldsins, Reykjavíkurborgar og svo meðal annars í þessu tilviki Faxaflóahafna. Eitt af þessum verkefnum sem við vinnum síðan með Íslandsstofu heitir og kallast Meet in Reykjavík. Þetta er eitt af þessum risatekjuaukandi samstarfi sem við erum í með Íslandsstofu og Hörpu. Það sem verkefni er að ná til borgarinnar stórum ráðstefnum og fundum. En fjöldi ferðamanna sem kemur hingað til borgarinnar á ráðstefnur og fundi eru 5% allra ferðamanna sem koma til landsins. Og heildartekjur þessarar atvinnugreinar eru rúmlega 30 milljarðar árið 2022. Þannig að þetta er engar smá tölur. Efnahagslegt fótspor þessara gesta sem koma hingað á fundi og ráðstefnur er þrefalt meira en annara gesta sem koma til landsins. Og á undanförnum árum hafa Meet in Reykjavík og Harpa, sem er jú fyrirtæki sem við þekkjum vel í helmingseigu Reykjavíkurborgar og ríkisins, að þá hafa þessir samstarfsaðilar framreitt 213 tilboð ráðstefnur og náð, þetta er svona hálfgjör útboð á ráðstefnum og ferðum og stórum fundum og það eru 80 sem hafa komið til Íslands það sem af er. Það eru rétt tæplega 40% af þeim tilboðum sem hafa verið gerð og þetta er mjög góður árangur og segir mér fólk úr þessum bransa að Reykjavík sé ennþá mjög vinsæll áfangastaður fyrir stórar ráðstefnur. En hvernig verkefni er þetta? Að segja ráðstefnur og fundir, á hvaða skala er þetta? Jú, með leyfi forseta ætla ég aðeins að fá að fara yfir það. Það er til dæmis European Film Awards sem voru haldin hérna fyrir 2 árum síðan, ég veit að mörg ykkar muna eftir því. Það var ekkert smávegis sem það setti fókusinn á Reykjavík. Við vorum hérna með League of Legends sem var keppni, íþróttakeppni í rauninni, setti gríðarlegan fókus á Reykjavík. Við erum hérna með á hverju ári Women Leaders Global Forum sem setur gríðarlega áherslu á Reykjavík og ekki bara ráðstefnan, heldur líka The Reykjavík Index
sem að þau nota til þess að mæla jafnrétti. Ef ég fer í svona venjulegar, svona hefðbundnar fag- og fræðiráðstefnu, þá er til dæmis World Geothermal Congress haldið hérna og við erum ekki að tala um að hér mæti 20-30 manns, við erum að tala um hér mæti nokkur þúsund manns. Þessir aðilar mæta gjarnan með maka af því að fara til Íslands er í rauninni kannski stór mál þó að það sé kannski bara beint flug frá London og ekki þannig sé stórt mál. Þannig að dóminó áhrifin sem svona fundir hafa eru gríðarleg og við gerum oft grín að því hér. Hvað eigum við að gera ef við vinnum Eurovision? Hvað verður geggjað? Já, kæru félagar, við erum fara að byggja þjóðarhöll. Við erum að fara að fá heimsmeistaramót í handbolta hérna, bara eftir nokkur ár. Bara það að við séum að fá nýja þjóðarhöll opnar glugga inn í viðskiptaheim íþróttamóta sem við höfum ekki séð áður. Og við verðum að vera tilbúin í þetta. Heimsmeistaramót í handbolta er náttúrulega alveg geggja fyrir svona handboltakempi eins og mig, en það eru bara oft smá peningar í því og smá munir við hliðina á stórum mótum sem að fá allt öðruvísi fókus. Og svo ég fari bara tilbaka í League of Legends, ég meina, við gerum okkur enga grein fyrir því að þetta hleypur á milljónum aðila út allan heim sem fylgjast með á sama tímapunktinu á Reykjavík og fókusin er hér erum við. Við erum með frábæra heiðursgestgjafa sem hafa tekið að sér að vera milliliðirnir á milli Meeting Reykjavík annars vegar og þessara ráðstefnu og þetta er fagfólkið okkar, þetta eru fræðifólkið okkar. Þetta er meðal annars núna, sá sem er að fara að taka á móti risastóri ráðstefnu er fráfarandi rektor Háskóla Íslands. Þetta eru stórkostleg áhrif inn í fræðasamfélagið okkar, inn í nýsköpunum okkar og það er svo margt sem við getum gert til þess að umbreyta borginni á sama tíma og eitthvað svona er að gera. Við þekkjum það þegar við förum á íþróttakappleiki, heimsmeistaramót og Evrópumót í handbolta eða fótbolta eða bara á Eurovision. Hvað gerist í þessum borgum? Jú, það eru risastórir fánar út allt og allt samfélagið nýtur góðsæi. Því að hvað varpast upp í þessu? Menning og listir blómstra við svona aðstæður. Þannig að það er gríðarlega mikið fengið með því að við missum ekki fókusinn og framtíðar möguleikana sem við höfum núna með því að hafa hörpu og með því að við erum að fara að fá þjóðarhöll sem að býr til bara nýjan veruleika. Kannski eru þið að hugsa af hverju ósköpunum er ég hér að fara yfir þessi verkefni. Jú, en það er nefnilega málið er það að það er pólitísk stefna okkar að undirbyggja þetta og styðja við nákvæmlega að við jöfnum út ársveifluna í ferðaþjónustu. Má ég biðja hljóð á meðan að ég held þessa stórkostlegu ræðu. Að lokum langar mig kannski að segja líka að við erum í mörgum svona verkefnum. Við erum meðal annars með Vísindaborgina, þar erum við að vinna með Íslandsstofu. Við erum með Inspired Iceland, þar erum við líka að vinna með Íslandsstofu. Við erum í mörgum svona verkefnum sem geta skapað atvinnutekjur, útsvar, hefur áhrif á samfélag og menning og listir fyrir okkur alla daga. Ég hef oft sagt það hérna, ég ólst upp í Breiðholtinu, strætóbarnir stanslust á leiðinni í bæ, labbaði hér að Hallarisplani því það var það eina sem var að vera, fekk graut, úldnar franska kartöflur á kokkhúsinu því að það var nánast engin veitingastæðan í bæ nema bæjarins bestu. Það er ekki hægt að líka Reykjavíkurborg í dag við Reykjavíkurborg 1980 þegar ég var 15 ára. Og það er Reykjavík í dag, þannig viljum við sjá borgina þróast áfram, þar sem að undirstaða atvinnulífs veitir stuðning við hótelrekstur, við veitingahús, við menningu og listir. Af því að í enda dagsins þá hefur það gríðarlega áhrif á mannlíf fyrir íbúa borgarinnar. Að lokum langar mig aðeins að fara í fyrirtækin okkar. Því það er náttúrulega ekkert venjulegt að sveitarfélagi eins og við að þessari stærðargráðu eigum svona gríðarlega stór fyrirtæki. Og hér var rætt fyrirtækin okkar, Orkuveituna sem dæmi. Og fyrir ári síðan, þá í ársreikning, tæplega fyrir ári síðan, þá varpaði ég hér upp áhrifasvæði Orkuveitunar. Því hér var nú verið að ræða breyting og reglugerð og fleira fyrr á fundinum. En það er náttúrulega heldur ekkert venjulegt og við megum aldrei gleyma því hvert áhrifasvæði Orkuveitunar er.
það eru við hérna í Reykjavík sem stöndum að uppbyggingu að innviðum fyrir stóran hluta landsmanna. Og það er ekkert smá ábyrgð sem við höfum í fanginu með það. Og ég veit að það eru metnaðarfull plön hjá Orkuveitinu og dótturfyrirtækjum að einmitt standa undir þeim væntingum og þeim gríðarlegu fjárfestingum sem framundan eru. Það er risa mál. Það er meðal annars hérna á dagskrá í dag að selja ljósleiðarann. Það er líka risa mál. Það er sannarlega þarf að ræða það á einhverjum tímapunkti eignarhald sveitarfélaga í innviðafyrirtækjum sem eru mögulega komin í samkeppni. Það er bara mjög heilbrigð og góð umræða að ræða það. En við þurfum að gera það á einhverjum svona vinnugrundvelli en ekki kannski að byrja í einhverjum fyrirsögnum á pólitískum vettfangi. Við þurfum það er sannarlega gaman að ræða pólitíkin í því. En fyrirtækin okkar. Í dag stöndum við á eigandastefnu Reykjavíkurborgar sem var samþykkt hér samhljóða í borgarstjórn og fyrir það er ég ótrúlega þakklát. Ég veit að þetta er flókið mál og ég veit að það eru margir sem hafa aðra skoðanir í dag en það er mikið þroskaferli að okkur hafi tekist að standa saman að þessari eigandastefnu og við erum bara á byrjunarstígunum og ég ætla þarf ekkert að fara alveg lengur en hérna, ég tala gríðarlega mikið þessa stefnu en hún hefur gríðarleg áhrif á það hvernig við vinnum með fyrirtækjunum okkar. Og Orkuveitan sem dæmi er eitt af þessum fyrirtækjum sem fóru vel á undan svolítið í góðum stjórnarháttum og gerðu það í kjölfar efnahagshrunsis og þá undir greiðulegum þrýstingi sem þið hafi náttúrulega 100 sinnum heyrt hérna sem var kallað planið eða hvernig var það nú, eða viðreisnarplan. Já, þetta er geggjaorð. Við köllum þetta viðreisnarplanið. Allavega frábært, Þórdís Lóa. Vel gert, hérna í beinni. Þetta var sem sagt viðreisnarplanið hjá Orkuveitunni hérna strax eftir hrun. En allavega þessi fyrirtæki okkar, Orkuveitan og byggðasamlögin okkar, Sorpa og Strætó fóru öll í að gera sínar eigandastefnur og fóru að vinna eftir góðum stjórnarháttum. En það voru ekki öll fyrirtækin okkar sem gerðu það og það var engin stefna innan Reykjavíkurborgar sem svona strúktúreraði það upp. Þannig að eigandastefnan okkar í dag, hún gerir það og hún setur okkur skorður og það er ekkert, ég veit alveg, ég er alveg í pólitík líka. Ég veit alveg hvað það getur verið gaman að fá hendurnar í þessi stóru geggjuðu fyrirtæki og hafa eitthvað það að segja og hafa þessi völd og þessa ábyrgð, það er geggjað. En þegar að OECD-skýrslur segja að við séum á pari við Tyrkland og Mexíkó og Brasilíu og þegar umboðsmaður Alþingis er farin að benda okkur á það að sé bara verulega þunnar undirstöður undir rekstri opinberra fyrirtækja og við þurfum að fara miklu dýpra og í góða stjórnarhætti, þá eigum við að hlusta. Og við köllum hérna alltaf að það að hlusta, það er innri endurskoðun eða úttektarfyrirtæki eru gerð, hlustum þá líka á OECD sem ítrekka núna 2 sinnum hefur sendt skýrslu til okkar sem segir Ísland þarf að fara á annan stað þegar kemur á góðum stjórnarháttum í rekstri fyrirtækja í opinberri eigu. Umboðsmaður Alþingis líka. Nýtt álit. Ég bara treysti því að þið kíkið á það líka. Og við eigum að hlusta. Og þess vegna segi ég eigendastefnan okkar, hún er bara fyrsta skrefið. Og verður hún auðveld að taka næstu skref? Nei. Það get ég alveg sagt ykkur, það verður ekki auðveld. Og hér verðum við alls ekki sammála það. Og það gæti bara vel verið að ríki þyrfti að taka miklu strangara aðhald á okkur þar, en er ríki komið eitthvað lengri við? Nei. Þau eru bara á byrjunarstigi nákvæmlega eins og við. Og ef eitthvað er, þá erum við komin aðeins lengra. En ég ætla að segja ykkur aðeins frá Faxaflóahöfnum, af því að við erum tiltölulega nýbúin þar að samþykkja nýjan sameignarfélagssamning og nýja eigandastefnu Faxaflóahafna, þar sem eigendur Faxaflóahafna, það er Reykjavíkurborg, Hvalfjarðarsveit, Akranes, Borgarnes og Skorradalur komu sér saman það hvernig við vildum hafa okkur saman sem eigendur. Það var mikið þroskamerki að við gátum gert það. Í dag í fyrsta skipti blöndu stjórn í Faxaflóahöfnum og Reykjavíkurborg gaf eftir stjórnarsæti til þess á þeim grundvelli og þeim hugmyndafræðilega grundvelli að fækka stjórnarmönnum. Að koma í stjórn Faxaflóahafna fyrir ekki löngu síðan var eins og að koma ráðstefnu. Nú er búið að fækka fulltrúum og þetta er orðið miklu heilbrigðara umhverfi. Er það einfalt? Alls ekki. Við erum nýbúin að setja saman stefnu og það eru gríðarleg verkefni framundan.
Þið sáu þegar við fórum hérna yfir fyrirtækin og borgarstjóri gerði það í fyrri umræðinu að það er mjög góður rekstur hjá Faxaflóahöfnum, það eru litlar sem engar skuldir og það er áætluð EBITDA þar upp á tæplega 1800 milljónir á næsta ári. Þannig að ég ætla ekkert að dvelja neitt meira við það, þið þekkið það öll. En það sem mig langar að draga fram núna eru gríðarlega stór innviða fjárfestingaverkefni. Og við erum náttúrulega, ég ætla að fá að byrja að segja að við erum í miðri á í orkuskiptum. Og hvað þýðir það? Það þýðir að við erum að rafvæða skipaflotan. Við erum að rafvæða flutningaskipin okkar sem flytja hérna með gámana og Eimskip reið á vaðið fyrir 1,5 ári síðan ef ég man rétt. Það er kannski tæpum 2 og það var svona fyrsta plugginni þar. Við tókum rafvæðingu skemmtiferðaskipa af minni stærð á miðbakkanum í fyrir akkurat ári síðan. Og við stefnum á það að orkuskipta eða rafvæða fyrir öll skemmtiferðaskip sem koma að Sundabakka eða Skarfabakka á næstu 3 árum. Og það er ekki smávegis, því að þegar eitt svona stórt skemmtiferðaskip upp á 3 til 6, 7 manns plugga sig inn, þá er bara eins og þessi komið heilt þorp í rafmagn í þannig skamma tíma. Þannig að þetta er ekki einföld aðgerð, en hún er risa. Þetta er svona aðgerð sem kostar Faxaflóahafnir 4 milljarða og fáum við eitthvað styrk til þess? Nei, það er bara engin styrkur takk. Ekki úr orkusjóði, það er einhver alþjóðlegu sjóði sem við getum farið í því að við erum ekki í þannig alþjóðlegu samstarfi. Þannig að þetta eru Faxaflóahafnir að fjárfesta sjálf. Mér langar að draga líka athyglinna af dýpkum í Sundahöfn því að höfnin okkar er ekkert sérstaklega djúp. Við erum að bæta í flotan okkar rafmagnsbátum sem eru svokallaðir dráttabátar sem eru þá risa fyrirbæri samt pínu lítil þegar þau sjást út á sjó. Við erum að byggja nýja farþegaskiptamiðstöð á Skarfabakka sem er hálfgjört flugterminal sem tekur á móti þeim farþegum sem er í farþegaskiptum. Þetta eru risa verkefni og að lokum langar mig að draga fram og tengja við nýsköpunina sem ég byrjaði á að ræða og það er Grundartangi. Á Grundartanga höfum við verið með þróunarfélag undanfarin ár. Ég veit að mörg ykkar hérna þekkja það. En við höfum verið í ákveðnu umbreytingavinnu núna undanfarið og stefnum að því að stofna á Grundartanga iðngarð. Og að því að ég byrjaði nú ræðina mína í dag á því að ræða hvað áhrif það getur haft þegar stór fyrirtæki leggja upp laupuna eða færa sig á lítil sveitafélög, eða kannski ekki einu sinni lítið því að Akranes er nú ekki lítið sveitafélag lengur, þá skiptir atvinnustarfsemin á Grundartanga, Akranes, Hvalfjarðarsveit og Borgarnes gríðarlegu máli. Því að fólki sem vinnur á Grundartanga kemur að langstærstum hluta þaðan, þó að sannarlega komi einhverjir frá höfuðborgarsvæðinu líka. Ég er búin að fara hérna yfir nokkur af þessum verkefnum, draga fram atvinnustefnun okkar, fara yfir atvinnumálin, ferðaþjónustuna, rétt aðeins inn á nýsköpunarmálin. Ég gæti tala hérna líka lengi bara tækifæri í nýsköpun. Reykjavíkurborg er þáttakandi þar líka í svokallari nýsköpunarviku. Við höfum einnig verið þátttakendur í nokkrum hröðlum sem skipta máli bæði fyrir lausnir sem borgin er að nýta en líka bara fyrir lausnir fyrir samfélagið. Ég ætla ekki að dvelja og telja þetta allt saman upp. Þið sjáu þetta svo sem líka bara í ráðum og nefndum þegar við kynnum þetta þar. En það sem ég legg áherslu á að við gleymum aldrei í þessum sal er það ef við missum boltan í atvinnulífinu, þá erum við búin að missa boltan fyrir okkur líka. Þannig að höfum augun á boltanum og höldum honum driplandi og stöndum okkur vel þegar kemur að atvinnulífinu, fyrir okkur öll, ekki síst fyrir opinbera kerfið. Því að almenna atvinnulífið er það sem heldur okkur öllum uppi. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu fyrir hennar ræðu og hún var bara margt prýðileg og ég er sammála því að atvinnulífið skiptir miklu máli. Mér langaði að spyrja hana
stefnuna varðandi svona lítil og meðalstór fyrirtæki eins og til dæmis upp á Höfða eða á öðrum stöðum þar sem mögulega á að ryðja í burtu atvinnustarfsemi og í staðinn komi íbúðir. Svona bollaleggingar hennar sko hvar sú starfsemi geti flust og þá eftir atvikum hvort að það sé hægt að halda þeirri starfsemi hér í borginni. Borgarfulltrúin hefur lokið við það að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir þessa spurningu, kæri borgarfulltrúi. Það er náttúrulega sannarlega alltaf verkefni í borgarþróun að atvinnusvæði færast til, það þekkjum við og það skiptir mjög miklu máli að við finnum fyrirtækjunum sem eru reyndar alltaf að breytast svolítið mikið. Á eina stundina er mikil áhersla á iðnað og aðra stundina er það ekki, en þau eru allskyns þessi fyrirtæki okkar. Og þegar við vorum að vinna atvinnu- og nýsköpunar- og ferðaþjónustustefnuna, atvinnu- og nýsköpunarstefnuna fyrst og síðast, það var mjög mikil umræða atvinnulíf í hverfum og hvernig við gætum samtvinnað meira atvinnulíf inn í íbúðahverfum og við ræddum þetta mjög mikið með atvinnulífinu. Það voru haldnir mjög margir, það voru 30 rýnifundir með mismunandi fulltrúum frá mismunandi atvinnulífi og þar voru skýr svör. Við viljum vera innan fólkið en það verður að finna lausn á því, ekkert endilega öll saman. Borgarfulltrúin hefur lokið við það að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Maður veldur sérstaklega Höfðahverfinu fyrir sér vegna þess að það er mikið atvinnustarfsemi lítill og meðalstóra fyrirtæki sem að gefa frá sér lykt og eru eins og til dæmis bifreiðaverkstæði og ýmis önnur álíka starfsemi og ef þá að þétta mjög byggð til dæmis þar og í álíka hverfum þar sem að fyrirhugað er að þétta mjög byggð en það sem að kannski fyrir atvinnustarfsemi, hvað sjá menn fyrir sér að flytja þá starfsemi og hvernig hefur þá samstarfi verið við atvinnulífið á slíkum stöðum, á mögulegum þéttingareitum og hvernig sér þú atvinnustefnuna fyrir þér í þeim efnum? Svo svona kannski á léttari nótum þá alltaf eftir þetta kjörtímabil þá verður almyrkvi eins og borgarfulltrúin Þórdís Lóa minntist á og það var spurning hvort hún gæti skipulagt ferð hérna fyrir okkur sem er á þessu kjörtímabili. Borgarfulltrúin hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni, svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, sannarlega ekkert mál, græjum ferð. Gerum það, verður bara gaman að því. En Höfðin sem dæmi mun verða blanda hverfi, þannig að verður nú einhver atvinnustarfsemi þar. Borgin hefur verið að undirbúa atvinnuhverfi. Það eru náttúrulega aðeins mismunandi eftir því hvernig atvinnu þau geta tekið. Kannski þá best er að nefna ESU-miðlana og margan rekur í rófastans og segir það er svo langt í burtu en ég segi nú bara við ykkur, Höfðin var nú ekkert smá langt í burtu þegar að Höfðin var byggður. Þannig að þetta er nú bara þannig að jaðarinn hann færist alltaf og ég segi bara Sundabraut kom þá, þú vilt, af því að auðvitað er Sundabraut lykil breyta þar. Við erum með fleiri svæði og nú er gríðarleg uppbygging á leiðinni upp á Hólmsheiði. Þar þurfum við hins vegar erum á Vatnsverndarsvæði þannig að það eru aðeins öðruvísi fyrirtæki sem eru þar. En stóra stefnan í atvinnustefnun er blanda atvinnulífinu meira inn í hverfin þannig og það vilja íbúar og það vilja líka vill atvinnulífið en það verður að passa vel og því að sú sambúð getur líka orðið svolítið flókin. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessar ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, kæra borgarstjórn,
nú hefur þessi fundur dregist á langinn og þegar ég lýk máli mínu eru 3 eftir, þannig að ég var beðinn að stytta mál mitt. Þannig að ég gerir ráð fyrir að tala í svona 45-50 mínútur. Ég vona að þið séu mjög sátt við það. Ég kem hér upp sem formaður Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs en einnig sem stjórnarmaður í stjórn félagsbústaða. En áður en ég vík sérstaklega að þessum 2 sviðum borgarinnar langar mig að víkja á nokkrum orðum svona almennt að stöðunni. Ég persónulega stoltur af því að hafa tekið þátt í því með þessum meirihluta núna undir stjórn Einars Þorsteinssonar borgarstjóra og Framsóknarflokksins að snúa fjárhagnum í borginni til betri vegar. Það er mjög jákvætt. Sérstaklega þegar að horft er til þess að Reykjavíkurborg er það sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu og reyndar á landinu öllu sem í rauninni dregur velferðarvagnin. Þetta hafa aðrir fjalla hér í dag, ekki síst Heiða Björg Hilmisdóttir, en það er í rauninni sama hvaða mælikvarða við notum. Ef við lítum til félagslegs húsnæðis, þá eru hér ca. 22 íbúðir félagslegar á hverja 1000 íbúa. Þær eru 2 í Garðabæ, þær eru 12 í Kópavogi og Kópavogur er það sveitarfélag sem kemur næst á eftir okkur. Þetta er svona eitt dæmi. Við erum eina sveitarfélagi sem rekur gistiskýli fyrir heimilislausa og þannig mætti lengi áfram halda. Þannig á sama tíma og þessum meirihluta er að takast að snúa fjárhagnum til betri vegar, að þá erum við líka að hlúa vel að velferðarmálunum. Og það er auðvitað ákveðlega jákvætt og við getum öll verið stolt af því. Varðandi mannréttindaskrifstofu sérstaklega, fjárhag hennar, að þá er gert ráð fyrir að reksturinn eða veltan verði rétt rúmar 370 milljónir á næsta ári, borið saman við 350 milljónir á þessu ári. Þetta er 20 milljón króna aukning miðað við það sem áður var en hlýtur nú að teljast ansi hóflegt. Þarna spilar meðal annars inn í sú staðreynd að við höfum verið að styðja við reksturinn á Bjarkarhlíð sem að samrýmist auðvitað mjög vel stefnum okkar varða kynbundið ofbeldi. En þar kom upp í vandræði hvað varðar húsnæðið og þurfti aukið fé til þeirra þarfa og auðvitað viljum við gera mjög vel þegar kemur að þeim málum. Innan mannréttindaskrifstofunnar auðvitað ansi mörg verkefni sem að verið að sinna og ég veit ekki hvort að allir kannski gerir sér grein fyrir því en þar undir auðvitað eru aðgengis- og samráðsnefnd, fjölmenningaráðið, öldungaráðið og öll íbúaráðin að ógleymdu mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði. Nú, regnbogavottunin þar, það er samstarfsverkefni Saman gegn ofbeldi, það er samstarfsverkefnið Öryggi í miðborg. Nú, það eru mörg alþjóðleg samstarfsverkefni eins og Intercultural Cities, Nordic Safe Cities, regnbogaborgir, skjólborgarverkefnið. Nú, við erum með innleiðingu lýðræðisstefnunnar og við erum með hverfið mitt. Þetta eru allt verkefni sem að mannréttindaskrifstofan sinnir og mér langar að þakka bara starfsfólki mannréttindaskrifstofunnar fyrir ánægjulegt samstarf. Þetta er allt ákveðlega duglegt starfsfólk sem að vill sinna þessum verkefnum vel og hefur gert það í hvívetna. Nú, varðandi félagsbústaði þá það umræða sem við höfum oft tekið hér á þessum vettvangi sem og annar staðar og eins og þið þekkið þá auðvitað voru fréttir af því og það hefur auðvitað verið birt opinberlega að það væru blikur á lofti hvað varðar fjárhagslega sjálfbærni félagsbústaða. Það því auðvitað ánægjulegt að greina frá því og það ekkert launungarmál vegna þess að það hefur verið birt að samkvæmt árshlutareikningi félagsbústaða fyrir fyrstu 9 mánuði ársins að þá hefur orðið jákvæður viðsnúningur í rekstrinum. Og þá ég ekki að tala út frá virðisaukningu fjárfestingar eigna sem að auðvitað rjúka upp með hverju árinu með hækkandi fasteignaverði, heldur bara reksturinn sjálfan vegna þess að sú staða uppi núna á fyrstu 9 mánuðum ársins að veltufé frá rekstri að duga fyrir afborgunum langtíma lána. En handbært fé frá rekstri var 1259 milljónir en afborganir langtíma lána 1129 milljónir og þarna 30 milljón króna munur.
og þetta er auðvitað mjög jákvætt. Ein af þeim ástæðum sem að þarna liggja á baki og sem allt í lagi að fjalla þessum sú ráðstöfun sem að gripið var til að reyna að fækka milliflutningum hjá félagsbústöðum. Og það hefur gengið mjög vel, en í hvert sinn sem að milliflutningar verða, að þá er farið í það að standsetja þá íbúð sem ræðir, hún er þá ekki í útleigu á meðan og rekstrartekjur þá falla niður fyrir utan bara þann kostnað sem af standsetningunni hlýst. En milliflutningum hefur fækkað töluvert og það hefur bæði sparað fjármuni en einnig aukið tekjunar vegna þess að eignirnar eru þá frekar í leigu á þeim tíma. En þetta er allt ákaflega jákvætt tel ég vera. En varðandi rekstur félagsbústaða almennt, að þá auðvitað eru þetta 3 þættir sem að mest áhrif hafa á reksturinn og það er leiguverðið sem við höfum nú rætt töluvert það er uppbyggingin, því að öll viljum við að uppbyggingin haldi áfram og hún verði öflug og mikil og svo er það viðhaldið. Og ef að einhver einn af þessum 3 þáttum gefur eftir, að þá getur það haft mikil áhrif á hina þættina. Og það sem að hefur líka gerst hjá félagsbústöðum er að það hefur hægt á uppbyggingunni, það er ekkert launungarmál. Við höfum ekki verið að kaupa eignir á almennum markaði. Það var tekin ákvörðun um að hætta því tímabundið, en við erum hins vegar ennþá að kaupa þessar svokölluðu kaupréttaríbúðir sem þið kannist við. En það er þannig að þegar að byggð er ný fasteign í Reykjavík, að þá eiga félagsbústaðir forkaupsrétt að 5% eigna eða fasteigna í þeirri fasteign og fá gott verð á því. Og þetta eru eignir sem hafa verið mjög, í rauninni ef þú horfir á eignasafn félagsbústaða og hvaða eignir það eru sem að standa undir sér, að þá eru það kaupréttar íbúðurna fyrst og síðast sem gera það, að menn íbúður á almennum markaði sem keyptar eru á almennum markaði hafa ekki gert það að sama skapi. Kollegi minn Heiðbjörg Hilmisdóttir kom inn á það hér áðan í sinni ræðu að varðandi leiguverð félagsbústaða þá væri í gangi ákveðin skoðun hvað varðar lendingu í því máli, hvernig viljum við tryggja áfram farsæla uppbyggingu félagslegs húsnæðis í borginni á sama tíma og við íþyngjum ekki leigjendum félagsbústaða. En ég vænti þess að við finnum góða lausn á því máli. En í öllu falli, við getum fagnað því að það eru jákvæð teikn á lofti hjá félaginu. Þetta er nú svo sem það sem að ég vildi fara yfir, þó svo að þið viljið öll að ég haldi áfram í svona 45-50 mínútur. En mér langar líka þetta bara að óska nýkjörnum þingmönnum til hamingju, Degi B. Eggertsinni og Pavel Bartósek og Kolbrúnu Baldursdóttur. Það er bara mjög fínt að þau geti farið inn á þing og flutt svolítið af þeirri jákvæðni sem hér er yfir til þingsins. Ég er ekki að grínast. Og auðvitað er það svo að nú þegar við horfum fram á valkyrjustjórnina, þar sem að Viðreisn og Samfylking eru burðarstólparnir, þá megum við kannski vonast til þess að það verði kannski góður samhljómur á milli meirihlutans hér og þeirra sem að fara með völdin í ríkisstjórn. Og að sama skapi getur auðvitað hinn góða stjórnarandstaða sem hér er. Og ég vil auðvitað sérstaklega þakka Kjartani Magnúsinni, Helga Ósk Grétarsinni og Ragnhildi Öldu fyrir að stunda hér afskaplega góða stjórnarandstöðu. En þið getið þá líka kennt félögum ykkar sem að núna er að fara í stjórnarandstöðu á þingi svolítið. Það getur orðið samhljómur líka þar á milli, sem er jákvætt. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra þrátt fyrir ítrekaðar áskoranir. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mál á dagskrá er borgarfulltrúinn Ásta Skjaldal Guðjónsdóttir. Forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Mig langar til þess að ræða aðeins leigjendur félagsbústaða og félagsbústaði
sem eru jú í eigu Reykjavíkurborgar. Ég spurði sjálfa mig, hver tilgangur félagsbústaða? Ég fór á netið og leitaði og það eina sem ég fann var eftirfarandi texti tekinn af síðu félagsbústaða með leyfi forseta. Félagsbústaðir tryggja framboð af félagslegu leiguhúsnæði í Reykjavík. Í öllum hverfum borgarinnar eru félagslega leiguíbúðir sem ætlaðar eru fjölskyldum og einstaklingum undir tilteknum eigna- og tekjumörkum. Tilvitnun lýkur. Ég hefði viljað sjá skýrari tilgang útlistaðan, en þó kemur greinilega fram í þessum texta að íbúðirnar eru ætlaðar fjölskyldum og einstaklingum undir tilteknum eigna- og tekjumörkum. Og þar með má því segja upphátt að íbúðir félagsbústaða eru ætlaðar þeim sem eiga erfitt með eigin framfærslu og standa ekki undir leigu á almennum markaði. Þar af leiðandi má ætla að leiguverðið eigi að koma til móts við tekjuskort viðkomandi því ella væri varla hægt að telja að félagslegt úrræði væri að ræða. Ég spyr því hvernig þetta kemur heim og saman við þá staðreynd að búið að velta viðhalds- og rekstrarkostnaði auk hækkunar á fasteignaverði síðustu ára yfir á leigjendur félagsbústaða sem sumir hverjir eru sannanlega langt undir settum eigna- og tekjumörkum. Sjálfbærni krafa þjónustu eins og félagslegt íbúðaúrræði er bjargaræði marga en má ekki hafa þær afleiðingar í för með sér að hún auki á fátækt þeirra leigjenda sem höllustum fæti standa. Mér langar í þessu tilliti að hugsa til raunverulegra stöðu einstaklings úr þessum hópi. Fötluð kona sem skortir allt raunverulegt bakland, lifir á örorkulífeyri og leigir hjá félagsbústöðum. Fyrir 53 fermetra íbúð greiðir hún 140.000 krónur á mánuði og þykir heppin að hafa þó örugga íbúð fyrir sig og kisuna sína þó hún sé á köflum smeyk við nágranna sinn. Konan einstæðingur og glímir auk sinnar fötlunar við mikinn, alvarlegan og lamandi afkomukvíða. Ekki aðeins kvíðir hún því að lifa af á milli mánaðamóta, heldur einnig þeirri staðreynd að hún veit aldrei hver leigan komandi mánaðamót því vísitölutengingin tikkar endalaust inn auknum kostnaði. Þannig ekki bara hækka leiga hennar stöðugt, heldur aldrei hægt að vita fyrirfram hver upphæðin í krónum talið hver mánaðamót. Á Evrópuráðstefnu People Experiencing Poverty í Brussel saup fólk feljur yfir þeirri fráleitu hugmynd að vita ekki hver húsaleigan upp á krónu fyrir hver mánaðamót og geta skipulagt fjármál sín fram í tíman. Þeir sem hafa tryggar tekjur, að ég tali nú ekki þá sem hafa tekjur umfram skuldir, þekkja ekki slíkan kvíða. Hve alltumlykjandi hann og hve illa hann getur leikið fólk í þessari stöðu. Hvernig hnúturinn í maganum stækkar og stækkar þangað til hann orðinn svo stór að það erfitt að kyngja eigin munnvatni. Hvernig líkaminn verður óbærilega þungur og það þarf stöðugt stærra og stærra andlegt og líkamlegt átak til að fara út úr húsi, til að rækta sjálfan sig, sinna sjálfum sér, til að gera jafnvel smávægilegustu hluti sem öðrum eðlilegt að gera án umhugsunar. Fólk í fátækt á ekkert síður drauma, vonir, væntingar og þrár eins og hver annar. Þeim bjóðast bara ekki sömu tækifæri og mörgum öðrum til að láta úr rætast. Og því þarf alltaf að nota hvert tækifæri sem gefst til að minna á að fátækt skortur á efnislegum gæðum tilkomin af þeim áföllum sem viðkomandi fékk aldrei tækifæri til að vinna úr. Fátækt ekki aumingjaskapur þess sem við hana býr. Umrædd kona hefur 30.000 krónur til ráðstöfunar eftir að hafa greitt leigu og þá hefðbundnu reikninga sem fyrirliggja hjá henni eins og hjá okkur öllum. 30.000. Spyrjið ykkur endilega hvað 30.000 krónur duga ykkur sjálfum lengi fyrir nauðsynjum. Þessi unga kona skrimtir. Jú, hún á lífi, en ég get ekki með góðri samvisku sagt að hún eigi líf. Hún fer ekki í bíó, kaffihús, leikhús, ferðast í strætó eða annað sem kostar peninga. Og ég get sagt ykkur af minni fyrir reynslu að þegar maður búinn að lifa tíma í slíkum aðstæðum,
þá tapar maður getunni til að leita upp í félagslega afþreyingu sem ekki kostar peninga. Svo verður of erfitt að vera innan annað fólk því það hefur ekki skilning á stöðumanns og upplifunum. Maður tapar sjálfstraustinu, svo sjálfsvirðingunni og einangrast að lokum félagslega. Það er þrennt sem þarf til þess að breyta stöðu eins og umræddrar vinkonu minnar. Það þarf að hækka örorkulífeyrinn sem er að vísa ekki okkar forræði hér. Borgin þarf að koma betur til móts við tekjulægstu leigjendur sína sem hluta af öflugri velferðarþjónustu sinni og að lokum þurfum við sem samfélag að skapa rými fyrir jaðarsetta einstaklinga eins og fólki fátækt sannarlega er. Til að gera þeim kleift að verða aftur virkir samfélagsþegnar. Við getum og eigum að gera betur. Og ég er sjálf lifandi sönnun þess að það er hægt að snúa stöðunni við. Það er hægt að eiga gott og gjöfult líf eftir að hafa búið við fátækt og erfiðleika. Reynslunni bý ég alltaf að og ég er enn jafn staðráðin nú og áður í að nota hana til þess að bæta samfélagið mitt. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Er þetta andsvarsbeiðni? Já. Forseti biður borgarfulltrúa að tjá sig ekki inn í borgarstjórnarsal án leyfis forseta og ef að borgarfulltrúar vilja tala saman þá biður forseti þá að fara fram á meðan á ræðum stendur. Tveir hafa óskað eftir að veita andsvar undir þessar ræðu og það er fyrst borgarfulltrúinn Sandra Ókares. Forseti, ágæti borgarstjórn, ég bara vil byrjaði að þakka borgarfulltrúnum að ræða félagsbústaði, bara fagna því, en hins vegar bara sko, rétt skal vera rétt og þegar verið að ræða svona viðkvæmt félagslegt úrræði að þá finnst mér bara mjög mikilvægt að staðreyndirnar séu réttar og hreinu. Leigu upp á 140.000 krónur, örorkubætur, hvað eru þær háar? Er verið að taka tillit til þess að einstaklingur sem er lág á tekjur fær almennar húsaleigubætur og sérstakan húsnæðisstuðning, þannig að hvernig verður bara ágætt að sjá allavega fá útreikningin og hvernig að þetta færst út, að við þurfum að vera með allar tölur réttar þannig að við getum tekið þessa umræðu á réttum forsendum. Þannig ég bara óska eftir þessum útreikningum hjá borgarfulltrúum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ásta Skjaldal Guðjónsdóttir. Ég er ekki með þessar upplýsingar akkurat núna því að ég vildi ekki taka þér hjá manneskjunni. Það voru persónulegt en ég skal koma til borgarfulltrúans frekari upplýsingu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Sandra Ókares. Já, forseti, þetta er nákvæmlega það sem ég er að tala um. Að koma upp í pontu í borgarstjórn Reykjavíkur og halda svona fram, svona tölum, er bara ábyrgðarlaust. Skulum vera með þessa tölur á hreinu áður en við sláum á fiðluna. Ef við höfum að geta rætt þetta málefnalega og rétt, þá skulum við hafa þessar tölur á hreinu. Og ég bara kalla eftir því og bara bendi borgarfulltrúum á að vera með svona á hreinu áður og fyrir upp í pontu og heldur einhverju fram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara andsvari aftur? Nei, það er ekki, andsvar er beint til þess fulltrúa sem var með ræðu. Óskar eftir að svara því? Já, andsvari borgarfulltrúinn Ásta Guðjónsdóttir. Já, ég var sjálf á þessum tekjum þannig ég veit að ég er ekki að fara með neitt fleipur. Ég vildi bara benda á það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrúa að ávarpa forseta við upphaf máls. Og þá veitir andsvar borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl. Forseti, borgarstjórn, mér langar að þakka virðulegum borgarfulltrúa Ástu Skjaldal fyrir sína ræðu. Og ég veit að í hvert sinn sem hún talar um fátækt að þá gerir hún það af einurð og heilindum og þekki þessi mál örugglega betur en við mörg hver sem hér erum. En varðandi félagsbústaði almennt og umræðu leiguverð þar að þá ég sammála Söndur Hlíf og Ókares sem komin á það að við þurfum auðvitað að fara með
með rétt mál og tölur og staðreyndur og það er mikilvægt að gera það. Og eins og ég benti á hér í ræðu minni áðan að þetta eru 3 þættir, þetta er uppbyggingin, þetta er viðhaldið og þetta er leiguverðið. Og ég held að sá hópur sem að kannski hefur það verst er ekki hópurinn sem að er að leigja félagsbústöðum. Leigan þar er töluvert lægri en leiga á almennum markaði. Það eru til mjög skilmerkileg gögn það. En það er kannski hópurinn sem er á biðlista og er ekki enn komin inn og neyðist þess að leigja á almennum markaði. Það er kannski hópurinn sem að hefur það einna verst. Og það er líka hópurinn sem að kallar hvað mest eftir aukinni uppbyggingu. Þannig að við þurfum að huga sérstaklega að henni líka. Og það gerum við alltaf í umræðu líka leiguverðið. Þetta kallast allt á. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara? Já. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ásta Skjaldal Guðjónsdóttir. Það þarf samt að vera svigrúm til þess að skoða einstaka mál þegar það á við. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúa á að ávarpa forseta í upphafi máls. En næst veitir andsvar á öðru sinni borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti borgarstjórn, já, bara tek hjartanlega undir það. Auðvitað þarf að líta til hvers máls eftir því sem hægt er og slíkir aðilar geta auðvitað farið og sótt aukna aðstoð hjá sínu sveitafélagi meðal annars. En bara til þess að útskýra aðeins nánar, það sem inn á var komið hér áðan, að ef að við erum ekki reiðubúin til þess að taka umræðu leiguverðið og til dæmis hvort að það megi hækka það lítillega ef að það geti þá leitt til hugsanlega töluvert meiri uppbyggingar eða hraðari uppbyggingar, að þá kannski kemur það niður á hópnum sem að er á biðlistunum. Þannig að mér finnst umræða, ef við afmörkum hana bara við leiguverðið, að þá kannski nær hún ekki þeirri dýpt sem að þörf er á. En eins og ég nefndi áðan og eins og Heiða Björg Hilmisdóttir kom inn á, að þá er ákveðin skoðun í gangi hvað varðar rekstrargrundvöll félagsbústaða og hvernig sé hægt að bregðast við og það er bara óskandi að þeirri vinnu ljúki fljótlega. En þakka þér fyrir þína fínu ræðu, Ásta. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrúa að vísa til annarra borgarfulltrúa með titli, það er borgarfulltrúa. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara andsvarinu? Nei, ekki eru þá fleiri andsvar undir þessari ræðu og telst þá andsvörum lokið undir henni. Næstur mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú ekki að hafa langa ræðu hér. Það er sjálfu sér ánægjulegt að finna það að núverandi borgarstjóri hann hafi meiri áhuga á fjármálum borgarinnar en forveri hans. Og það eru ýmis viðmið sem eru á réttri leið ef við höldum málefnalega á umræðum fjármál borgarinnar og það er að sjálfsögðu jákvætt, en eins og félagi mínir í borgarstjórnarhópi Sjálfstæðisflokksins hafa bent á, þá stafa það aðallega af auknum skatttekjum. Eins að vandinn við rekstur Reykjavíkurborgar hefur aldrei lotið að tekjuöfluninni sem slíkri, heldur glímir rekstur borgarinnar við útgjaldavanda.
og á honum ekki tekið með skipulögðum hætti. Þannig að grundvallaratriðið pólitískt við stjórn borgarinnar hvað varðar fjármálin eru þau að það þarf að vera vel skilgreint hver séu lögbundin skylduverkefni sveitarfélagsins og hvernig það er að rækja þau skylduverkefni af hendi og á sem hagkvæmasta hátt og að öll önnur verkefni séu sett til hliðar og reynt að skilgreina þau þannig að er ástæða til að halda áfram með þau eða ekki. Og einn helsti vandi borgarinnar er að enn þann dag í dag er ekki skilgreint nákvæmlega í öllum þessum tölum sem að hér eru borðnar á borð. Er þörf á því að Reykjavíkurborg sé að standa í þessu verkefni? Er það skylt samkvæmt lögum? Þannig finnst mér að það ætti að fara kerfisbundið yfir reksturinn meðal annars til þess að svara þeirri spurningu hvar eigi að skera niður. Vegna þess að það án niðurskurðar að mínu mati þá verður erfitt að ná tökum á rekstrinum í sérstaklega ljósi þess að skuldirna, sérstaklega A-hlutans, eru orðnar það háar að mjög mikið fé fer í að greiða af lánum og greiða vexti sem að gerir alla stöðu A-hlutans þrengri. Þegar maður er að vísa til A-hluta sveitarfélags eins og Reykjavíkurborgar þá er verið að vísa í þá starfsemi sem er rekin með skatttekjum eins og til dæmis velferðarmál eða skóla- og frístundamál og menningar- og íþróttamál og svo framvegis. Og meðan að B-hlutinn, og það er það sem er mjög óvenjulegt við Reykjavíkurborg, með öll önnur sveitarfélög á landinu, að B-hluti Reykjavíkurborgar er afar stór, í sjálfu sér stærri en A-hlutin. Það stafar aðalega af því að Orkuveita Reykjavíkur er afar stórt fyrirtæki. Punkturinn með þessu er að hér hafa verið settar fram tölur meðal annars af hálfu núverandi borgarstjóra þar sem hefur verið að bera saman skuldir Reykjavíkur við önnur sveitarfélög. Sá samanburður er örðugur þegar Reykjavíkurborg er í fyrsta lagi miklu stærri og í öðru lagi með svona rosalega stóran efnahagsreikning sem kemur að þessum B-hlutafyrirtækjum. Einnig er þessi samanburður erfiður vegna þess að Reykjavíkurborg hefur mjög háar tekjur, A-hlutinn sem er rekinn fyrir skatttekjur, hann hefur núna undanfarin ár sérstaklega haft töluverðar tekjur í gegnum arðgreiðslur frá B-hlutafyrirtækjunum. Og ég vildi hér sérstaklega minnast aðeins á þær arðgreiðslur vegna þess að með því að taka svona mikið fé úr B-hlutafyrirtækjunum, þá vantarlega aðalega sem sagt Orkuveitu Reykjavíkur, þá hefur verið að minnka svigrúm þessara B-hlutafyrirtækja eða Orkuveitunar aðalega til þess að lækka álögur á fyrirtæki og einstaklinga í borginni og annara sem að greiða gjöld til fyrirtækisins. En ég vil aðeins lesa upp þessar tölur og þetta er allt saman núvirt til nóvember verðlagsvísitölunar 2024. Sérst árið 2020 þá voru heildararðgreiðslur til borgarinnar 4.066 milljónir og þá er ekki, inn í þessum tölum er ekki ábyrgðargjaldið sem Orkuveitan borgar Reykjavíkurborg A-hlutunum á hverju ári. Þetta eru 4 milljarðar. 2021 voru 4,7 milljarðar, 2022 4,9 milljarðar, 2023 þá var það 6,7 milljarðar tæpir og 2024 er áætlað að verði 5,7 milljarðar. Punkturinn hér samanlagt á þessum 5 árum er þetta næstu 26 milljarðar. Kópavogur, Garðabær og önnur nágrannasveitarfélög og ekki heldur Akureyri
býr að þessum arðgreiðslum. Þetta eru verulega fjárhæðir. Fyrir næsta ár sem við erum að ræða hér áætlunina þá gert ráð fyrir að arðgreiðslur nemi samtals fyrir utan ábyrgðarréttargjaldi sem Orkuveitu Reykjavíkur greiðir að hluta borgarinnar eða borgarsjóði. Þá gert ráð fyrir því að arðgreiðsluna nemi 6.572 milljónum. Þannig að síðan árið 2020 hafa verið teknir 32,5 milljarðar eftir sem þetta árið 2025. Þá var samtals búið að taka 32,5 milljarða úr þessum fyrirtækjum. Þetta eru töluverðar fjárhæðir. Einnig samanburður við ríkið mjög vandmeðfarinn þar sem að ríkið hefur allt annað módel við innheimtu tekna og hefur mun meira svigrúm til þess að setja á ýmis gjöld til þess að afla sér tekna, ólíkt því sem að sveitarfélag hefur. Fyrir utan það að náttúrulega ríkissjóður hefur þurft að standa straum af mjög háum útgjöldum undanfarin ár, bæði út af COVID og svo líka Grindavík, þannig að aftur samanburðurinn nokkuð örðugur. Það breytir því ekki að miðað við þær tölur sem hafa framreiddar að þá myndi ég sem sjálfstæðismaður, sem hægri maður, segja að sveitarfélögin, ef að þetta eru tölurnar sem við erum að horfa á í nágrannasveitarfélögunum, og þá eru þær tölur líka ástæða til þess að hafa áhyggjur af, rétt eins og hér í borginni. Ef við förum þá yfir aðeins skuldastöðu borgarinnar, þá A-hlutans, þá gerir útkomuspáin ráð fyrir því að skuldir A-hlutans í árslok 2024 verði 207 milljarðar króna. 207 milljarðar króna. Ef við skoðum skuldir A-hlutans í árslok 2010, þá voru þær undir 50 milljörðum króna og framreiknað til dagsins í dag, svona í kringum 84-85 milljarðar króna. Þannig að skuldir umfram verðlagsbreytingar síðan 2010 hafa verið 120 milljarðar króna. Þannig að það er búið að vera að reka A-hluta borgarsjóðs hérna á yfirdrætti á afar löngum tíma, eða allar götur síðan 2010. Nú ef við skoðum áætlunina fyrir bæði A- og B-hluta, þá gert ráð fyrir því að í árslok 2025 að skuldirnar verði samanlagt 558 milljarðar króna. Kannski í raun og veru kjarni málsins sem ég reyna að koma á framfæri að það er fullt af tækifærum, eins og tillögur okkar í Sjálfstæðisflokknum hafa gefað til kynna, að ná tökum á rekstrinum og lækka útgjöldin. Með því að lækka þessi útgjöld en halda nokkurn veginn háu tekjustigi, þá er hægt að nota tekjuna til þess að greiða niður skuldir og hætta að greiða blóðuga peninga til fjármagnseigenda í formi vaxta og afborgana. Nú, þannig að Reykjavíkurborg ætti að þessu leyti að vera mun þægilegri rekstrareining en bara öll önnur sveitarfélög á landinu. Sérstaklega þegar horft er til möguleikana sem mörg B-hlutafyrirtæki hafa til þess að skila viðunandi rekstri og greiða eðlilega arðgreiðslur til borgarinnar. Þannig að það sem við höfum til dæmis verið að leggja áherslu á er sú framtíðarsýn að kjörnum fulltrúum hérna í borgarstjórn fækki. Það er engin þörf á því að hafa alla þessa kjörnu fulltrúa í þessu stjórnkerfi. Það er engin þörf á því.
Það er hægt að fækka ráðum og nefndum og eða sameina starfsemi eins og við höfum lagt til með ef við minnir skrifstofu sem að sér aðalega mannréttindamál. Þar er hægt að hagræða. Það er líka ýmis önnur svona minni mál sem er hægt að taka á eins og fjölda upplýsingafulltrúa og svo lengi má telja. Aðalatriðið er kannski að það komi andi stefnumótunar hér þar sem að heilbrigð skynsemi er að ráða meiri för. Það sem að er verið að vegumeta er það þess virði að eyða peningunum í þetta verkefni. Ég hef sjálfur oft nefnt framkvæmdirnar á Hlemmi sem að maður horfir á og hafa staðið yfir í töluverðan tíma og maður velti fyrir sér hverju á þetta að skila fyrir borgarsjóð. Er þetta aðalatriðið í samanburði við það að greiða niður skuldir? Það mætti náttúrulega nefna fleiri torgagerðir hér sem að hafa kostað skildingin. Hlemmur torg hefur nú þegar kostað á 2 milljarð króna, 1,5 milljarð eða svo, og heldur áfram, gert ráð fyrir því áætlun að það séu 600 milljónir. Þegar ég er að vísa í þessa tölu þá er ég að framreikna við tiltekna vísitölu. Og fleiri framkvæmdir hér í miðborginni eru þess eðlis að maður spyr sig, eru þetta forgangsmálin? Auðvitað er það svo að eins og ég minntist á í upphafi ræðunnar að það er ánægjulegt þegar fleiri strik eru að vera á grænu og það sé út af tekjuaukningu fyrst og fremst að takast að ná þessum hlutföllum niður, en að mínum mati eiga markmiðin að vera mun metnaðargjarnari til þess að hægt sé að lækka skatta og að minnka umfang þessa opinbera reksturs. Ef við tölum kannski líka önnur hlutföll hérna, ég hef verið að koma mikið með svona rauntölur, þá ef við tölum hérna til dæmis A-hlutann, að þá er eitt hlutfall sem er mjög mikilvægt sem er veltufjárhlutfall. Og veltufjárhlutfall er sem sagt reiknað sem hlutfall veltufjármuna á móti skammtímaskuldum og sýnir hæfi til að inna greiðslur á næstu 12 mánuðum. Og það er æskilegt að þetta veltufjárhlutfall sé yfir 1,0. Og það er alveg, þegar maður horfir á þetta línuritt hér, að það er ekkert útlit fyrir það á næstu árum að þetta veltufjárhlutfall í A-hlutunum verði yfir 1,0, heldur eru allar líkur að verði undir 1,0. Eins og ég segi, ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Pólitíska sýnin og sem að átökin eiga að snúast er viljum við hafa stórt og umfangsmikið opinbert kerfi með sköttum í botni eða viljum við minnka báknið og lækka skatta og lækka álögur og einstaklinga og fyrirtæki. Það er síðarnefnda viðhorfið sem ég tel að hægri menn eigi að standa fyrir og í því felst að taka þar mjög margar erfiðar ákvarðanir til þess að lækka útgjöld A-hluta borgarsjóðs og hætta að taka svo mikinn pening út úr B-hlutafyrirtækjunum til þess að geta staðið undir þeirri óráðsíðu sem maður sér hér allt og mikið. Þannig að ég sé að borgarstjórinn er hér mættur og ég ætla nú ekkert að stríða honum neitt meira. En það er samt gott að skynja í hans málflutningi að hann hafi raunverulegan áhuga á opinberum fjármálum
og það er mjög mikilvægt vegna þess að eingöngu með traustum opinberum fjármálum er hægt að hjálpa þeim sem minnst mega sín í okkar samfélagi. Og það er eitt af því sem er mjög mikilvægt að hið opinbera geri. En það er útilokað að gera það ef að hið opinbera, eins og Reykjavíkurborg, er að greiða háa fjárhæðir af afborgunum og vöxtum, sem er algjörlega ónauðsynlegt. Og eins og ég var bara að minnast á hérna áðan, þá hafa heildarskuldir A-hluta borgarsjóðs hækkað úr því á föstu verðlagi að vera vel undir 100 milljörðum króna, í að vera vel yfir 200 milljörðum króna í árslok 2024 og útliti fyrir að skuldirnar haldi áfram að hækka. Það verður að hætta þessari skuldasöfnun og forgangsraða fjármunum og verkefnum í þágu verkefna sem að borgin er skylt að sinna. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínum. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Magnús Davíð Norðdahl. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, vil þakka virðulegum borgarfulltrúa Helga Áss Grétarssyni fyrir sína ræðu. Byrja á að taka undir það að það er auðvitað gott að tiltaka og benda á atriði sem að geta bjagað samanburð. Þarna er sérstaklega vísað til þess að B-hluti annarra sveitarfélaga sé ekki eins stór og hjá Reykjavíkurborg og það er alveg rétt. Það eru hins vegar önnur atriði sem að einni bjaga þennan samanburð og eins og sá sem hér talar kom inn á áðan í ræðu sinni, þá er það auðvitað hvað er sveitarfélagið að gera. Og Reykjavíkurborg er það sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu og í reyndar á landinu öllu sem að dregur velferðarvagnin. Við erum með langflestar félagslegar íbúðir á hverja 1000 íbúa til dæmis. Við erum eitt sveitarfélag með gistiskýli. Þetta eru fáein atriði og það er rétt að geta þess líka í þessu sama samhengi. Varðandi þróun almennt, því að hér var vísað til ríkissjóðs, að þá er á næsta ári gert ráð fyrir 20 milljarða halla á rekstri íslenska ríkisins. Nú fjölgun opinberra starfa hjá hinu opinbera. Já. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Helgi Áss Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Reykjavík er höfuðborg. Í því felst mikið forskot meðal annars til þess að afla tekna út af ferðaþjónustu og annarar atvinnustarfsemi. Það er líka atriðin sem ég nefndi varðandi B-hlutann og ég tek alveg undir með ummælum borgarfulltrúans Magnúsar Davíðs Norðdahl að Reykjavíkurborg er að greiða mun meira hlutfallslega í velferðarmál en önnur sveitarfélög á landinu og ég get alveg fallist á þá stefnumótun að æskilegt væri að þessi hlutföll myndu að einhverju leyti jafnast út. Það breytir ekki þeirri heildarmynd samt að meðan að rekstur B-hluta fyrirtækja borgarinnar eru að skila viðunandi hagnaði að þá eigi frekar að laga reksturinn í A-hlutanum en að taka svona mikinn arð út úr þeim fyrirtækjum og reyna að létta álögur á þá sem er að nota þjónustu þeirra B-hluta fyrirtækjum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni. Magnús Davíð Norðdahl. Gjörðu svo vel. Já, forseti borgarstjórn, þessi andsvör eru orðin svo stutt að mann er ekki að klára. En það sem að hér var rætt áðan var það að það er gert ráð fyrir 20 milljarða halla á íslenska ríkinu á næsta ári. Og spurningin er þá kannski þessi til borgarfulltrúans, hvort að hann fagni því ekki að hér sé meirihlutanum undir styrkri stjórn Einars Þorsteinssonar að takast að snúa fjárhag borgarinnar við. Hér er gert ráð fyrir jákvæðri rekstrarafkomu
sem ekki það sem að gerast hjá Íslenska ríkinu með að við síðustu fjárlög eins og þau litu þá út. Það kannski spurningin. Annað atriði sem að borgarfulltrúinn kom inn á var að gagnrýna framkvæmdir hér í miðborginni eins og við Hlemmtorgið. En það auðvitað algjör forsenda fyrir uppbyggingu ferðaþjónustu á Íslandi að við hlúum vel að borginni og þeim svæðum sem að ferðamenn sækja. Þannig að borgarfulltrúanum finnst það bagalegt að það sé verið að gagnrýna þá uppbyggingu eins og þá sem átt hefur sér stað á Hlemmi. Það eru þetta bara forsenda frekar uppbyggingar ferðaþjónustu, borginni og á landinu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni Helgi Ás Gretarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, varðandi síðarnefnda atriði sem að borgarfulltrúinn nefndi, að þá hefði verið hægt að ná sömum markmiðum með ódýrari og skilvirkari hætti og ég tel að þetta séu fjárfestingar sem að hefði verið betra að eyða peningunum í annað. Það er mín skoðun. Varðandi samanburð við ríkið, þá er það oft flóknar og ég get alveg fallist á það vegna þess að það er mín pólitíska skoðun að hið opinbera eigi að jafnaði verið að rekið með hallalaust eða hallalítið. Ég er á móti skuldasöfnun hins opinbera. Það skiptir ekki máli hvaða flokkur eða hver stýri þeirri skútu hverju sinni. Vandinn í Reykjavíkurborg er að hallareksturinn yfir svo langt tímabil að hann er farin að býta borgina aðhluta borgarsjóðs og mikið og það er verið að greiða á hverju ári allt og mikið í vexti og afborganir lána. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari öðru sinni og er þá andsvari lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem ekki hér upp til að fjalla kannski sérstaklega áfram fjárhagsáætlun heldur öllu fremur til að bera af mér sakir eiginlega. Vegna þess að hér fyrir í dag var til umræðu skuldaviðmið borgarinnar og sú heimild að undanskilja veitu- og orkufyrirtæki við útreikning á fjármálareglum sveitarfélaga. Þar með talið við útreikning á téðu skuldaviðmiði. Nú árið 2020 var ákveðið með lögum að innleiða þessa undanþágu til að mæta efnahagslegum áhrifum heimsfaraldurs innan sveitarfélaga. Og hún var aftur framlengd árið 2021 með gildistíma út árið 2025. Og þetta fjallaði ég í ræðu minni. Það sem ég hins vegar var ómeðvituð og örugglega flestir hér inni, er að 24. október síðastliðinn innleiddi Sigurður Ingi, innviðaráðherra í starfsstjórn, reglugerð sem framlengi þessa undanþágu út árið 2029. Ég gerði athugasemdir við að reglugerðin hafi ekki verið kynnt á vettvangi borgarinnar og velti því fyrir mér hvaða hvatir voru að baki breytingunni sem var keyrð í gegn í starfsstjórn án kynningar á vettvangi sveitarfélagana. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson kom upp í ræðu og sagði ótrúlegt að sú sem hér stendur hafi ekki vitað af þessari framlengingu. Hvort ég fylgdist ekki með á fundum, hvort ég læsi ekki gögnin. Hann fullyrti í ræðustól borgarstjóra að breytingin hafi bæði verið kynnt og rædd í borgarráði. Hann spurði hvort ég hafi ekki verið að fylgjast með. Sannleikurinn er sá að reglugerðin var hvorki kynnt né rædd í borgarráði. Hún hafði ekki einu sinni verið færð í embættisafgreiðslur. Þetta hefur verið staðfest af skrifstofu borgarstjórnar. Hann fullyrti í ræðustól borgarstjóra að breytingin hafi verið kynnt og rædd í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga þar sem við bæði eigum sæti. Hann sagði jafnframt að á þeim vettvangi hafi umsögn sambandsins verið sérstaklega rædd. Hann spurði hvort ég læsi ekki gögn fyrir fundi, hvort ég fylgdist ekki með. Raunin er sú að reglugerðin var aldrei rædd, né heldur kynnt og bara aldrei lögð fram á vettvangi stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Og umsögnin sem hann sagði að við höfum rætt í stjórninni, hún var aldrei skrifuð. Hann fullyrti í ræðustól borgarstjóra að greinargerð með fjárhagsáætlun kvæði skýrt á þessa framlengingu til ársins 2029. Spurði hvort ég hefði ekki lesið gögnin með fjárhagsáætluninni. Raunin er sú að greinargerð fjármála- og áhættustýringarsviðs kveður sérstaklega á að undanþágan hafi verið framlengt með lögum og gildi út árið 2025. Hvergi er framlengingar til 2029 getið. Og loks fullyrti hann í ræðustól borgarstjóra að hann hefði greint frá þessu öllu í 90 mínútna langri tilþrifalítilli ræðu sinni við fyrri umræðu fjárhagsáætlunar.
Og ég hef farið í gegnum téða ræðu og það var ákveðin þrældómur, en þar nefnir borgarstjóri númerið á nýrri reglugerð, en nefnir aldrei nokkru sinni hvað hann felur í sér, né heldur að hann hafi leitt til þess að undanþágan væri framlengd til ársins 2029. Í ræðu sinni sagði borgarstjóri orðrétt og með fylgdu raunar glærur með sama texta með leyfi forseta. Með lögum nr. 25/2020 sem sett voru til að mæta efnahagslegum áhrifum heimsfaraldurs kórónuveiru er sveitarstjórnum veitt heimild til að víkja frá þessum ákvæðum sveitarstjórnarlaga 2020-2022. Með lögum nr. 22/2021 hefur þessi heimild verið framlengd til loka árs 2025. Í því felst að ofangreind jafnvægis- og skuldaviðmið eru ekki bindandi fyrir umrætt tímabil. Þannig nú það. Þessi tilraun borgarstjóra til að lítillækka þá sem hér stendur er fremur dapurleg en líka dæmigerð. Láta líta út fyrir að ég komi óupplýst til umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Þegar raunin er sennilega sú að engin borgarfulltrúi hér inni hefur varið meiri tíma en sú sem hér stendur við að kynna sér fyrirliggjandi fjárhagsáætlun hvern einasta stafkrók. Í þessari hrokafullu tilraun borgarstjóra fór hann 4 sinnum með ósannindi og ég leiðrétti þau hér með. Framlenging undanþágu til 2029 var aldrei rædd í borgarráði. Framlenging undanþágu til 2029 var aldrei rædd í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga. Framlenging undanþágu til 2029 var ekki útskýrð í greinargerð með fjárhagsáætlun og framlenging undanþágu til 2029 var ekki útskýrð í 90 mínútna ræðu borgarstjóra við fyrri umræðu. Þetta er ekki í fyrsta sinn sem borgarstjóri beitir aðferðum af þessu tagi, að slengja fram ósannindum máli sínu til stuðnings, að segja bara eitthvað. Rétt skal vera rétt og svo það sé alveg skýrt, borgarstjóri ég afþakka svona gaslýsingar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og til máls tekur borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, kæra borgarstjórn, þetta er nú einn svo allra undarlegasta ræða sem ég hef heyrt hér í borgarstjórn. Hér kemur Hildur Björnsdóttir, oddviti Sjálfstæðisflokksins, og heldur reiðilestur yfir mér og öðrum hér inni vegna reglugerðar sem að sett af ráðherra og birt í stjórnartíðindum og hefur grundvallar áhrif á það hvernig skuldaviðmið sveitarfélagana er reiknað út og á við öll sveitarfélög í landinu. Lætur í það skína að það hefur verið einhver vilji þess sem hér talar eða borgarinn er að fela áhrif reglugerðar sem er sett á ráðherra og birt í stjórnartíðindum. Þetta er bara alveg óskiljanlegt. Ég ætla nú ekkert að fara að svara einhverjum persónulegum athugasemdum, en sko vegna þess að það er verið að tala það að þetta hafi verið falið sko, í greinargerðin hér sem var farið yfir ítrekkað eða með ítarlega í borgarráði er fjallað skuldaviðmiðið. Það fór úr 158% niður í 110–90%. Það er gert grein fyrir því hér á blaðsíðu 5 í greinargerð. Skuldaviðmið er sett fram í samræmi við 14. grein reglugerðar 502 frá 2012 og breytingum á 12. grein hennar samkvæmt reglugerð 1195 frá 2024. Í því felst að veitu- og orkufyrirtæki eru undanskilin við útreikninga fjármálareglum sveitarfélaga. Í ræðu minni hér við fyrri yfirferð fjárhagsáætlunar þá fór ég með þennan texta hér skuldaviðmiðið með leyfi forseta. Skuldaviðmiðið er sett fram í samræmi við 14. grein reglugerðar 502 frá 2012 og breytingum á 12. grein hennar samkvæmt reglugerð 1195 frá 2024. Í því felst að veitu- og orkufyrirtæki eru undanskilin við útreikning á fjármálareglum sveitarfélaga. Rétt er að taka fram að þetta er nýleg breyting en undanþágan sem vísað er til hafði gilt í áratug þar til hún rann sitt skeið árið 2022.
Hún var hins vegar sett inn aftur á dögunum og skýrir það breytingu á útreikningi skuldaviðmiðs samstæðu Reykjavíkurborgar milli ára. Ég ákvað að hnykkja á þessu til þess að upplýsa borgarstjórn og var greinilega ekki vanþörf á. Varðandi það að þetta hafi verið rætt í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga, það nú svo að þetta mál var rætt í stjórninni og ég get fundið bara hvenær nákvæmlega það var gert. Ég hef rætt þetta við formann stjórnar sambandsins sem man eftir þessu líka, en við þurfum þá bara aðtöga hvort að borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir var viðstödd þann fund eða ekki, eða kannski á fjarfundi, og kannski hefur þessi umræða farið fram hjá borgarfulltrúanum. Það var óskað eftir umsögnum frá sambandinu. Við þurfum að kanna hvort að slíku umsögn var veitt eða hvort að hún hafi verið eða ekki veitt. Við þurfum bara að kanna það. En það eru 2 umsagnir frá Orkuveitunni og Reykjavíkurborg. Mér skilst að í stjórnsýslulegri meðferð þessa máls hafði eftirlitsnefnd með fjármálu sveitarfélagana líka veitt umsögn þetta mál, og ég gerir ráð fyrir því að stjórnendur annarra sveitarfélaga og eflaust kjörnir fulltrúar þar hafi gert sér grein fyrir því að þessi breyting hafi átt sér stað. Þannig að ég átta mig ekki alveg á þessum hita í þessu máli. Í grunninn er þetta bara mjög góð tíðindi fyrir sveitarfélög sem að málið varðar. Ég held að við deilum ekki inntak reglugerðarinnar, heldur frekar það að borgarfulltrúinn virðist ekki hafa áttað sig á þessu, þrátt fyrir að ég hafi bent sérstaklega á þetta í ræðu minni hér eins og ég hef rakið, og þá nú ekki 90 mínútna ræða eins og haldið var fram hér áðan, heldur var hún kannski vel innan við klukkutíma. En þetta eru mikið af tölum, en ég hnykkti nú bara sérstaklega á þessu, og þetta er líka að finna í greinargerðinni, og ég vona að þetta bara útskýri málið. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, einn hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Sandra Hlíf og Kares, gjörðu svo vel með andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, sko, hvað þetta mál varðar, þá þykir mér, ég skil bara ekki af hverju ekki hægt að segja bara, heyrðu, þetta var ekki skýrt, hvorki í greinargerðinni né í ræðu sem var vísað hérna til. Nýleg breyting á reglugerð segir bara ekki neitt, þannig að náttúrulega mjög skrítið að bara taka ekki fram hvenær þetta verður tekið fram. Og ég skil ekki af hverju ekki bara hægt að segja, heyrðu, það var ekki skýrt, í staðinn fyrir að tala niður til borgarfulltrúa. Þetta er ekki borgarstjóra þeim sem ber þann titil sæmandi. Bara sýna smá auðmýkt og bara viðurkenna þegar eitthvað má betur fara hjá honum sjálfum. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar. Ætlar borgarstjóri að svara andsvari? Já, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú erum við búin að sitja hérna síðan á hádegi. Ræðurnar sem að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa flutt hér í dag gefa ekki tilefni fyrir þetta andsvar þar sem krafist þess af öðrum að auðmýkt sé sýnd. Ég held að þeir sem krefjast þess ættu kannski bara að byrja á sjálfum sér þegar kemur auðmýkt. Ég held að ég hafi bara sýnt auðmýkt í því þegar ég fer með ræðuna sem ég flutti hér og útskýringar á þessu máli, og tel mig alls ekki hafa hallað máli að neinum hér eða sýnt einhvern hroka gagnvart borgarfulltrúum. Þvert á móti. Bara að útskýra hvernig þessu liggur, og ef þetta hefur farið fram hjá kjörnum fulltrúum, það er bara gott að við eigum þetta samtal hér og nú. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvarari sinni Sandra Hlíf og Kares. Já, forseti,
Þetta snýr náttúrulega einnig að því að staðreyndir, ekki farið rétt með staðreyndir. Því var haldið fram að þetta hefur verið kennt í borgarráði, það var ekki kennt. Það er líka sagt að þetta hefur verið óskað eftir umsögn frá sambandinu inn á samráðsgátt. Þar sem að breytingar sem reglugerðir voru kynntar, þá kemur fram yfirleitt, eða bara alltaf, þegar að óskað er eftir umsögnum frá ákveðnum aðilum, boðum þátttöku. Boðum þátttöku við þessa reglugerð stendur 0. Þannig að mér finnst bara mikilvægt líka að það sé bara sagt og rétt frá. Í stað þess að reyna að velta því yfir á einhvern annan og hann hafi ekki verið að taka eftir á fundum og þess áttar. En þetta var ekki kynnt, hvorki í borgarstjórn, í embættisafgreiðslum, nei í borgarráði og það var bara rangt með farið þegar því er haldið fram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvaraðri sinni og svara þá andsvaraðri sinni borgarstjóri. Forseti, það var farið yfir það hvernig skuldaviðmið borgarinnar breyttist á milli ára. Ef menn halda það hér að það fari úr 158% í niður í 190% án þess að það sé nokkuð annað að gerast, þá skil ég ekki hvað fólk er að hugsa. Ég bara, það hefur ekki verið nein leynd yfir þessari reglugerð. Ég meina, það eru öll sveitarfélög í landinu sem að eru með veitu og orkustarfsemi sem gera upp eftir þessari nýju reglugerð. Ég bara skil ekki hvaða, og nú talaði gaslýsingu áðan, það er nú ekki orð sem ég nota oft, en mér finnst þessi umræða bara koma mjög óvart. Í grunninn er þetta bara jákvætt, þetta eru góð skilaboð inn á markaðina það að skuldir borgarinnar séu þá í eðlilegu samhengi við ábyrgðir borgarinnar, þar að segja skuldaviðmiðið endurspegli betur ábyrgðir borgarinnar á skuldum orkuveitunar og það er bara jákvætt. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvaraðri sinni og er þá andsvörunum lokið en forseti ætlar að heimila stutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er auðvitað ekkert athugavert við það að fólk takist á þessum vettvangi áherslur í rekstri borgarinnar. Ég þakka borgarstjóra upplestur úr ræðu sinni sem að einmitt upplýsir að hann nefnir hvergi að þessi undanþága hafi verið framlengd til ársins 2025 og hann les ekki upp síðari hluta sem fylgdi á eftir, sem er kaflinn sem ég las, þar sem sérstaklega nefnt að undanþágum skuldaviðmið gildi úr 2025. En þetta er ekki ágreiningur hvort að reglugerðin sé góð eða slæm eða hvort að undanþágan sé í lagi eða hvað eina. Hún snýr að því að borgarstjóri leyfði sér að fara upp í ræðustól með ósannindi til þess, í einhverju viðleitni til þess að styrkja málflutning sinn með ósannindum og hugsanlega lítillækka eitthvað annan. Hann hélt í fram að framlengingin hefði verið rædd sérstaklega í borgarráði. Það er ósatt. Hann hélt í fram að framlengingin hefði verið sérstaklega rædd í stjórn sambandsins. Það er líka ósatt, það finnst hvergi í fundargerð. Hann hélt líka fram að framlengingin hafi verið sérstaklega útskýrð í greinargerð með fjárhagsáætlun og það er líka ósatt. Og hann hélt líka fram að hann hafi tekið þetta fram í ræðu sinni og nú er upplýst að það er líka ósatt. Borgarfulltrúinn hefur gert stuttu athugasemd. Þá er öllu lokið. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Heiða Björg Hilmisdóttir. Og ef að fleiri hyggjast taka til máls þá væri forseti þakkláttur að fá það núna því að samkvæmt öllu að þá er ég að loka mælendaskrá. Kæri forseti og ágæta borgarstjórn, mér finnst bara mikilvægt að koma hér upp til þess að varpa smá ljósi á þær umræður sem hér eru. Það er þannig að á dagskrá stjórnar sambandsins á fundi 951 þann 30. ágúst er þetta mál á dagskrá og sem eins og borgarstjóri hefur komið inn á. Þetta er liður 12, fjármálareglur sveitarfélaga óskað eftir umsögn. Þetta kemur erindi frá innviðaráðuneytinu þar sem óskað eftir umsögn sambandsins vegna óskar Reykjavíkurborgar breytingu á reglugerð og það kemur umsagnarbeiðni og bókunin er stjórn tekur jákvætt í óskar Reykjavíkurborgar og felur framkvæmdastjóra að skrifa inn umsögn miðað við umræður á fundinum. Og undir þessu eru allir sem eru í stjórn sambandsins og varamenn í stjórn sambandsins að aðganga þessu. Þarna er bréf til innviðaráðherra fjármálareglur, erindi orkuveitunar til innviðaráðuneytis. Þarna er álit eftirlitsnefndar þetta mál.
þar sem þau taka undir að það sé rétt að framlengja þennan frest þar til búið er að koma þessu á réttan kjöl. Þannig að ég vildi bara staðfesta það. Sjálfsagt að fara yfir þetta oftar í stjórn sambandsins, en við fórum allavega rækilega yfir þetta þarna með öllum mögulegum fylgiskjölum og hvort að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir, já, hún var á fundinum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Þá erum við hljóð í salnum. Þá höfum við klárað mælendaskrá í síðari umræðu um fjárlagafrumvarp eða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og nú ætla ég að hringja inn. Forseti tekur 1 mínútna fundarhlé.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn. Nú hafa allir borgarfulltrúar fengið skjal sent í tölvupósti og biðið borgarfulltrúum að fylgjast vel með atkvæðagreiðslunni. Helst með því að vera með skjalið sem heitir atkvæðagreiðslaskrá opið fyrir framan sig. Og það kemur eftir örskamma stund þegar við höfum farið í gegnum þetta, ekki satt? Eftir breytingatillögum. Já. Við byrjum á breytingatillögum og þær hafa verið birtar á vef Reykjavíkurborgar og voru það fyrir helgi og þær síðustu bárust í dag. Þær hafa verið kynntar hér við umræður og hafa einnig verið birtar í uppfærðum skjölum á vefnum. Breytingatillögur borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna eru merktar nei. Þetta eru breytingatillögur Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Framsóknar. Eru merktar SBPC 1-17. Breytingatillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eru merktar D2-D18. Og breytingatillögur Sósíalistaflokks Íslands eru merktar J1-J4 og breytingatillögur borgarfulltrúa Flokk fólksins eru merktar F7-F27 og breytingatillögur borgarfulltrúa Vinstri grænna eru merktar VAF1-VAF4. Gengið er til atkvæða þær breytingatillögur við frumvarp á fjárhagsáætlun ársins 2025 sem fyrir liggja. Forseti vill vekja athygli á því að í þessu lokaskjali sem þið hafið fengið erum við búin að setja saman nokkrar tillögur sem eru sömu þættina og tillagan sem á undan gengur lengra og við munum bera þær upp til atkvæðagreiðslu í þessari röð. Allir borgarfulltrúar klárir með atkvæðaspjöldin sín. Við byrjum á að ganga til atkvæða breytingatillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Og þá það tillaga, ég ætla bara að fá að segja tillaga meirihlutans númer 1. Og það tillaga jafnlaunastofu. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki. Og það eru borgarfulltrúar meirihlutans Vinstri grænna og Sósíalista, þeir sem á móti kunna vera. Og það hjáseta Flokk fólksins og Sjálfstæðisflokksins. Þá það tillaga meirihlutans númer 2, það tillaga vegna vöggustofunefndar, þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki og það samhljóða samþykkt í borgarstjórn. Takk fyrir það. Það tillaga meirihlutans númer 3, tillaga vegna Sinfóníuhljómsveitar Íslands, þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki og það samþykkt samhljóða. Og þá það tillaga meirihlutans númer 4, það tillaga búsetuúrræði við Háteigsveg, þeir sem eru sammála vinsamlegast gefi merki og það samþykkt samhljóða. Þá það tillaga meirihlutans númer 5, það tillaga vegna tilfærslu á fjárheimildum. Lagt til að velferðarsvið fái heimild vegna leiðréttingu og dreifingu fjármagni, þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki. Ásækir, það vantar. Það tillaga meirihlutans númer 5. Já, það stendur hérna breytingar á fjárheimildu verði eftirfarandi en svo engar frekar upplýsingar. Þannig að mér sýnist til. Þær eru allar í grunngögnunum, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Töflurnar eru ekki þarna inni. Þetta allt saman í gögnunum. Hér forseti einungis að fara yfir samantekt á þessum breytingatillögum. Það breytingatillaga meirihlutans númer 5. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki, haldið því uppi. Kæra þakkir fyrir þetta. Þetta eru atkvæði meirihlutans, Flokk fólksins og Vinstri grænna, þeir sem á móti kunna vera. Það hjáseta Sjálfstæðisflokks og Sósíalista. Þá það meirihlutatillaga, breytingatillaga númer 6. Það tillaga vegna breytinga á innri leigu, þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki og það samþykkt með atkvæðum meirihlutans, Flokk fólksins, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins. Þeir sem á móti kunna vera, það hjáseta hjá sósíalistum. Og þá tillaga meirihlutans, breytingatillaga meirihlutans númer 7. Það tillaga vegna leikskóla líkhaldsins Snorra, þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki
og það er samþykkt samhljóða. Og þá er það breytingartillaga meirihlutans númer 8, tillaga sjálfstætt starfandi grunnskóla. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki og það eru meirihlutinn, Flokkur fólksins, sósíalistar og Sjálfstæðisflokkur. Þeir sem á móti kunna vera, það er hjáseta hjá Vinstri grænum. Og þá er það breytingartillaga meirihlutans númer 9. Tillagan hefur að gera með sjálfstætt starfandi leikskóla. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki og það er meirihlutinn, Flokkur fólksins, sósíalistar og Sjálfstæðisflokkurinn. Þeir sem á móti kunna vera og það er hjáseta Vinstri grænna. Breytingartillaga meirihlutans númer 10, tillaga vegna breytinga á bjarnafjölda í borgarreknum grunnskólum. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki og það er samþykkt samhljóða. Þá er það breytingartillaga meirihlutans númer 11, það er fjárfesting í stafrænum innviðum, flutt í rekstur. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki, það eru atkvæði meirihlutans. Þeir sem á móti kunna vera, það eru atkvæði Vinstri grænna og hjáseta Flokk fólksins, sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Þetta er komið. Ekki alveg. Já, í dag ég er bara að passa upp á pappírana. Þá er það breytingartillaga meirihlutans númer 12. Það er tillaga vegna hækkunar á tekjum jöfnunarsjóðs. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki og það er samþykkt samhljóða. Og þá er það breytingartillaga meirihlutans númer 13. Það er tillaga vegna hækkunar útsvarstekna. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki og það er samþykkt samhljóða. Má ég sjá frá öllum? Já, takk fyrir það. Og þá er það breytingartillaga meirihlutans númer 14. Það er tillaga vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga. Þeir sem eru sammála vinsamlegast gefið merki og það er samþykkt samhljóða. Þá er það breytingartillaga meirihlutans númer 15 og það er tillaga vegna breytinga á fjármagnskostnaði A-hluta. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki og það eru meirihlutinn, Vinstri grænir og Sjálfstæðisflokkur. Þeir sem á móti kunna vera, hjáseta Flokk fólksins og sósíalista. Og þá er það breytingartillaga meirihlutans númer 16. Það er breytingar á milliviðskiptum A-hluta. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum nema Flokki fólksins. Þeir sem á móti kunna vera og það er hjáseta Flokk fólksins og sósíalista. Hjáseta sósíalista og Flokks fólksins. Og þá er það loka breytingartillaga meirihlutans að framkvæmt er lagt til að svið fjármála og átsninga verði falið að útfæra ofangreindar breytingar kostnaðarstaði og þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki og það er Sjálfstæðisflokkurinn, Vinstri grænir og meirihlutinn. Þeir sem á móti kunna vera og það er hjáseta sósíalista og Flokk fólksins. Forseti sér vonarglæti í augum borgarfulltrúa nú þegar við höfum farið í gegnum til breytingartillögur meirihlutans og eftir er þá að fara í breytingartillögur Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks, Vinstri grænna og Flokk fólksins. En nú bið ég ykkur að fylgja mér vel því að hér koma nokkrar breytingar á röð. Þá verða bornar upp breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem merktar eru D2 til D18. Og það er fyrst tillaga D2. Og þá er það tillaga Sjálfstæðisflokks sem er merkt D2. Það er tillaga lækkun og frestun á fjárfestingum. Þeir sem eru sammála tillögunni vinsamlegast gefið merki og það er Sjálfstæðisflokkur, Vinstri grænir og Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera og það eru atkvæði meirihlutans og hjáseta Sósíalistaflokks. Tillagan er felld. Þá er það tillaga D3, tillaga frestun fjárfestinga í miðborginni. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki. Það
Það er Sjálfstæðisflokkurinn og Flokkur fólksins, þeir sem að móti kunna vera, og það er atkvæði meirihlutans Vinstri grænna og sósíalista. Tillagan er felld. Þá er það tillaga D4 stjórnkerfis úttekt. Forseti leggur til að vísa tillögunni í borgarráð. Þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögu forseta að vísa tillögunni í borgarráð vinsamlegast gefið merki. Og það er meirihlutinn sósíalistar, Flokkur fólksins og Sjálfstæðisflokkur, og þeir sem að móti kunna vera er fulltrúi Vinstri grænna. Samþykkt er að vísa tillögunni til borgarráðs. Og þá er það tillaga D5. Það er tillaga ráðningarbann. Það er tillaga ráðningarbann í miðlægri stjórnsýslu. Þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefið merki, og það eru Sjálfstæðisflokkurinn og Vinstri og Flokkur fólksins, þeir sem að móti kunna vera, og það er atkvæði meirihlutans og hjáseta sósíalista og VG. Tillagan er felld. Og þá er það tillaga D6. Það er tillaga að mannréttindaskrifstofa verði færð undir velferðarsvið og mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð verði sameinað velferðarráði. Þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefið merki, og það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, þeir sem að móti kunna vera, og það eru fulltrúar sósíalista, Vinstri grænna og meirihlutinn og hjáseta Flokk fólksins, og tillagan er felld. Og þá koma 2 tillögur hagræðingu á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Við göngum fyrst að tillögu að greiða atkvæði tillögu Sjálfstæðisflokksins, og síðan tökum við fyrir tillögu Flokk fólksins sem kallast F25. Já, ég veit það. Ég bara er að hérna. Forseti er aðeins að koma gögnunum sínum í ordurur. Nákvæmlega hérna, ok. Og þá byrjum við á D7 tillaga hagræðingu á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara, og þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki, og það er Sjálfstæðisflokkur og Flokkur fólksins, þeir sem að móti kunna vera, og það eru atkvæði meirihlutans og hjáseta Vinstri grænna og sósíalista. Tillagan er felld. Og þá er það tillaga F sem merkt er F25. Tillaga niðurskurð á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara og annarri stjórnsýslu. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki,
og það er Flokkur fólksins, þeir sem á móti kunna að vera vinsamlega skifumerki og það eru atkvæði meirhlutans, það er hjáseta Vinstri grænna, sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Er það ekki rétt hjá forseta? Já. Og tillagan er felld. Og þá er það tillaga D8 og hún er tillaga hagræðingu í markaðs- og viðburðamálum. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki og það er Flokkur fólksins og Sjálfstæðisflokkur. Þeir sem á móti kunna vera eru atkvæði meirihlutans. Má ég biðja borgarfulltrúa að fylgjast með? Takk fyrir það. Það er þá atkvæði meirihlutans og Vinstri grænna og tillagan er felld. Það var D8. Og þá er það D9, það er tillaga hagræðingu í D9 er tillaga fækkun upplýsingafulltrúa og þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skifumerki og það er Sjálfstæðisflokkur og Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera, það eru atkvæði meirhlutans og það er þá hjásetja Vinstri grænna og sósíalista og tillagan er felld. Þá er það tillaga D10 hagræðingu vegna móttaka. Þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlega skifumerki. Höldum í gleðina, já, þetta eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins og Flokks fólksins. Þeir sem á móti kunna vera, það eru atkvæði meirhlutans og Vinstri grænna og hjáseta Sósíalistaflokks. Þetta var tillaga númer D10 og hún er felld. Þá var það tillaga að hagræða skipulagi borgarstjórnarfunda númer D11 og þeir sem eru samþykkir vinsamlega skifumerki og það eru sósíalistar og Sjálfstæðisflokkur. Þeir sem á móti kunna vera eru borgarfulltrúar meirihlutans og Vinstri grænna og hjáseta Flokk fólksins. Já, takk fyrir það. Tillagan er felld. Og þá er það tillaga D12 fækkun borgarfulltrúa og forseti leggur til að tillögunni verði vísað frá þar sem að málið er ekki á borði borgarstjórnar. Þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögu forseta vinsamlega skifumerki, það eru fulltrúar sósíalista, Vinstri grænna, Flokk fólksins og meirhlutans. Þeir sem á móti kunna vera eru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og tillögunni er vísað frá. Og þá erum við komin að fleiri tillögum sem eru keimlíkar. Það eru 2 tillögur og það er þá annars vegar tillaga sem merkt er D13, tillaga fjölgun lóða úthlutana undir fjölbreyttar gerðir íbúðarhúsnæðis og síðan tillaga F22 sem er tillaga breytt fyrirkomulag lóða úthlutana. Og forseti leggur til að tillögu D13 verði vísað til átakshóps í húsnæðismálum sem nú er að störfum. Þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögu forseta vinsamlega skifumerki og það eru fulltrúar Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks, Flokks fólksins og meirhlutans. Þeir sem á móti kunna vera eru Vinstri grænir. Þannig að tillaga vísun í átakshóp er samþykkt. Og þá er það tillaga breytt fyrirkomulag og lóðaúthlutana og þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skifumerki og það er Flokkur fólksins. Þeir sem ætla að vera samþykkir F22, það er Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera, það eru atkvæði meirhlutans og Vinstri grænna. Tillagan er felld. Þá er það tillaga D14. Það er tillaga fjölgun atvinnulóða fyrir fjölbreytta atvinnustarfsemi. Forseti leggur til að vísa
þessari tillögu í umhverfis- og skipulagsráðs til meðferðar. Þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögu forseta vinsamlegast gefi merki og það eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins, Flokk fólksins og meirihluta. Þeir sem á móti kunna vera eru Vinstri grænir og hjáseta Sósíalistaflokksins. Þetta var tillaga D14. Þá erum við komin að tillögu D15 og það er tillaga sölu ljósleiðarans og þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsamlegast gefi merki og það eru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins, þeir sem á móti kunna vera eru Sósíalistaflokkur, Vinstri grænir og meirihlutinn og hjáseta Flokk fólksins. Þetta er ekki rétt skilið hjá mér. Flokkur fólksins, já. Og þá er það tillaga D16, tillaga undirbúning að sölu malbikunarstöðunar og forseti leggur til að henni verði vísað frá vegna yfirstandandi vinnu. Þeir sem eru samþykkir frávísunartillögu forseta vinsamlegast gefi merki og það eru meirihlutinn og sósíalistar, þeir sem á móti kunna vera. Sandra, ég veit ekki, ertu á réttu spjaldi? Og það er þá fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og malbikunarstöðunar. Þannig, það var Vinstri grænna. Já, forseti biðst innilegar afsökunar yfir þessu mistökum forseta að tengja Vinstri græn við malbik. Það var sannarlega ekki ætlunin. Ég biðst innilegar afsökunar en frávísunartillaga forseta var hins vegar samþykkt. En það er nú allt í lagi að vera smá gleði. Allir vaknaðir, er það ekki? Þá er það tillaga D17, tillaga sölu bílastæðahúsa í eigu Reykjavíkurborgar og forseti leggur til að vísa tillögunni frá vegna yfirstandandi vinnu. Þeir sem eru samþykkir frávísunartillögu forseta vinsamlegast gefi merki. Það er meirihlutinn Flokkur fólksins og sósíalistar. Þeir sem á móti kunna vera eru Sjálfstæðisflokkurinn og VG. En tillagan samþykkt er til frávísunartillaga. Þá erum við aftur komin af smá breytingu á uppröðun og það eru 2 tillögur rekstrarútboð á sorphirðu og það er fyrst tillaga D18, tillaga rekstrarútboð á sorphirðu Reykjavíkurborgar og forseti leggur til að tillögunni sé vísað frá vegna yfirstandandi vinnu. Þeir sem eru samþykkir frávísunartillögu forseta vinsamlegast gefi merki og það er meirihlutinn og sósíalistaflokkurinn. Þeir sem á móti kunna vera eru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Vinstri grænna og þetta er hjáseta Flokk fólksins. Og þá er það tillaga F21, tillaga tilraunaverkefni á útboði í sorphirðu í einu póstnúmeri og forseti leggur einnig til að þeirri tillögu verði vísað frá vegna yfirstandandi vinnu. Þeir sem eru samþykkir frávísunartillögu forseta vinsamlegast gefi merki og það er meirihlutinn og sósíalistar. Þeir sem á móti kunna vera eru Flokkur fólksins og Vinstri grænir og Sjálfstæðisflokkurinn allur eða hálfur. Allur Sjálfstæðisflokkurinn? Allur Sjálfstæðisflokkurinn á móti. Móti frávísunartillögu forseta. Þetta skot gengur hjá okkur, kæra borgarstjórn. Þá berum við upp til atkvæða breytingatillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks merktar J1 til J4. Þá er það tillaga J1, það er tillaga laun borgarfulltrúa og fyrstu varaborgarfulltrúa taki ekki hækkun árið 2025. Og ég þarf að finna hérna. Já, og þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefi merki
Það eru sósíalistar, þeir sem á móti kunna að vera. Það eru fulltrúar meirihlutans og Vinstri grænna og ætlar Sjálfstæðisflokkurinn ekki að greiða atkvæði á móti. Þið sitjið hjá. Og Flokkur fólksins. Og þá er það tillaga J2, tillaga hækkun fjárhagsaðstoðar borgarinnar. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki. Og það eru borgarfulltrúar sósíalista og Flokk fólksins. Þeir sem á móti kunna að vera eru fulltrúar meirihlutans og Sjálfstæðisflokks. VG situr hjá. Já. Og þá er það tillaga J3, tillaga desember uppbót til allra með tekjur fjárhagsaðstoðar. Þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefi merki og það eru fulltrúar Sósíalistaflokks, Flokk fólksins og Vinstri grænna. Þeim sem á móti kunna að vera og það eru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og meirihlutans. Tillagan er felld. Og þá er það tillaga J4, tillaga gjaldfrjáls frístundaheimili og þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefi merki. Það eru fulltrúar sósíalista og Vinstri grænna. Þeir sem á móti kunna að vera eru fulltrúar meirihlutans og Sjálfstæðisflokksins og hjáseta Flokk fólksins og tillagan er felld. Þá eru teknar fyrir breytingatillögur borgarfulltrúa Flokks fólksins sem ekki hafa þegar hlotið afgreiðslu og eru merktar frá F7 til F27. Og allir klárir í slaginn. Og það er þá tillaga að fjölga talmeinafræðingum. Forseti leggur til að tillögunni verði vísað til stýrihóps þar sem málið er til vinnslu. Þeir sem eru samþykkir vísun forseta vinsamlegast gefi merki og það eru fulltrúar meirihlutans, Flokk fólksins og Sjálfstæðisflokksins og sósíalista og þeir sem á móti kunna að vera og það eru fulltrúi Vinstri grænna. Þannig að vísun í stýrihóp er samþykkt. Og þá er það tillaga aukið fjármagn til Þá er það tillaga F8 aukið fjármagn til félags- og velferðarmála fatlaðs fólks og þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki og það eru sósíalistar og Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna að vera og það eru atkvæði meirihlutans og hjáseta Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokks. Og þá er það tillaga F9 úrbætur á biðstöðum strætó. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefið merki og það er Flokkur fólksins og sósíalistar. Þeir sem á móti kunna að vera og það eru atkvæði meirihlutans og þarna er hjáseta Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins. Og þá er það tillaga F10. Það er tillaga að fjármagna uppbyggingaráætlun sérstakt húsnæði fyrir fatlað fólk og forseti leggur til að tillögunni verði vísað frá vegna yfirstandandi vinnu. Þeir sem eru samþykkir frá tillögu forseta vinsamlegast gefi merki og það eru atkvæði meirihlutans og sósíalista. Þeir sem á móti kunna að vera eru Flokkur fólksins og Vinstri græn, hjáseta Sjálfstæðisflokks. Og þá er það tillaga F11, tillaga að fjölga félagsmiðstöðvum fyrir aldraða. Og forseti leggur til að tillögunni verði vísað til stýrihóps mótun stefnu í málefnum aldraðs fólks
Þeir sem eru samþykkir vísunartillögu forseta vinsamlegast gefi merki. Það eru fulltrúar Sjálfstæðisflokks, Flokk fólksins og meirihluta, þeir sem á móti kunna vera, og það er hjáseta Vinstri grænna og sósíalista. Tillagan samþykkt að vísa henni til stýrihóps. Og þá er það tillaga F12 og það er tillaga breytingu á ráðstöfun fjármagns á skóla- og frístundasviði. Þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefi merki, og það er Flokkur fólksins, þeir sem á móti kunna vera, og það eru atkvæði meirihlutans, og það er þá hjáseta Vinstri grænna, sósíalista og Sjálfstæðisflokks, ekki rétt. Og þá erum við komin að tillögu númer 13 sem er að tillaga styrkveitingu, að hækka styrkveitingu til foreldrahús, og forseti leggur til að tillögunni sé vísað frá vegna yfirstandandi vinnu. Þeir sem eru samþykkir frávísunartillögu forseta vinsamlegast gefi merki. Samþykki frávísunartillögu forseta, og það eru atkvæði meirihlutans. Þeir sem á móti kunna vera eru Flokkur fólksins og Vinstri grænir, hjáseta sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Og þá er það tillaga F14 úrbætur á aðgengi skólum Reykjavíkurborgar, og þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefi merki, og það eru Sjálfstæðisflokkurinn, sósíalistar og Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera eru fulltrúar meirihlutans, og tillagan er felld. Hjáseta hjá Vinstri grænum, já. Okay. Þá er það tillaga F15 hækkun á grunnfjárhæð fjárhagsaðstoðar. Þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefi merki, og það eru sósíalistar og Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera eru Sjálfstæðisflokkur og meirihlutinn, og hjáseta VG. Og þá er það tillaga F16 breyting á launum formanna íbúaráða, og forseti leggur til að tillögunni sé vísað til forsætisnefndar, og þeir sem eru samþykkir breytingar á launum formanna íbúaráða. Vísa í vinnu forsætisnefndar. Vísa frá, nú fyrirgefið. Þá leggur forseti til frávísun vegna vinnu í forsætisnefnd. Forseti leggur til frávísun vegna vinnu í forsætisnefnd. Þeir sem eru samþykkir frávísunartillögu forseta vinsamlegast gefi merki, og það er atkvæði meirihlutans. Þeir sem á móti kunna vera eru sósíalistar, Vinstri grænir og Flokkur fólksins, og hjáseta hjá Sjálfstæðisflokki. Og þá er það F17, og það er tillaga að lækka áætlaðan, hljóð í salinn, kæru borgarfulltrúar, það er tillaga að lækka áætlaðan kostnað vegna utanlandsferða. Það er tillaga F17. Forseti leggur til að vísa tillögunni til borgarráðs. Þeir sem eru samþykkir tillögu forsetum að vísa henni til borgarráðs vinsamlegast gefi merki. Samþykkir vísun í borgarráð, það er meirihlutinn, Sjálfstæðisflokkurinn, Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera eru Vinstri grænir og hjáseta sósíalistaflokks. Og þá er það F18, og sú tillaga hljóðar upp á auki fjármagn til námskeiða fyrir börn og foreldra. Og forseti leggur til að vísa í stýrihóp rýningu á biðlista barna og ungmenna eftir sálfræðiþjónustu miðstöðvar og mat eftir framkvæmd. Þeir sem eru samþykkir vísun forseta vinsamlegast gefi merki, og það er meirihluturinn og Flokkur fólksins og Sjálfstæðisflokkur. Þeir sem á móti kunna vera
og það er hjáseta Vinstri grænna og sósíalista. Og þá er það tillaga F19, það er tillaga sálfræðilegt meðferðarúrræði fyrir eldra fólk og forseti leggur til að tillögunni verði vísað til stýrihóps mótun stefnu í málefnum eldra fólks. Þeir sem eru samþykkir vísunartillögu forseta vinsamlegast gefi merki og það er Sjálfstæðisflokkurinn, Flokkur fólksins og meirihlutinn, þeir sem á móti kunna vera, það er hjáseta, sósíalista og Vinstri grænna. Og þá er það tillaga F20, það er tillaga lækkun útgjalda vegna leigubifreiða, þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefi merki og það er Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera eru meirihlutinn og hjáseta hjá Vinstri grænum, sósíalistum og Sjálfstæðisflokki. Og þá er það tillaga 21. Nei, fyrirgefið, já. Við erum að fara í tillögu 23. 23. Við erum búin með tillögurnar þarna á milli. Þær hafa farið fram áður. Við erum að fara í tillögu F23, tillaga breytingar á skipulagi þjónustu og nýsköpunarsviðs. Og þeir sem eru sammála vinsamlegast gefi merki og það er Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera eru atkvæði meirihlutans, aðrir sitja hjá, það er Vinstri grænir, sósíalistar og Sjálfstæðisflokkur. Og þá er það tillaga F24 að falla frá leiguverðshækkun í félagsbústöðum og forseti leggur til að vísa tillögunni til borgarráðs þar sem að tillagan er í vinnslu þar. Þeir sem eru samþykkir tillögu forseta vinsamlegast gefi merki og það eru meirihlutinn og Sjálfstæðisflokkurinn og Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera eru Vinstri grænir og sósíalistar sitja hjá. Þá erum við. Forseti er alltaf aðeins að lenda í því að talva mín dettur út og það tekur 90 sekúndur að ræsa sig. Því hvort að fleiri hérna eru í þessu. En við erum sem sagt komin núna í tillögu F26 og VAF1 sem að báðar leggja til að báðar hafa að gera með stafrænt ráð. Og við byrjum á tillögu F26 að leggja niður stafrænt ráð. Þeir sem eru sammála tillögunni vinsamlegast gefi merki og það er Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera eru meirihlutinn Vinstri grænir og sósíalistar og hjáseta Sjálfstæðisflokks. Tillagan er felld og þá er það tillaga Vinstri grænna sem merkt er VAF1, tillaga að stjórnkerfisbreytingu. En það er einnig lagt til að stafrænt ráð verði lagt niður. Þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefi merki. Þeir sem eru samþykkir, það er Flokkur fólksins og Vinstri grænir og með sýnist Sjálfstæðisflokkurinn vera á hreyfingu, já, samþykkir. Þeir sem á móti kunna vera eru meirihlutinn og sósíalistar og tillagan er felld. Þá er að lokum í þessum riðli. Það er tillaga F27, tillaga úttekt á búsetuhögum og búsetuúrræðum öryrkja í Reykjavík. Það er tillaga F27 og forseti leggur til að vísa tillögunni til velferðarráðs. Og þeir sem eru samþykkir vísunartillögu forseta, vinsamlegast gefi merki. Dóra, er þetta það sem þú ætlar að segja? Og það er samþykkt með meirihlutanum Flokk fólksins og sósíalistum og mótatkvæði
Vinstri grænna. Þá, það sat enginn hjá, nei. Nei, það var ekki. Þá verða teknar fyrir þær breytingartillögur sem komu frá borgarfulltrúa Vinstri grænna sem ekki hafa þegar hlotið afgreiðslu. Og þá að það er tillaga VAF2, tillaga breytingu á íbúaráðum og þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlega skrifi merki og það eru Vinstri græn, þeir sem á móti kunna vera og það eru atkvæði sósíalista og meirihlutans og hjáseta Sjálfstæðisflokksins og Flokk fólksins. Þetta var VAF2. Forseti biður aðeins hljóð, ég er að hlusta hérna. Nú, ok. Ég veist ekki. 11. Þetta er 12. Ok, þetta er 13 og þetta er 14. Forseta hefur borist þær upplýsingar að þetta sé rétt hjá borgarfulltrúum, gott að þið eru glögg, þið eru með skjal þar sem tillaga VAF2 er í rauninni VAF12 og tillaga VAF3 er í rauninni VAF13 og tillaga VAF4 eru tillaga VAF14. En kvíðið eigi, forseti mun fara með ykkur í gegnum þetta. Það er þá tillaga, við vorum að greiða atkvæði tillögu á breytingu íbúaráðum, þetta ekki rétt hjá mér, það var búið. Og þá erum við komin að, tillögu sem gengur undir nafninu bæði VAF3 og VAF13, tillaga fjölgun ístíma skautahallarinnar og forseti leggur til að tillögunni sé vísað til menningar- og íþróttaráðs og þau sem eru samþykk vísunartillögu forseta vinsamlega skrifi merki og mér sýnist það vera samþykkt samhljóða. Og þá er það tillaga sem gengur undir númerinu VAF4 eða VAF14 sem er tillaga breytingu af fundarkostnaði og launagreiðslum varamanna í ráðum og nefndum og forseti leggur til að tillögunni sé vísað til forsætisnefndar. Og þeir sem eru samþykkir vísunartillögu forseta vinsamlega skrifa merki og er það samþykkt samhljóða. Þá mun skrifstofustjóri borgarstjórnar og ritari borgarstjórnar ýta á send og borgarfulltrúar fá nú sendan e-mail. Skemmtilegt skjal með mörgum tölum. Og við göngum til atkvæða frumvarp fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2025 með áorðnum breytingum. Ef enginn gerir athugasemd við þá málsmeðferð hér, þá tekur forseti fyrir liði samkvæmt listanum sem borgarfulltrúar hafa hjá sér. Það eru skyggðu liðirnir sem við greiðum atkvæði og hyggst forseti bera þá upp í einu lagi ef enginn hreyfir andmælum. Og hefst þá Þetta á að vera detta inn, bara, þetta er mjög spennandi, þetta er æsispennandi. Flott. En hér er að ræða frumvarpið
með áorðnum breytingum. Þeim breytingum sem frumvarpið hefur tekið frá því það var fyrst flutt og þangað til núna. Það eru sem sagt skyggðu liðirnir sem eru í rauninni bláir líklegast á skjalinu ykkar sem við greiðum atkvæði og hyggst forseti bera þá upp í einu lagi ef enginn hreyfir andmælum. Forseti ætlar ekki að lesa upp allar tölurnar en ég ætla að fara hins vegar inn undir þá liði sem þetta á við og hlustið vel. Aðeins að hingra, ég ætla að fletta þeim fyrir því. Ok? Við öndum aðeins í kviðinn og það er aðeins verið að rannsaka smá. Kæra borgarstjórn, það kom nú bara tæknileg spurning sem við vorum að ganga úr skugga fyrir borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. En enn og aftur, þá erum við að ganga til atkvæða frumvarp fjárhagsáætlunar með áorðnum breytingum. Og ef enginn gerir athugasemd við málsmeðferð, þá tekur forseti alla þessa liði saman eins og ég hef áður sagt. Er að ræða skyggðu liðina eða ljósbláu liðina sem við greiðum atkvæði og hyggst forseti bera þá alla upp. Þetta á við skatttekjur í heild, rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld, rekstrarniðurstöðu aðalsjóðs og liði sem hafa ekki áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum og fjárfestingarhreyfingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé, rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði og fjármagnstekjur eignasjóðs, rekstrarniðurstaða eignasjóðs, liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi og breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þá erum við komin að A-hlutanum og það þarf að samþykkja rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur, rekstrarniðurstöðu og liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, fjárfestingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé, frumvarp að fjárhagsáætlun A-hluta í heild með áorðnum breytingum, rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og gjöld, tekjuskatt og matsbreytingar fjárfestingareigna, rekstrarniðurstaða A- og B-hluta, liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi og breytingu á skammtímaliðum,
fjárfestinga og fjármögnunarhreyfingar ásamt hækkun á handberu fé í A-hluta og B-hluta. Og ég ber þetta upp til atkvæða. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki og það eru meirihlutinn og Vinstri græn, þau sem á móti kunna vera og það er hjáseta Flokk fólksins, Sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Þá er komið að því að afgreiða í heild sinni frumvarp á fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir 2025 með áorðnum breytingum. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki og það eru atkvæði meirihlutans og Vinstri grænna. Þeir sem á móti kunna vera og það er hjáseta Flokk fólksins, Sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Og þá er gengið til atkvæða 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2024 til 2028, 2025 til 2029. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki og það eru meirihlutinn og Vinstri græn, þeir sem á móti kunna vera og það er hjáseta hjá Flokki fólksins, Sósíalistum og Sjálfstæðisflokki. Og þá höfum við farið í gegnum alla fjárhagsáætlun, síðari umræðu, allar breytingatillögur og frumvarpið með áorðnum breytingum og 5 ára áætlun með áorðnum breytingum. Bókanir hafa verið sendar í bókunarskjal. Þarf að lesa bókun. Það þarf að lesa eina bókun frá Sjálfstæðisflokknum og undir með liðum 3 og 4. Nei, þú áttir fyrir að fara í gegnum lið 3 og 4 á dagskrá. Já, og hvað er dagskrá? Nú þurfum við að finna hana. Það er mjög mikið leikaratónir þar. Það gæti verið alveg aftast. Ég get þetta fundið hann á netinu, sko. Já. Forseti á eftir að fara í restina af dagskránni, en ég gerir ráð fyrir því að það sé þá bókun sem á eftir að lesa í lokin. Skjalið er opið, má senda inn í skjalið. Flott, þá bið ég, það er að koma bókun frá Sjálfstæðisflokknum sem ég held að þið viljið lesa. Þannig að ég hvet ykkur til þess að kíkja á það, þá verður bara sett inn í skjalið, skjalið er opið. Er í ritun. En þá bara verður hún lesin. Þá fer forseti yfir lið 3 á útsendir dagskrá. Það er fundargerð borgarráðs frá 21. nóvember og þar er fundargerð borgarráðs frá 28. nóvember og þar er 2 liðir sem þarf að, já, þetta eru breytingatillögur sem við erum öll búin að fara í gegnum, þannig að þetta er lagt fram. Þá er það síðan liður 4 og það er fundargerð mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs frá 14. nóvember. Það er fundargerð menningar- og íþrótta- og tómstundaráðs frá 22. nóvember. Það er fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 25. nóvember og það er fundargerð stafrænsráðs frá 27. nóvember og það er fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 27. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 20. nóvember. Og síðan höfum við farið í gegnum breytingatillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Flokks fólksins og breytingatillögur borgarfulltrúa Vinstri grænna. Og þá hefur forseti farið í gegnum
dagskrá borgarstjórnar og er þá bókunin til. Borgarfulltrúi, er bókunin tilbúin? Þá bara býð ég borgarfulltrúanum að lesa hana, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, bókunin er í rauninni svar við umræðu sem átti sér stað hérna áðan og ekki tókst að svara vegna þess að sú sem hér situr var ekki með gögnin í höndunum sem var rætt. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks telja rétt að árétta að innleiðing reglugerðar nr. 1195/2024 var ekki kynnt á vettvangi borgarráðs né heldur á vettvangi stjórnarsambands íslenskra sveitarfélaga. Þá var hún ekki heldur kynnt í greinargerð með fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Höfðu fulltrúarnir því ekki upplýsingar innleiðinguna fyrir umfjöllunum fyrirliggjandi fjárhagsáætlun. Breytingin heimilar undanþágu vegna veitu og orkufyrirtækja við útreikning og skuldaviðmiðs sveitarfélaga. Óskum eftir að borgarfulltrúinn sendi á Verðum við ekki bara að gefa Helga, ég verð bara að gera fundar núna. Hún tekur tíma til þess að senda á. Við gerum 5 mínútna fundarhlé á borgarstjórn.
Fundur er settur, fundur er áframhaldið í borgarstjórn og forseti biður þögn og einbindingu. Við gerum fundarhlé þar sem borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins las upp bókun og óskað var eftir að gera gagnkbókun og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir mun lesa hana, gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta er gagnkbókun sem hljóðar svo: rétt er að minna á skyldur kjörinna fulltrúa samkvæmt sveitarstjórnarlögum til þess að kynna sér lög og reglur sem fjármál sveitarfélaga gilda. Erindi frá innviðaráðuneytinu breytingar og umræddri reglugerð, erindi Reykjavíkurborgar og Orkuveitu Reykjavíkur sama efni og umsókn eftirlitsnefndar fjármál sveitarfélaga voru ræddar á stjórnarfundi Sambands íslenskra sveitarfélaga þann 30. ágúst þar sem Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi var viðstödd. Fundargerð þessa fundar var send kjörnum fulltrúum borgarinnar undir embættisafgreiðslum þann 18. september síðastliðinn. Breytt reglugerð var birt í stjórnartíðindum 24. október. Efni reglugerðarbreytingarnar hefði því átt að vera borgarfulltrúum ljóst. Skuldaviðmið borgarinnar var rætt í borgarráði við framlagningu fjárhagsáætlunar. Borgarstjóri vakti sérstaka athygli á áhrifum reglugerðarbreytingarinnar í fyrri umræðu í borgarstjórn og því vekur umræða þetta mál furðu. Búið er að lesa gagnkbókun og þá er gagnkbókun við gagnkbókun klár að hálfu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Gjörðu svo vel. Það er ljóst að fulltrúar minnihlutans höfðu ekki fengið kynningu á innleiðingu fyrirliggjandi reglugerðarbreytingar sem tók gildi 24. október 2024, hvorki á vettvangi borgarráðs né heldur á vettvangi Sambands íslenskra sveitarfélaga. Fulltrúarnir þakka þó að reglugerðin hafi nú verið færð í embættisafgreiðslur fyrir næsta fund borgarráðs. En í kjölfar umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar er meginatriði málsins þetta. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks gera athugasemdir við útkomuspá og fyrirliggjandi fjárhagsáætlun. Ef ekki væri fyrir arðgreiðslur, sölu byggingarréttar og eignasölu myndi rekstur borgarinnar skila halla sem 11,8 milljörðum árið 2024. Ljóst er að ráðast þar í aðgerðir til að stemma stigu við ósjálfbærum rekstri. Aukin skuldsetning er einkennandi fyrir fjármálastefnu vinstri meirihlutans í borgarstjórn. Samkvæmt gildandi fjárhagsáætlun 2024 áttu skuldir samstæðu borgarinnar að nema 515 milljörðum króna komandi áramót. Samkvæmt útkomuspá verða skuldir samstæðunnar hins vegar 527 milljarðar áramótin. Samkvæmt frumvarpinu munu skuldirnar enn hækka á næsta ári og nema tæpum 558 milljörðum króna í árslok 25. Afar mikilvægt er að fjármálin verði tekin föstum tökum í því skyni að ná stjórn á rekstrinum og láta af skuldasöfnun. Til þess þarf að endurskoða allan rekstur og ráðast í víðtækan sparnað og hagræðingu. Nei. Djók. Nei. Nú tekur forseti Nei, nú tekur forseti stjórn á þessum fundi. Hér verður ekki meira gagnkbókað. Klukkan er, forseti biður borgarstjóra að haga sér. Vel. Klukkan er 23:02 og við slítum fundi borgarstjórnar í síðari umræðu þriðjudaginn 4. desember. 3. desember. Fundi er slitið 23:02.